Komið sæl, góðan daginn og verið velkomin við rauðaborðið í úrvali sem við köllum sem svona samantekt á nokkrum góðum spjöllum úr vikunni. Ég heiti Oddný Eir og með mér Gunnar Smári. Góðan daginn. Góðan daginn. Við ætlum að byrja í djúpulauginni á mið-austurlandafræðingi og sérfræðingi í málefnum Írans, ræða stríðsátökin milli Ísraels og Íran. Þetta Kjartan Orri Þórsson. Þetta var ekki svona, þetta var að gefnu tilefni sem þið ræddu málin. Já, það var snemmi í vikunni þegar það svona óvissa sem enn. Nú hefur Trump lýst yfir hann alltaf taka sér 2 vikur í að hugsa hvort að Bandaríkjamenn sláist svona formlega í lið með Ísrael og hefi loftárásir. Það snýst svolítið það að Bandaríkin hafa vopn og flugvélar sem að gætu mögulega náð svo djúpt niður í jörðina að það var þetta að eyða kjarnorku áætlunum Írana og líklega þá með hættu á því að það yrði kjarnorku leki, geislavirkni. En þetta svona mál sem að svolítið óljóst eins og oft það hvert þetta getur þróast og ég var nú bara að fá Kjartan til þess að gefa mér svona mynd af því hvað áhrif þetta hefði á Íran. Netanyahu lætur stundum eins og hann geti skipt stjórnvöld í Íran. Að Íranir muni fylgja sér á bak við hann gegn stjórnvöldum, en það er náttúrulega glórulaust. Og við ræddum þarlendi svolítið þjóðerniskennd Írana sem að byggir náttúrulega á gömlu merg. Þetta eru þjóður sem á rætur þúsundir ára aftur í tímann. Og það getur erfitt að finna land þar sem getur farið í aftar í að finna rætur samfellar svona hugmyndar þjóð og hlutverk sitt í heiminum. Þannig að hafa nú frekar á því að þetta myndi bæði styrkja stjórnvöld og að þjóði myndi fylgja sér á bakvið. Og svo var hann á því eins og margir aðrir með þetta er líka við Hilmar Þór Hilmarsson, professor á Akureyri, að þetta myndi mögulega flýta fyrir því að Íranir kæmu sér upp kjarnorkuvopnum. Því að þessi staða sýndi það raunverulega að eiginlega eina skjól Írana sem að standa svolítið einir í þessum heimshluta væri að eiga kjarnorkuvopn svo enginn myndi dirfast að bombarda landið. Hlustum á Kjartan Orra Þórsson ræða við þig ástandið. Við ætlum að snúa okkur til Íran að gefnu tilefni og hann hingað kominn Kjartan Orri Þórsson sem mið-austurlandafræðingur og sérfræðingur í málum í Íran og dvalið þar eitthvað. Já. Þetta náttúrulega hrikalegt ástand í landinu. Við höfum rættum svolítið saman þegar voru mótmælaalda enn einu sinni sem að gekk yfir landið og við vitum að stjórnvöld eru óvinsæl. Já. En þeir ráðist á landið að þá kannski breytist tónninn. Já, það þá flykkjast allir bakið flaggið eins og Bretarnir segja. Já, það svona komin svona kannski ég meina, skoðanir Íran náttúrulega margar og þeir sjálfir en jú, það virðist vera svona að þetta eitthvað sem svolítið yfir strikið þessar árásir á almenna borgara líka sem að Ísraelar virðist vera að gera. Þannig að það spurning hvað þetta þýðir fyrir einmitt fólki í landinu og það fá fram það sem að það vill það nú kannski ólíklegt að það geti staðið upp einhverjar svona lífvænlegar mótmælahreyfingar þegar það verið að loftárásir á ofan frá Ísraelum að það nú ólíklegt að eitthvað geti komið upp að það sem geti þá skipt stjórn í landinu, Og vanalega gerist það ekki undir svona þrýstingi. Það var nú í byrjun Úkraínustríðsins að það var nú talað að það myndi fljótt grafast undan Pútín. Það bara gerist þveröfugt, Og má ekki ætla að það verði þarna núna að Íranir hugsi sér svo að við ætlum að fá að ákveða hvað við ætlum að gera í okkar
eigin landi og hlýðum ekki öðru þjóðum allra síst stjórnvöldum í Ísrael. Já, ég meina að þú veist, ég held líka að sé nú alveg óhætt fyrir okkur að fullera að þú veist, kannski sterkasta sjálfsmyndi þannig að sé Íran sem land og sjálfstætt land sem á að fá að ráða sínum einn örlögum sjálft og þar sem að þessi árás þá sem að er svona já, þú veist, ég veit ekki hvernig maður kategorisera hana í raun sko, svona, að því að hún er ekki beint upp úr þurru en hún er samt svona, hérna kemur þetta er sérstakt og hún er svona einhliða að einhverju leyti og svolítið frek að þeir bara taka lífi svona ráðamenn og jáfnvel samningamenn og velja sér einhver skotmörk og eru síðan að koma í veg fyrir eða eru brjóta á bak aftur kjarnorku áallanir Írana og telja sig að hafa fullan rétti þess. Já, en þetta er sko eiginlega allt kólólulegt hvernig þeir eru að gera þetta bæði með því bara hvernig þessar árásir eru framkvæmdar og svo þess utan er já, það var máttu ekki vera að ráðast á kjarnorku innviði þar sem að það þykir bara alltof hættulegt að vera að sprengja svoleiðis og þess utan verðist þetta líka vera þetta ísraelska verkefni að hérna losa Íran við allar kjarnorku áætlanir og svoleiðis sé svona já, kannski svipað og verkefni sem Ísraelar er búin að ráðast í á Gaza þar að segja að leysa upp Hamas sem er ómögulegt og það sama gildir þetta verkefni þeirra í Íran núna sem þeir segjast vera að gera. Það getur virkað öfugt að því meira sem að þeir djöflast á Gaza því líklega er að það verði mynduð já, bara eiginlega herska og andstaða gegn þeim. Það lítur að vera á tímaspursmál hvernig palestínumenn fara að svara. Nákvæmlega og sama getur gerst í Íran að þetta flýtir fyrir þessa Íranir stefni á kjarnorkuvopn. Já, þú veist þetta er orðið komin einhver svona þversögn þarna í einhvern veginn að Ísraelar segist vera ráðast á landið út af því að þeir getu eignast kjarnorkuvopn og Íranir segja á móti að þeir þurfa að eignast kjarnorkuvopn svo Ísraelar geti ekki ráðast á landið og þannig erum við einhvern veginn komin í ákveðna dilemmu sko, sem er svona erfitt að sjá hvernig er hægt að leysa eða þú veist, það er allavega með engum móti hægt að leysa þetta á einhverjum vígvelli þar að segja að við vitum að þessi kjarnorku innviðir og þessi staðir þar sem að það er verið að auka úran og allt þetta þeir eru bara staðsettir svoleiðis að Ísraels her kemst ekki í það þar að segja að þú getur ekki sprengt það frá loft eða neitt svoleiðis þannig að þú þyrftir þá að vera með einhvers konar landgöngulið eða eitthvað svoleiðis sem er mjög ólíklegt náttúrulega að eða bara Ísraelar hafa ekki bolmagn í það í raun. Kæmust ekki á svæðið því þeir þurft að fara yfir önnur lönd. Já. Og það er talið að kannski svona einu herinn sem að gæti ráðið þetta verkefni að vera svo bandaríski sko, þannig að það er búið að setja upp þarna, já, maður hefur kannski stærstar áhyggjur af því að þetta sé endalaust verkefni einhverju leyti, þar að segja þetta er ekki svona eitthvað clean cut þar sem að menn fara inn og klára eitthvað eitt mál og fara svo út eins og svona Ísraelar hafa svona pínu gefið í skinn, þeir ætla nú bara að klára þessa innviði og segja þetta gott en maður hefur nú frekar áhyggjur af því að þetta verði einhvers konar endalaust stríð og maður svona er kannski svolítið ennþá að bíða að sjá hvernig Bandaríkjamenn ætla að bregðast við því það sem að stjórnvöld þar hafa svolítið talað gegn því að Bandaríkin sé að blanda sér í svoleiðis og þá hún kannski svona eitt af þessum stóru stefnumálum Trump að vera ekki að byrja svona stríð en svo spyr maður sig hvað gerist þegar Íran er mögulega að ráðast á bandarískar herstöðvar í Miðausturlöndum ef þeir gera það, hann kannski samt ekkert allt og líklegt að gera það sem að það geti þá getur samband Írana við nágranna sína súrnað mjög hratt líka þar sem að það eru oft svona sambyggðar öðrum herstöðum og svo leiðis en líka bara þá þú tala hvað í arabísku furstadæmunum eða eitthvað slíkt einmitt, að það sem að kannski bandarískar herstöðar eru en það eru kannski sambyggðar einhverjum lokal herstöðum En Írani vilja ekki draga Bandaríkin inn í átökin? Nei, menna Íranir segjast náttúrulega bara ekki vilja stríð yfir höfuð og að taka það náttúrulega skýrt fram að þetta sé ekki gert með þeirra vilja þetta er ekki eitthvað sem að þeir vilji gera og þeir
voru náttúrulega að taka þátt í svona þessum diplómatísku leiðum til þess að koma í veg fyrir þetta, koma í veg fyrir að hlutirnir myndu stigmagnast svona eins og hafa verið að gera og það var nú að dagskrá samningaviðræður í gær sem fóru náttúrulega gjörsamlega í vaskinn sko eftir þessar árásir á föstudaginn að menn Íranir segja náttúrulega líka að þessar samningaviðræður voru náttúrulega fyrst og fremst við Bandaríkin og þeir tala náttúrulega að það sé svona ísraelsk bandarísk árás sem að Herðu, en Ísrael með kjarnorkuvopn og eins og við þekkjum bara frá Indland og Pakistan að gamli fjendur, ef annað þeirra komið kjarnorkuvopn, þá vill hinn fá það líka og Íranir vilja koma sér upp kjarnorkuvopn eða hvað? Þykjast þeir ekki vera að koma sér upp kjarnorkuvopnum, en það vita allir að það markmiðið. Já, eða þú veist, þetta eins og þetta sé svona einhver leiti svona tvískipt markmið einhvern veginn hjá þeim sko, og þeir segjast náttúrulega ekki vilja kjarnavopn en það er nú bara þannig að það kannski svona stór hluti af einhvers konar þjóðaröryggi þeirra að þeir séu með kjarnavopn sko. Vegna þess að Ísrael með það. Vegna þess að Ísrael með það, já, og það tryggir náttúrulega líka stjórnvöld í sessi, sko, að það ekki hægt að koma inn og skipta þeim út svo auðvöldlega, sem að svona kannski hefur sannað annar staðar að bara rétt því miður, að svona, já, mann finnst svona eins og tónnin sé að færast þangað, sko, að svona eina leiðin til að tryggja fullveldi almennt sé að og tryggja því íslamska lýðveldi að þá verðum við að koma okkur upp kjarnorkuvopn. Já, að þú veist, þetta kannski ekki svona official línan hjá þeim, sko, þeir segjast náttúrulega að gera þetta í friðsömum tilgangi, sko, en það erfitt að sjá hvernig svona, þeir eiga að geta varist gagnvart Ísrael öðruvísi, sko. Já, og byrjunarleiðin svo sama ef ætlar að fara að nýta kjarnorku í friðsömum tilgangi eða búa til vopn, að það skilur þarna þú svona hálfnaður leiðina og einhver leiti Íranir komnir þangað. Já. Því haldið fram, hefur þú trú á því að ég held að verið einhver ríkisstjórn Ísrael sem haldið fram að veri bara 3-4 dagar, þá getur það getur búið til sprengju. Nei, það hljóma nú svolítið eins og einhvers konar stríðsæsingatal, sko. Og við erum náttúrulega á þeim stað að það sé hægt að eiga þetta stríðsæsingatal vegna þess að Donald Trump á fyrri kjörtímabili sínu, hann rífur náttúrulega þetta samkomulag sem búið var að gera við Írani eftirlit og þetta þeirra kjarnorku áallanir sem að hann rífur þarna einhliða til þess að gera einhvers konar betri samning eða guðma vita hvað hann var að hugsa þar sko. En ef við fyrir aðeins aftur í það, þá þess að út af hættunni sem að Bandaríkin og þeir sem að fylgja Bandaríkjunum málum lítu á það ef að Írani þróa byggja upp kjarnorkuvopn að þá mun það draga úr öryggi í Ísrael og svo mun það leiða til þess að sátarnir munu koma sér upp kjarnorkuvopnum og ástandið í Miðausturlöndum verður bara enn verra. Þannig það settar á viðskiptaþvinganir og einhverju tímapunkti að þá sættast Írani við það að það verður eftirlit með þeirra kjarnorkuáætlunum gegn því að viðskiptaþvinganir verður slaka á þeim til þess að að almenningur hafi það skár líklega. Og þetta var gert á tíma Obama. Og þá eiginlega spurningin, hversu mikil áhrif hafa þessar viðskiptaþvinganir á svona lífskjör og efnahag Íran? Það náttúrulega greiðleg áhrif á lífskjör og bara, þú veist, við náttúrulega tala bara lyf og allt mögulegt sko, sem ekki endilega að skila sér til Íran út af þessum viðskiptaþvingunum og þú veist, og mann hafa verið að setja náttúrulega á efnahaginn alveg í rugl náttúrulega með viðskiptaþvingunum á olíu og allt þetta og erfitt að selja hluti, að flytja inn og út úr landi og allt svoleiðis og gefa nú bara auðvitað að það setur almenning í erfiða stöðu sko, þegar það er ekki hægt að selja út afurðir frá Íran. Þannig að Íran í kannski svipar stöðu og Kúbverjar voru nú lengst af sem hafa verið miklu með viðskiptaþvingunum en nutur reyndar viðskipta við Sovétríkin og kannski verri stöðu heldur en til dæmis Rússland að það einhvern veginn skaklappast Rússland áfram þrátt verið mjög harðar viðskiptaþvinganir frá Vesturlöndunum
Eða voru viðskiptaþingarnir á Íran víðtækari og náðu þar til landa sem að Rússar hérna í viðskipta við í dag? Það eru náttúrulega búin að standa í svolítið langan tíma og búið að vera svolítið svona í Íran og búið að vera svolítið svona þungur róður þar lengi einhvern veginn. Þannig að þú veist það er kannski tölvört öðruvísi kannski efnahagur þar heldur en í Rússlandi. En þeir hafa nú líka verið að selja, þú veist það er þessi vopnasamningar sem er á milli Íran og Rússland til dæmis, þannig að þeir hafa nú verið að ná einhver út úr landi og svoleiðis sko. Og kannski iðnaðurinn ekki hefur ekki verið nægilega kannski öflugur í Íran með við kannski Rússland til þess að halda sig við en tímarammin er náttúrulega mjög mismunandi þannig líka þannig að það er spurning hvernig þetta fer í Rússlandi eftir 10 ára eða hvernig það er sko. En ég meina, þetta er náttúrulega það er Íranir hafa og íransk stjórnvöld hafa nú í raun gegnum tíðin alveg sýnt einhvers konar samstarfsvilja en kannski ekki mætt honum annar staðar. Bandaríkin hafa verið tregir til að semja við það og draga úr spennu í raun. En Obama gerði þennan samning og markmiðið var að hafa friðsamara ástand í Miðausturlöndum og slakaði aðeins á viðskiptaþingunum, það voru ekki aflaðar alveg. Nei, hann slakaði og þetta átti að gerast í einhverjum svona skrefum og svoleiðis. Trump rauði þetta. Biden, hann var ekkert að endurvekja þennan samning. Hann stóð við ákvörðun Trump. Já, og það var náttúrulega líka svona og hefur verið mótstaða í Íran til þess að semja við Bandaríkjamenn. Það sé að engu treysta þess að Bandaríkjamenn. Og það er nú bara töluvert mikið til síns máls. Hvað þetta varðar sko. Bandaríkjamenn valdið Írunum sko stórkostlum skada í langa tíma. Og þetta kom náttúrulega bara strax í raun upp sko áður en að Trump var forseti sko þessum að repúblikanar fara að hóta þessu og þessum að þetta eyða þessum samningi með einu pennastriki þannig að kannski svona traust þennan samning kannski minna en hefði geta verið og hefði átt að vera sko og þetta sem ekkert í fyrsta skipti var líka bara þegar Bush var forseti sko þá gekk erfilega að fá þá var komin svona umbóta sinnaður forseti í Íran sem vildi semja við Bandaríkjamennum hann talaði svona spjall á milli siðmenningar frekar en þetta klass sem var svona retorikin í gangi þá sko en talaði bara svolítið fyrir dauðum eyrum þar sem að Bandaríkjamenn voru ekkert endilega að mæta einn svona á þessa samningafundi sem voru haldnir þá í Sviss eða hvað sem það var sko þeir voru ekkert endilega mættir á svæði sko til þess að ræða þarna við íranska fulltrúa sko þannig að þetta er ekkert nýtt að nálinni heldur sko þetta vantraust þarna á milli og svona kannski rödd innan Írans, það sem eru kannski hafa verið harlín menn að tala bara þetta að Bandaríkin séu eitthvað sem ekki eftir að treysta sko. Og Íranir meta það sem svo að þeir verða að tala við Bandaríkin að þeir Bandaríkjamenn menn bara stýra sjóinu, þeir stýra fjölda ríkja sem að taka þátt í viðskiptaþingunum en eins og er svona venjulegu tilfelli myndum að segja að Írani geti þá kannski bara rætt sérstaklega við Evrópu eitthvað svoleiðis. Sérstaklega vegna þess að það er náttúrulega tengsli, sagan á milli Bandaríkjanna og Íran út af sendiráðstökunni og öðru slíku er náttúrulega sérstaklega bitur. Bandaríkjanna eiga slæm samskipti við fjölda ríkja en líklega fá eru jafn svona rafmögnuð og samskipti við Íran. Til dæmis landsleikir Bandaríkjanna og Íran í fótbolta geta verið eins og borgarastyrjöld. Þú veist, eins og stríðöld fyrir ekki það. Já, ég meina, þú veist, bara bæði og einhvern veginn. Þú veist, það var einmitt stórleikur rétt fyrir aldamótin, sko, það sem var svona mikið látið um það að Íran hafi sigrað Bandaríkin á HM 98 eða eitthvað svoleiðis. En þá kannski snerist það nú samt svona meira eða var tilfinningin kannski hjá Íran frekar sko svona gleði yfir því að einhvern veginn sigra þarna Bandaríkin sko og það var nú alveg svona farið í ákveðna svona fótbolta diplomasíu eftir það sko það sem að það var svona verið það var fann bara sérstök ferð með íranska landsliði til dæmis til Bandaríkjanna þar sem að menn voru í svona vináttu ferð í raun sko það sem að vera að byggja einhverjar brýr þarna á milli sko en þetta er svo sem á svipum tíma þegar
tekin við svona umbótaöfli í Íran sko. Reynt að koma á einhverju þýðu en það svona endar í raun hvergi. Já. Verður ekki aðneinu sérstaklega sko og kannski vantar einhver svona pólitískan vilja Bandaríkjamein til þess að svona byggjandi það og svo kannski kemur í kjölfarið af því að við erum að tala hana aldamótin 2000 þá náttúrulega stuttu seinna verður tvíburaturnarnir árásin á tvíburaturnana í New York sko og þá allt í einu í raun að ósekju er Íran allt í einu orðin einhvers konar axis of evil axulveldi hins illa í svona retorík sko Bandaríkjafórseta þá sko þannig að þá fer þetta allt í vaskinn sko það kemur svona í kjölfarið þessum svona vináttu umleitunum frá Íranum til dæmis þannig að það hefur svona oft líka bara verið fínt að hafa einhvern svona stóra vonda Íran einhvern veginn til þess að kenna ákveðna hluti og svona og kannski það sem í gangi í dag líka sko hjá Ísrael þar að segja það er svona gott að eiga einn svartapettur hana sem gott að sparki þegar pressin orðin mikil á Ísraelum sko þá eru bara að tala kannski stöðuna sem að Netanyahu er komin í sko að fólk nú farið að spyrja kannski áleitina spurninga hennan glóruleysa stríðsrekstur sem í gangi á Gaza og hann náttúrulega sjálfur búin að vera í vandræðum heima fyrir lengi og þá er einhvern veginn rifið í þetta það þurfa ráðast inn í Íran til þess að verja Ísrael einhverju leyti sem að einhver geti orðað þetta öfugt og sagt sem að vegna þess að Netanyahu er búin að veikja Hamas og Hizbollah í Líbanon að þá er tækifæri til þess að ráðast inn í Íran sem ekki var á meðan að Hizbollah eða Hamas voru sterkari af því að það er hættan með að Írani myndu beita þessum verða með svona proxy war með þessum hópum og skaða með einhverju nær Ísrael og getur valdið einhverju skaða á meðan að Ísrael hefur ofurtrú á loftvörnum sínum og til þess að engi sérstaka hættu að stafa að Íran. Nú er tækifærið, myndi kannski ykkur segja að Netanyahu hefði hugsað. Já, eða þú veist, ég held að bara þetta svona kannski ekki hvort annað einhvern veginn, en það er alveg klárt að hann er búin að vera að hugsa þetta í lengri tíma. Þetta kemur ekkert svona allt í einu einhvern veginn að þessi árás sé gerð, þannig að bara það er búið að vera undirbúið þetta í langan tíma eins og við sjáum bara hvernig þetta er útfært hvað föstudagsmorgun eða nótt. Þar að segja þegar menn eru teknir út svona þessir háttsettu herfóringjar og annars líkt en að þetta er tímasetning sem að verðist vera svona henta vel fyrir Ísraelsmenn sko, kannski bæði vegna þess að það er ákveðin pressa á Netanyahu sko, en líka vegna þess að það henti vel en við erum búin að vita það svo sem í svolítið langan tíma að varnir Írans séu orðnar töluvert verri heldur en þær voru, þar að segja þessi svona varnarlína sem var kannski Hamas einhverju leyti og Hezbollah sem að gátu aðstóð Írani á landi niðri hana í löndunum í kringum Ísrael staðsettir þar að þá er þeir horfnir og geta í raun ekki beitt sér neitt og svo vitum við í raun líka eða höfum svona talið okkur vita að loftvarnakerfi Írana sé svona töluvert laskað eftir árásirnar sem átt sér stað í fyrra þannig að þú veist en við erum búin að vita það alveg marga mánuði einhvern veginn að svona talið okkur vita það þannig að og svo þetta komið núna spila kannski svolítið inn í að staðan Netanyahu líka sko en eins og ég segja þá er samt sko, jú, hann sér tækifæri þessu en við vitum samt alveg að Ísrael getur ekki tekið út, eða þú veist, við erum að tala um Hezbollah annars vegar sem er í raun bara svona pólitísk hreyfing eða svona hernaðar armur einhvers konar þetta er bara lítill hópur í raun sem að ásýr ekki, þú veist, heimaland sem slíkur þó hann sé í Líbanon sko, þetta er ekki þjóðríki sama gildur Hamas sem er náttúrulega kannski að vinna í einhverjum aðstæðum sem eru alveg galnar sko á meðan við erum að tala um að Íran er þjóðríki við erum að tala um 90 milljónir mann sem að búa hana
erum að tala risastórt land sem bara tvöfalt Frakkland að flatarmáli sko. Það 10 milljónir sem búi í Ísrael. Það 10 milljónir sem búi í Ísrael, þannig að við erum að tala bara miklu stærri bita og við erum líka að tala sem við vitum bara frá einhver svona hernaðarlegum sjónamiðum að takmark Ísraela ómögulegt að ætla að taka út þessa neðanjarðarbyrgi. Þú ekki lesið biblíuna Davíð og Góliat? Ég meina, það bara innprentað í þjóðarsál Ísraelsmanna, ég meina, ef að tala 6 daga stríðið, ef að tala Já. Þetta, ég svo sem margir í Ísrael sem bara trúa þessu, að það skiptir bara engu máli þótt að þeir séu 9 sinnum fleiri. Við erum bara... Nei, við eigum slöngu, hvað heita sem að nota til þess að kasta steininum. Já, og það líka alveg bara í raun... Það er herinn okkar. Já, en það kannski svona punkturinn kannski ekki alveg að við sem að tala 2 misstór lönd, en þess að svona hernaðar svona eiginleikar eru náttúrulega mjög mismunandi. Við erum náttúrulega að tala að Íran sé standi í raun frekar eitt á meðan Ísrael í raun með Bandaríkin hann á baku sig og gerir þetta með þeirra vitneskju, stuðninga, ég veit nú ekki hvaða orðið maður hafa það svo sem, en Íran stendur í raun eitt og er veitir svo sem ekki miklum penning í varnarmál eins og Ísrael gerir þó þessi með stærri her og fjölmennari og allt það en kannski bara munurinn samt að Ísrael að eiga við hérna svona 2 skærlega hreyfingar þannig og svo versus heilt þjóðríki með herskildu þannig að þú veist eins og herin miklu stærri og svona takmörkin eru möguleg einhvern veginn að bara svona frá hernaðlegum sjónamiðum líka að ætla að ná að sprengja upp þessa böngara og allt þetta dæmi það sem að Íranir eru að vinna sína kjarnorku og þá svona spyr maður sig hvert takmarkið og til hvers þetta er. Takmarkið gæti verið að fá Írana til að varpa af sér núverandi stjórnvöldum og talandi Bandaríkin að það hafa náttúrulega verið svona mótmæli og fleira gegn stjórnvöldum og við vitum það alveg í kjörnum sögun að Bandaríkin hafa oft stutt það rækilega. Hefur trú á því að Bandaríkin standi á bakvið þessum hreyfingum eða hvort að Bandaríkin sé að nýta sér þær og reyna ít undir þær eða er það þannig að út af þjóðirniskend Írana að ef þú ert að mótmæla stjórnvöldum þá er það síðasta sem ættir að gera að vera að tengja þig við Bandaríkin og Ísrael? Ég meina, þú veist, ef við horfum á þetta frá einhver svona stærri bökkum aðeins kannski með sjónarhóttnin að þá erum við náttúrulega að sjá ákveðna svona retorík með, þú veist, að því við erum að tala hérna mér finnst þetta að líta smá út eins og þessi svona byssuumræða í Bandaríkjunum. Það er að segja, þú veist, þessi svona lógík með að þú þurfur að eiga byssu til að verða þig sjálfur, einhvern veginn. Og þannig erum við kannski smá að horfa á svona að þjóðríkin þurfum líka að vera svona, að þetta sé orðið svona, þessi bandaríski svona talpunktar með að fólk eigi bara verja sér sjálft, einhvern veginn, og þá kannski þjóðríkin, og þá erum við að tala einhver svona heima sem við sjáum fram á að hvert einasta ríki þurfa að vera með risastóran her eða jafnvel kjarnorkuvopn, til þess að geta varað sér gagnvart öðrum og þá erum við komin í þess að svona það sem bandarískt samfélag hefur líka svona oft verið að færast í það sem við komum með þess að svona sjálfvirku riffla og allt þetta rugl svo með hana heimahæður einhvern veginn til þess að þú getur ekki treyst á lögregluna eða ríkið eða neitt svoleiðis og mér finnst þessu svona heimsmyndin sé kannski að færast þarna einhverju leyti með að við hvernig Trump hefur verið að tala um NATO til dæmis með að hversu hann hefur verið að krefjast hvað hann hefur látið með Úkraínu og allt þetta Og líka bara ástandið á Gaza og stuðningu Bandaríkjamanna við það hefur grafið undan öllum alþjóðalögum og alþjóðastofnunum þannig að það má alveg draga þar ályktanir að Bandaríkin ætlir bara að búa til nýja heimsmynd. Sem bara ef þú getur ekki varið þig að þá átt ekki... Það bara það sem minni sterkur á það. Það er málið, já. Akkur ættu við að vera þetta kerfið þarna alþjóðalögin og svona var bara til þess að verja hina veiku og alls konar óþjóðalíð. Þannig að við ætlum bara að setja upp nýja heimsmynd þar sem einn sterki hefur raunverulega nýtir völd sín og ég ætla að semja skipti á heiminum við Kína og Rússland og önnur stórveldi. Já, það er svona tilfinningin sem að færa allavega af þessu og svona kannski ekkit endilega þeir séu kannski á baku þetta beint en kannski svona ósort þetta. Þetta hendar kannski ágætlega í þeirra heimsmynd samt sem að virðist þeirra að teiknast upp hérna. Það sem að menn Já, þú veist, það sem að
kannski ekkert til sem heitir löglegt og ólöglegt stríð og svoleiðis sko, að við erum komnir þangað sko, sem að virðist vera að gerast þegar við skoðum bara þessar árásir og þú veist þessar svona ásakanir fjöldamorð, þjóðarmorð segi hann á Gaza, við horfum bara þessar árásir sem eru núna á Íran sem eru líka skilgreindar ólöglegar út frá öllum mögulegum sjónarmiðum, stríðsglæpir og allt þetta og það skiptir bara engu máli að þetta séu stríðsglæpir og það virðist vera kannski leiðin sem að Bandaríkjamenn eru sáttir með að stjórnvöld í Bandaríkjunum og jafnvel bara sáttir með og hafa sjálfir náttúrulega verið að tala þannig ef við förum að spá í Grænlandi og öllu því sko hérna að það ekki til sem heitir vinur þegar því vantar hérna landsvæði eða herstöðar eða hvað sem það er sko. Bandaríkin hafa ekki góða reynslu af svona stríðum eins og í Víetnam eða Afganistan sem hafa að blanda sér í að blanda sér í þau Nei, það hefur ekki haft góða reynslu af því ég meina kannski líta þessu á að þeir hafi grætt á því að olía Írak fer nú einhvern veginn til bandaríska fyrirtæki þannig þeir eru grætt á því en Írak og Líbía þetta í hryllilegu ástandi þau skilja eftir sig bara hryllilegt ástand þannig að einhver leiti ætti að vera þannig í Bandaríkjunum þeir myndu ekki vilja láta Netanyahu draga sig inn í beina átök við Íran Nei, ég meina það er ólíklegt þær vilja taka þátti og það færi þá þvert gegn öllu sem að svona Trump hefur verið að tala samt sko, ef Bandaríkjamenn myndu fara að senda einhvern herafla hana til Íran. Og líka bara út af því hvað Íran því að Íran náttúrulega með svona þjóðurniskennd og þjóðurnishyggju kannski sem að nær sko mörg þúsund ára aftur í tímann. Eiginlega kannski bara, þú ferð ekki mikið dýpra bara á plánetunni sko. Nei, þetta er svona mjög gamalt. Þetta búið að vera ríki þarna já. Síðan elstum með muna eins og sagt er. Algjörlega. Og það er raunverulega ríkt í þjóðinni að það er ekki bara verið að verja nútímann, heldur er verið að verja marg þúsund ára sögu. Já, og þú veist, bara þessi þjóðarnisvitund hefur verið til bara ógeðslega lengi, sko. Eitthvað sem að við líka við náum ekki utanum, sko. Og þú veist, en við getum alveg líka hort inn í svona sögu sem okkur nær og það er ekkert alltaf langt síðan að Íran var stóð í stríði við Írak sko. Og það er raun það sem að svona tryggir Það voru gríðarlegar mannfórnir Ég meina, já, það var raun það sem tryggði íslamska liðveldi í sessi það er að segja að menn gátu nú ekki verið að breyta stjórnarfara meðan Saddam Hussein var að sprengja allt í loftu upp í Teheran og þarna olíulindirnar og alla þessar hluti sem var í gangi hana er að þá í raun hætta menn kannski svolítið að þrefa stjórnarfar innanlands og fara að einbeita sér að því að verja landið en þess að síðasta sem kannski fólk vildi náttúrulega var að missa landsitt í hendur einhvers annars og þetta er náttúrulega ótrúlega sterkt í svona nútíma vitund Írana líka sko, að því við erum að tala bara sögulega sér, við talum bara mörg þúsund ár af einhvers svona þjóðarvitund, svona írönsk þjóðarvitund bara þetta hugtak bara nokkra þúsund ára gamalt bara Íran, nafnið og það byggt á sko, sjálfstæðri menningu mikilli menningu, djúpri menningu þetta er stórkostli menningaþjóð en sagan líka átök við aðra þjóðir þetta stríðsaga ég held að þeir sem hafa farið í menntaskóla hér allavega í svona fornmáladeild og annars slíkt getið þuluð upp marga persneska hersöðingja sko. Já, vonandi en sko já, en þetta er líka miklu nær okkur sko, því að þú veist, við erum líka að tala sko, þú veist, þetta sem að íslamska lýðveldi byggir rosalega mikið á þessi svona kolónial vitund líka sko, og það það sem að var náttúrulega í gangi svolítið í nútíma sögu Írans snýst svolítið mikið það að svona, ég meina bara svo sent sem sko seinni heimstyrjöld að þá eru Rússar, sovjetmenn og Bretar búin að skipta upp landinu í sín áhrifasvæði og bara sagan frá bara svona 1700 og eitthvað snýst svolítið mikið þetta að stöðva svona ásælni þessara stóru nýlendu velda í Íran og halda því einhvern veginn saman sem svona sjálfstæðu ríki meðan öll löndin í kring falla undir einhvers konar, ég verði einhvers konar nýlendringin, kannski Ottoman Tyrklandið sko að þetta er allt þetta er svo ótrúlega svona sterkt í nútíma sann snýst svolítið þetta að einhverju leiti að halda
sínum landamærum halda landinu saman sko. Og það okkar hlutverk að Íran falli ekki á okkar vakt. Já, þú veist það er gríðarlega langar raðir af fólki sem hefur staðið þá plikt og það má ekki gerast hjá okkur. Í raun sko. Já, þú veist, þetta er allan hluti af þessu og þetta er hluti af þessu svona íranska identity sko. Og árásir Ísraels manna og Ísraels bara kveikti þessu bara. Ég meina, já, þetta hefur náttúrulega alltaf verið til. Þetta hefur alltaf verið... Nú er þetta bara númer 1. Það er ekki verið að fara að ræða hér ykkur innanríkismál. Hlutverk okkar er að verja landið. Það er að minnstu kosti það sem maður óttast, sko. Og það er svona, þú veist, maður var bjartsýnn þegar þessi samningar eru gerðar hann í tíð Obama, sko, mögulega sé eitthvað opnast. Þú veist, það er að kannski fólk fer að sjá, að umbótaöfl innan Írans til dæmis, þau hafa eitthvað að segja, þau geta sami, þetta er kannski bara leiðin út úr því báa efnahagsástandi sem búið að vera, það er einhver samningarleið, það er umbótaleiðin, það er allt þetta. Það reynist svo vera bara ekki þannig og svona náttúrulega niðurstaðan úr því var einhvern veginn bara að þú veist að síðustu kosningar, þar síðustu kosningar og reyndar svolítið óvænt og skrítið ástand sem kom upp þegar fyrirhandi forseti lést í þyrluslysi en þegar hann bauð sig fram að þá var bara íhaldsamir kandidatar bæði sem bauð sig fram á þingið og til forseta sko. Þannig að Írans stjórnvöld náðu einhvern veginn að nýta sér þetta svona umbótaöflin virka ekki ástand til þess að svona herða þetta allt saman aftur þó núna sé komin forseti sem var svona óþekktur eða svona óþekktari að mest kosti og er einhver leiti umbóta sinnaður sko. Það þarf ekki að vera mjög umbóta sinnaður til þess að flokka sér slíkur innan alla harðínu mennina. Algjörlega sko en svona já þeir sem fá að bjóða sér fram eru yfirleitt bara alls ekkert stöðlega umbóta sinnaður sko að það hefur svona verið tendensin síðustu ár sko. En efnahagsástandið og lífskjör almennings, hvað er þau miklu lakari heldur en í hvað segja bara Írak eða já, þetta hefur Jórdaníu þetta hefur verið svona bara þú veist íranski gjaldmiðlinn hefur bara verið í frjálsu falli gjörsamlega upp á síðkastið sko og þetta hefur orðið ansi slæmt og erfitt bara að ná endum saman fyrir alla sko en svo virðist vera svona að væri mögulega einhver svona von fyrir því sko að svona markaðir voru að bregðast vel við því að þessum samningaviðræðum sko sem að Íranir voru að eiga við Bandaríkjamenn sko og svona miklar vonir sem að voru bundnar við það virðist vera en það er núna allt komið alltaf bara í algjöra steik sko og svo er bara spurning hvernig svona efnaðurinn bregst við svona stríðsástandi náttúrulega en að fer í einhver svona allt annan ham og ekkert verið, það er ekki ljós við enda á neinum göngum í þessu Trump sem að hann sagði að þeir eru bara, hann sagði að svipað og hann sagði með Úkraínu og Rússland að þeir eru bara að leyfa að hatast svolítið það væri það mikill svona hiti að best að tappa þessu bara af leyfa að sprengja hvort annan í nokkra vikur. Já, en hann hefur nú samt verið já, og þeir svolítið svona hótað öllu illu gagvart Írans sko, allt þetta there's more to come og you ain't seen nothing yet og ég veit ekki hvað frasaður að hlaða í þarna bara bæði Trump og hann Rubio og þessi görar sko þannig að þeir eru nú kannski tölvöld aggressívar í tali þar heldur en gagvart Úkraínu og Rússum sko. En getur ekki verið að taktíki sér þá að Íranir komi núna með skottu á milli lappana og samþykki það að bara fella þetta kjarnorkuplan sitt allt saman gegn því að fá að bara vera í friði? Já. Bara þannig loftrásarlega hætti sko, svo getur við séð til með viðskiptaþingarinnar, kannski eftir 3 ár. Mér finnst það verið ómögulegt fyrir írönsk stjórnvöld að gangast við ekki sérstaklega líklegt sko. Og svona því miður og svona kannski tónnin í þessu sko, það var einhver svona íranskur toppdiplomati sem talaði þetta sko, sem sko að þeir vilji svo mikið sko, að þeir líka við vilja að það séu laðar niður bara svona
deildir í háskólanum sko og svona hans takeaway var bara eitthvað svona hvað næst meðum ekki opna starffræðibækur þar að segja að það var svo mikið að stöðva íranska þekkingu og svona þessa hluti að það lamar að það svona talaðan kröfur Bandaríkjamanna í þessum viðskiptaþvingunum sem þá bara kannski gerðsannlega ómögulegt að hérna verða við og þetta sé einhvers konar svona kannski, ég veit ekki, þetta náttúrulega hérna, samningatækni sem að þessi sjálfskipaði samningasnillingur kannski eitthvað að hérna nota sem að ganga allt og langt og bakka svo eitthvað aðeins en þegar þetta er komið þarna þá ég sé ekki alveg hvernig þetta á að geta að spilast við samningaborðið sko. Eða til þess að það þyrfti að gerast þá held ég að svona Íranir þyrftu að eiga einhvers konar eða geta smíðað einhvers konar sigur narratív þar að segja já að þeir komi út úr þessum átökum sem einhvers konar sigur er ekki bara þeir hafi luffað og gefist upp og gangi nú að samningaborðinu heldur verðið að vera eitthvað við svona enda gangana fyrir þá hvað það er veit ég ekki get ég ekki spáð fyrir sko hvernig það geti litið út sko en að það þurfi að vera eitthvað svona sem að þeir geti stert sig að hafa náð fram og varist og já, náð að svona standi í hárinu á Ísraelum einhvern veginn og að Bandaríkjamenn þurfi þá að koma til samningaborðsins líka með einhvers konar áhullum sem eitthvað sens sko sem að er kannski ekki alveg það sem við höfum verið að sjá. Það er ekki hægt að sjá lausn á þessu, það eru áviðum Úkraínu, það áviðum Gaza, það er bara ekki hægt að sjá lausn. Herðu, en Íranir eru hérna, standa svolítið einir í svona sínum heimsluta því að stjórnvöldum í mörgum löndum stendur svona ógn að þeim að þeir eru, þarna er íslamskt lýðveldi og stjórnvöld í öðrum löndum eru svolítið kannski það sem óttast mest er uppgangur slíkra afla innan sinna vébanda og Íran hefur stutt Hezbollah og Hamas og eru þar alveg ekki svona vinsalistir í sínum heimsluta. En hvar hafa þeir svona skjól? Kína gekk á milli og gerði hafði milligöngu samninga á milli Sáda og Íran. Íranir hafa verið að selja vopn til Rússlands. Hver eru vinir Írana í heiminum? Já, þeir standa vissulega svolítið einir sko en það er svona kannski að Rússar séu einhvers konar félagar þarna sko en þannig ólíklegt að þeir fara nú að stíga eitthvað inn í með einhvers konar hernaðaraðstoð eitthvað svoleiðis vegna þess að þeir eru eiga líka í sambandi við Ísrael sko og við getum kannski, þú veist ok, við vorum að fara hérna líka aðeins yfir hérna svona diplomatískar lausnir á þarna sem að eru kannski starffræðilega mögulegar sko en kannski ekki sérstaklega líklegar og þó, maður veit aldrei en kannski, þú veist hitt væri kannski sem er líka ekkert líklegt er að Íran myndi bara svifta hulunni af einhvers konar kjarnavopnum og neyða Ísraela til hérna einhvers konar samningaviðræðna út frá því sem að, þú veist, já Hvernig svifti maður hulunni já, nákvæmlega, skilur senda kjarnorkusprengju á Tel Aviv eða eitthvað starf út í eitthvað eyðimörk já, bara, þú veist, já, eða það sem þá bara gert skýrt að þessu komnar eða eitthvað svoleiðis, ég veit ekki það hafi ekki verið einar sko tilraunir ég meina það voru nei, nákvæmlega Bandaríkjamenn uppgötuðu að Rússarnir ættu kjarnorkuvopn út af tilraunum já sama á við allt hitt, eða ekki? Einmitt. Já, þú veist að þeir færa þá bara í að auka úran og allt þetta dót svona á fjórföldum hraða hvernig sem það er, sko, að þú veist einmitt að því að við erum alltaf í þessum tímaram að það eru 3 mánuður í sprengjuna það eru 3 mánuður í sprengjuna og eitthvað svoleiðis, sko, og svo er þetta náttúrulega ákveðið leikhús líka, sko, þannig að þú veist, þetta er ekkit, það er erfitt að svona alltaf fara við staðreyndir þessa dæmi sem að þetta eru líka einhvers konar, já, bara leikrit sem þeir eru að spila þarna og það hefur verið svolítið þannig í síðustu og komið út í stríð sem að hefur náttúru til þess að stigmagnast á óvæntan og óæskilegan máta í raun, sko eða þú veist, ok, kannski meira að þú veist að þeir sýnið að Ísraelir geta ekki stoppað þessa kjarnorku þróanir og eitthvað svoleiðis, sko, frekar en að þeir
taka eitthvað svona grand reveal á einhvers konar sprengju sko, eða senda hana á Tel Aviv eða hvað sem sko. En hitt kannski að við sæjum sko, að við sæjum stjórnarskipti í Íran og það kannski líka svona, eða þú veist, við erum kannski í svona tveimur scenarión sem eru einhverstaðar upp í skíunum og við náttúrulega vitum ekkert hvað við erum að tala þannig séð sko. En það til dæmis að það sé eitthvað svona sem að Ísraelar sæju sem svona þá getur þeir bakað út einhvern veginn eða það væri búið að taka úr umferð íslamska lýðveldið en þú veist hvað það þýðir náttúrulega algjört kaos og það myndi til dæmis ekki að því við erum að tala um vini Írans, þú veist, það eitthvað sem að held ég enginn af þeim myndi vilja sjá, það myndi ekki henda Rússum vel, það myndi ekki henda Kínverjum vel og það myndi ekki henda Tyrkjum vel sko. Að fyrir allt í einu að fara að díla við einhverjum ný stjórnvöld og það eiginlega ómögulegt að sjá fyrir hvernig þau litu út og kannski langmestar líkur á því að við séum að horfa það fram á einhverja borgarastyrjöld sko. Og það sé líka ómögulegt að sjá fyrir sér stjórnvöld sem koma fram og ákveða lúffa gagnvart Ísrael og Bandaríkjamönnum að þau stjórnvöld munu ekki endast lengi. Nei og það eða þú veist, þá get ég ekki sé hvernig við kemst fram hjá einhvers konar skærum innanlands og það einmitt svona eitthvað sem að fólk myndi líklega ekki treysta sko. En svo erum við kannski, þú veist eins og við erum kannski lendið en að við getum ekki talað um þetta út frá einhverjum svona staðreyndum heldur meira svona, þú veist, að hugmyndin það að það sé að koma stjórnarskipti og hugmyndin það að þeir séu kannski með einhvers svona kjarnorkuvopn sem að gætu þetta þú veist, þetta getur eiginlega bara leyst sig á einhvers svona hugmyndafræðilegum grundvelli vegna þess að við erum ekki að sjá að þeir geti grandað þessari kjarnorkuáætlun en kannski geta þeir selt sér einhverja hugmyndum að þeir séu búin að stöðvana næginlega mikið þar að segja Ísraelar til þess að geta bakkað út úr Íran en þá þyrfti Íran til að stoppa líka einhvern veginn að fá einhverja aðra hugmyndafræðilega svona stig til þess að geta stöðvað sínar árásir og þá hefndar aðgerðir myndi þá líklega að vera þannig að þú veist við erum alltaf að tala bara einhverju svona hugmyndir að hlutinni séu leystir þó að þeir verða það kannski ekki. Þetta víða svona orðið að við erum með í Úkraínu og í Gaza og í þessari deilu og fleira það sem eiginlega ekki hægt að sjá fyrir sér sko góðan endi og kannski bara ekki eins og hægt að sjá fyrir sér einhvern endi heldur að frekar að sko átökin haldi bara áfram og malli áfram sko. Já, ég meina maður svolítið að sjá það og maður fær svona óþægilega tilfinningu þegar við erum búin að horfa á innrásarstríðið í Úkraínu líka sem að var talað svona, ég man ekki hver tímaraminn var sem að Putin sett sér það voru nokkra vikur eitthvað líka sem hann ætlaði að leggja þetta undir sig og klára málið og henda burt nasistum eða hvað var sem hann var að tala sko og við erum að sjá nákvæmlega sama þú veist við erum búin að sjá okkur tímaramma sem 2 vikur það er búið að undirbúa eitthvað svona Ísraela undir stríðsátöku í 2 vikur og til þess að ná fram álíka og nálegu markmiði einhvern veginn innan Íran sko þannig að hvað Úkraínustríð búin að standa í 2-3 ár. Já, þannig að þú veist þetta fljótt að einhvern veginn verða endalaust og þetta nákvæmlega tilfinningin sem maður fær einhvern veginn og það bara vont að fylgjast með þessu. Herðu, Kjartan Orri, takk fyrir að koma hingað og tala inn í óvissuna sem fullkomin. Herðu, en við ætlum að halda hérna áfram við Rauðaborðið, við erum alltaf að skilja hennar heim, næsti kapli eftir augnablik. Þarftan að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkjum við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Þarna heyrðum við Kjartan Orra Þórsson ræða við Gunnar Smára og heyrum næst í Birni Þorláks ræða fjölmiðla, það í svona vikulegum þætti hans eða spjalli hans fjölmiðla sem að virðist vera bara mikil þörf á núna að taka stöðuna. Það er Ásdís Ásgeirsdóttir, blaðamaður á Morgunblaðinu og Skúli Geirdal sem í fjölmiðla nefnd sem að ræða polariseringu íslenskra fjölmiðla og starfskilyrði blaðamanna, vinnubrögð, falsfréttir og traust til fjölmiðla. Fjölmiðla nefnd var með könnun í vikunni sem að Skúli hefur verið að kynna svona í fjölmiðlum og rætti það líka við Björn að
það var eiginlega það sem að dreigja út úr þessu að traust hægri manna á Ríkisútvarpinu hefur fallið sem að getur verið það að Ríkisútvarpinu sé að færast til vinstri. Ég held að það sé ekki málið. Ég held að það sé frekar að það bara festist svona orðræða inn í hægrinu að það sé ekki treystandi öðrum miðlum heldur en þau sem eru rækilega til hægri. Og hvaða miðlar, sko, já, þetta náttúrulega svo ótrúlega líka. Það sé Moggan er mjög hrætt til hægri og svo hægri náttúrulega búið að koma sér upp svona alls konar podcastum þar sem að þeir tala hvort við annan og hlæja af öllum pólitískum andstæðingum og mæra eigin gáfur og eigin vit. En svona sko könnun, ég meina festir hún ekki mitt bara þetta í sessi, bara að spyrja og tala svona einhvern veginn allavega umræðan það virðist vera festa í sessi þetta vantraust og svo var að setja sem svona frétt á RÚV þetta vantraust hægri manna. Man finnst þetta ekki vera svona beinlínis einmitt nýjar fréttir. Nei, vantraust heldur ekki nýtt sko. Frá því ég man eftir mér hefur Morgunblaðið verið haldaði fram að Ríkisútvarpið sé vinstri stofnun. Og ég hef nú verið að benda á það í svona 30 ár að Ríkisútvarpið langt til hægri. Og sérstaklega eftir að sko, fréttastofan voru sameinaðar en það var eiginlega hægri fréttastofan sem Ríkissjónvarpið náði undir sig fréttastofu Ríkisútvarpsins sem að var þannig sko kannski fram yfir 1980 að það gat einhver fengi vinnu án þess að vera blessaður af hægrinu. En undanfarið held ég að alltaf mannaráðningur og allt inn í RÚV eru eiginlega undir þetta allt hægra fólk sko, sem útvarpsstjórar, dagskrárstjórar og þetta vel alveg hryllingur sko. Já, ég held að einmitt þetta, þannig að þetta kemur svona svolítið, já, ég segi það, þetta verður svolítið meiri skekkja að vera eitthvað að tala þessar, þetta svona eins og málþófið, en ég... Þetta hvort yfir þess að vera að mæla þetta, en Moggin hefur notað þetta alltaf verið að skamma RÚV fyrir að vera á vinstrisinnað í trausti þess að þá óttist starfsfólkið að þú ofleiki sig til hægri sko. Já. Og hefur bara virkað vel. Þannig að einhver leyti þetta bara svona hugmyndir hvaða afstöðu þetta hafa. Þú átt að tuða yfir RÚV ef þú ert til hægri. En raunverulega ætti sko vinstra fólk að tuða miklu meira. Já, það ætti að vera miklu meira og það gæti alveg verið frétt sko, en það nú ekki frétt, nema stundum hérna tuða. Við skulum heyra hvað þau segja þetta mál í spjalli við Björn Þorláksson, Ásdís Ásgeirsdóttir, blaðamaður á Morgunblaðinu og Skúli Geirdal í fjölmiðlanefnd. Gjörðu svo vel. Já, komið í sæl og blessuð. Velkomin í fjölmiðlaþáttinn sem að við hér á Samstöðinni höfum haldið út í allar götur á áramótum. Það eru tímamót í dag. Ég í fyrsta skipti með blaðamann frá Morgunblaðinu og gaman að því. Síðan hér fulltrúi fjölmiðlanefndar. Við ætlum að ræða traust, falsfréttir, vinnubrögð, hvernig þau hafa breyst í sögunar ás og hlutverk fjölmiðla, stöðu fjölmiðla og hlutverk fjölmiðla og mögulega framtíðina eins og við erum vön að gera í þessum þáttum. En verið velkomin bæði tvö, Skúli Geirdal hjá fjölmiðlanefnd og Ásdís Ásgeirsdóttir, blaðamaður og ljósmyndari. Að byrja á því að spyrja þig hvort þér séu margir blaðamennar eins og þú, þar sem þú bæði tekur viðtölu fólk og myndar þau viðfengið þín. Ég held ég sé nú bara ein sem í þannig stöðu. Já. Ég þekki engan annan sem tekur myndir líka sko. Nei. Þannig að lærði blaðaljósmyndin í upphafi sko. Já. Þannig að skrifin komu svona aðeins eftir á. Já. Þetta eiginlega stórmerkilegt sko. Ég segi það saman, ég þekki engan sem að í þessu tvennu. Blaðamenn eru vanir að vinna með ljósmyndurum og ekki síst í stórum viðtölum. En hefur þá þann háttinn á að þú byrjar á viðtælinu og myndar svo eða? Já, ég byrja alltaf á viðtælinu. Mér finnst það bara einhvern veginn þægilegra. Ekki nema að sé alveg að fara að skella á kolniða myrkur, þá kannski einstaka sinnum ákvað ég að byrja á myndinni sko. Já. En það bara, þú veist, þegar maður er kannski búin að tala við fólk í klukkutíma þá er maður búin að ná svo svona góðri tengingu við manneskjuna og þá er miklu auðveldara fyrir mig einhvern veginn að
já, að mynda einhvern veginn, af því þá búið að byggja upp eitthvað ákveðið traust og svona, þá nægi betri myndum held ég. Ég trúi því alveg. Og til dæmis ef tónn viðtalsins hefur farið einhver ákveðna átt, þá væntanlega reynir þau að láta myndirnar endurspegla það, ekki satt? Já, algjörlega. Já. Ef þú veist, ég ekki að biðja fólk að brosa ef við erum nýbúin að vera að tala einhver hræðilega erfiða hluti. Nei. Að þá passar það ekkert við viðtalið, sko. Það minnir mig á það að ég var einu sinni staddur í Varsjá. Það var rétt eftir innrás Rússa í Úkraínu. Og ég var þarna staddur fyrir hönd Fréttablaðsins. Og ég var að tala við þolanda úkraínska konu sem var nýkomin yfir landamærin, nema það að þegar ljósmyndarinn minn ætlaði að fara að taka mynda af henni, þá sett hún alltaf upp svo mikið bros sem var í engu samræmi við frásögnina, annarkvort óöryggi eða eitthvað svoleiðis. Og þá það spurningin, ein spurning af mörgum, af því að blaðamennska náttúrulega ótrúlega flókið jobb og veldur kannski mikið á tilfinningagreind hverju sinni, sko, hvernig maður bregst við. En hefðir þú þá beðið þessa konu að brosa ekki? Já, ég hefði gert það. Já, þú hefði beðið konun að brosa ekki. Það var einmitt það sem ég bað konun að gera, en ljósmyndarinn sem var með mér, hann var ekki sammála. Að maður ætti að beita ítökum sínum. Ég hefði kannski sagt, sko, þú þarft ekki að brosa. Nei. Eða skilur, ég hefði kannski ekki sagt, þú mátt ekki, þú veist, ég myndi ekki kannski skipinni fyrir, en hérna, eða eitthvað svona, eitthvað að prófa eina sem ekki brosandi, skilur við. Akkurat. Þannig að maður kannski fer svona valega að fólki bara. Já. En já, ég hefði absolutt bara sagt, hérna, bara tökum eina án, þú veist, án þess að brosa. Já. En það svolítið hjákátlagt að segja hansögu við brosandi andlit. Já. Og líka, þú veist, það þarf ekkert alltaf að taka myndir. Fólk þarf þetta ekkert alltaf að brosa á myndum, en hérna, en þú veist, kannski í léttum og skemmtilegum viðtölum að þá alveg gaman að fólk sé glaðlegt, að sé ekki, hérna, þú veist, eitthvað næstu í sorgmættasvipinn, skilur en flottustu portrettin eru yfirleitt af fólki sem ekki brosandi. Já. Það nú bara þannig. Já. Hvað laðaði þig að fjölmiðlun? Já, ég eiginlega svona datt inn í, má segja að ég datt inn í þetta svolítið fyrir tilviljun, sko. Ég hafði reyndar alltaf gaman að taka myndir svona sem úlingur og svo þegar ég var svona að fara að velja mér eitthvað nám eftir stúdinspróf og þá kom nú svona eitt og annað til greina og það var nú eiginlega bara eldri systir mín sem að býr í Bandaríkjunum að hún segir bara allt í einu við mig eitthvað við þetta hvernig væri þú færi bara í photojournalism og ég segi, photojournalism, hvað það eiginlega? Ég vissi ekki eins og það væri fag, sko, sem maður ætti að læra. Nei. Þetta náttúrulega 92 eða eitthvað svoleiðis. En svo þegar ég fór að hugsa málið, fannst mér þetta bara hljóma mjög vel og þá geti ég samin að þetta að læra, bara blaða ljósmyndun, en það var náttúrulega líka kennt skrif þarna, blaðaskrif og við vorum látið vinna á skólablaðinu og eitthvað svona. Var þetta skóli í Bandaríkjunum? Já, það Kent State University sem nú frægastu fyrir það að það voru drepni 4 nemendur þarna í Víetnamstríðinu 1970 af þjóðvarðaliðinu bandaríska. Þau voru að mótmæla stríðinu og það var eins og núna að gerast í Bandaríkjunum, þá kallaði Trump, ekki Trump þá, heldur kallaði forsetinn á þjóðvarðaliðið og í staðin fyrir að skjóta gúmmíkúlum þá bara einhver hluta vegna þá skutuður alveg kúlum og það dói þarna 4 nemendur. Og bera við slysni eða? Ég man nú ekki alveg nákvæmlega hvað hver var ástæðan en þetta var svona talið vera það sem að gerði svona líka var svona sem að var til þess að enda Víetnamstríðið. Já, einmitt. Fólk var náttúrulega mjög reitt. Já. En þetta svona útudúr. Jú. En já, þannig að ég fór í þetta nám og
kom svo bara heim og fekk strax vinna á Mogganum sem ljósmyndari. Já. Og hefur þau unnið alla þinn starfsferil hér á landi á Mogganum? Já, það má segja það. Hvenær breytist það að þú hættir að taka myndir og færir líka? Ég, sem sagt, þegar ég var ljósmyndari þá átti ég það nú alveg til að skrifa smá með. Þú veist, ég til dæmis fór stundum í svona einhver ferðalög. Það var, ég kannski fór, segjum bara á sjó í nokkra daga fyrir Moggan, fór á varðskip, gerði hitt og þetta svona, sem var svona lengri og stærri verkefni. Og þá skrifaði ég bara sjálf, sko. Já. Moggin átti náttúrulega alltaf pening sem að hinir fjölmiðlarnir sérstaklega sko 95 til svona 2000, þá var til ansi góð peningur. Já, góð blaðamennska, metnaðarfull verkefni. Og svo fór maður kannski í bara ferðalög og þú veist, ég gerði 2 risastóra greinar frá Afríku og það skrifaði ég allt sjálf. Þannig ég var svona aðeins byrjuð að fikta við að skrifa. En svo hætti ég nú bara Mogganum og snýri mér nú bara meira háskólanámi og endaði svo í master í blaðamennsku því það tókaði eitthvað í mig aftur að Tókstu masterinn upp í HÍ? Já. Hélt ég væri svona einhvern veginn búið með hann að kapla en svo var ég greinilega ekki búið með hann. Nei. Og svo kem ég bara aftur og þá er ég ráðin á Sunnudagsblaðið og það, svo bara liðin 10 ár, sko. En þá eiginlega snýrist þetta aðeins, þá er ég náttúrulega auðvitað meira að skrifa en mynda alltaf sjálf, sko. En þú ert jóluslega grjóthörð, sko, það er ekki allir sem að myndu nenna að fara borð í skip og harka í slíku. Já, maður var svona, þú veist, á 30-aldri, sko. En jú, ég, mér finnst gaman að gera svona hluti, sko. Hvað er það sem að keyrir þig áfram? Ég held að sé bara áhugin á fólki. Já. Og bara mér finnst bara fólk svo áhugavert, mér finnst að þú veist fólk það er að gera svo margt skemmtilegt og óvænt og skrítið og skemmtilegt, sko. Ég til dæmis núna nýkomin úr hringferð. Ég gera þetta líki hitti fyrir að ég bara það er bara mín hugmynd, má ég skreppa eina hringferð og bara ná í viðmælendur út á landi. Og ég fór núna fínt að fara í maí, það var svona ekki eins mikill túrismi og svona. Og þá bara finn ég viðmælendur út all land og þar finnum maður líka oft fólk sem er að gera svo ótrúlega áhugaverða hluti. Og það er fínt að ég fer bara ein og ég fer bara með myndælina og upptökutækið, sko. Hvað ertu lengi? Viku. Og gistir hótelum og gistir heimilum? Já, ég bara gisti... Moggin borgar það? Já, ég verð nú að segja, ég nú bara mjög sparsöm fyrir hönd Moggans og gisti nú bara svona fæ svona afslætti hjá vin og vandamönnum líka við, eða fæ inni hjá vin og vandamönnum á hringferðinni, sko. Þarna þekki ég hlutverk blaðamannsins. Já, maður er ekkert, þú veist, ég er ekki að gista á einhverju einhverjum 5-stjörnu hótelum. Nei. En sko alls ekki. En þú ferðu svona út á land og ertu þá búin að ákveða fyrirfram allt viðmælanda settið eða? Já, svona, þú veist, ég er kannski með langan lista. Já. Og svo er maður svona að reyna að ná í fólk og auðvitað er ekkert allir við. En þetta endaði samt alveg, þú veist, þetta endaði kannski í 15 viðtölum. Já. Og þau svona mislöngum auðvitað. En auðvitað voru ekkert allir heima sem voru á listanum mínum, sko. Ertu þá núna með hráefni, sko, getur við vænst þess að í október kannski fá við viðtal sem þú tókst í? Nei, ég er eiginlega, sko, ég er búið með eiginlega allt nema kannski 2 svona minniháttar. Já. En það er eitthvað að koma núna á næstu 2 vikum. En það er búið að koma núna alveg, þetta er svona, kannski kemur í svona 4-5 vikur eitthvað í hverju blaði, sko. Já. En október er kannski svolítið langt, minnst það nú aðeins svo langt að bíða með viðtal í marga mánuði, sko. Já. En reynirðu að segja samfélagssögu á sama tíma og þú segir persónusögu viðmælenda þinna í máli og myndum? Ég held að sé náttúrulega kannski oft sem að það
gerist bara sjálfu sér sko. Ég er svona kannski meira fókusera á fólki sjálft og þeirra sögu en svo kannski fer bara eftir hvernig saga fólksins ég meina það getur alveg endurspeglað eitthvað sem að gerast í samfélaginu eða þeirra bæjarfélagi eða hvað sem það sko. Þannig að kannski ég veit það ekki, ég held að þetta svona kannski svona eitthvað sem maður myndi kannski fyrir eitthvað sjá ef maður horfir tilbaka þegar maður, ég veit, ef maður myndi rýna í það aftur í tíman þá kannski, þetta var nú akkurat að gerast hérna á þessum tíma ég veit ekki hvort ég sjái það svona akkurat á meðan ég að taka viðtölina því að þetta yfirleitt bara svona mannleg viðtöl og getur náttúrulega bara fjallað alls konar bara En þarf maður ekki að vera samfélagspólitískur og með einhverja sýn til þess að maður hafi einhvern átt að vita hvernig spurninga þú spyrð, hvernig þú rammar inn, hverju þú sleppir og svo framvegis. Erum við ekki öll samfélagspólitísk við blaðamenn í þessum bransa? Og þar ger ég mikinn greinamun á flokkspólitísk og samfélagspólitísk. Af því þú nefndir áðan hérna, þessar nefnendur sem voru skotnir sko. Og ég held að sé ekki að ástæðalausu sem þú nefnir það. Það er einhver réttlætiskennd þarna og það er einhver samfélagspólitík í þér. Já, ég bara ábyggilega sko. Ég veit ekki alveg hvernig hvað þú ert að fara sko með þessar spurningu. Ég er kannski að fara í þá átt að ég trú ekki á hlutleysi blaðamanna. Nei. Fagleg hlutlægni er aðeins skárra hugtak en hérna ég held að við höfum aldrei verið hlutlaus og ég held að hlutlaus blaðamaður sé ónýtur blaðamaður algjörlega gagslaus, hann veit ekkert til hvers hann mætir í vinnu á mótana og mér hefur fundist núna í seinni tíð að þessi sko að starfið sé að breytast og vegna þess hvað það er bara erfitt að hanga í bransanum störfum hefur fækkað svo svakalega og rekstra hlutskipti í flestra fjölmiðla er svo vont að þá held ég að hérna, við færumst alltaf lengra og lengra frá þessum meinta hlutleysi. Það er það sem ég er að pæla. Já. Hvað segir það? Já, ég segi bara sko að mín viðtöl eru bara einhvern veginn oft svo persónleg þú veist þannig og ég auðvitað bara reyna að nálgast það bara einhvers konar fagmennsku og alúð og þannig að ég veit ekki alveg þú veist hlutleys, ég meina auðvitað bara engin manneskja kannski getur verið 100% hlutlaus en allavega svona pólitískt séð myndi ég segja að ég er ekki að blanda mikið pólitík inn í eða minni skoðun einhvern veginn inn í viðtölin en þú veist en eins og þú segir það kannski engin hlutlaus og það er ekki þetta auðvitað gæti það að vera hvernig maður spyr eða eitthvað, ég veit það ekki sko en ég er náttúrulega ekkert í hörðufréttunum sko. Nei. Þannig að hérna hörðufréttunar á Mogganum hafa einmitt verið til umræðu hér í þessum þáttum frá áramótum og þú getur náttúrulega bara sleppt í að taka þátt í þeirra umræðu og sagt hérna ég vil ekki tjá mig um þetta eða get ekki tjá mig um þetta en sko sumir hafa komið hér bara mjög ánægðir með vendingar í fréttastefnu Moggans og sagt bara nú er Moggin bara orðin gagnrýni blað aftur af því að það eru stjórnvöld við lýði sem að Mogganum líkar ekki við og sýnir þarna sinnir aðhalds og eftirlits hlutverkinu með miklum bravúr eins og blaðið hefði nú átt að gera þessa áratugi sem að sjálfstæðisflokkurinn var í ríkisstjórn og allt það en aðrir segja að þetta sé hægt að vera blaðamennska þetta sé bara orðin einhver sirkus og það er þeim spennt á það að sumir blaðamenn á Mogganum eru flokksbundnir eru sjálfstæðismenn og yfirlýstir hvert er þitt take á þetta ef eitthvert? Já, sko ég veit ekki hvað skal segja en ég meina það eru þetta bara alls konar fólk á Mogganum og alls konar skoðanir og alls ekkert allir sem að vinna á Mogganum eru sjálfstæðismenn Nei það sé bara allir gangur á því þú veist, fólk kannski heldur það en það er ekkert svoleiðis, við erum bara fjölbreyttur hópur eins og á hverjum öðrum vinnustað sko ég kannski kýsa að tjá mig ekki
nýju eins og þú kallar það nýju stefnuna eftir að nýju ríkisstjórn tók við. Nei, ég skil það en þetta áhugavert og allt finnst mér þetta að spyrja svona nýrra spurninga framtíð fjölmiðla aukin polarisering sem að mér finnst vera og þá nú komið að þér Skúli að leggja spilin á borðið þú varst að kynna fyrir okkur eða þið hjá fjölmiðlanefnd voruð að kynna fyrir okkur skýrslu í síðasta mánuði sem sagði að við svona treystum fjölmiðlum heldur í aðdraganda alþingiskosningana í fyrra miðað við 21 og það svolítið talað falsfréttir og annað slíkt en það hefur meðal annars komið fram í viðtölum við þig og fleiri að kannski sé skilgreiningin á falsfrétt ekki endilega á hreinu ef að byrja þarna, hvað falsfrétt? Falsfrétt meira og minna hugtak sem við notum í dag að því við skiljum að þetta fölsk frétt en það svo mikil einföldun í rauninni á því sem við erum að sjá í umhverfinu okkar við höfum annað hugtak sem heitir upplýsingaóreiða og þá erum við að gera greinamun á því verið að beita upplýsingum vísvitandi til að hafa áhrif á þína skoðanir eða eru þarna mannleg mistök en það þá falsupplýsingar og misupplýsingar og meinupplýsingar hún skiptist í rauninni í þrennt sem miklu betra en þegar við erum að spyrja í rannsóknum hvort það sé upplýsingaóreiðu þá ekki vissum að við höfum þennan skilning á þessum þremur þáttum upplýsingaóreiðu og jafnvel upplýsingaóreiða oft notu sem hugtak bara svona óskipulag í upplýsingum þannig að þetta allt svolítið á reiki þannig að þess vegna höfum við notað falsfréttir en það eins og getur alveg gerst á öllum miðlum að það geta fara út rangar upplýsingar út af mannlegum mistökum en það ekki þessi falsfrétt sem verið að beita til að hafa áhrif á skoðanir fólks en upplifun okkar þetta svo að við erum að sjá mikið af fréttum sem eru falskar eða upplýsingum sem við teljum rangar eða ósannar og það auðvitað svona viss vandamál sem geta fyllt því í umhverju okkar en það ekki bara inn á fjölmiðlum, þetta inn á samfélagsmiðlum, þetta inn á neti og þetta fyrst og fremst inn á samfélagsmiðlum og neti þá förum við inn í spurninguna gerum við nógu mikið greinamun á fjölmiðli og samfélagsmiðli í dag áttum við okkur á því hvernig fjölmiðlar starfa og öllum þeim siðareglum og fagmennsku sem það ríkir þannig að þetta þetta vandasamt en þegar við erum komin inn í umhverfi þar sem við sjáum mikið einhverjum falsfréttum og ósannindum það getur dregið úr traustinu á upplýsingavettvanginu sem við erum inn á og það vandasamt eitt dæmi til dæmis varðandi falsfréttir í aðdraganda kosninga við spurðum út í það hvaða falsfréttir að sjá því flesti þátttakendur sögðust að það sé falsfréttir og þetta gat verið eiginlega bara hvað sem og meira og meina bara það sem ég var ósammála það var falsfrétt bara bullið í honum þarna í þessum flokki sem ég ekki að fara að kjósa það allt í einu falsfrétt svolítið eins og Trump sem bendir á allt sem hann ósammála sem falsfrétt til að draga úr væginn á því þannig að já, þetta á svona vondum stað en ég myndi segja kannski það sem við höfum verið að gera til að bregðast við því því við kannski getum ekki endilega brugðist við því að við sjáum meira af fölskum upplýsingum eða falsfréttum inn á samfélagsmiðlum en það sem við getum gert að bregðast við því að leita okkur upplýsinga á traustum stöðum blokka, láta vita spyrja spurninga, gagnrýna hugsunin þetta eru þættir sem við getum lagt áherslu á Ég hef sjálfur meiri áhyggjur af trójuhestum í fjölmiðlum gildislöðnum, fyrirsögnum heldur en hreinum falsfréttum með þér finnst það kannski óviðurkvæmilegt en af því þú ert nú gestur minn í dag en bara sem dæmi í Mogganum í dag varar við boðun villutrúar biskups fyrirsögn þarna engin fyrirvari á því hver sakar hvern villutrú hefði einhvern tímann verið og fleiri dæmi mætti nefna sem að mér finnst núna mér finnst að það hafi orðið ákveðin vatnaskil og mér finnst að erindi fjölmiðlanna sé að verða skýrara og sterkara þú þekkir þetta, við erum núna að hafa smá áhyggjur af sýn að útgerðaröflin sé að taka sýn yfir eins og hermt að útgerðaröflin sé með fréttadeild Moggans í vasanum og stöð eins og þessi nýtur gríðarlega vinsælda
en hefur haft mjög sterkar pólitískar tengingar, því vonandi að ljúka, segi ég, og það það besta sem geti komið fyrir þessa stöð, og það alltaf það besta sem geti að mínum að komið fyrir bæði fjölmiðil og samfélagið, að það séu engar pólitískar tengingar og séu engin grunur agenda. En hvað segir það að svona bara svona í seinni tíð, eru þið eitthvað að rannsaka það hjá fjölmiðlanefnd, sko, þessi trójuhesta, þessi ritstjórnarlegu tilfærslur, við vorum að ræða núna áðan Moggan, hvernig hann breytir ritstjórnarstefnu með nýrri ríkisstjórn. Þetta ykkar tilfelli? Við í rauninni reynum að bara rannsaka fjölmiðlaumhverfið á Íslandi og það alltaf spurning, alltaf þegar maður fær gögn í hendunar hefur maður með fleiri spurningar og svo oft það sem okkur skortir sko samanburður milli ára, þannig oft erum við að reyna að draga einhverja ályktanir eða skoða einhverja vísbendingar úr gögnunum eins og við höfum þau, því við höfum ekki þetta gagnasett til margra ára. En jú, við reynum auðvitað að reyna að setja fingur á þetta umhverfi sem alltaf að breytast og það mikill hraði í því líka og lítil skil á milli. Fjölmiðlar að nýta sér samfélagsmiðla til að koma sínu efni á framfæri. Það mikill hraði. Þá myndum og fyrirsögnum auðvitað beitt til þess að ná athygli. Það auðveldar að skilja fjölmiðlinn eftir og að hætta að lesa hann heldur en að skilja samfélagsmiðlinn eftir, það sem ég með tengslanetti mitt og afþreyinguna og annað slíkt. Það skýrsla sem á leiðinni núna í vikunni frá okkur og þá erum við að skoða hvort að í huga fólks fjölmiðlalandsins séu óháðir í sinni umfjöllun. Okay. Og það mjög athyglisvert að skoða þau gögn með hliðsjón af því hvort fólk hægra megin eða vinstra megin pólitískt. Já, segðu okkur fréttir. Það gríðarlega mikill munur á því hvar í rauninni okkur finnst miðlar vera óháðir eða hlutlægir eða traustir. Já. Og þetta auðvitað eitthvað sem við erum að skoða líka með hliðsjón af því hvernig við sjáum umhverfið í Bandaríkjunum þar sem við erum bara með hægri og vinstri miðla. Við erum ekki komin þangað. En við þurfum auðvitað miðla sem ná til fólks bæði vinstra og hægra megin á spektruminu. En við sjáum til dæmis mikinn mun að RÚV hefur mikið traust öðru megin en dettur svolítið niður listan þegar þú farin að skoða út frá hægri pólitískum skoðunum. Minna traust frá fólki sem aðhyllist hægri stefnu. Já, heilt yfir eru vísir og... Hefur það ekki alltaf verið þannig? Já, svo það spurningi, við höfum ekki gagnasetti endilega til aftur í tíman, sko. Þannig að það hefði verið mjög gaglegt og dýrmætt. Þannig að við erum auðvitað að lesa í vísbendingar þarna. Vísir á Bændablaði virast tróna svolítið ofalega, bæði hægri og vinstra megin. Morgunblaði gríðarlega miklu meira traust á hægri stjórnmálaskoðunum. Þannig að þetta auðvitað áhugavert að skoða allt saman. Sko. En ertu að segja að Vísir og Bændablaði séu með svona jafnasta trú landsmanna? Svona ef við erum að skoða hægri og vinstri, þá eru þeir svona almennt séð hátt uppi. Ekki endilega samt, en RÚV fer alveg í efsta sætið hjá þeim sem með vinstri stjórnmálaskoðanir. Já, skoður eitthvað þennan fjölmiðil hér, samstöðuna? Já, hann þarna á lista hjá okkur að sjálfsögðu líka. Og ekki bara rótteklingar sem að trúa að samstöðinni? En svo það líka, sko, svo erum við að spurja úti að eru miðlarnir óháðir. Og þá sérstaklega líka ef það eru miðlar sem eru með tengingar til dæmis við pólitíkina, þá gæti það sérstaklega haft áhrif á það hvar við metum og þarna. Þannig að spurningin kannski ekki frábærlega orðu hvað það varðar. Þeir miðlar sem eru með beina tengingu við einhverja pólitíska tengingu. En svo kemur auðvitað, það ekkert bannað að vera með pólitíska tengingu ef það bara upp á borðum og við vitum af því. Og þess vegna auðvitað þessi skrá sem við erum með yfir eignarhald fjölmiðla mjög mikilvæg. Og í rauninni miklu heilbrigðar að hafa það upp á borðinu heldur en trójuhesta starfsemi. Það algjörlega þannig. Og ég ekkert viss að margir viti af til dæmis inn á fjölmiðlanefnd þessi skrá yfir eignarhald á fjölmiðlum sem hjálpar okkur aðeins að átta okkur á því hver á miðlana og þá getum við þetta bara að lesi miðlana með það í huga, bak við eyrað. Og það ekkert að segja að það hafi áhrif á alla umfjöllun á miðli, alls ekki. Þetta athyglisvert að skoða. Á sama tíma sjáum við samt að traust almennt á fjölmiðlum fer upp. Sem ákveðin mótsögn. Já, það svona spurning af hverju það traust ekki að aukast á stjórnvöldum eða dómsvöldum, það aukast á fjölmiðlum. Líka traust á lýðræðinu. Það að fara upp og trú á lýðræðinu sem líka mjög áhugavert í þessu landslæði sem við erum í núna. Við erum að sjá fólk
segja okkur í rannsóknum, við erum að sjá falsfréttum beitt til að hafa áhrif á kosningar og við treystum fjölmiðlum ekkert sérstaklega til þess að vera með hlutlæga umfjöllun í aðdraganda kosninga en sko trú á lýðræðinu fer mikið upp og traust á fjölmiðlum fer líka upp sko. Þetta mjög fyndið. En á sama tíma það samt einmitt í þessu umhverfi sem við búum í núna með allar þessar falsfréttir, við sjáum einhvern veginn eiginlega öll gervigreindin að skipa stærri og stærri sess inn á netinu, ungmenni sem ég tala við eru hreinlega farin að tala erum við að skemma internetið, þetta eru bara bottar að tala við botta og það er eiginlega engu treystandi þarna inni, hverju geti þá treyst? Ekki lykilatriði fjölmiðlar í þessu umhverfi? Jú, og ætla að sé kannski þannig að ef ég hef bara einn fjölmiðil sem ég treysti og halla mér að og ég hef bara ákveðið að ég ætla bara að trúa upplýsingum sem koma fram í þessum fjölmiðli, ætli það geti leitt til þess að ef ég er spurður traust til fjölmiðla þá bara segja já það er aðeins meira núna heldur en það hafi verið af því ég er búin að finna mér einn fjölmiðil til að fylgja. Veistu hvernig? Það getur, þetta er allt upplifunar spurningar. Það gætu þetta verið að hafa áhrif á upplifunum mína. Nei, mér finnst eiginlega allir hinni sem ég er ekki að lesa, þeir eru algjört sorp og drasl sko, en þessi sem ég treysti og les, hann er frábær. En við þurfum þetta að finna okkar miðla en sjálfsögum myndi ég segja bara að reyna að skoða sem flesta og þess vegna höfum við þetta líka áhyggjur af því eins og þróuninu og við höfum séðan að þegar að torg dektur út með fréttablaðið og hringbrot, það eru þetta stórmál nýjustu vendingar líka hjá sín, þetta er mjög fréttnæmt og það er margt að gerast í fjölmiðlaumhverfinu. Og þau eru mörg áhyggjuefnin sannarlega. Það eru áhyggjuefni þarna líka, já. Mér langar einmitt að af því að nefndi fall fréttablaðsins hann Skúli, ég var nú að vinna á fréttablaðinu. Þetta var ótrúlega morgun, ég var með 4 mál í pípunum og ég var bara í símanum sko, það var búið að brjóta eitthvað að efninu mínu fyrir Laugardagsblaðið, þetta var á föstudegi þegar bara fundur og neyðafundur, skyndifundur og 5 mínútur seinna þá bara líkur fyrir að það verður ekkert blað og það verður ekki fleiri blöð og ég gleymi aldrei sko þessum tilfinningu, fyrst voru það persónlegar og ok, ég er naturlaus og þarna var nú þegar búið að fækka ansi mörg störf en svo fór ég að hugsa samfélagið og ég bara hugsaði með mér, já, skildi eitthvað koma í staðinn og það hefur ekkert komið í staðinn og þarna er risastórt sár, gat í íslenskri þjóðarsál að mínum mati. Náttúrulega það er ekki gott að við séum bara með eitt dagblað sem kemur út eins og Moggan ábyrðar náttúrulega hluti ykkar en mikill. En mér langar til að spyrja þig núna af því að sumir þóttu sjá einhverja þórðargleði upp í hádegismóum og hvernig leið ykkur, hvernig leið þér þegar þú heyrðir að fréttablaðið kemur ofta? Ég man bara fyrst, maður var náttúrulega bara hissa og svona, já, þetta var auðvitað bara svona sjokkrandi frétt. Þú verður ekki glaðst í þínu hérsta? Nei, ég held að það hefði nú ekki verið þannig sko. Nei. Þetta var náttúrulega stór samkeppnisaðili og það var náttúrulega svolítið skrítið að hann sé bara farinn á einu degi. Ég meina, sko, þú veist, ef ég hugsa bara þú veist, mig, sérsagt, eða það sem ég er að skrifa, að þá náttúrulega var alltaf Helgablaðið og ég var náttúrulega með Helgablaðið og þetta var náttúrulega svona ákveðið kapplaup, sko, hver nær, þessum aðila í viðtal, þú veist, við erum oft að tala við fólk sem er að gera eitthvað, þú veist, aðalleikarinn í dag eða hvað sem það er, og ég meina stundum var fréttablaðið búið að ná viðmælanda, ég ringi kannski á þriðjudegi og segi, nei, ég er að fara í viðtal í fréttablaðið bara. Fréttablaðið skúpaði þig? Já, og svo náttúrulega. Og stundu skúpaðir þú fréttablaðið? Ég veit það. Þannig að og svo einstaka sinnum sem var náttúrulega alveg hræðilegt kom það fyrir að við vorum kannski með sama viðmælanda, þú veist, af því að viðmælandin svona gleymdi að segja manni að síðleysi viðmælanda. Að hann gleymdi að segja manni að hann var líka búin að fara í viðtal hjá fréttablaðinu sko. Og þá var þetta kannski viðmælandi sem hafiði haga af því að viðtali væri tekið. Já, þetta var náttúrulega mjög slæmt. Þetta eru skítalar sko. En fólk er ekki kannski endilega viljandi, það bara átta sig stundum ekki á því. Þetta er ekki endilega eitthvað illa meint hjá viðmælandanum sko. Nei, það er einhvern veginn þekkir ekki alveg umhverfið og bara, já, ég var bara beðin að koma í við, þú veist. Þannig ég er nú ekki að dissa viðmælendur endilega, en varðandi fréttablaðið þá var þetta svolítið skrítið að já, hvað var það allavega sunnudagsblaðið og helgablað fréttablaðsins, að þá datt þessi samkeppnis aðili bara datt út og
já, þetta er bara sérkennilegt sko og þannig að en ég veit ekki þú veist já, maður satt á kannski meira einn af viðmælendum eftir það en ég er ekkert að segja þessi betra. Nei, og það er alveg gild spurning hvort sko pólitísk ritstjórnarstefna Moggans í fréttum gæti verið svo sem að hún er núna ef það væru fleiri dagblöð að keppa við það. Og ég get sagt það bara svona ein skinni að þegar maður er í sem harðastri samkeppni við aðra, þá vinnum maður best. Þegar maður er að berjast upp á líf og dauða við keppinaut af öðrum fjölmiðlum, þá kemur langbest út úr því. En maður getur hallað sér aftur og bara strokið ístruna og hérna það er engin annar sem er að veita mér hérna aðhald, þá er svona freka líklegt að það bitni á afurðinni og bara við getum spilst ef við erum ekki á tánum af samkeppni. Ég held samt að blaðamenn Morgunblaðsins séu á tánum. Þú veist, ég meina það er bara mjög mikið fagmennska hérna og fólk er að vanda sig og hérna þó að vanti fréttablaðið þá er ekkert verið að slá af held ég að reyna að hafa gæði í vinnubröðum. Nei, það er kannski taka svolítið mikið pláss þessir blaðamenn eins og Andrés Magnússon og Stefán Einar kannski svona úr fjarska finnst manni stundum eins og allir séu eins og þeir en það er náttúrulega ekki þannig eins og bendir á en sko ég er svona að velta fyrir mér þessum niðurstöðum sem að þú ert þarna að kynna hvernig maður er að ráða í þetta við erum allavega sammála það Skúli að ef sko daginn sem að fólk vænti ég, að daginn sem að fólk hættir að treysta fjölmiðlum þá hafa skapast kjör aðstæður fyrir populistana og stórhættulegt fólk til þess að vaða uppi og sölsa undir sig lýðræðið ekki satt. Ég vil ekki horfa upp á þann dag sem við hættum að treysta fjölmiðlum. Það er alveg klárt mál og ég held að í þessu öllu saman þá þurfum við að opna dálítið meira dyrnar gagnvart almenningi hvernig fjölmiðlar virka af hverju ættu við að treysta fjölmiðlum að við skiljum hvaða vinnsla fer í fréttirnar og þar vinni margt og fjölbreytt fólk en ekki kannski bara þessi andlit sem við sjáum einna helst fyrir hvern og einn miðil. Þetta skiptir allt saman máli. Samstaða miðlana líka, þeir séu ekki að því þeir eru í samkeppni líka og þá er hættan auðvitað að þeir fara að tala hvern annan niður og við fyrir svolítið að éta þetta umhverfi að innan í samkeppni bitan á markaði, í samkeppni viðtöl eða áskriftir eða auglýsingatekjurnar. Það er auðvitað vont. Það er vont þegar við sjáum pólitíkina tala niður fjölmiðla sem er að fjalla á einhvern nátt eða veita þeim aðhald í þeirra störfum og tala jafnvel að beita sér og taka styrkja fjölmiðlum að því þeir eru óþægilegir eða sinna hlutverki sínu. Við sjáum til dæmis eins og á þessum skala yfir fjölmiðlafrelsi í Evrópu að við erum ekki að staðsetja okkur alveg nógu vel þar. Hröpum svolítið niður þann lista. Það eru auðvitað að því að við erum ekki alveg að gæta nú vel að þessu umhverfi hér þegar við sjáum stóra miðla þetta út af markaðinum. Við þurfum svolítið að líta inn á við hvernig erum við að tryggja það að blaðamenn á Íslandi geti sinnt sínu starfi, að séu öruggi sínu starfi, sé ekki að fá á sig ákæru hérna að því ég var að fjalla eitthvað málefni og svo þarf ég allt í einu standi í dómsal til þess að verja mál mitt og hef ekki kannski endilega miðlina að verja mig. Þetta er áhugjefni. Það er áhugjefni hvernig við tölum almennt fjölmiðla og þeir eru svolítið að narti hvern annan. Þannig að við þurfum svolítið öll saman held ég bæði við sem erum að vinna í rannsóknum á fjölmiðlum, þau sem eru að starfa inn á fjölmiðlum í að reyna markvisst að efla traust á fjölmiðlum. En er ekki ónefnd mesta ógnin sem stafar að blaðamönnum og blaðamennsku sem er bara fækkun blaðamanna? Að það hlýtur að skapast freistni vandi hjá þeim fáu útvöldu sem verða eftir í staðist að séu mörg hundruð manns mjög öfluga ritstjórnir eins og á okkar gósen árum, við getum farið hérna áratugi aftur í tíman og borið saman tíman að tvenna þá er þetta orðið svo mikið hark að það hlýtur að vera freistni vandi. Blaðamenn er ekkert heilagar kýr, þeir eru ekkert held ég sterkari siðferðislega á svellinu heldur en annað fólk. Það getur skapað svo hætta að þeir fari í einhverja átt til þess
að vernda lífsbjargir sínar eða bara til þess að hafa áfram lífsbjargir og með þessari fækkun sem orðið hefur, þetta ekki alls stærsta vandamálið? Þetta er þetta mjög stór vandi að sjálfsögðu. Laun, ekki há og við ræðum þetta mikið, ég ræði þetta mikið með nemendum í fjölmiðlafræðinni í Háskólum Akureyri og það er eiginlega krafan er farin að vera núna á að blaðamaður þarf að geta gert margt, hann þarf eiginlega að vera kunna eitthvað í umbróti og hann þarf að kunna eitthvað í ljósmyndun og hönnun og það er alls konar pakki tæknilega hliðin, við erum tæknimenn okkar eigin þætti í útvarpinu og svo framvegis og sama tíma eru launin ekki glæsileg og sama tíma hef ég áhyggjur að því hvort er ég að fara að lenda hérna í einhverju kulnun eða er ég að fara að lenda með stórfyrirtæki á mig inn í dómsal eða er betra fyrir mig að leita í eitthvað annað starf. Þannig að sjálfsögur þetta gríðarlegt áhyggjefni og sérstaklega þegar fólk sem er að mennta sig í fjölmiðlafræðum eða blaðamennsku horfir í önnur störf. Við viljum auðvitað að þetta fólk geti unnið við sitt fag inn á íslensku fjölmiðlum. Já, mikil atgerðisblæðing núna bara fyrir skemmstu við stjórnarskipti og svo hefur líka alltaf vanist því að það sé bara í lagi og komið tilbaka, ég veit ekki hvort það er rétt. En Ásdís, hvað eigum við að hvað finnst þér þessa umræðu? Heldur við séum næmari fyrir því, viðkvæmari fyrir því að víkja frá góðum gildum blaðamennskunar á tímum eins og þeim sem við erum að upplifa núna heldur en svona góðaristímum þegar var miklu meiri peningur inn í bransanum, þegar áskrifenda fé var töluvert, þegar auglýsingafé lag ekki lengur út fyrir, var ekki byrjað að leka út fyrir landsteinana eins og núna önnur hver krónu. Þetta eru stóra spurningar. Já, hvað segir, hvort við séum næmari fyrir hvort starf blaðamann sem sé viðkvæmara núna heldur vegna þess að það steði að svona rekstralegar og ógnir í víðari mæli, kannski ekki á ykkur á mokanum, þið hafi kannski alltaf, þið þurfið aldrei að óttast að komi launum mánaðamótin, en það eru nokkri fjölmiðlar sem geta ekkert verið vissir um það. En það er náttúrulega fer enginn í blaðamennsku til að vera ríkur, sko. Þetta nú held ég svolítið svona hugsjónastarf, þú veist, fólk fer í þetta áhuga, þú ferð ekki til þetta þú ætlar að eitthvað ég myndi verið í einhverju öðru starfi mér langaði að vera rík, sko en já, ég veit ekki alveg hvað skal segja. Nei. Svo snýst það kannski líka bara blaðamennina sjálfa, þeir sem er að skrifa fréttina og við sjáum það náttúrulega í kommentakerfum og öðru að við erum svolítið að ráðast á þann sem að flytur okkur fréttina eða skrifaði fréttina. Skjóta sendibóðan eins og það kallast. Já, og það er kannski líka það, þetta er kannski ekki einmitt, ég er alveg sammálaður að maður fer í þetta starf af hugsjón meira heldur gróðasjónarmiði, en það er kannski það að maður hafi einhverja bjargir og einhverja varnir þegar árásirnar byrja að dynja á manni bara einfallega fyrir það að vinna vinnuna sína. Ég held að ég hafi farið í þetta starf á sínum tíma. Mín fyrsta blaðamennska átti sér stað 1984. Ég held að ég hafi farið í þetta starf til þess að hafa áhrif, til þess að geta hakað við eitthvað sem að mér varst ekki nógu gott í samfélaginu og ég vildi benda á það. Þannig að ég held að það hafi verið samfélagspólitíkin sem rak mig áfram. Mér finnst líka stundum þegar við erum að ræða starf blaðamannsins og við erum að tala um þetta sé illa borgað og vinnutíminn sé erfiður og maður sé alltaf í vinnu og svona. Við gleymum samt svolítið ofta nefna hvað þetta er sko dýrmætt jobb og hvað áhrifin af störfum blaðamanna geta orðið mikil. Til dæmis þegar ég skrifa frétt sem að verður til þess að maður sem er að misnota börn er vistaður í fangelsi og er þá ekki hættulegu börnunum árabil, þá bara líður mér rosalega vel. Og það er alls konar svona element sem eru í blaðamennskunni að við höfum í rauninni aðgengi af öllu fólki innanlands og erlendis. Þetta er ótrúlega forréttinda staða og mér finnst sko margt alveg sérstaklega eftirsóknarvert í starfi blaðamannsins sem við tölum alltaf lítið við tölum of mikið neikvæðu hliðarnar, hvað launin séu lág og vinnutíminn erfiður og rekstrarumhverfið og allt það. Þetta ekki sammála þessu, Ásdís? Jú, og svo auðvitað til dæmis eins og í mínu starfi og ég vel náttúrulega mína viðmælendur mjög oft bara sjálf. Já. Að, þú veist, ég auðvitað hef, þú veist, ég get valið að, þú veist, taka viðtöl við fólk sem að mér finnst kannski muni, eins og þú segir, hafa einhvers konar góð áhrif
opna augu fólks, fá fólk til að vera svona aðeins sjá aðra hliðar og þetta eru auðvitað ákveðið svona já, ég veit ekki Þetta eru völd Já, þetta eru áhrif Ég get tekið viðtal við flótta fólk transfólk, alls konar fólk sem í samfélaginu sem að og veist, ég get alveg hugsa vonandi hefur einhver lesið þetta og hugsa já, heyrðu, þetta nú ekki svo slæmt fólk eða skiljið, þú veist að mér finnst alveg gaman að reyna að opna augu fólks fyrir ólíkum bara þjóðfélagshópum eða og sérstaklega þegar er svona, þú veist, mikið grimmd oft í samfélaginu til dæmis bara varandi innflytjendur og svoleiðis að þú veist, það er allir settir undir sama hatt oft þetta er bara, þá er líka svo gaman að sýna allt fólkið sem er að gera bara frábæra hluti og eða er í minnihlutahópum ég reyna alltaf að ég reyna að passa mig á að taka þannig vitul alltaf í og með sko. Það er þetta hugtak sem er ekki ólítið talað sem er sko constructive journalism og það eru ekki talað bara það að vera alltaf einhverja jákvæða fréttir eða bara skotti sem er í lok fréttatíma heldur við séum að finna hann uppbyggilega vingil á fréttum og þetta eru þetta mjög dýrmætur vingil þegar ég var í fjölmiðlum og eiginlega þegar ég hlustaði tala hringferðina þína þá fór ég að hugsa nú langar mig að fara aftur að vinna á fjölmiðli því að þetta er ótrúlega dýrmætt og bara þegar maður er á þessari ferð það var líka, maður kom eiginlega líka með sko raskati fullt af sko efnum í næstu ferð bara af samtölum fólkið, myndu svo að tjekka hann bjössa þetta næst, hann er að byrja að búið til ís hérna og þá er maður komið með fleiri sögur maður er að lyfta fólki upp það upplifir að það sé einhver að taka eftir því sem það er að gera að það skiptir máli fyrir samfélagi, drífur þau áfram þannig að þetta svona konstruktiv, svona uppbyggilega sín því meðan við erum með meir og minna fréttirnar í kringum okkur neikvæðar þá missi ég líka trú á þeim ég get ekki boðið mér upp á þessu nútíma samfélagi að vera að horfa á fréttatíma sem eru bara neikvæðir og með kannski einni krútfrétt í lokin við þurfum meira af svona uppbyggilegum fréttum til þess líka að lyfta trausti Svo reynir blaðamennskan á óbúslega margt hún reynir á næmi, hún reynir á tilfinningagreind það er svo margt valið sem á sér stað, ekki síst þegar þú ert að taka viðtöl í hvaða átt er ég að hlusta nógu vel í hvaða átt getum við farið og mér langar aðeins vinnubræðarlega svona þáttur, svona umræðaverðin og alltaf svolítið kaotísk, hún er svona bland í póka fer út alltaf vantar stundur svolítið fókusinn en eitt af því sem að mér langar þeim að ræða við þig áður en við ljúkum þessum þætti sem verður nú að gerast innan örfára mínúta það er til dæmis sko leyfirðu þínu fólki að lesa yfir viðtölin? Já, sérstaklega ef þetta eru svona stærri viðtöl sko. Og ef fólk segir eitthvað í viðtölinu sem að það áttar sig á því að kemur því illa að það hafi sagt en þú veist samt að það er rétt leyfirðu þá að breyta því? Sko ég lendi nú bara ekkert mikið í akkurat þessu sko ég vil nú bara segja það fólk er kannski meira svona bara kannski örlítið að vanda betur málfarið eitthvað svoleiðis en mér finnst nú ekki oft að fólk taki út einhverja heila skoðun eða eitthvað svoleiðis sko en þannig ég get eiginlega ekki tekið dæma því sko Leifur fólkinu að ráða fyrirsögninni? Nei En er það eina sem er svona háheilagt í viðtalinu? Þú ræður, annað getur fólk snikkað aðeins til. Já. Þú veist að það er líka til þeir blaðamenn sem að segja, nei, ég bara, ég get lesið upp yfir þig svona, þú veist, en þú átt ekki að fá að, það er ég sem er sérfræðingur í þessu og ég veit betur en þú hvernig á að skrifa á rammin þetta viðtal. Sko, að því ég er náttúrulega, þetta er svona mest svona mannleg viðtöl og persónleg. Já. Human interest. Þá finnst mér einhvern veginn að þegar að fólk lesi yfir að sko fólk er ekkert að breyta miklu. Nei. Þetta er stundum bara eitthvað ein og ein setning sem það vil taka eða bæta við eitthvað. Já. Í flestum tilvikum
mjög lítið breytt. Já. En það sem kannski breytt þá oft bara til batnar. Já. Af því að fólk segir, já, ég gleymdi að ég ætlaði að segja frá þessu, þannig að má ég bæta þið inn í, já, fínt bara. Og þú veist, en ég hef ekki oft, eða ég held ég bara aldrei upplega það að viðtalið verði eitthvað verra. Nei. Þó viðkomandi fá eitthvað aðeins að pota í það. En þegar umræðir harðari fréttaviðtöl og viðkvæm og umdeild mál, eru þið þá með sömu reglu, þeir sem eru í fréttunum á Mogganum og við á fréttablaðinu, að við litum ekki þannig á sem að viðmælendur okkar ættu nokkurn rétt á því að fá til dæmis tölvupóst með tilvitnunum en þeir áttu rétt á því að við myndum lesa upp fyrir þá í síma hvað þið haft eftir þeim merkingar? Já, ég bara þekki ekki alveg hvernig fréttadeildin vinnur þetta, en ég held að stundum það sé lesið upp einhverja tilvitnanir í síma, sko. Já, einmitt. En ég er bara ekki spurt þau. Nei, þú ert í annarri deild. Já, ég er bara í svona mýgri málanum og Akkurat. En ég meina, ég hef líka alveg tekið viðtöl bara við stjórnmálumenn og það er bara engin, þú veist, það er bara ekkert sem þeir vildu breyta. Eða skilur við, þannig að þetta er ekkit En sumpart svona efni í beinni útsendingu og þáttur eins og þessi sem algjörlega ókliftur, við klippum aldrei neitt efni, það eiginlega alveg saman hvað gerist, þótt þú myndir skella vaskflöskunni þarna á rauðaborðið og við færum að þurrka upp vatni, þá myndum við sennilega bara ekkert klippa það. Að sumpart er þessi tegund af fjölmiðla efni svo sannasta, en dýftin hins vegar sem að í þínu djópi og að snurfusa og fókusera og struktúrera að það er náttúrulega mest að vinnan. Já, það er mest að vinnan að skrifa þetta, sko. Já, og reynir á þar færið tækifæri til fagfræði og merkingar sem að er erfiðar að gera svona í beinni útsendingu, ekki satt. Jú, algjörlega, ég meina ég hef líka tekið dagmáls viðtöl. Já. Og það eru þetta allt öðru í þessi form. Já. Men það er ekkert klift hjá okkur heldur og maður þarf í raunin að byggja upp viðtalið kannski af allt annan hátt að því maður veit að þú veist að þetta er bara sendt út eins og Já. En ég náttúrulega að taka viðtöl bara og þau eru líka oft mjög löng, sko, ég kannski er hjá fólki í 1,5-2 tíma, sko. Síðan þarf ég að vinsa úr því og aðalatriðin og búsla saman og þetta náttúrulega tekur alveg heilan dag allavega, stundum 2. Já. Einu sinni var ég að vinna á Tímanum hér sunnan heiða og ég var sendur í að taka helgarviðtal við Hrafn Gunnlaugsson, kvikmyndagerðarmann, og hann vildi endilega að ég kæmi á laugardegi og ég var svo sem ekkert ánægð með það, en ég ákvað að koma og ég held ég hafi áætlað tíma frá 10 til 11 á laugardagsmorgni að taka viðtal við Hrafnin og heimili hans í Laugarnesinu. Nema það að ég fór þaðan út klukkan 6 eftir 8 klukkustundir. Já, og stundum hefur maður lent í svona gíslingu sem blaðamaður. Þú er ekki geta sagt stopp. Það var svolítið erfitt fyrir svona ungan og óreynda blaðamann á norðan, sko, komin þarna inn til hins mikla leikstjóra, inn á heimilans. En þetta er auðvitað líka bara kunst, sko. Að hvernig ætlar að, þú veist, ég menn ef ég veit er að fara að skrifa eina síðu, þá er ég ekki að láta fólk tala í klukktíma. Nei. Af því þú veist, ég reyni svona að ef ég veit þetta er opnu viðtal, þá má það alveg tala samt helst ekki meir en svona rúman klukktíma, því það er bara svo erfitt að vinna úr margar klukktíma viðtali. Tímafrekt. En veistu, Ásdís, að því hér var nú að tala samstöðu blaðamanna, það sem ég finnst skemmtilegast við þennan þátt okkar hér er að það búið að vera gaman að kynnast þér. Við höfum aldrei hist, er ekki rétt hjá mér, og ég hef svona aðra mynd á Mogganum við að kynnast þér og heyra hvernig þú vinnur. Og það er ágætis lærdómur að vera myndur á það að það sem mest er talað er ekki endilega mest lýsandi fyrir ástand stóra fjölmiðla. Nei. Þannig að ég þakka þér kærlega fyrir að koma hér að rauðaborðinu til okkar og vera gestur í fjölmiðla
þættinum. Takk fyrir að bjóða mér. Já, óskar allsins besta í framtíðin, er ekki rétt skilja hjá mér að þú sitt á fyrsta degi í sumarfrí. Jú. Já. Ég er í flutningum og þannig að ég er bara að fara heima að pakka í kassa. Já. Og ég er þér sem viðmælanda mjög þakklátur fyrir að þú í sumarfríinu þínu komir sem gestur. Og það minnir mig og þig kannski leiðin á það hvað við eigum allt, alla okkar vinnu undir öðru fólki, að fólk sé tilbúið að koma og spjalla við okkur. Kannski bara kann ég ekki segja nei. Og það sé eins með viðmælendur þína þegar þú hringir í þá. Já, svo hugsa maður stundum líka. Ok, ég er líka að reyna að fá viðmælendur og það sem betur fyrir að segja nú svona flestir já, en hérna, það ámar þá sjálfur að segja nei. Hérna. Þú ert að hugsa svipað á ég. Þegar kemur fyrir að einhver fjölmiðill hringir í mig og biður mig að koma í viðtal sem ég langar ekki til þess að taka þátt í, þá hugsa ég stundum, you have to practice what you preach. Þú veist bara, hvað er það ef við ættum sjálf að sitja hjá? En allavega Ásdís, kæra þakki fyrir komuna. Takk. Skúli, það búið að vera gaman að fá þig. Hvenær myndu kynna svona formulega þessa skýrslu með þessum áhugaverðu niðurstöðum sem að varst að nefna? Þetta er bara eins og allt hjá okkur að það eru fáar hendur sem eru að vinna mörgu verk, þannig að þetta kemur nú svona í seinni hluta vikunnar myndi ég halda skýrslan. Ég er bara í umbroti núna, ég er fjölmiðlafræðingur og grafískur hönnuð, þannig ég sé alla grafíska vinnu og umbrot fyrir okkur líka, þannig að þetta er svolítið eins og fjölmiðlastarfið, maður þarf að geta gengið öll verk. Ég veit. Ég kann ekki umbrot, en kannski þyrft maður að læra það. En nú þurfum við líka að læra á gervigreindina. Já, ég er aðeins byrjar að nota hana, eins með ykkur. Já, svona mjög lítið, sko. Já, það er nú bara efni heilan þátt myndi ég segja, en ég myndi segja við viljum byrja að vinna með hana, við þurfum að byrja að vinna með hana og kunna á hana, við þurfum að hætta þeir sem setja varnagla á gervigreindina, við sem á móti nýsköpun og tækniframförum, það er ekki þannig, við þurfum að hafa varnagla á henni og við þurfum að móta okkur stefnu fyrir það hvernig við ætlum að vinna með hana, áður en við vöðum og stað og dælum hann inn öllum okkar gögnum. Það nýjasta með gervigreindina er að hún hafi skrifað einhverja ræður sem voru fluttar á eldhúsdeginum. Menn hafi séð stílíst þetta verður hálfgerð leðja oft sem kemur frá gervigreindinni. Hún er náttúrulega ekki með nef fyrir stíl oft og ég sé á þetta í skoðanagreinunum núna, bara ef við förum að skoða merkin þá er þetta í skoðanagreinunum sem við erum að lesa mjög mörg merkjum það að gervigreindin hafi skrifað hana texta og er þetta þá skoðanagreinin mín eða var gervigreindina búið það til fyrir mig? En svo er það nú annað að ég hef nú skrifað helling af greinum fyrir þjóðþekkt fólk sem ghostwriter. Þannig að á undan gervigreindinni var fólk eins og ég sem að skrifaði greinar og ræður fyrir fólk í háum stöðum sem að fekk til sín ghostwritera. Það er önnur sag. Það er staður og stund fyrir allt að fá náttúrulega aðstofa sig, við erum með gagnrýna hugsun á hana og gera hana sínu, það er nauðsynlegt. En frábært að fá okkur bæði tvö í heimsókn, kæra þakkir fyrir komuna og ekki fara langt, kæru hlustendur og áhorfendur því þátturinn heldur hér áfram eftir andartak. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Já, við heyrðum Ásdísi Ásgeirsdóttur og Skúla Geirdal tala við Björn Þorláks fjölmiðla. Förum svolítið yfir í önnur svona málefni núna. Ég og Marja Lilja ræddum stripp og stripplab svo kallað. Hvað er það? Það var eiginlega svona bara eiginlega festival þar sem var verið að kanna mörk stripsins sem svona íþróttar og hvað heitir það kynlífsvinnu og Ari Logn og Renata Sara Arnórsdóttur, þeir eru svona aktivistar í því sem kallast Rauða regnhlífin sem eru svona hagsmunasamtök fyrir fólk í kynlífsvinnu. Þetta er kynlífsverkafólk. Já. Svoleiðis að við vorum eiginlega að ræða strippið í því samvikið, því það hefur svolítið merkingu. Hvað er stripp? Er það ekki bara að fara úr fötunum og ég held að það sé kallað stripp að fara úr fötunum og hlaupin á fótboltavelli og svona?
Já, við töluðum ekkert íþróttir, eða við töluðum ekkert fótbolta. Stripp er þetta að fara fötunum í svona einhverjum kynlífstilgangi. Já, en líka svona súlu þetta var svona stripplab var hátíð þar sem var verið að fara nota súlu dans. Er það ekki eitthvað fækkað? Það var mikið svona aldamótin. Strippstaðir Jú, af því að við ræðum mjög mikið þær eru að tala lagasetningar sko. Hvað er bannað og hvað er ekki bannað og í hvaða samhengi og náttúrulega kynlífsvinna hvort hún er bönnuð og hvernig og það er löglega vendi. Já. Það er lögleifa. Já. Og þetta er eldfimt mál í feminismannum, eða ekki? Jú, við ræðum það hvernig þetta hefur svolítið svona klofið, ekki klofið, þetta er eitt af því sem hefur verið bara til umræðu og verið kannski einhver átökum í feminismannum og það ræðum svona sænsku leiðina líka og síðan eiginlega segir okkur frá því sem var búið að vera fréttur njóstnir það var svona lögleiðing eiginlega sem að í Svíþjóð, ný lög sem að heimila njóstnir á kynlífsverkafólki og þær segja sögur sínar ekki alveg. Það er ekki sammála því að vændi sé ofbeldi að konnin noti peningana til þess að kúa vændiskonuna oftast til kynlífsaldana. Setja þetta svolítið peningur sé svona hnífur. Samhengi sko. Mér maður fá svona innsýn inn í þennan heim. Heyrum Ara Logn og Reynautur Söru aktivista í Rauðu regnhlífinni ræða við okkur Maríu Lilju. Komið sæl og velkomin eftir að Rauðaborðinu. Ég heiti María Lilja og ásamt okkur Oddnýju eru hér aktivistar frá Rauðu regnhlífinni. Það eru Renata, Sara Arnórsdóttir og Ari Logn. Velkomin. Takk hérlega. Sko, við erum svona hingað komin svona, kannski til þess að byrja á að tala viðburð sem var haldin hérna fyrir viku síðan, rúmri, stripplab. Er ekki stripp bannað á Íslandi? Það er nefnilega mjög áhugaverð lögin sem að eru það. Það er sem sagt að eða atvinnurekandi má ekki gera út á nekt starfsmanna og í rauninni sko þetta hafa verið rosa svona, hvað segir maður? Það er svona túlkun, svona matskennt. Já, rosa mikið sko og það er rosa erfitt að segja, þú veist, ok, er verið að gera út á nekt starfsmanns ef að einhver á stóra sviðinu í þjóðleikhúsinu eða borgarleikhúsinu á að vera nakin í einhverju leiksýningu? Er það að gera út á nekt starfsmanns? Eða ef þú átt að vera nakin í einhverju bíómynd sem þú átt að leiki í eða þáttum sem þú átt að leiki í? En þú veist, að því að það er svona high class eða þú veist, það er svona menningarlegt, hámenningarlegt. Já, hámenningarlegt og hérna að þá er það er enginn að pæli því, skilur. Nema kannski sumir sem alveg bara, ég vil ekki sjá þetta. En þú veist, fólk líka kannski fer í leikhúsið og veit ekkert að það er að fara að sjá teppi og pung. En þú veist, svo kemur fólk á okkar sjó og það veit alveg hvað er að fara að sjá. Nefnitt, og kaupir sig inn í það sjóf, akkurat. Og hvernig sjó er þetta? Getur eitthvað svona lýst í Já, þetta er sem sagt svona, við erum á súlu og við erum bara mjög vanar í því að vera á súlu. Við gerum rosa svona kynferðislegar sýningar. Við erum með þetta, hvað heitir það á íslensku? Seduction, þú veist, og svona. Og þetta er rosa mikið við að virða uppruna súludansar sem er stripp. Að því að við höfum líka bara reynslu úr iðnaðinum. Ég var strippari þegar ég var í Berlín og fleiri, þú veist, hafa verið eða eru, þú veist, öðru hvoru að strippa eða gera einhvers konar kynlífsvinnu. Þannig að þetta er rauninni bara staður til þess að fagna því að við séum til og við megum tjá okkur. Og fagna þessum stíl sem að maður sér að því að dans á, þú veist, strippklúb er allt öðruvísi heldur en, þú veist, ef við erum að tala acrobatic pole eða eitthvað svona, þú veist, þetta er allt annað og
að búa til rými sem að fagnar því að fólkið sem að, þú veist, hefur kannski upplifanir á iðnanum geti stjórnað öllu umhverfinu. Þú veist, þú ert ekki með ömulegan yfirmann sem að taka af þér launin bara fyrir að mæta í vinnuna, þú veist. Þú ert með öryggisverði sem að actually hlusta á þig, þú veist, þetta allt stjórnað af dansurunum sem að vissulega gerir þetta svolítið öðruvísi heldur en þetta svona típiska eða það sem að fólk hugsa kannski sem svona típiska stripp en þetta að fagna þessum hlutum á forsendum dansarana, þú veist, þau eru að dansa af því þeim finnst það ógeðslega gaman og þau eru að fá pening fyrir það, þú veist, hversu magnað. En þeir eru ekki raunverulega skilgreiningur eða aðgreiningur frá þessur kynlífsmenningu eða svoleiðis, eða hvað kallast þetta? Bara kynlífsvinnu eða kynlífsvinnu. Eða iðnanum, já. En þið eru samt, en þarna ertu samt að segja að þetta svolítið, þið eru kannski aðgreiningur frá einhverjum svona kynlífsiðnaði þar sem á sér stað ákveðið svona arðrán eða svona misnotkun einhver. Kynlífsvinna yfir höfuð svo tabú og það eru svo, þú veist, lögin í kringum þetta eru svo skrítin, bara allt, þú veist, ekki bara stripp eða svona, heldur lögin í kringum svona hluti eru bara ótrúlega skrítin og ekki með manneskjuna, þú veist, jaðarsettu manneskjuna sem að gera þessa vinnu í hag. Og þá erum við líka að tala eins og sænskuleiðina, þú veist, hún ekki jaðarsettu fólki í hag og það að gera það sem maður elskar að því að vissulega fólk í kynlífsvinnu sem samþykkir að vera í kynlífsvinnu annars það ekki kynlífsvinna, þú veist, ef það ekki samþykki þá ekki kynlífsvinna og við erum út allan heim að búa til rými eins og stripplab þar sem að við getum tekið þetta allt í okkar hendur og það þarf ekki að vera einhvers konar yfirsjá, þú veist, að því að ógeðslegir kallar, þeir flokkast að því að græða á okkur að því þeir vita að við græðum pening. Þannig að þeir flokkast að því að eins og strippklúbbar og svona, þetta á svo gráu svæði, lagalega, þau vilja ekki bara stíga upp og vernda fólkið og hlusta á fólkið, heldur vilja þau bara halda þessu svona gráu eða ólaglegu og þá það hættulegt fyrir okkur. Þannig að við erum bara út allan heim, það eru, þú veist, viðburðir á Bretlandi sem heita Sexplicit og Blackstage sem að highlightar, þú veist, bara People of Color sem að í strippsenunni, sem stjórnað af fólkinu, þú veist, að hafa þetta svona cooperative model þar sem þau geta ennþá gert vinnuna sem þau elska og vilja gera en á þeirra forsendum og það enginn að græða á þér, allir splitta bara. Það svona að þeirra bara kynlífsvinna versus kynlífsþrælkun og mansal þar undir ekkert endilega. Af því að kynlífsþrælkun og mansal, það allt annað. Þú veist, þetta allt annað og þú veist, þar ekki samþykki en það getur ennþá verið samþykki á þessum leiðilegu strippstöðum. Þú samþykkir að mæta í vinnu á hverjum degi en þú samþykkir ekki ömulegan yfirmann sem að stela af þér og snerta þig og þú veist. Það eiginlega þrennt, það alveg svona versta sem þá þrælkun og mansal og svoleiðis og síðan svona gráa svæði sem svona leifilegt en ömulegur samt einhver sem að græða og það líka þannig og svo þið. Já. Það þriðja svona. En í þessu rými á þessu gráa svæði þá verður til svolítið svona viðbjörnleg kúltúr sko, þar sem að sko, svona vondri yfirmenn þeir geta gert alls konar í skjóli þess að þetta svona eiginlega bannað og það erfitt fyrir fólk, kynlífsverkafólk og strippara og svo fólk í öðru sexwork að leita rétta síns vegna þess að þau eru einhvern veginn eina vitnið einhvern meintan glæp og eru í leiðinni einhvern veginn að kriminalæsa sjálfa sig. Og bara lenda í einhvers konar gryfju af glæpavæðingu. En við sjáum eins og líka í löndum eins og Nýja-Sjálandi og Belgíu þar sem að það afglæpavæðing, full afglæpavæðing. Þá eru líka að því að svona brot hjá yfirmönnum gerast líka í það sem kallað brothel, við höfum ekkert gott orð fyrir þetta á íslensku en þetta svona rými þar sem að margir geta unnið á sama tíma á sama stað og það náttúrulega ólöglegt á Íslandi
en undir afglæpavæðingu þá eru sem sagt bara kynlífsverkafólk að stofna sín eigin svona rými þar sem að þau geta verið með öryggisverði sem að hlusta á þau, ekki einhvern yfirmann sem segir nei, þetta allt í lagi, það má brjóta á þeim, þú veist. Þannig að afglæpavæðing gerir fólki sem að vill gera þessa vinnu kleift til þess að gera hana saman á öruggan hátt og í þessum gráu svæðum að þá getur fólk ekki gert það af því að þá er það lögsótt fyrir að pimpa hvort annað af því að þau eru að vinna saman örugt sem náttúrulega bara fáránlegt en já, þannig að þú veist að losa sig við þessa yfirmenn sem að leita í að halda úti svona brothel og eru bara að stela launum, bara, já, ok, þú ákvaðst að koma í vinnuna í dag, þú þarft að borga mér 1000 evrur og þú veist, þetta náttúrulega bara brot og allir aðrir hafa vinnuréttindi sem komi í veg fyrir að svona brot geti gerst, nema kynlífsverkafólk, þau hafa ekki þessi vinnuréttindi, þannig að það má brjóta á þeim og það má hagnast bara endalist á okkur sem ógeðslegt. Þetta stórt samfélag, kynlífsverkafólk á Íslandi? Já, ég myndi segja alveg stærra en flestir halda eða þú veist, já. Og það jafnvel alveg 100% fleira, þú veist, meira fólki heldur en við einu sinni vitum sko. Af því að það bara líka þessi hræðsla við að segja nokkrum frá, af því að þetta lítið land, þetta lítið samfélag og það alltaf þessi hræðsla að þessi þekki eitthvað sem að þekki mig og þetta minna einhvern veginn fara þú veist, komast. Við höfum sem tekið eftir á þessum síðustu árum og sérstaklega eftir, ég mann þegar við vorum síðast og vorum að tala þess að OnlyFans svona sprengju, eftir það, þá var eins og það var svona smá múrbrotin í þessu svona tabú. Fólk byrjaði að tala þetta, fólk byrjaði að hafa samband meira við okkur og ekki þá bara að vera OnlyFans heldur líka að gera kynlífsvinnu í persónu. Og þú veist, við erum oft bara fyrsta fólki sem fólk að segja frá sinni reynslu og þú veist, við viljum vera staður þar sem að fólk líður þægilega til þess að koma og segja frá og fá líka bara svona samstöðu og svona, já þetta gerist líka fyrir mig eða já þú veist, ég einmitt hef hugsað þetta líka og þú veist, mér finnst þetta þægilegt, mér finnst þetta óþægilegt, þú veist, að geta bara svona einhvern veginn deilt þessari reynslu sem að fólk var búið bara að loka hurð á, bara ég má aldrei tala um þetta. Þið er svona taka vinnufundi, svona eins og við, Oddný Eir, við tökum hérna hádegisfund á mándum, þeir hérna með okkar samstarfsfólki. En ert þú að meina samt, er það að tala um þeir sem að leita til ykkar sem, kúnnar? Nei, alls ekki, kynlífsverkafólk. Já, kynlífsverkafólk. Við erum bara til rauðu reglífanum. Já, við erum ekki samtök fyrir kúnna. Við höfum lítinn áhuga á að tala við kúnna. Við höfum mestan áhuga á að tala við fólki sjálft með reynsluna. Já. En getið þið svona fyrir bara hlustendur og orðundur svona skilgreind að þið segja kynlífsvinna, þetta konsept, þú veist, hvað er einhver einmitt, þið segja þetta ádálítið gráu svæði svona, en það einhver svona mörk, þú veist, strippið þar inni en líka vændið inn í því og hvers konar og hvað? Í rauninni allt sem að með samþyggi, báða aðila, felst í því að gefa kaupandanum erotíska upplifun og þá getur það verið að vera professional dominatrix, það getur verið að selja kynlíf í persónu, það getur verið að vera á OnlyFans eða webcama eða hvaðeina, það getur líka verið svona síma kynlífsvinna, þú veist, fólk sem að selja bara svona erotískt samtal og svo mikið meira, þú veist, erotískt nudd, allt þar sem að og strippdans, obviously. Allt þar sem að því, það er svona kynferðisleg upplifun fyrir kaupandan. Það er svona tölum við að, þú veist, orðið kynlífsvinna reglífar hugtak. Það nær yfir þannan rosa breiða hóp fólk sem að samt að vinna, þú veist, þessa vinnu sem að mjög, eða svona samfélagi hefur mikla fordóma gagnvart í. Því það er líka bara ennþá mjög miklu fordómar gagnvart því að vera kynvera og sérstaklega þú ert kona, þú veist, það er bara svona eitthvað, það er ennþá svona og einmitt, þetta konur í kynlífsvinnu, þar tala margar að það sé einmitt valdefling falin í því að fá
að bara starfa við að veita öðrum unað einmitt og það sé engin minnkun í því. Svo er svona feminísk svona alda og við fórum einmitt, þið voruð hérna fyrir 2 mánuðum síðan, þá vorum við að fara yfir hérna kvikmyndina Anora, en núna svona hérna við komum aðeins inn á feminisman þá. Þetta svona mál sem að klífur feministarhreyfinguna og það einhvern veginn virðist ekkert lát á því. Þetta er bara svona algjör polarisering. Finnið þið fyrir því að það sé svona kannski eitthvað breyting þar á eða þetta bara stál í stál? Já, mér finnst alveg að sko sumir hafa alveg komið til okkar og sagt bara já, ég var einu svona á þessari skoðun að þetta væri bara allt ofbeldi, þetta væri bara allt hræðilegt og ætti að banna allt og svo fór ég að lesa mér til og sjá hvað þið voru að segja Ég var þar, persónulega. Já, og þá bara, þú veist, ok, þá er fólk aðeins að skilja að þetta er flóknara, þetta er ekki svart og hvítt og í endanum á deginum að þá er þetta bara vinna og vinna þarf ekki að vera valdeflandi til þess að eigi skilja mannréttindi eða vinnuréttindi eða réttindi til þess að stofna stéttarfélag, þú veist. Einmitt og við svolítið svona, við höfnum svolítið þessi svona samtali valdeflingu að því að við þurfum ekki að vera valdefld ef það er orðið til þess að eða líða eins og við séum valdeflið til þess að gera kynlífsvinnu það má líka bara vera að vinna þín þú veist, það geggjaði ef það lætur manni líða ógeðslega bara empowered, það er bara æði og þú veist, það er bara go for you, good for you en svona empowerment kannski felst í því að mega velja sér að atvinnufrelsið sé svona einhvers konar við höfum öll, þú veist, líkamlegt sjálfræði virðist vera nema kynlífsverkafólk það er svolítið svona búið að lögsetja samþykkið okkar það er búið að segja í lögunum okkar að við actually getum ekki veitt samþykki og það er svo ógeðslegur hlutur að taka í burtu frá einhverjum að því að ég veit alveg hvað samþykki er og ég veit hvað ekki samþykki er, þú veist og það er ekkert feminist við það að taka sjálfsákvörðunarréttin af einhverjum sérstaklega þá jaðarsettu fólki Hvernig myndu þið vilja breyta lögunum? Er þið svona með pælingar þið náttúrulega hafið nóg að snúast bæði við að vinna og svo eru þið með rauðu reglífana sem er svona er ekki hálfgerð reglíf? Já, en ég meina hvað má kalla það hagsmuna baráttusamtök Jú, við viljum sjá fulla afglæpavæðingu við viljum ekki að það sé ennþá glæpavægt þriðja aðila hagnað því það hefur í rauninni þýtt að þú getur ekki ráðið öryggistjónustu, þú getur ekki notað hótel til þess að hafa þjónustuna þína í að því að sem að væri miklu meira öruggt. Fólk fer inn á heimilin sín frekar eða út í bíl, eða út í heiðmörk eða þú veist, bara eitthvað staðar það sem fólk sér ekki, það þarf að vera rosa fljótt og líka það að þú veist, þegar þriðji aðili er glæpavæddur að þá er hægt að taka kynlífsverkafólk sem að vinnur saman og sagt nei, þú veist, þið að hagnast á hver öðru, þið að pimpa hvort annað. Líka bara leigusalar, þetta eru svona hlutir sem fólk veit ekki. Ef að leigusalinn þinn uppgötar eða lögreglan veit að þú ert að gera kynlífsvinnu og lætur leigusalinn vita, þá ber leigusalinn skylda að vísa þér út að því að þú, hvort sem þú gerir kynlífsvinnu heima eða ekki, þá er hann leigusalinn að hagnast á kynferðisofbeldi gagnvart þér sem þýðir að ef hann vill ekki vera lögsóttur þá þarf hann að vísa þér út og þá ertu orðin heimilislaus og í kynlífsvinnu og þá þarfst að vinna úti í bílum, þú veist, þetta er bara svona minnkar öryggi bara svona alveg stall í stall þangað til að við höfum
ekkert öryggi og engin réttindi. En hvað með þarna að glæpa, að það sé ólöglegt að kaupa kynlífsvinnu? Það akkurat líka vandamál af því að það þýðir í fyrsta lagi að kúnnar verða miklu meira svona stressaður og vilja ekki gefa okkur neina upplýsingar, vilja bara vera á einhverjum svona rosalega afskekktum svæðum til þess að þú veist, þjónustan eigi sér stað. Já, vegna þess að kynlífsverka manneskjan í rauninni eina vitnið af glæpnum, sko. Já, þannig að þú veist, ef að lögreglan uppgötar að þú ert í kynlífsvinnu í persónu, að þá getur lögreglan vaktað heimilið þitt til þess að ná kúnnum. Og þeir gera það markvisst og að vakta síma, þau eru mjög opin það. Okkur var boðið á málþing vændi fyrir nokkrum árum og þar var lögreglan bara mjög opin að hún að vakta kynlífsverka fólk. Þannig að til dæmis segjum að ef ég væri ennþá að vinna, sem að þú veist, ég hef ekki gert í mörg ár, en ef ég væri ennþá að vinna og ég myndi landa í ofbeldi, og ég náttúrulega fer til lögreglunar og kæri það og bara eitthvað hérna, þessi maður braut á mér, þá byrja þau að njósna á mér til þess að fá kunnana mína. Og kannski lögsækja mig fyrir að auglýsa þjónustuna mína því núna vita af mér þannig að þeir geta byrjað að njósna mig. Og þá leita ég til lögreglu út af kynferðisofbeldi en ég labbi í burtu með mögulega kæru á mér fyrir að auglýsa. Þetta brenglað. Þú veist, þetta er ekkert að snúast vernd á neinum. Og það hefur líka, þú veist, kunnarnir sem eru líklegri til þess að, þú veist, ekki hlusta á lögin og samt hitta kynlífsverka fólk eru þeir sem að hafa nú þegar brotið lög, eru kannski frekar til í að brjóta lög aftur og oft eru bara ofbeldisfyllri en annars. Og það hefur verið European Alliance for Sex Workers sem sagt búin að rannsaka þetta mjög vel að kunnar sem að eru að kaupa kynlífsþjónustu undir eins og sænsku leiðinni, þeir eru líklegri til þess að beita ofbeldi. Það bara, þú veist, þetta eru kallar sem að eru líklegri til þess að vera með ofbeldisbrot á sér og svona, sem ræðilegt. En ef þetta væri þá eins og þið eru að leggja til afglæpavætt alveg, sko, myndi það nokkuð þá eða þetta væri þá auðveldar að kæra þá ef einhverjum ofbeldi, en væri þá líka auðveldar að ná til dæmis þessu svona þrælkunavinnunni, mansalinu. Það hefur sýnt sig, sko. Já, í Nýja-Sjálandi. Já, í Nýja-Sjálandi og núna Belgíu, að það minna sem sagt, kynlífsmansal. Bæði kynlífsverka fólk getur tilkynnt ef það að mansala á sér stað. Þannig það auðveldara að því að þetta meira á yfirborðinu að þá auðveldara að taka eftir því og grípa áður en þú veist þetta fyrir lengra. Það líka tekið meira mark á kynlífsverka fólki undir afglæpavæðingu að því að þegar þetta ólöglegt og svona eins og í Bandaríkjunum við höfum séð fullt af uppákomum þar sem að það mansal og það kynlífsverka fólk sem að uppljósa þetta og það gerist ekki neitt af því að kynlífsverka fólk ómarktækt sem vitni sem absúrd að bara því þú gerir einhverja x vinnu þá á ekki að taka mark á neinu sem þú segir. En ekki finnst ykkur ekki eitthvað sláandi þá hræstni hvað gert ólöglegt og hvað löglegt og svona í samfélagi já líka því að þið vitið þið kannski með vitneskjuna hvað þetta þá algengt þannig að þetta ekki bara örfáir sem að nýta sér þessa þjónustu þið með einhver vitneskjömi sem þið getið ekki sagt það hér. Nei, en ég meina við getum alveg ímyndað okkur að fyrst að hópur kynlífsverka fólks stór og þið hérna og undir reglífinni samanast sífellt fleiri þá þú veist, þá hlýtur að vera kúnahópur þarna á bakvið þannig að hérna maður svona, já. Já, algjörlega, þú veist og það eru kúnahópar í löndum sem að þetta ólöglegt, þú veist, lögin að þú veist, reyna eitthvað að
banna, það hefur ekki gert neitt. Alveg bann minnkar ekki aðsókn, hálft bann minnkar ekki aðsókn, en undir fullri afglæpavæðingu þá höfum við séð að aðsóknin breytist ekki. Það ekki bara eitthvað, við opnuðum á þetta og núna eru bara allir að kaupa sér vændi. Þú veist, það ekki raunin. Nei, það einmitt. Það talað og feministarnir hafa talað svona normaliseringu á, sko, svona sexualization og kvenlíkama og konur séu eign og tæki og tól fyrir karla og annað slíkt. Patriarki, það náttúrulega svo okkur fyrir svo skrítið að svona setja að því þau tala okkur sem mjög jaðarsettan og viðkvæman hóp sem vissulega við getum verið en af hverju þá verið að setja upp þennan hóp sem svona the defenders of patriarchy þú veist, af hverju erum við þú veist, við erum allt illt, þú veist, við erum að vernda patriarki með því að, þú veist, eins og sexualization sé ekki til burt frá kynlífsvinnu. Þú veist, ég get labbað út á götu þú veist, og Renata líka bara í fötum og það samt öskrað okkur, skilur við, það skiptir ekki máli hvort við erum á brjóstunum eða ekki. Þegar ég var 15-16 ára í New York, ég var að verða catcalled þú veist, alltaf. Það var löngaður en ég fór í kynlífsvinnu, ég var bara ballettdansari á þeim tíma. Þannig að þú veist. En má spyrja ykkur svona af hverju þið fóru út í þessa vinnu eða þú veist? Já. Er það persónulegt kannski? Ég vildi bara borga leigu. Mér langaði að ferðast. Ég endaði á því að þjána nóg sem sagt þegar ég var að strippa til þess að geta tekið mér svona gamlársferð með vinkonum minni sem ég bjó með til Amsterdam. Keypti miða á það var 2019-2020 keypti miða á sýningu á gamlárskvöld sem var svona burlesk sýning og 1920 svona þema og það var bara geggjað þú veist og ég bara þannig að þú strippaðir til þess að fara á burlesk sýninguna já, þú veist, þú getur alveg sagt það sko. Það er mjög flott en líka bara já, þú veist, ég ég vildi geta, þú veist, unnið Það er einmitt að þú nefnir burlesk og sko fyrir leikmann þá virkar þetta svona eiginlega bara nákvæmlega eins burlesk og strip þú veist, fyrir utan súluna kannski sko, hvers vegna eitt í lagi en hitt svolítið svona litið hornauga? Ég held að sé í rauninni að því að burlesk hefur verið gert aðeins meira svona eitthvað fyrir kannski fínt fólk með vínglas. Þetta listform á meðan okkar klúrt og það svolítið, sko, ég man þegar súlu danstímarnir byrjuðu fyrir einhverjum hvað svona, þú veist, 15-20 ár síðan eða eitthvað og þá var þetta samtal sko að við erum ekki, þetta ekki kynferðislegt. Þetta listform eða þetta svona, þú veist, ólympíusport og fólk svolítið svona inclined, ég má sletta ensku, að reyna svolítið að öðra stripp og þetta svona en þegar við lítum á þetta þá þetta, þú veist, rosa mikið að sama dótinu og búrlesk samfélag á Íslandi stendur þétt á bak við okkur og það sem við erum að gera að því að þau skilja að við erum tengt, þú veist, við erum sama listformið, þú veist, við komum frá sömu rótunum og það að stripp hefur verið hlutur partur af því okkur burlesk getur verið til, þú veist, það að við fórum hingað þýðir að þau geta farið hingað, þú veist, þannig að þau að gera þetta á baki kynlífsverkafólks og þau rosa opin og þú veist welcoming með það þau ekkert að fela sig senan ekkert að fela sig og segja að þau séu öðruvís en við þú veist að því að þetta erotískt skemmtiefni og þetta hefur líka verið rosa stórt vandamál á milli strippara og þeir eru stundar súludans en eru ekki stripparar að það var rosa svona algengt hashtag sem var not a stripper
Það sem að fólk sem stundaði súludans var að pósta mynd af sér eða myndbandi af þeim á súlu og segja ég er sko ekki strippari. Og þú veist, og sumir jafnvel gengur svo langt að reyna að finna eitthvað, þú veist, já, stripp kom ekki úr, eða þú veist, súludans kom ekki úr strippklúbum eða frá strippi, það kom frá, þú veist, indversku eða eitthvað, þú veist, bara vá, þú veist, þetta bara svona eins og að þú mundir stunda jóga og vera bara eitthvað, nei, það ekki frá Englandi. Já. Þú veist, það ekki. Jóga actually frá Englandi eins og Já, þú veist, það bara, það ekki þannig. Og þetta, þú veist, þá komu sko stripparar á móti, byggu til hashtag yes a stripper. Og fóru mjög mikið og hart í það að fræða fólk að, stripparar hefðu byrjað þetta, sérstaklega svartir stripparar sem að höfðu virkilega þróað þetta listform og og það að fólk sem ekki í strippiðnaðinum fái að njóta þú veist, eitthvað sem þau ætti að vera þakklátt fyrir þakklátt strippurum fyrir þú veist, en Þetta nú kannski líka í fleiri, svona eins og bara í mörgum listgreinum, þá kannski sumir kannski í sögunni þeir rithöfundar sem fóru með ljóð fyrir kóngafólk, sko, voru svona hálfgerð hirðfíbl og þú veist, voru eiginlega bara að bjarga lífi sínu stundum og svona einhvers konar höfuðlausn og síðan mönnum mikið mun að segja, þú veist, ég ekki að selja mig valdinu, þú veist, það skiptir náttúrulega svolítið máli að skilgreina hverjum þú ert að selja þinn lífskraft og þína list, kannski, þú veist, þannig að það og hvernig þú skilgreina, þetta vinna og svo kemur alltaf þetta, þú veist, list, að vera listamaður líka vinna, en svo það samt, já, en þetta líka bara list, þú veist, þannig að þetta líka alveg, maður kannast við þetta úr fleiri, formum og það sem þeir að tala kynlífsvinna en samt þeir eru kynlífslista þetta vinna en þetta líka list þetta ákveðin list en það ekki þar með sagt að þið séu að skilgreiningur einmitt frá þið þurfi ekki að því að halda að vera íta öllu kynlífsvinnu frá og segja við erum bara listafólk við getum líka sagt, þú veist, ég í kynlífsvinnu og ég listamaður ég í kynlífsvinnu og ég hitt og þetta Þetta ekki svona mutually exclusive, skilju, getur verið margt. Við erum fjöldhættir manneskjur. Einmitt, nákvæmlega. Sko, hvað að gerast í Svíþjóð? Það það stóra spurningin. Já, það stóra spurningin. Það allir að spyrja sig þessa dagana, hvað að gerast í Svíþjóð? Sko, Svíþjóð á dögunum voru sem sagt að gera ólöglegt að kaupa svona sérsniðið efni á netinu og þá erum við að tala eins og á OnlyFans en líka á, þú veist, það fólk sem bara að webcama, þú veist, að gera svona live webcam show á kynferðislegan hátt og í rauninni núna búið að banna þetta þannig að þú mátt í rauninni búa til vídeo af þér og selja það á OnlyFans en þú mátt ekki fá svona beiðni frá kúnna sem segir, þú veist, ok, ég borga þér þetta ertu til að gera þetta fyrir mig og senda mér vídeoið og það sérst bannað núna Þetta virkar svolítið svona eins og mjög illframkvæmanlegt Já og skringilega svona lagatæknilegt sko, vegna þess að það rosalega erfitt að mónitora samskipti á milli einstaklinga á internetinu. En þetta þýðir að þau eru að fara að byrja að njósna. Já. Þetta þýðir bara, þetta í rauninni að mínu mati bara afsökun til þess að njósna hvað fólk gerir á netinu. Ekki samt bara að þínum að líka hefist Digital Rights Europe og þessi samtök sko. Mannúðar samtök Human Rights Watch bara eitthvað, oh my god, eru þau að fara að njósna á opinberum þú veist, á prívat einstaklingum bara á netinu. Bara almennum borgurum, skilur þeir að fara að njósna bankareikningarna þeirra í hvað þau eða peningum, þeir að fara að njósna hvað þau gera á netinu, þú veist, allt þetta. Þetta bara mjög hrikalegt að sjá, þú veist, þetta svona valdheimildir lögreglu teknar alveg svona það eru teknar inn á internetið. Já, þetta svolítið svona eins og það sem við höfum verið að ræða vandamáli við forvirkar rannsóknarheimildir. Að það bara
sem að verða nú til umræðu sem að hérna á að leggja fyrir á þinginu núna, forvirkar rannsóknarheimildir. Og það eiga nú kannski eftir að koma svolítið hérna niður á kynlífsverkafólki að því að við erum með sænskuleiðina, sannarlega, ekki þessa nýju, en vitið þið eitthvað til þess að það hafi verið rætt? Nú höfum við hort svolítið til Svíþjóðar í þessum málaflokki. Sko, Vinstri græn, þau sem sagt náttúrulega duttu af þingi núna síðustu kosningum, en þau voru svolítið að vinna með þetta. Þetta var eitt af þeirra kosningaloforðum eða hvað sem maður kallar þetta. Þau kölluðu klám á netinu sem sagt vændi á netinu og alls konar svona og það veri allt ofbeldi. Og að þau vilja koma í veg fyrir vændi á netinu með því að njósna á fólki, en þú veist, þau segja náttúrulega bara, þau segja ekki the quiet part out loud, af því að... Bíddu, nú skil ég ekki alveg, sko sem sagt, þessi sænska leið, nú líst ég að segja... Já, það er í rauninni, Svíar voru að bæta í rauninni sænsku leiðina, við erum náttúrulega fyrir þessa sænsku leið þar sem að við glæpa, það er ólöglegt að kaupa og hagnast á hérna og það en það er allt í lagi að selja í rauninni. Svíar voru núna að bæta við sig og bæta við löggjöfin og þeir eru komin með svona forvirkar rannsóknarheimildir á internet. Já. En þið voru nú að segja áðan að það væri, þið vissu til að væri verið að njósna nú þegar og... Já, á kynlífsverkefni í persónu. Ekki sem sagt, þú veist, þau sem eru tekur þau í rauninni inn á internetið, sko. En byrju, hvernig kom Vinstri græn inn á þetta að skilgreina öll vinna væri allt klám væri vændi? Já, sko það er þingmaður Vinstri græna sem að virðist hafa mikinn áhuga á þessu og hérna hún vill sem sagt, það er hennar vilji sem þingmaður Vinstri græna eða fyrrverandi þingmaður Vinstri græna að auka refsingar þegar kemur að klámi og það er gert með því að njósna á fólki á netinu. Já, en var það ekki, en alltaf þessi ekki hugsað, nú veit ég ekki hvað, ég ætla ekki að fara að verja það því ég veit ekki hvað en sko, er það ekki hugsað til, eins og þið sögðu áðan, til þess að verja þá ykkur sem hugsanlega fórnarlömb þessa iðnaðar eða eitthvað svoleiðis? En þá ætlaði ég þá að borga leiguna mína fyrir mig? En þá er líka bara svo gott að, og það sem var ekki gert í Svíþjóð var að tala við fólkið sem að þetta mun bitna á. Það var ekki talað við kynlífsverkafólk, hvorki sem gerða í persónu eða á netinu þegar það kom að vinnu þessi lög. Það var ekki fengið álit og þegar kynlífsverkafólk lét í sér heyra þá var það þingmaður að nafni Guðrún Nordborg sem að sagði og okkur finnst sína svo skýrt, þú veist, raunin á bakvið þessi lög, að því hún sagði að hún hefði fengið fullt af bréfum og skilabóðum frá kynlífsverkafólki en hún efaðist stórlega að þetta væri í alvöru frá þessum jaðarsetta hópi því bréfin sem hún fekk voru svo skýr og vel tjáð og skrif. Þetta er fárán. Hún sagði þetta bara eitthvað tímann í daginn. Já, í pontu. Nei, þú veist, þetta er hlægilegt. Af því að í alvörunni, eins og kynlífsverkafólk sé einhvers svona spes, ógeðslega bara heimsk og skil ekki neitt og vit ekki neitt og get ekki tjá sig, kunni varla að tala, þú veist. Eins og við höfum ekki alvöru hluti að segja vinnun okkar og vinnu umhverfið. Og þá var þetta bara svona, þú veist, hendum þessu bara til hliðar af því þetta var ekki alvöru kynlífsverkafólk. En var hann ekki svarað alveg? Jú, auðvitað, en hún sagði þetta í pontu og það er enginn að hlusta á kynlífsverkafólki sem er að tjá sig, þú veist. Og þú veist, við erum að tala sko, þessi pólitíkusar og þessi ríkisstjórn er ekki einu sinni að hlusta á mannréttindar félög sem sagt þau eru ekki að skoða rannsóknir eins og þið nefndu þá eru bara allt sem að bendir til þess að kynlífsverkafólki sé best borgið þar sem að þetta er afglæpavætt og það er jafnvel talað skaðaminnkun í því samhengi sem er svo leitt að því að hvenær hefur skaðaminnkun þýtt við ætlum að gera það heimilislaus. Þú veist, skaðaminnkun snýr öryggi manneskinnar sem er mest jaðarsett og við gerum hluti til þess að auka öryggi jaðarsetta fólksins. Við tökum það ekki í burtu og erum bara eitthvað, já, núna ertu á götunni, gangir vel, bæ, við höfum gert feminisman í dag, þú veist.
En þið hafði alveg þetta stripplag, eins og þú varst að tala um að þetta svona á gráu svæði og vera ólöglegt eða löglegt, en þið farið allar leið bara og ert bara stimplið þetta á ból og auglýsið það og... En líka bara, þetta í rauninni, þú veist, gráa svæðið á sér ekki stað þannig séð á Íslandi, af því að það búið að banna þessa nekt, en stripplab dansar ekki nakin. Þú veist, þannig að þó að það sé kannski reynt að koma í veg fyrir stripplab show eða whatever, þau ekki að gera neitt ólöglegt. Þau ekki að sýna neitt sem má ekki sýna, þau ekki að gera neitt sem má ekki gera. Það í rauninni bara þetta svona, ég veit að þessi viðkvæmni við stripp eða kynlífs eitthvað svona. Eða bara það að vera svona kynvera, þú veist, og það að vera kynvera publicly og fá greitt fyrir það. Að allt í hennu þá það bara, já, nei, þú ert bara eitthvað fórnarlamb og þú veist ekki hvað þú ert að tala um. En ég var að njóta mín svo mikið að fara þarna upp á svið. Þú vannst eitthvað keppni, sagði ég? Já, það var eftir sýningun okkar, þá fórum við á Midnight Sun Kiki Ball. Fyrir Rekkart, shout out Rekkart. Já, shout out Rekkart, þau eru geggjuð. Og við vorum að labba svona mismunandi categories. Ég vann síðasta, var það ekki síðasta categoryð, Shake That Ass, og bara mjög stolt af því. She did shake that ass. Já, og ég og vinkona mínar úr strippla vorum líka að keppa í Sex Siren og alls konar svona sem var bara ótrúlega skemmtilegt, og akkurat vinkona mín úr stripplab vann Sex Siren category. Þannig að það var... Þetta var æðislegt og allir bara fögnuðu okkur og það var bara yndislegt að fá bara að vera, fá að labba ángað. Einmitt, og ég fór einmitt með ræðu á þessum viðburði einmitt það sem að gerast í Svíþjóð, af því að við viljum nota, þú veist, ef við fáum eitthvað svona plattform eins og hér í dag, við viljum nota það til þess að stækka raddir á samfélaginu okkar. Þú veist, það sem að hafa áhrif á okkur, það á að tala um það. Þú veist, við verðum að tala um það, því ef við gerum það ekki þá skilur okkur enginn, þekkir okkur enginn, veit ekki neitt, og eins og þú varst að tala um, þú veist, að gera ráð fyrir því að lögin eru rétt. Þú veist, ef við erum ekki að tjá okkur og segja, nei, þetta rangt, þetta að skaða okkur, að þá heldur fólk bara ennþá, já, ég að gera gott með því að banna. En til ykkar í Rauðu reglífunni leita, eins og þið sögðu áðan, það leita mjög margir til ykkar, það ekki? Sem að vilja ekki mitt kannski koma fram opinberlega og vilja ekki tjá sig. Við tökum það á okkur. Já, og það var alveg, þú veist, það tók okkur svolítið tíma að gera þetta opinberlega, af því að það eru hræðilegir fordómar í samfélaginu frá almenningi. Ég vissi alveg að ég væri mögulega að skerða mína atvinnumöguleika, bara, þú veist, og það svolítið svona, en það vill enginn einhvern veginn tala um það. Já, en það líka viðheldur svona, þú veist, því að fólk í kynlífs það festir þau á stað sem að þau kannski vildu vera á einhverjum tímapunkti, en svo vilja þau hætta. En þá þetta svona stigma sem að svona lokast inn á mann, sem bara eitthvað, já, nei, þú mátt ekki gera neitt annað. Og svo fólk alltaf að fá þér alvöru vinnu. Og svo, þú veist, fær maður sér alvöru vinnu og þau eru bara eitthvað, hvað ert þú að gera hér? Þú átt ekki að vera að vinna hér eitthvað, hvað viltu? Þú átt að vera bakinu, bara eitthvað, ok, hvað eigum við að gera? Þú veist, segðu mér það. Á ég fá mér alvöru vinnu eða á ég að, þú veist, halda áfram með kynlífsvinnu. En hvað þetta? Hvað, þú veist, þetta, að því að nú þykistu við vera ekkert engar gríðar teprur svona sem samfélag, þó við séum það sannlega að mörgu leyti, en það ég meina því hér eru kvenréttindi og hér hérna hinsegin dagar og hér allt einhvern veginn svona voða opið og frjálst en hvers vegna erum við ennþá þarna? Við erum náttúrulega... þetta eitthvað svona kaþólsk skömm? Eða svona, hvað var það hitt? Þú veist, Ísland protestant, náttúrulega ekki kaþólik, þannig að við erum með þessa hinna skömmina. Já, það ennþá rosa mikið svona purity culture. Og þú veist, við höfum alveg heyrt frá því ekki bara út af kynlífsvinnu, heldur líka út af kynjafræðingum. Eða kynfræðingum. En sko, það sem hvað leiti þá? Þú veist, þegar kynfræðingar hafa
farið að fræða og að þá verði fólk alveg brjála að það sé bara verið að tala hlutina. Það verið að kenna börnum að ríða í skólunum. Sem absúrt, að því að við erum að tala forvarnir og svona, þá, þú veist, við erum mjög skýra á því að það á ekki að horfa á klám sem kynfræðslu. Klám ekki kynfræðsla, klám leikið efni eins og bíómynd. Þú veist, við eigum ekki að horfa á klám og hugsa, já, svona ger ég þetta. Við horfum sem fullorðnir kannski á klám til þess að njóta með kynlífi eða í staðinn fyrir kynlífi. Eða til þess að finna út, ég fíla þetta, ég fíla þetta ekki. Þú veist, það er bara rosa margir sem hafa nota klám líka þannig. Bara svona, já, ég væri til að prófa þetta. En flestir vil ég segja, horfa ekki á klám og eru bara eitthvað, já, þau töluðu ekkert áður en þau fóru að ríða. Ég þarf ekkert samþykki, þú veist. Já, þetta er líka bara svona eins og við höfum talað áður að kenna, þú veist, tónlistafólki ofbeldi í heiminum, af því að þau eru að rappa eða syngja ofbeldi, eða tölvuleikir. Þú veist, við vitum að rót vandans er fræðsla, þú veist, börn er ekki að fá fræðslu vöntunarfræðslu, rótvanda sér vöntun og ekki fjölmiðla læsni. Það vantar það. Þau hafa enga svona læsni í þessa miðla, hvernig er virka og þú veist ekki að taka öllu bara sem heilu sannleik. Það er bara fyrst með vantar mjög mikið. Já, kynfræðingar þau hafa svolítið talað þetta. Og það var auðvitað heilmikil umræða í kringum eitthvað námsefni í viku 6 sem er í úlingadeildum í allavega ef þú talar máli þá ert að búa til vandan. Ef þú talar vandan þá býrðu til vandan. Eins og krakkar sé ekki að pæla í þessu öllu nú þegar að því að þú veist tala kynlíf er allstaðar, ekki bara í klámi. Það er svolítið það sem þið upplifið í rauðu reglífinni að þú veist að fólk kemur til ykkur og þarf á því að halda ræða og miðla málum og svoleiðis, en kannski samfélagið, stór hluti samfélagsins vill heldur að ef það er talað þetta eða ef það er einhvern veginn viðurkennt að þetta sé til staðar, að þá sé verið að búa vandamáli til. Þannig að það sé betra að segja það í hel svona. Já, og það er í rauninni, þú veist, og við vitum að allt gott gerist þannig. Já, það sem þau vilja er í rauninni að við séum ekki sýnileg, sem þýðir að ofbeldi þrífst og það að því að þegar við erum sýnileg það þýðir ekki að við séum að fara út og segja þú ættir að fara að búa til klám. Já, þeir eru ekki að ríkrúta svona. Nei, þú veist, þvert á móti. Ef eitthvað þá erum við að segja fólki að hugsa vel áður en það ákveður að gera eitthvað svona. Já, ég hef oft fengið skilaboð þar sem fólk er eitthvað svona, já, ég hef búin að velta fyrir mér hvort ég vera að gera eða þú veist, hvort ég byrja í þessu og eitthvað svona og ég alveg bara svona, ok, ertu með eitthvað hugmyndum hvað þú vilt vinna við í framtíðinni. Já, ég vil vinna í einhverjum skóla eða eitthvað svoleiðis og ég bara, þá mæli ég ekki með því að því að það eru svo miklu fordómar að fólk mun ekki vilja, að skólar mun ekki vilja ráða þig. Þú veist. En myndirðu ekki segja að það væru ekki bara út af fordómunum, skilur heldur ráðulega er það ekki líka út frá því að þetta sé líka erfitt, skiljið þetta sé að því að kannski að því að rannsókn hafa sýnt að fólk er mjög oft niðurbrotið út af ofbeldinu og út af Já, það er útsett fyrir ofbeldinu, mitt út af lagasetningunni Ég er rauninni vara fólk mest við fordómunum sem þau munu fá í daglegu lífi frá fólki sem að það treysti frá það sem þau kölluðu vini eða fjölskyldu fólk sem er bara útilokaðu kannski bara hættir að tala við þau það er það sem að mér hefur fundist erfiðast við þessa vinnu er ekki, þú veist, shitty kúnnar eða fólk sem að, þú veist, kúnnar sem segja eitthvað ljótt við mig heldur fólkið sem að mér þótti væntum og treysti að já, bara vanvirða mig og útskoða mig og fara yfir mörki mín, þú veist það hefur verið hvað sásökafullt. Og líka bara, þú veist, alls konar hlutir, fólk leifir sér oft að fara yfir mörk kynlífsverka fólks að því mörkin okkar skiptir ekki máli, þú veist, fyrir þeim, fyrir samfélaginu. Það skiptir ekki máli að fara yfir mörk kynlífs, þú veist, og þá er ég að tala ekki bara kynferðslega heldur, bara í samtali. Fólk leifir sér að spurja, við höfum farið á alls konar podcast og viðtöl og eitthvað svona, og stundum leifir fólk sér að spurja okkur absurd hluti
og segja absúrt hluti við okkur sem þið myndi ekkert segja við annað fólk að því að við erum kynlífsverkafólk. Eins og það svona sé eitthvað svona afsökun fyrir því að ganga yfir mörk eða svona almenna siðferði eða eitthvað svona. Líka bara þegar þú ert að deyta og ef að fólk veit að þú ert eða hefur verið í þessari vinnu að þá sé það bara svona já, þú veist hefur verið í kynlífsvinnu, þú ert bara til í allt. Já. Ég ætla ekki að spyrja þig hvort þú sért til í þetta eða hitt. Einmitt. Og það kemur líka svolítið inn á feminisman að því að það eru svo margir feministar, þú veist, á Íslandi og bara í heiminum sem að tala kynlífsvinnu á hátt sem að við sjáum svo skýrt þú hefur aldrei talað við manneski kynlífsvinnu. Þú veist, að því að þau gera ráð fyrir því að þú opnar hurðina eða kunnin opnar hurðina og þú bara leggst á bakið og everything goes. Þú veist, það er ekkert raunin. Það er samtal, maður ákveður hvað maður vill gera, það eru mörk, það er borgað, hversu mikill tími. Já, þú veist, þetta er constant negotiation, þetta er constant samtal sem að byrjar, þú veist, áður en að maður mætir, þú veist, já, hverju ert að leita að því að ég býð upp á þetta, þetta og þetta, ef þú vilt ekki þetta, þá getur þú farið eitthvað annað, þú veist. Og mér er svo áhugavert, þú veist, þetta er svolítið það sem ég hef lært af kynlífsvinnu og yfirfæri, þú veist, það er þessi mörk, að þekkja mín mörk og að eiga gott samtal við fólk áður en við förum út í eitthvað kynferðislegt. Og mér finnst svo skrítið að fólk er ekki vant þessu, þú veist, ég fer á date og áður en við förum í eitthvað þá er svona, já, þú veist, hvað fílaru og hvað myndirðu alls ekki vilja gera og þú veist, svo tala ég hvað ég fíla og hvað ég myndi alls ekki vilja gera, þú veist, þetta má ekki. Þannig að rökin það að þetta sé svona einmitt kannski ekki bara út frá feminísku, heldur líka bara svona eins og kapitalist, svona hvað heitir það, gagnrýni á kapitalisma að þarna sé verið að selja, þetta sé verið að neysluvæða allt, neysluvæða okkar líðan og kynlíf og gera allt að vöru. Þú veist, þeir eru verulega líka að blásið á það og segja þetta eru bara tengsl eins og hver önnur þótt að sé gangi kaupum og sölum eins og svo margt. Sálfræði þjónusta, gengur kaupum og sölum eða hvað. Mér líður bara þægilega að tala við sálfræðinginn minn allt sem ég tala að því ég veit að ég er að borga henni, þú veist, ég veit að ég er að borga henni vel þannig að hún þarf að hlusta á mig. Akkurat. Og það er kannski hægt að horfa á einmitt fólki í kynlífsvinnu með sama hætti, það eru einstaklingar sem finnst bara þægilegt að gera það sem að eða eru tilbúin að gera, þú veist, einmitt að því að maður er kannski, þú veist, ég er alveg með einmitt mín mörk sem að, þú veist, ég er með hluti sem ég er tilbúið að gera og ég er tilbúið að gera fyrir þetta en ekki fyrir þetta og ég er tilbúið að gera sálfræðingurinn og sálfræðingurinn myndi segja bara Arilok, stopp nú og þú ert að fara hér yfir mörk þú veist, við ætlum ekki að láta svona í tímanum. Nei, við getum ekki farið út í kaffibolla. Já, einmitt, oh my god, mér langar á þessi vinkonu mín. En honestly, þú veist, að það er hægt að eins og þú varst að gera áðan, þú veist, yfirfæra hluti frá öðru yfir í kynlífsvinnu. Þetta er ekki eitthvað svona einsdæmi sem er ekki hægt að relata við neitt eða tengja við neitt. Ef að við förum inn í þetta, þá er þetta bara mjög tengt alls konar samskiptum sem að við eigum fyrir utan kynlíf, þú veist. Sem er rosa, þú veist, skemmtilegt að því að það fær fólk til þess að fatta, vá, þú ert bara manneskja, vá, þetta er bara, þú veist, hvað heitir það þetta er bara viðskipti, þú veist. En það er einmitt, þess vegna er svo mikilvægt einmitt að koma fram og uppfræða og allt þetta og ég get sagt fyrir mitt leiti að því að ég tilheyrði þeim hópi feminista sem var bara mjög harður gegn allri kynlífsvinnu og fannst sænska leiðin algjör snilld að því að þá gætu fórnarlömbin sloppið við kæru á meðan að brotamennir væru alltaf brotamenn. Og ég í rauninni kynntist kynlífsvinnu í fyrsta sinn, þú veist, í gegnum þessa svona linsu,
að því að, þú veist, ég var tengt inn í feminista hreyfinguna í háskólanum mínum á Breitlandi og þar voru rosa mikið af samtölum sænskuleiðina og kynlífsvinnu og einmitt að fórnarlömbin fá að, þú veist, og ég var bara eitthvað svona, en ef þetta er glæpavægt, þá, þú veist, er það gott? Þú veist, þú veist, ef við viljum vernda þennan hóp sem við sjáum sem fórnarlömb, væri ekki betra að fókusa á þau frekar en einhverja kuna og hvað þau vilja, hvað þau þurfa, þú veist, mér fannst það strax eitthvað svona svolítið skrítið, en ég var bara svona, ok, þú veist, svona gerum við þetta, ok, og svo fór ég bara svona að fræða með hans meira og þú veist, ég leit á meira en bara þetta sjónarmið og þá fór ég að fatta, já, býttu, þegar fólk er að tala sænsku, það er enginn actually sem í þessu sem að tala sænskulegra. Það er bara einhverja konur sem að þekka ekki raunina og þá það kveikti líka á bara eitthvað svona að því pólitíkin mín er rosa mikið svona við eigum að miða við jaðarsetta fólkið, við eigum að miða við jaðarsetta hópin, við eigum að hlusta á þau, við eigum að lyfta þeim upp, við eigum ekki að þykjast vita betur og tala fyrir þau eða yfir þau og við eigum ekki að gera þau að fordæmi svona svo að hinnar stéttirnar geti haft það betra. Einmitt og þú veist, mér fannst þetta allt bara rosa skrítið og ég var svo glatt að, þú veist, fræðamenns meira og svo náttúrulega kynntist ég kynlífsverkafólki og heyrði að þau voru að tala bara eitthvað, þú veist, og mér langar bara að vera örugg í vinnunni og ég bara eitthvað, nákvæmlega, okkur er ekki verið að hlusta á fólkið og þú veist, að því að ef að Svíþjóð vildi í raun og veru vernda fólk, væru þau ekki bara, þú veist, að kalla til kynlífsverkafólk, þú veist, ok, hvað er ykkar upplifun, rannsóknir, skýrslur, bla bla bla, þú veist, hvað þurfið þið? En í staðinn er það bara svona, okkur langar bara að njósna ykkur, þú veist, what? Já, við viljum bjarga ykkur því að þið eru öll fórnarlömb, þau bara vitið það ekki. Já. Og við viljum helst njósna ykkur líka. Og við höfum einmitt fengið þetta svona, það er þetta svona dichotomy, þú veist, hvað er dichotomy á íslensku? I don't know. En tvískinnungur? Já, einmitt, að það er þetta svona kynlífsverkafólk sem að talar og tjáir sig eins og, þú veist, ég geri, eins og Renata gerir. Við erum of mikinn forréttindi og þess vegna getum við tjáð okkur af því að við erum með svo mikil forréttindi og sjáðu allt þetta fólk sem er hér sem hefur engin forréttindi og þú ert bara að tala yfir þau og þá er ég bara eitthvað svona ok, ég var heimilislaust sem úlingur ég er frá bara mikilli fátækt og þú veist, allt í henni svona þú veist, bara það að ég tjái mig og ekki tjá mig skýrt og vel vinnuna mína, upplifunina mína og þennan iðnað þýðir ekki ég sé með of mikil forréttindi og það er ekki að hlusta á mig. Það er annarkvort þetta forréttindi eða fórnarlamb. Já, og þá ertu fórnarlamb og þá ertu of heimst til þess að tjáða. En ég get alveg, ég get sagt, það var alveg, það þurfti mannesku til þess að breyta minniskoðun og það þurfti samtal við vinkonu, transkonu frá Glasgow, Traveller, sem að bara góð vinkona og hún þurfti að útskýra þetta fyrir mér af því að hún er sexworker. Og hún setti þetta einmitt svona upp eins og þeir eru búin að gera og þannig að þú veist, ef einhver myndi reyna að segja mér að hún væri með forréttindi og svona brjálæðislega forréttindi þá vísa ég því bara aftur til föður og svona það er þú veist að því að þannig erum við með mjög jaðarsettan einstakling og í ensku samfélagi, ég meina sem Traveller hún kýs að kalla sig gypsy og transkona úr því samfélagi og sexworker sko, og þannig að það... Ég veit ekki að lista hann, hún er með of mikil forréttindi. Já, það gengur ekki alveg. Nei, En Arilok og Renata Sara, takk ykkur
kærlega fyrir að koma, það alltaf gaman að tala við ykkur og ég held að við ættum bara að gera meira af því að tala saman og fræða og það svo mikið meira sem við höfum að segja. Já, við þurfum bara að gera þetta reglu. En má ég bara spyrja, fulltrúar Rauðu regnhlífarinnar og fyrir þá sem ekki þekki og kannski vilja koma og spjalla við einhverju sem að hlusta á okkur, þá það kannski netsíða eða eitthvað? Já, við erum á Instagram og Facebook aðalega, svo erum við líka með e-mailin, hann á öllum, þú veist, á samfélagsmiðlunum okkar, en við erum alltaf til í spjall. Við höfum einmitt talað við svo mikið af fólki sem bara eitthvað, ég held að sænska leiðin væri bara, þú veist, fyrir fólkið og við bara eitthvað, já, þú veist, ég meður. Og á Instagram þá það bara rauða.regnhlífin með D í staðinn fyrir E og á Facebook það ég held að sé sama, eða bara Rauða regnhlífin allt í einu með náttúrulega ekki íslenskum stöðum og e-mailið okkar bara rauðaregnhlífin@gmail og bara endilega við erum að gefa fjárhagsstuðning þegar við getum til kynlífsverkafólks í neyð þannig að ef að það ert þú og þú ert í klandri þá getur alltaf heyrt í okkur, þú veist við reynum okkar besta. Takk fyrir. Frábært. Takk kærlega og tókið við því að það meira hér handan við auglýsingar. Bókvistun býður upp á alhliða bókhaldsþjónustu fyrir einstaklinga og fyrirtæki. Við byggjum á reynslu, faglegum og traustum vinnubrögðum. Bókvistun, alhliða bókhaldsþjónusta, Bæjarhrauni 2, Hafnarfirði. Þarna erum við Ara Logn og Renötu Söru, aktivista í Rauðu regnhlífinni, ræða við Marju Lilju og Oddnýju Eir stripp og feminisma og fordóm á Íslandi og njósnir í Svíþjóð. Við heyrum næst í Gunnari Guðbjörnsinni, skólastjóra söngskóla Sigurðar Demets, ræði við Björn Þorláks starfsaðstæður og starfsaðstæður eða hérna skapandi greina. Þetta er svona nokkurn veginn í beinum framaldi af fyrra spjalli, sko. Þetta er eiginlega starfsaðstæður og þannig að það er kannski ekki alveg sama og kynlífsvinna í söngskóla Sigurðar Demets en það er svona engar síður fá við svona skiknast á bak við tjöldin. Er þetta ekki bara hörnun tónlistarskóla sem hefur verið langvarandi? Jú, og það er í gangi undirskriftasöfnun einmitt að styrkja. Og þú voru að selja flíil sem skólinn átti. Ég vonum að einhver auðkýfingur myndi kaupa hann. Sögur Jórun Viðar áttan held ég. Já. Sögufræðu flíil. Ég benti nú Gunnari hérna þegar hann kom á að kýfingarnir þeir kaupa nýja flíkla hjá Stanley & Son og fá Viking Heiðar til þess að pröfa þá. Það var nú ekki fréttan daginn að það er að vera að kaupa flíil fyrir salin í Kópavogi þá fór Víkingur og valdan en valdi leiðinni einn flíil, koncertflíil fyrir einhvern auðkýfing sem er með einhvern stæðstu gerð af koncertflíkli sem eru gerðir fyrir 4.000 manna sali í sólstofunni sinni. Nú, það er nú skemmtilegt. Ég ætla að vera nær fyrir þú að kaupa þennan litla flíil sem hefur einhverja sögulega tilgang og tryggja áframhaldandi rekstur þess að tónskóla frekar. Já, er það nokkuð svona eitthvað sem að gera annarkvort eða geta kannski bara keypt hann líka? Við erum með 2 flíkla í sólstofunni, það getur verið. Já, en ég allavega finnst mér það góð hugmynd að biðja Viking Heiðar að prófa þá. Það er nú, held ég, hefur sannað sig er mjög til góðs. Nei, ég er ekki að velja neitt betri til þess. Líklega ekki. Ef við skulum heyra í Gunnari Guðbjörnsinni, skólastjóra söngskóla Sigurðar Demets ræða við Björn Þorláks. Já, þið kannski sáu frétt helgina hjá stöð 2, fréttastofustöðvar 2, þar sem að söngskólinn okkur þarf að selja frá sér dýrasta djásnið í krúnunni, flíil Jórunnar Viðar og varpaði upp spurningum stöðu söngskóla, tónlistarskóla
og annara stofnana sem við kennum við listir. Við tekið eftir því að ríkisstjórnin sem situr núna, hún verðist tilbúin til þess að stórauka framlag Íslands til varnarmála, en þegar kemur að listrænni sköpun og listrænni menntun, þá finnst manni eins og alltaf þurfa að berjast fyrir hverja einustu krónu og nú gæti svo staða verið uppi að skólastarf í söngskóla Sigurðar Demens sé hættu vegna fjárhags vandræða og vegna þess að hið opinbera ekki að styrkja hér listnám sem skildi, segja skólastjórnendur. Nú ég tók eftir því hér á dögunum að ég fekk bréf sem foreldri stúlku sem í MIT og þar var líka stór hækkun á skólagjöldum, ég heldum að það var 46% á milli ára og talaði það að hið opinbera væri að draga lappirnar og kannski þetta bara út allt. Ég átta mikið alveg á því, en á sama tíma verast Íslendingar gíraðir í það að leggja fram milljarða og 20 milljarða í varnarmál. Það er spurning hvort þetta sé eðlileg forgangsröðun. En hingað kominn góður gestur, Gunnar Guðbjörnsson. Þú ert skólastjóri söngskóla Sigurðar Demens. Og við sáum þarna í fréttunum helgina og svolítið hvað maður að segja, blúsuðu augnabliki að fjárhagur þinn skóla væri svo bágur að þú ert auglýsa eftir því að fá tilboð frá almenningi til þess að bjóða í þennan frábæra flíl og svona, ég gat ekki varist þeirri hugsun að hvort þú værir komin í þá stöðu með sölu flíilsins að það væri svona eins og kartöflubóndi sem að það selja frá sér útsæði. Þetta auðvitað á vissan hátt þannig en kannski samt ekki alveg vegna sem ég get auðvitað ef ég selja hennar flýir og einhverju til ég að borga fyrir hann kannski svolítið uppsprengt verð þá kaupi ég með brótýran flýil í staðinn sko. Við erum ekki í þessum bransa til þess að vera í einhverjum svona glamúr. Þetta er ekki þannig skólu einmitt við erum á síðustu árum dálítið mikið að breyta áherslum svolítið í því hvernig við komum fram. Við viljum vera skóli sem er þarna líka fyrir samfélagið og það hefur verið mjög held ég ábyrjandi í okkar starfi að söngur heilsueflandi, hann ekki bara eitthvað sem að þú gerir til þess að búa til einhverja elítu, heldur alveg þvert á móti, þú ert í rauninni að finna leiðir til þess að búa til elítu úr fólki eða búa til kannski við slum ekki eins og kallað elítu, búa til listamenn úr fólki og það getur verið á svo mörgum levelum. Við sjáum nemendur okkar fara víða inn í listaháskólan og ég veit að núna helgina þá verða útskrifa nemendur þaðan. 2 frá okkur voru að útskrifast úr skapandi skrifum eða sem leikritahöfundar. Þannig að það er sko alls ekki þannig að við séum að kannski alveg að fara á kaf þó við losum þetta hljóðfæri burtu. Það er meira svona kannski tilfinningalegs eðlis, þannig að Jórunn var auðvitað lykiltónskáld og það er rómans í kringum hluti, það er bara þannig, við erum alltaf að skapa ákveðna svona stemningu í kringum listir, það er okkar hlutverk og það að geta sagt nemendum þegar þeir eru að syngja lag eftir hana, að geta sagt á tónleikum, það er bara eitthvað til fróðlegs að þá erum við hér með í stofu númer 7, þar erum við með flílinn sem hún samti sömu lög á og átti frá held ég bara stríðslokum þar til hún lést. Og og það er bara tenging við söguna, það er svona bara ákveðið af því að tónlist er eins og hún gerist í mómentinu og svo er hún bara horfin en þarna getum við svona aðeins hlutgert það að þarna hafi verið tónskáld, hún var meðleikari starfaði mikið sem meðleikari með nemendum, söngnemendum í söngskólanum í Reykjavík og þetta svona aðeins kannski svona bara gerir það að það sé eitthvað fast í hendi það að tónlist sé til, hljóðfærin eru það. Þetta er náttúrulega fagurfræðilegur þáttur í starfseminni sem að varpar ákveðnum töfrum og ljóma á augnablikið, ekki satt. Og tengir þau kannski á vissan hátt þá við verkefnin eins og allir með slögininnar að vita því að það sé hljóðfærið þarna sem að hún snerti með sínum góðu fingrum. Þannig að það er svona að því leiti er þetta svona tilfinningalegs eðlis líka mjög erfitt.
En kannski minna þannig að við lendum í einhverjum stórkostlegum vanda út af því að við höfum ekki hljóðfærið. Við getum eins og ég segi, við getum alveg keypt flýir fyrir 150-200 skall, en bara ekki þessum gæðaflokki og við erum með annan flýil í salnum okkar af því að hann hentar betur fyrir þessa fjölbreyttu starfsemi sem við þurfum að vera með. Við erum með barnadeild, við erum með unglingadeild, við erum með alls konar söngvara sem eru kannski ekki endilega þar sem að þessi flýil kannski akkurat hentar ekki endilega fyrir þær rattýpur, þannig að við höfum svona flýil í salnum sem að kannski svona auðveldari að þjónasta þarfir allra okkar nemanda. Myndirðu upplýsa það hér og nú til dæmis ef ég myndi bjóða þér 2 milljónir eða 5 milljónir fyrir flýilin, myndirðu selja? Ég myndi ekki selja hann á 2 milljónir, ég myndi sannarlega selja hann á 5 milljónir. Sko, virði hljóðfærisins augljóslega meira tilfinningarslegs eðlis og bara sögulegs eðlis. Þannig að sko, ef það einhver sem á virkilega mikið peningum, þá ætti hann að borga með 10 eða 20 milljónir, einfaldlega bara til þess að bjarga skólan og hjálpa okkur að komast betur í gegnum næsta vetur. Því að þetta sem að ég kannski bregðast við núna í rauninni bara vandinn í sumar. Það náttúrulega þannig að sko, það sem gerðist í vetur það að við fengum á okkur launahækkanir sem að ég hef engin áhrif á. Ég sem ekki launahækkanir kennarana minna, en það var ég þá að semja mínar eigin, þannig að ég sem vinnuveitandi ég eiginlega beggja vegna borðsins, ég borga launin og þarf að standa að skila á þeim gagnvart kennarunum mínum. En ég ekki í nefni samningarnefnd enga síður og hefur engin áhrif. Það samband sveitarfélaga sem semur þessu laun og svo það í rauninni ríkið sem borgar okkur þennan hluta sem ræðir, sem eru 2/3 af kennslukostnaði. Í gegnum jöfnunarsjóð borgar ríkið þarna upphæðin sem svo bara einhvern veginn nokkurn veginn svo sama í 3 ár þar til að nýtt samkomulag eflingu tónlistarnáms gert. Þetta þýðir rauninni það að sko upphæðin sem við fáum, hún breytist ekki í samræmi við það að launahækkanina verða í febrúar og eru meira þess að afturvirkar að hluta til þar í júní á síðasta ári. Heldur það þannig að það er bara sama upphæð á mánuði núna alveg þar til í september og þá mögulega fáum við einhverja leiðréttingu sem svona samkvæmt launavísitölu. En það er augljóst að launavísitalan nú ekki 16% hækkun eins og þessi hækkun varð. Og þaðan að síður hún felur hún í sér þá leiðréttingu í svona eingreiðslu sem við borgum aftur í tíman. Þannig að ég semst að horfast í augu við á kennslunni að það sé 10 milljóna tap á henni í efri stigunum. Það ekki tap í grunnstíginu sem að Reykjavík borgar, þess að þau borga sitt, en það rauninni hins vegar Reykjavík sem á sínum tíma hættir að borga þarna með í þessari púlíu þannig í efri stigunum og segir að þetta ekki okkar að greiða vegna að þetta menntaskólastig. Hins vegar virðist það svolítið standa í menntamálaráðuneytinu og þá væntanlega innanríkisráðuneytinu að viðurkenna að þetta nám sé menntaskólastig. Og það það sem við erum kannski að berjast helst með í rauninni, það það að sko, það alltaf verið að meta einingar og við erum meira búin að búa til menntaskólabrautir í skólanum sem erum að bíða í rauninni bara afgreiðslu í menntamálaráðuneytinu. Þetta gert í samstarfi við menntaskólanum við Sund og þarna erum við í rauninni búin að formgera allt okkar nám þannig að það er einingavætt. Það hægt að meta það mjög auðveldlega allt sem við kennum til eininga inn í kerfið hjá öðrum menntaskólum, hjá menntaskólum. Þar að leiðandi erum við náttúrulega augljóslega með allt okkar nám í raun og veru líka grunnstigið á menntaskólastigi. Það er mjög auðvelt að leiða rök að því. Og óbreyttu stefnir í 15 milljóna króna halla næsta rekstrarár og þá bara game over hjá þér. Já, það það virkar þannig að ef ég fæ ekki einhvern stuðning bara allir að gera það, að þá þarf ég að skera niður nemendur fyrir þessum 15 milljónum. Það eru cirka 15 til 20 nemendur allt í það heila. Nú veit ég ekki hvað ég fæ í haust í leiðréttingu fyrir næsta vetur. Það getur vel verið að ríkið segja, við ætlum að borga þessi 16% sem voru og setja á 0 þar. Þá erum við alveg safe. Og ég veit alveg að ég var að kenna meira í vetur heldur en ég gerði í fyrra. Þannig ég fæ einhverja hækkun á stundum næsta haust. En ef ég fæ hækkun á stundum, þá þýðir það að ég þyrfti þá í rauninni kannski aðeins að skera minna niður. Af því að þá í rauninni get ég kannski haldið nemendafjöldanum. En ef ég held nemendafjöldanum, þá hef ég alltaf 30% sem að skeikar. Það að segja, hver nemandi sem að ég með, ég fæ í rauninni bara framlög fyrir 70% af kostnaðinu við hann. Þetta eru engatímar og það þýðir í rauninni það að mjög stór hluti af náminu, sem sagt meðleikurinn og söngnámi sjálft, það er bara 1 á 1
og það þýðir þá í rauninni það að sko ég verð að skera niður þessa nemendur algjörlega sem sagt bara burt og nota þá peningi til þess að borga tapið sem að þessi 30%, 20% kannski að því, 10% get ég kannski svona möndaði gegnum skólagjöld en 20% að þarf ég að borga tapið af sem því þá er ég búin að fækka nemendunum og þá lækka skólagjaldatökurnar aftur og þá náttúrulega bara í rauninni algjör hérna, ég geta skottið á mér sko. Þannig að hérna, ég get ekkert unnið en það er svona það veldur alltaf því hvað ég fæ mikið út úr heildar fjármagninu sem fer til hérna, eflingar tónlistarnáms í gegnum þetta samkomulag hvað verður það hátt, hvað eru margir nemendur á Akureyri eða Egilsstöðum í framhaldsnæmi, það getur bara verið það getur rokkað mjög milli ára þetta er allt svona heildar púlja yfir allt landið og svo er bara svona reiknuð einhver meðaltals prósentutala út frá stundur sem ég kendi árið áður yfir það sem ég fæ árið á eftir en ef ég náttúrulega kenni minna að því ég er að borga þessi 20% þá kenni ég færri stundir og þá hefur það áhrif á þann þjónustusamning sem ég fæ árið á eftir. Þá fæ ég bara færri stundir í þjónustusamningunum þá og þá fer þetta virkilega að býta í mig. Og þá gæti komið upp svo staða ef við erum ekki að fá eiginlega neina teljandi leiðréttingu á þessu sem að munar að þá erum búin að fækka svo mikið stundunum að við erum bara komin alveg niður í 80-75 nemendur. Vítaringur. Já, vítaringur. Og ef ég kom niður í 75 nemendur og við leigja húsnæði sem ég er með og vera með salin sem við erum með og svona, þá er ég bara ekki að fá nú að hára tekjur af skólagjöldunum til þess vegna sem ég er að nota svo mikið að því í laun fyrir kennara sem ég má ekki gera. En verða að gera af því að kerfið bara gerir ekki ráð fyrir kostnaðinu sem þetta kostar. Mér langar aðeins að kannski færa umræðuna úr þessum efnislegu þáttum sem hún nefnir, bara yfir í svona heimspekilega pælingu. Ég nefndi hérna í inngangnum að útgjöld til varnarmála verast vera stórhækka á sama tíma og listalíf sumir segja að við séum að lepja dauðan úr skel á ýmsum sviðum og fjárframlög til skapandi greina séu allt og lág og einhverjum kann að finnast þetta óréttmætur samanburður, bara epli og appelsínur og allt það. En sko, Ísland er smáríki. Við erum herlaus. Við munum sennilega seint láta að okkur kveða í alþjóða stjórnmálum, það er svona ekkert sérstasta bendi til þess. En við höfum náð árangur í listum, við höfum rödd í listum. Það er kannski vandfundin betri leið gegn ógnarstjórn og ófriði en að bara standa upp og syngja og bara mótmæla ástandinu og óréttlátinu með skapandi listrænu framtæki. Í því ljósi þá finnst mér allt í lagi við veltum aðeins fyrir okkur sko hvernig við bregðumst við ástandi á hverjum tíma, hvernig við forgangsröðum fjárveitingum okkar og mér finnst líka ákveðin mótsögn eða þversögn í því að alltaf þegar einhver Íslendingur slæri gegn á heimsmælikvarða, fær einhver verðlaun, Grammy, Emmy, eitthvað þá koma hér ráðamenn og ráðherrar og þeir segja að þetta er afrækstur okkar, það er Ísland sem á þessi verðlaun en á sama tíma og við erum með þessa tillidaga umræðu og við erum stolt að því hvað margir skapandi barkar og hérna listamenn hafa orðið til hér í landinu þá er ekki samansemmerki á milli sem sagt. Þetta er hárrétt og ég held að sko þó það sé klísja og þó það sé jafnvel því sé haldið fram að Churchill hafa aldrei sagt þetta að þegar hann sagði sko þegar átt að skera niður til listana að fyrir hver erum við þá að berjast sko það er alveg gott eftir sem áður og ég held að hafi alveg verið hans skoðun og ég held að hann sko hvort sem hann sagði þetta eða ekki að þá held ég hann hafi virkilega trúað þessu. Já, fyrir hverju erum við þá að berjast? Fyrir hverju erum við að berjast ef við ætlum ekki að við getum að hafa listir og menningu og hafa veg þeirra sem mestan þannig að maður getur svo sem alveg sagt það líka núna sko að fyrir hverju erum við að berjast ef við ætlum ekki að mennta fólk til lista einmitt líka nána á þessum tímu þar sem við erum sko í rauninu að horfast í augu við mjög mikla erfiðleika hjá ungu fólki og líka eldra fólki og líka fólki sem sko er jafnvel út af því að kerfið okkar er pínlítið bilað til dæmis og sérstaklega í þessum geira sem ég er að vinna í. Við höfum upplifað það sem sagt eftir að skólum framhaldsskóla var breytt
og þar var reyndar opnað mjög mikið á því í þeim nýju lögum, ég held hún hefði verið 2011 eða 12, að þá var opnað á þá leið í þeim lögum að það var meira frelsi til þess að meta hluti til eininga og meira frelsi til þess að í rauninni að nám gæti nýst inn í stúdentspróf. En á sama tíma þá var svona sett næstu tí svona hljóðlaus krafum það að allir kláru stúdentspróf á 3 árum. Og það sem hefur gerst það að kannski frelsið hefur ekki verið nýtt í nema örfáum skólum, í menntaskólum, en á sama tíma þá þessi krafum 3 árin hins vegar orðið afskaplega sterk einhvern veginn, þó hún sé í rauninni alls ekki raunveruleg. Það að segja, nemandi getur alveg tekið stúdentspróf á 4 árum, eða 4,5. Það gengur alveg upp. En hins vegar hefur þetta orðið til þess að margir nemendur þeir byrja hjá okkur og það sem gerist það að sko, allt komin í praktísku hlutina en það náttúrulega dettur alltaf saman, þetta verður alltaf saman og maður fer að velta því fyrir mig hvernig stendur á því, ég fór að velta því fyrir mig hvernig stendur á því að svona margir nemendur 16-17 ára hætta hjá okkur, fara og það sannarlega ekki af því að þau sé ekki að njóta þess að þau eru að gera en það út af því að þau byrja menntaskóla og það krafum það að þau klárir svona mikið af einingum á önn og séu búin að klára sína 200 einingar á 3 árum en á sama tíma ættu þau í rauninni að vera að taka þátt í námi hjá okkur sem í rauninni 100-150 eininga nám. Það að segja, þau eru þá komin í nám sem er svona cirka 350 einingar yfir þennan tíma svona í vinnuframlagi. Og þar að auki þá sko höfum við verið svo fjársvelt að við erum að rukka miklu hærri skólagjöld en æskilegt fyrir akkurat þennan aldurshóp sem þarf þá helst að vinna með þessum 350 einingur lega fyrir skólagjöldunum hjá okkur. Þetta er náttúrulega fásinna, það segir sér sjálft. Og sama tíma erum við með krakkan í grunnskólanum að syngja í söngleikjum og þau fá áhuga á þessu og þau vilja gera þetta og þau finna þetta þessa þörf hjá sér innra með sér að verða annarkvort leikari eða söngvari eða söngvar og leikari. Og þau geta það ekki, þau sko flosna upp á náminu og hverju veldur þetta veldur kvíða, þunglindi og leiðindum. En fyrir ekki þetta líka bara mjög alvarleg þróun ef greiðslu geta heimilana stjættaskiptir því hverjir geta farið notið þess að ná því besta út úr sjálfu sér. Og ekki bara það, heldur líka þetta framlag. Og þess vegna fórum að búa til þessar deildir, þess vegna fórum að búa til þessar söngleikja deild sem að verið þá stúdisbraut inn í MS og svo klassísk braut eða einsöngsdeild sem að verið þá inn í MS sömuleiðis, en þau fengjum mentununa hjá okkur. Og til þess þarf við eitthvað fjármagn. En þetta getur komið í bakið á samfélaginu, þetta getur komið í bakið á ríkinu vegna þess að ef við fáum ekki útrás fyrir það sem við tikkum fyrir, þá verðum við óhæmingisöm. Ef við verðum óhæmingisöm, þá aukast líkurnar á að við þurfum að leita í sjóði, almannasjóði ríkisins, getum jafnvel enda bara sem öryrkjar og sko við höfum litið svo á náttúrulega tónlistarskólarnir á Íslandi, þeir voru nánast ókeipis hér fyrir einhverjum áratugum. Já, Gylfi Þór Gíslason alltaf bjó til þessi lög á sínum tíma, 63 held ég það verið. Og þar var bara svona ákveðin jafna, ríkið tók þarna kennslukostnaðinn, en rekstrakostnaðurinn átti að koma frá nemandanum. Og það er náttúrulega augljóst að þegar ég er komið með 70% kennslu í 2/3 skólanum hjá mér, sem er þá orðið bara kannski 50% af þessum kennslukostnaðum á þeim stigum, 45% cirka, að þá erum við að tala það sko að það gengur enga veginn upp að ég nota það til þessi 30% af þessum nefndum líka sérst að borga kennslukostnað með skólagjöldum og svo rekstrakostnaðin, leigu, hljóðfæri, hvað þetta allt heitir, skilur rafmagn og hita og skrifstofukostnað, ásreikningagerð, þetta kostar allt peninga. Og ég hef ekki þessa peninga ef ég tek þá og nota þá í laun, þá hef ég það ekki til þess að reka skólan. Þannig að þetta er bara augljóst og þetta var aldrei það sem að Gylfi Þór Gíslason lagði upp með, hann vissi alveg hvað hann var að gera. Hann áttaði sig alveg á því að ef þetta vera nám sem væri fyrir fólki í landinu, úr hvaða stétt sem það kæmi, að þá myndi þetta ekki ganga upp. Það sem gerist hins vegar er það að krakkarnir detta út þarna 16-17 ára gömul, en þau koma aftur og við erum að fá mikið nemendum 19 til 23 ára gamla sem að vilja koma aftur inn og klára þetta. Það byrja aftur og klára grunnstigið sitt og reyna svo fyrir sér að komast í einhvern leiklistaskóla eða reyna að komast í klassískt nám. Þetta gengur svona upp í mörgum tilfellum hjá strákunum en hjá stelpunum er allt annar veruleiki í gangi. Það þurfa helst að vera bara 21-22 ára til að fara í
inntökupróf í erlendum háskólum eða alltaf í klassíkinu allavega og það líka dálítið svona, það svolítið veruleiki líka þegar þau eru í leiklistanáminu, þau sem vilja fara í leiklistanám til Bretlands eða eitthvað annað. Þannig við erum að sjá í rauninni það að þetta fólk, það er bara búið að missa strætó. Það stelpurnar sérstaklega eru búin að missa strætó. Það eru að fara út kannski 25, 6, 7 ára gamlar og það er bara orðið of seint. Það er bara, samgegnin úti er það mikil að það er ekki möguleika að fá námsplásinu sinni. Ég fyrir þá séu orðna mjög góðar. Það hefur ekki endilega með það að gera. Heldur bara, það er bara svo mikið til að fólki. Og þú veist, og þá náttúrulega bara taka það sem er aðeins yngri en þess að ekki aðeins meira móta. Það er mótanlegra fólk sem listamenn. Það er ákveðin ráðgáta að þjóðarframleiðsla hefur aldrei verið meiri sko. Og við ættum að hafa meira fé til þess að dæla í listir og menningu og skapandi greinar og þetta sem við erum að ræða þetta nokksinni. En flestir sem ég tala við og horfum öxl og áratví eftir tíman þeir segja, til dæmis einu sinni tók ég viðtal við Þórildi Þorleifs leikstjóra. Hún myndist á það að þegar hún var að vinna í hvort það var Þjóðleikhúsið eða Leikfélag Reykjavíkur, það var alltaf til peningur bara fyrir svona kvöldbakkelsi á æfingum bara, og sáttum það að en svo var það skorið og það bara einhvern veginn allt skorið inn á beini á sama tíma og við verðum ríkar og ríkar sem þjóð, við fáum meir tekjur. Hvað rugl er þetta? Hvað formansluðið er þetta? Ég get ekki svar fyrir það. Svo mikið yfirst. Nei, ég veit ekki hvað þetta er. En þetta nútíminn er þetta mikil breyting, en það er líka hluti af því sem við erum að horfast í augu við með unga fólki okkar. Það er þessi breyting. Við höfum svo margt annað sem við erum að kaupa. Við erum að keppa við aðra hluti. Við erum að keppa í unga fólkinu við tölvunar og síman og allt þetta. Við vitum alveg að við þurfum mikið á því að halda að þegar neistinn kviknar hjá krakka sem er 14 ára í grunnskólanum sínum og fer og syngur hlutverk í einhverjum söngleik þar, sem er mjög algengt að gerist, að þá þurfum við að geta veitt þessu barni möguleikar á því að fara í nám áfram. Af því að ef það fer í eitthvað annað nám, þá er ég ekki viss að lífshamingjan sé það sem að býður þessa barns. Það er bara, ég bara get því miður ekki trúa því. Og eins og ég segi, ég er að sjá fólk fara í gegnum háskólanám og vilja koma svo aftur til okkar. Nú hefur borgin til dæmis breytt því að það er ekki hægt að læra söng á grunnstígi sem að þau fjármagna, borgin fjármagnar. Það er ekki hægt að læra það eftir 25 ára aldur. Getur ekki farið í söngnám eftir 25 ára aldur nema á efri stigunum. Þar getur það ennþá. En ekki í þessu svokallega grunnstígi. Og við erum að sjá fólk koma og það er jáfnvel að fjármagna sjálft námið sitt og ég er ekki endilega að segja að það sé ekki alveg í lagi að fólk bara fjármagni alveg kennsluna sína og allt það en við erum að sjá þetta fólk koma aftur af einhverja ástæðu. Það er vegna þess að það er ekki búið að uppfylla drauminn sinn. Það er bara, það langar alltaf að gera þetta. Það veit allt, þetta fólk veit að það er ekki að fara að vinna við þetta nema þá kannski einhver mjög takmörkuðu leyti eða svona með annari vinnu. En það er að uppfylla drauminn sinn og við eigum auðvitað náttúrulega að gefa því fólki sem vill uppfylla draumana sína einhvern séns á að það sé mögulegt. Jáfnvel þó það kosti vinnu og svona harðfylgi. En það er auðvitað það tækifæri líka fara ef við hverfum. Þannig að við erum ekki bara, það eru 110 cirka nemendur í skólanum hjá okkur núna, en þeir eru alveg 120-25 jáfnvel 30 stundum. Af því það eru svo margir sem eru í áhugamannadeild, kórdeild, svona hálfgerði, eða eru í þessari B-leið til þess að reyna að klára grunnstigið sitt og eru að fara í tónfræði líka og allt þetta. Bara til þess að reyna að komast inn í miðstigið og geta þá haldið áfram námi sínu. Þetta er allt saman að hverfa og þetta er þetta tel ég vera mjög stóra í rauninni svona hvað maður að kalla það, stórt tækifæri fyrir svo marga sem hafa látið sér dreyma það að gera eitthvað í sínu lífi sem að það langaði alltaf til að gera. Það þarf ekki að verða á einhverjum forsendum heimsfræðar. Það er ekki á forsendum einhvers glamúrs. Heldur er það bara á forsendum þess að fólk á sér alltaf einhverja innri þörf. Og það vil svo til að það er talsverður hópur að núti sem hefur þá innri þörf að syngja og leika eða syngja og leika samtímis. Og við getum líka spurt okkur hvort við séum ekki að verða af þeim tækifærum afburðafólks sem að vegna efnahags
getur ekki stundað sína list. Það alveg klárt og það búið að vera þannig dálítið langan tíma. Já, fyrir hvern og einn sem við missum úr leik sem hefði geta orðið afburða einstaklingur af því að þótt þú sért aðalega að tala fólk sem að kannski ekki verður afburða einstaklingar heldur bara það sem að það gefur okkur að sinna okkar, þá þurfum við líka bara að vera með elitíska alvöru umræðu það hvernig búum við til afburða fólk vegna þess að einn afburða einstaklingur í list sem gerir heila þjóð svo stolta að hún einhvern veginn finnur bara tilgang með sjálfri sér vegna sigra sem einn einstaklingur vinnur, þetta skiptir líka samfélag mjög miklu máli. Það er kannski ágætt að halda því til haga sko, við erum til dæmis með 3 einstaklingar svona Hildi Guðna, við erum með hann hérna Víking Heiðar og við erum með Laufey í Linn. Þetta fólk sem sko kemur úr tónlistarskólakerfinu okkar, það gleyma því ekki sko. Og við erum í rauninni að drepa það sko. Reykjavík að skera niður 7% líka til grunnstigsins í Reykjavík. Það er önnur staðreynd. Það ekki að gerast í nágrannasveitarfélögunum, þau eru bara að halda sjó. En Reykjavík sér ekki endilega þörf á því að halda svona sjó. Og það var sko síðast niðurskurður var í gegnum þessa 25 ára reglu held ég fyrir 3 árum síðan sko. Þannig að það er alveg saumað að úr öllum áttum því miður og skilningsleysið algjört. Og það er mjög sorglegt til að sjá þetta gerast núna, 7% af niðurskurð á sama tíma og við fáum þetta högg með þessi launahækkun í efri stigunum. Og svona kannski, þetta bara kannski að vera skilaboðin að bara maður sætti sig við þetta og lokið þessum skóla á næsta vori. En ég ekki alveg tilbúin í það ennþá vegna þess að sko, það þannig þrátt fyrir allt að þegar ég tala svo við fólk beint og þegar ég segi fólki frá verkefnunum sem við erum að gera eins og þessu heilsueflandi söngnámi, við gerðum könnun í vetur, í vor af því að við fengum smá fjármagn frá menntamálaráðuneytinu til sinna heilsueflandi námi og notum náttúrulega stóran hluta því í kennslu en líka stóran hluta því að reyna að lækka skólagjöld hjá fólki sem við vissum að hefði ekki mikið á milli handana. Þannig að við bara reyndum að koma til móts við þetta fólk og það sem að niðurstaðan úr þessari könnun var í fyrsta lagi að nemendur í skólanum voru yfir 50% með greiningar. Já. Með sem sagt þá ADHD, athyglisbrest, kvíða, þunglindi, einhverfu. Og nokkuð margir einstaklingar með einhverfurófi og það sem að sko ég get alveg vitnað að því ég þekki náttúrulega þetta fólk hefur flest opnað sig með sínar aðstæður að þetta hæfileika fólk. Þetta ekki síður hæfileika fólk heldur en eitthvað sem ekki með neina greiningu og svo það bara líka fullt af fólki þarna úti sem ekki með neina greiningu og það líka fullt af fólki sem svaraði ekki könnuninni því að við fengum bara 65% svarhlutfall, þriðjungur skólan svaraði ekki. Það stundu verið sagt að því nú strákar sem eru með ADHD sko, að helstu erfiðleikarnir við að fá greiningu séu það að ADHD-krakkarnir þeir gleyma svo oft að fara í tímana, sálfræðitímana og svona sem þeir að fara í greininguna sína. Þetta er svolítið fyndið. En það víst talsverður sannleikur í því og ég ger alveg ráð fyrir því sko að þessi 35% einhverjum hluta séu sko nemendur sem að hafa ekki fengið greiningu eða hafa fengið greiningu en glemdu bara að svara könnuninni. Þannig að þetta getur verið mun stærra hlutfall þegar öll kurl kæmu til grafar ef það væri skoðað. En þetta eru þetta náttúrulega sko skilaboð. Þetta eru skilaboð. Það er líka skilaboð að fólki sem að og ég gerði það nú að mínu umræðefni í skólaslitaræðinu minni núna í vor að þessi krakkar sem eru svona hæfileikarík að þau eru í rauninni ekki bara að vinna með sína hæfileika til þess að verða betri í því sem þau eru að gera, þau eru í rauninni fólk á öðrum rásum. Það ekki að þessu fólki, það ekki að megnuna fólki með einhverju rófi. Þetta bara fínt fólk og þetta bara yndislegt fólk og bara allt í fína lagi með það. Það bara kannski aðeins öðruvís en hinnir. En það nú svo gott að ef við búum í opnu og góðu samfélagi, þá má maður vera öðruvís en hinnir. Í gamla daga kölluðum við þetta fólk sem var öðruvís en hinnir, við kölluðum það listamenn. Og það kannski segir, þarna ég kannski komin að kjarnanum, að það að vera öðruvísi en aðrir oft bara vísbendingum það að þú sért með hæfileika sem eru óleikir þeim hæfileikum að setja yfir Excel alla daga eða rýna í texta eða hvað sem þú gerir. Þú ert með listræna hæfileika.
Það er mjög þekkt í myndlistinni að mikið af myndlistamönnum eru með dyslexíu, lesblindu og sem eflir skinn þeirra á öðru sviði sem að gefur þeim í rauninni bara með þau á öðrum rásum heldur en hinn eru og ég held að það sé alveg augljóst að söngvarar og leikarar, söngleikarar þeir eru mjög oft með ADHD virðist vera og það fylgir oft ADHD þessi kvíði eða þunglindi eða svo getur það náttúrulega líka verið inn á þessu einhverfu rófi og svo eru náttúrulega bara alls konar aðri hlutir sem að fólk er að glíma við. Kynvitund til dæmis er eitt af því og bara hvar til er ég og fólk ratar í ákveðna erfiðleika með sjálft sig út af því að það er að leita sér sjálfum og þetta fólk hefur líka verið að koma til okkur og finna sig og þarna erum við bara í rauninni með stað sem er bara svona svolítið greiðastaður fyrir fólk með ýmis mál hjá sér og það finnur út úr þessu og finnur talentir sinn og fer að lifa betra lífi og það er kannski það sem mér er mest í mun að bjarga. Ég er ekkit endilega svo fixer að það er bara það að sé einhverjur óperusöngvarar sem að geta farið að syngja í París eða Róm eða Vínus en svo gerist það líka og það er líka svo gaman. Ég elska það að Sveinn Dúa sem er einn af mínum persónlegu nemundum, hann er að syngja út allt í Þýskalandi núna, hann er að koma að syngja Vínatónleika næsta vetur. Við höfum báða söngvarana á skólanum hjá okkur sem er að syngja á Vínatónleika nú næst, Eyrún Unnarsdóttir sem er í Luzern og þú veist, það er gaman, þetta er skemmtilegt og ég meina, það eru fjórir nemendur frá okkur í Ágastakörfunni niður í Hörpu núna, það eru 2 nýir nemendur í leiklistadeildinni í LHÍ eru frá okkur og svo enn fleiri í söngdeildinni og það er enn aðrir í ritlistadeildinni. Ég held að ríkisstjórn þetta er fullt af fólki sem er að fara að út og gera hluti og það er 2 nemendur að fara til Bretlands í nám í haust og í háskólanám og þú veist, svona get ég endalaust fabulir og sagt frá. Til hamingju með það. Ég held að það er ekki stóramáli. Stóramáli er það sem er að gerast í skólanum núna, ekki það sem við erum búin að gera, heldur það sem við þurfum að gera í framtíðinni. En ríkisstjórn og borgarstjórn hvers tíma þær ættu að hafa einhvers konar menningarstefnu að leiðarljósi sem að eykur líkurnar á að þau sem að hafa mesta hæfileika og sinna sínu námi að mestum dugnaði hafi alla burði og án hindrana nái að verða afburða fólk af því að við þurfum afburða fólk í öllum geirum samfélagsins, ekki síst í listum og mér hefur fundið svolítið svona vanta á skilning í þessu til dæmis bara ef ég hugsa mín fréttaviðtöl við talsmenn Reykjavíkurborgar á síðustu áratugum, mér hefur fundið svona svolítið að fólk hefur verið að stinga upp á hóptímum sem leysi af engatíma og eitthvað svona fínt, frábært bara það er mjög mikilvægt og algjörlega skulum við nota það úrræði en hendum ekki hugmyndin engatíma fyrir róða á grunni einhvers miskilnings. Það er nefnilega bara að því þú talar engatíma þá má við til með að koma því að þegar þú erum unga nemendur sem eru að koma í hljóðfæranám eða einsöngsnám þá eru þetta 36 tímar á ári 36 klukkutímar í enganámi og svo kannski helmingurinn af því í meðleik reyndar eitthvað minna í hljóðfæranáminu í meðleik en þetta er umtalsverður tími þar sem að nemandi er að eyða tíma með einhverjum fullorðnum einstaklingi og það myndast mikið og sterkt trúnaðarsamband þarna á milli þessari 2 einstaklinga í tímunum og það hefur verið mjög fallegt að sjá það og ég þekki það bara frá mínu eigin söngnám á sínu tíma hversu mikil trúnaður myndast og fólk er að trúa kennarannu sinu fyrir sínum vanda og því líður stundum illa og þú getur ekki sungið þegar þið líður illa og allt þetta og þá fyrir að tala vandaðinn og þannig getur kennarinn líka orðið til aðstoð. Þetta er hluta því sem við erum að vinna með í heilsueflandi hlutanum að það er það að við getum líka þá hvart nemandi til að leita sér hjálpar ef við finnum að vandina sér að verða of mikil söngurinn er ekki ná einn og sér að hjálpa skilur, þannig að þetta er að því leitinu líka svo mikilvægt að enganámið sé líka til staðar af því það myndast trúnaður, það myndast traust og ég held að við söngvarar sem svona almennt sé frekar gott fólk og frekar velmeinandi fólk og sérstaklega þegar við erum að kenna söngin okkar þannig að það er mjög mikilvægt og nefndir þetta með þessa engatíma, þeir eru mikilvægir þeir eru gríðarlega stór mengi stór hluti inn í menginu. Akkurat. Svona rétt í lokin, Gunnar, ég heyrði sögu í heitapottinum í Vesturbæjarlauginni fyrir nokkrum vikum sem að mér fannst afskaplega sorgleg. Það var nemandi sem hafði sótt
mjög flottan tónlistarskóla, virtan tónlistarskóla með mjög háum tónlistargjöldum. Nemandinn held ég fór í 3 pröfur, 3 utanlandsferðir frá Íslandi til Bandaríkjanna og svo koma góðu fréttirnar, færði eingöngu, bara örfáir nemendur og en þá kom í ljós að samkvæmt sögunni í heita pottinum, ég sel hann ekki dýrar en ég keypti það, ég ætla ekki að nefna neinu öfn og ég ætla ekki að nefna skólan bara svona til þess að vernda viðkomandi, en þá sem sagt kom á daginn að vonum einhvern styrk, hún varða engu og nemandi þurfti að afþakka vistina í skólanum eftir að hafa sannarlega með blóði, svita og tárum komist á þann stall að nemandinn gat komist inn í úrvalsdeild bestu nemanda. Spurningin hafa skólagjöld í betri skólum utan landsteinana verið að hækka og að verða erfiðar en áður fyrir hæfileika ríka einstaklinga að komast inn í? Sko ég þekki ekki alveg hvernig það í Bandaríkjunum, en ég veit að í Bretlandi hækkaði það talsett við það að þau fóru út úr Evrópusambandinu. Já, og þá bara hækkaði hlutur sem sagt þeirra sem að koma frá útlöndum, þá vorum við í rauninni í raun og veru komin á sama stað og áður en að EES-samningunum var til. Royal College, það er mikil hækkun skólagjöld. Mikil hækkun. Og ég veit að þau eru svolítið í streði oft þessi krakkar sem eru að fara í leiklistanám til Bretlands. Það fara mjög margir frá okkur. Það er alveg stór hópur af krökkum sem fara til Bretlands í leiklistanám af því það eru bara góði skólar og það eru flotti nemendur sem koma þann og það vilja allir fara þangað og það líka dreymir allar kannski svolítið um það að eiga þá kannski einhvern séns á að meika það úti eftir að námi loknum. Þannig að maður skilur það mjög vel, en það eru háar upphæðir sem að fólk er reyða þar á hendi. En það er út af Brexit, en ég held að sé ekkit, sko ég veit ekki hvort það hafi orðið breyting eða hækkun á skólagjöldum hjá Bandaríkjamönnunum, en ég veit þetta og ég veit að sko það er mun auðveldara og það er kannski skýrir stóran straum af íslensku nemum til Skandinavíu síðustu ár. Það hafa mjög margir kosið að fara þangað í sitt framhaldsnám. Þýskaland hefur virkað mjög, náttúrulega Þýskaland hefur líka verið að opnast. Já, það hefur verið. Og það gæti verið góð hugmynd fyrir sko krakka sem hafa framhaldsnám að læra þýsku. Já. Ég hvet eindregið til þess. Og það er líka kannski bara út af því að sko oft fáðu tækifæri í framhaldsnáminu. Ég var svolítið þar. Ég reyndar var í Bretlandi og fekk tækifæri þar á sínu tíma og það var einmitt þegar samningurum var gerður og það opnaðist svo leið fyrir mig að hafa atvinnuleyfi, þá fekk ég svona smá umbunni. Ég var akkurat á skilunum og búinn að gera samning við Þýskaland af því að það var ekki komin þessi EES-samningur. Þannig ég var ekki með atvinnuleyfi í Bretland og ég var orðinn þreyttur að ég fá alltaf græna kortið í hvert skipti sem ég baði jobb, reyna að fá jobb. Þannig ég var komið með samning í Þýskalandi, en ég fekk nokkur jobb í Bretlandi eftir það án nokkura vandræða. Og það munaði mjög miklu en það er auðvitað það sem er svo gott í Þýskalandi, það er svo risastór markaði fyrir klassísku söngvarann allavega. En það er auðvitað aðeins öðruvísi fyrir leiklistarnemendun og við erum alveg komin með svona púlían þar er eiginlega orðin stærri heldur en í klassísku söngvarannum þannig að því það er bara svo margir sem að taka þetta svo mikil alvöru þar og koma inn með miklum krafti. Þannig að hitt er svona lengri tíma prósess og þar get ég ekkert neitt sko falið það að þar hefur orðið hvað maður að segja fækkun eða hæging á árangri einfallega vegna fjársvelds en sem höfum bara ekki haft pening til þess að kenna þessu fólki. En ég get alveg líka upplýst það að ég veit að í öllum öðrum söngdeildum í Reykjavík hefur orðið fækkun í klassísku námi og það er ekki af áhugaleysi. Það er einfallega vegna þess að skólarnir, söngdeildirnar í tónlistarskólunum þær hafa bara verið svo mikil kostnaðarliður fyrir þessa skóla að þau hafa svona vísvitandi má segja verið að leggja minn og minni áherslu á það. Þá náttúrulega fækkar í því. Hjá okkur höfum við hins vegar náttúrulega haldið sjó. Við erum frekar sterk. Við vorum með umfæsta töðraflötun í vor sem er ekki auðvelt stykki fyrir nemendur að setja á svið. Við mönnuðum öll nema 2 hlutverkin úr skólanum af þeim sem að við gerðum ekki fulla versjón af því en við gerðum hluti af söngurunum var tvímennaður þannig að það voru 3 sýningar, 2 sýningar sem 2 köst og við fengum 2 fyrrverandi nemendur til að vera með sem kom í svona smá endurmenntun. Þannig að þetta voru allt nemendur úr skólan sem að voru þáttakundur. Og hefði Mozart orðið stoltur?
Mótsett hefur verið ánægður, já. Ég held það og við vorum eiginlega sko dálítið hissa á því hvað þessi sýning tókst vel sönglega séð ekki síst. Vegna þess að það er reyndar eitthvað sem við verðum eiginlega alltaf. Það kemur okkur alltaf óvart þegar við sjáum nemendurna okkar fara á svið, bæði í söngleikadeildinni og í óperudeildunum. Að það verður alltaf svo mikið framför þegar við saminum þessar tvær listgreinar að syngja og leika leið af því að söngur svo líkamlegur og það eitt af því sem við glímum átt sem söngkennara við það að nemendurnir leyfi líkamannum að taka þátt í því sem að gerast og leyfi augunum að vera með og allt þetta og leikurinn auðvitað kafar hún í kjarnan á því sem þú ert að syngjum og þú ert að hreyfa þig og leika og það gerir það að allt í einu koma framfarinnar sem voru svona miklar í kannski svona miklar í söngtímanum þar fara alveg hinga þegar leiklistin bætist við. Þannig að það bætist svo rosalega við og það sáum við í törnutinni gerast. Sáum alla þessar krakkar sem voru að taka þátt fara langt fram úr sér. Ég held að það sé eitthvað stórkostlegt aftur að gerast núna hvað varðar bara krakka, ungt fólk eftir COVID og eftir snjallsíma hvað maður að segja svona grifjuna og úrræðaleysi foreldra gagnvart nýrri tækni og þar sem enginn vissi rauninni nákvæmlega hvað ætti að gera. Ég finn fyrir því bara núna á göngu hverfi bæjarins, borgarinnar að það eru fleiri börn úti að leika og syngja og skapa heldur en bara í fyrrasumar. Og það ekki bara veðrið sem munar. Og við þurfum að nýta þessa bylgju. Sko. Við þurfum að nýta þessa bylgju. En þá þurfum við líka að hafa skólana til stað allir að nýta hana. Það er nákvæmlega þannig. Ef við ekki enda bara á því, Gunnar Guðbjörnsson. Ég held það. Kærlega fyrir að bjóða mér. Sömuleiðis. Samlokubrauð, maltbrauð, tjekknestbrauð, súrdegsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Já, við heyrðum í skólastjóra söngskóla Sigurðar Demets, Gunnari Guðbjörnsssyni, söngvara, ræða við Björn Þorláks. Og heyrum næst í Jódísi Skúladóttur sem fyrrverandi þingmaður VG. Hún í svona opinskáu spjalli við Björn Þorláks það svona einhvers konar uppgjör við pólitíkina bara. Já, hún satt á þingi fyrir VG en var ekki í framboði síðast. Og sagði af sér var ekki? Eða bara, sagði þessi úr flokknum? Sagði þessi úr flokknum nýlega og finnst þess að flokkurinn hefði getað staðið sér betur. Og kennir svolítið Svandísi Svavarsdóttur. Fer svona yfirdóldið þetta, hvernig þessi pólitík, hvernig kaupin gerast á eyrinni eins og sagt Já. En oft í svona félagsstarfi að þá því þetta eru einstaklingar sem að starfa saman að þá getur verið margflókin mynd, hver gefur sína mynd og fólk með alls konar væntingar og við höfum stundur rætt við rauðaborðið að átök á milli samherja geta verið svona erfið fyrir fólk. Mikil svona tilfinningaheit í þessu og þetta rís og fall VG, því miður var VG nýbúið að gefa út bók, gaf út bók eigin ævinsögu menn allir ekki lindi. Það vantar eiginlega framhaldið, þetta komið svona epilókur. Því að eftir það þá fellur VG eiginlega og það alltaf þannig í sögu að endurinn skilgreinir merkingu sögunar. Já. Svo keppast menn alltaf við að skrifa einmitt sögur til að segja þetta sé engin endir kannski, en Ögmundur Jónasson hafði gefið út Rauðaþráðir sem var svona eins og forsagan og kannski hinsagan líka. Þannig að það verður vonandi bara sagðar fleiri sögur af VG. Já, ég hef stundu reynt að fá VG fólk til þess að koma og tala VG, en líklega út af þessum að þetta eru ofta erfið mál sem einmitt svona átök við samherja og þá verður bara ekki gengið sérstaklega vel sko. Nei, ég ekki bara erfið, en hins vegar Það með þetta skilda fólk sko, að ef þú ert í einhver svona stjórnmálastarfi sem opinber félagsleg þáttaka og það gengur ekki nú vel að þá er skilda fólk að tala það tiltölulega opinskátt. Sumir finnst að vera bara hálfgert eins og engamál flokkana og skrítið að sé vera að tala það.
Nei, einmitt, ég alveg sammála, það mjög gott að fyrir kjósendur og aðra að fá að heyra hvernig svona flokkstarf og hvernig erjurnar verða til og þannig, ef að það hægt að tala það á einhverju skynsemi. En við vonum nú að VG sé ekki, þeirri sögu sé ekki lokið, þannig að þetta þá einhvers konar bara sögu skoðum. Það máttu að heyra það hjá Svandís daginn, hún var að tala að líklega myndi VG bjóða fram í kompani með einhverjum öðrum í sveitarstjórnarkosningunum. Þannig að minnst alveg möguleikin á því að VG sé heyri sögunni til. En það eru flokkar bara, þú nefndir Ögmundur segir að flokkar eigi helst ekki að vera eldri en 8 ára, menn að þess að þykast þar. Þannig að minnst það alls ekki óleiklega niðurstaða hvorki Píratar né VG bjóði fram í næstu sveitarstjórnarkosningum undir eigin nafni. Minnst það eiginlega líklegast. Heyrum hvað Jódís Skúladóttir, fyrrverandi þingmaður VG, segir starfið og flokkinn í spjalli við Björn Þorláks. Gjörðu svo vel. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Komið sæl og blessuð. Þið kannski tókuð eftir því fyrir svona 3 vikum að fyrirverandi þingkona hér í þessu landi, snaggaraleg þingkona sem mætti hér að Rauðaborðinu í fyrra sumar og ræddi við mig áfengismenning og alþingi, vakti mjög mikla athygli, var fyrsta frétt eiginlega á öllum fjölmiðlum landsins. Svo nokkuð sé nefnt, ýmislegt annað mætti telja til. Að þessi þingkona, hún skrifaði yfirlýsingu á Facebook þar sem hún sagði sig úr flokknum og hún svona lýsti því að henni bara hefði ekki liðið alveg nógu vel. Það var komin tímamót en manni fann samt vanta svona sitthvað í þessa yfirlýsingu. Hún sagði að 1. maí síðastliðinn hefði hún hringt í Svandísi Svavarsdóttur, formann VG, og þá farið hún að vita hvað þingkona að tala fyrirverandi, og tjáðinni að hún ætti ekki lengur samleið með hreyfingunni. Þannig hófust þessi skilaboð. Hún ræði líka spillingu í þessari yfirlýsingu. Hún fór í einhver viðtöl en þetta svona eina af þessum yfirlýsingum þar sem vönum blaðahundi fjölmiðlamanni eins og mér finnst að það sé eitthvað ósagt og ég ætla að reyna að fá hana til þess að segja okkur aðeins nánar af því ef það rétt tilfinning. Vertu velkomin til okkar Jódís Skúladóttir, sælblessuð. Takk, sæl. Þetta hefur væntanlega verið erfið ákvörðun þegar þú sleist böndin við VG og hafðir samband við Svandísi og sagðir þig úr flokki sem að þú hafðir trúað á, lifað og barist fyrir, ekki satt. Jú, vissulega og alls ekki tekin í einhverju bríaríi eða einhverju skyndi ákvörðun. Þetta auðvitað, ég hef nú alltaf verið vinstra megin í pólitík en hafði engin afskipti af stjórnmálum fyrir en bara í sameiningu Múlaþings. Þá býð ég mig fram og boðið oddvitasæti þar fyrir VG og VG býður þar hreint fram. Í fyrsta skipti að minnskosti á Fljótsdalshéraði og Og það ekkert langt síðan? Nei, var það ekki 2020, 2021. Þannig að þinn pólitíski ferill er eitthvað stutt? Já, hann mjög stuttur og en fram að því hafði ég nú kosið VG og hjarta slegið þar og mín trú svo að ég einhvern veginn ekki í stjórnmálahreyfingu að því að amma og afi voru þar eða að því að þessi formaður eða hinn frábær. Það auðvitað fyrst og fremst stefnumál hvers flokks sem að maður tengir við. Ég alin upp í þannig umhverfi og þannig fjölskyldu að til dæmis sjálfbærni var gríðarlega mikilvæg og ég alin upp við, faðir minn var mikill veiðimaður, bæði til fugla, hreindýra, fór á sjó og veitum í vötnum og ám. Við unnum allt heima, það var hver einasti hlutur nýttur,
Við vorum í eggjatöku, við vorum í háfóðum lunda, ég bara get ekki einu sinni talið allt upp í þessu. Við ræktuðum kartöflur, grænmeti, við gerðum sultur og saft og þetta rosa mikið í mínu eðli að vera eitt með íslenskri náttúru sem alveg ótrúlega gjöful og okkar besta asset okkar Íslendinga. Og vitaskuld þegar ég fer svo að komast til vits og ára og fer að horfa inn í pólitíska litróf að þá var það nú frekar borðleggjandi hvar náttúruverndin átti heima þar. Sem vantar svolítið á Alþingi í dag. Já, algjörlega og annað það að eins og hefur nú alveg komið fram í fjölmiðlum að þá ég þolandi ofbeldis og ég alin upp í svona kalla heimi þar sem að kynja bara ójafnvægið hrópandi og þá ég ekki endilega að tala um mína nánustu fjölskyldu, ég bara að tala um samfélagið sem við búum í og ég mjög ung þegar það fer að brjótast í mér eitthvað svona reiði og bara ég get ekki sætt mig við það að vera 13 ára í unglingavinnunni og ég stór og stæðileg og sterk stelpa og ég látin sópa og raka og strákarnir sem ná mér ekki í öxl á vélunum, þeir mega slá eitthvað, þar byrjar mín femíníska barátta sko. Við kallum það réttlætiskennd. Við kallum þetta kannski réttlætiskennd en aftur, hvert horfi ég í hinu pólitíska litrófi þegar að ég svona mitt femíníska hjarta bara allt í mér í sál og líkama hafnar því að við lítum fram hjá kynbundnu ofbeldi, kynbundnum launamun, bara öllu því sem að samfélagið okkar síðustu áratugi og alla tíð hreint hefur einhvern veginn haldið konum niðri. Jú, það sérstaklega tekið á því í stefnu VG. Og hafður fylgst með fyrirgeðu ég gríp inn í en hafður fylgst með Katrínu Jakobsdóttur svona úr fjarska með aðdáun Já, ég gerði það ég er alltaf hennar tími var náttúrulega, hennar ljós skein mjög skært hún var gríðarlega öflug fyrir mig ég hef þetta fylgst með stjórnmálum alveg frá því ég var bara krakki og það var mikil pólitík rædd á mínu heimili, amma og afi voru svona beggja vegna, það var framsóknarfólk og það var sjálfstæðisfólk og það var vinstrafólk og það var alls konar og þannig að maður fylgdist með og ég nú svona á 50-aldri og í minni æsku og úlingsárin þá erum við að horfa á Davíð Oddsson og Ólaf Ragnar og Jón Baldvin og þetta eru kapparnir og það var oft tekist á yfir britsinum á mínu heimili þegar ég var barn en síðan það annað sem að ég verð að fá að nefna og það friðarstefna VG sem að talar beint til míns hjarta og kannski held ég að við séum öll friðarsinnar að flestu leyti. Ég held að það séu ótrúlega fáir sem að finnast stríð vera góð hugmynd að einhvers konar árangri en þó alltaf fleiri og fleiri virðist vera í dag en mér langar að nefna afabróður minn sérstaklega sem nú vilt nú svo skemmtilega til að var faðir Líneikar Önnu í Framsóknarflokknum, við erum náfrængur en ég var í sveit hjá Sævari heitnum í Rauðholti hann var mikil friðarsinni og talaði fyrst í mín eyru Palestínu og þannig ég bara barn og þannig hann að tala þessi átök þarna og þetta mótar mig líka og aftur þegar ég fer að horfa inn í pólitíkina þá stefna Vinstri grænna algjörlega skýr þegar það kemur að friðarstefnu VG talar fyrir og hefur margoft lagt fram frumvörpum
alls konar bann við kjarnavopnum og ýmislegt og þannig að þegar allt var saman tekið þá voru það þessir punktar sem að eru bara í mínu æðakerfi, í mínu taugakerfi og mínu sálarkerfi, þeir rúmast einhvern veginn inn í stefnu VG. Og þegar þið farið svo í stjórnarsamstarf með sjálfstæðismönnum og framsóknarmönnum, líður þá eins og að kjarnistefnunar, grunnstefin, að það fari ekki lengur saman hljóð og mynd? Ég fyrra kjörtímabilið og ég nú svolítið, það eru alls ekki allir sammála mér og ég tek það fram að ég eingöngu hér til að tala mína sýn og mínar skoðanir og ég ekki að tala fyrir hönd nokkurs annars en sjálfar mín. Ég var bjartsýn á fyrra kjörtímabili og það var ýmislegt sem að flaug eins og í kosningabaráttunni þá bara fólk hugsaði já, ekki bara flott að sjálfstæðisflokkurinn hann kann á peningana og hefur aðgengið og það og svo kemur VG hinum megin og passar upp á lítilmagnan og öll þau málefni. Já, andstæðan mætist. Já, andstæðan mætist og framsókn svona eins og framsókn bara svona duggar í þægilegt borgarlegt fólk. Já, í þægilegum líknum sjó svona fyrir miðju eitthvað en vissulega það skrítin tilfinning að fara í eina sæng með sérstaklega sjálfstæðisflokknum og en ég hafði trú á því og þetta eru auðvitað mjög sérstakir tímar, það eru mikil eldsumbrot, það eru COVID, það svo margt í gangi og ég verð að fá að nefna það sérstaklega að mér fannst Svandís Svavarsdóttir alveg afburða góð í heilbrigðisráðuneytinu á þeim tíma og sama má segja Katrínu sem að leiddi auðvitað þetta samstarf og það held ég hafi verið það sem að það voru margir sem að sögðu sig úr hreyfingunni sem sögðu hér var farið yfir línu, það farið í eina sæng með íhaldinu, takk fyrir mig og bless en svo voru það hinn sem hugsuð við erum að vinna með stærsta stjórnmálaflokki, við erum að komast til valda til að ryðja braut fyrir okkar stefnumál og við erum með einn öflugustu stjórnmálamannesku okkar tíma í öndvegi. Skörung sem nýtur vinsælda langt umfram flokksfylgið. Gríðarlegt persónulegt fylgi og ríkisstjórnin hafði mjög mikinn stuðning undir hennar forystu framan af. Síðan koma kosningar og þá ég efins áframhaldandi samstarf. En þá ég líka ný á þingi eftir skelfilega mislukkaðar kosningar, hvar allt var mjög óráðið. Ég fékk ekki mitt kjörbréf fyrir ég man ekki hversu mörgum vikum eða mánuðum eftir kosningar manstu. Það var þarna alveg rétt. Borgarnesklúðrið fræga. Já. Þannig að þetta var allt einhvern veginn svo óljóst og það tók alveg gríðarlega langan tíma að gera stjórnarsáttmála og svona kosningastemningin löngu farin. Já, og bara einhvern veginn setið og allir einhvern veginn prúðbúnir að bíða, þú veist, hvað kemur út úr þessu, þetta var svolítið óþægilegt. Já, ég trúi. Og ég nú kannski ekki í dag en lengi vel með svona eitthvað imposter syndrom að þú veist, ég var svona ég raunverulega rétt á þessu sæti ef þetta allt í einhverju rugli og talningin vitlaus og hvað gerist ef það kosið aftur, þannig að ég fann mig ekki einhvern veginn heila í þessu fyrir en bara þarna þegar þessu máli í rauninni lauk. Getur við orðað þannig að þú hafi verið meðvitið þann ágalla að alþingismenn væru sjálfur að hræra í eigin fullkomlega, algjörlega fullkomlega og það við höfum nú rætt það aðeins að það ótrúlega áhugavert að horfa til Alþingis Íslendinga og sjá annars vegar ótrúlega fallegar dýrmætar hefðir sem að í raun skilgreina okkur sem þjóð og okkar þingræði
annars vegar og hins vegar einhverja dellu sem ætti löngu að vera búið að laga og breyta og það kemur niður á til dæmis vinnustaðamenningu Alþingis og heldur okkur einhvern veginn í fjötrum gamallar úreldrar pólitíkur að mínum mati. Skýru þetta hans betur fyrir okkur. Hvað áttu við með vinnustaðamenningu Alþingis? Akkur er hún vond, segir þú? Það er margt gott og þingið er líklega besti vinnustaður sem ég hef vunnið á. Þar er sko valinn maður í hverju rúmi þegar kemur af starfsfólki Alþingis. Það er alveg sama hvort að það er einhver sem vinnur upp í eldhúsi eða hvort það eru þingverðir eða bílstjóri. Þetta er yndislegt umhverfi að vinna í. Og það kannski birtist ekki alltaf á skjám landsmanna hversu góður og yndislegur vinnustæður Alþingi Íslands er. En þegar ég tala gamla og súra menningu, ég myndist hérna áðan á sko Davíð Oddsson og Ólaf Ragnar og eitthvað sem var svona í minni æsku. Það eru liðin 40 ár, en að mínu mati er svo margt sem hefur haldist svo lengi, sem er þinginu til trafala, sem er þinginu ekki til framdráttar, sem er ekki lýðræðinu til framdráttar og ég bara svo ég nefni eitt dæmi, þá er þetta auðvitað pólitískt umhverfi og það er fungerandi að allir eru að hlaupa á eftir bitlingum, flokkar að passa upp á sinn hatt. Og innan flokka er svo barist hver í flokknum fær bestu sneiðina og eitthvað. Og í þessu umhverfi, hvar er þá hugsunin heyrðu, hvernig er lýðræðislega best að ákvarða einhverja hluti? Og mér langar að nefna sérstaklega eitt dæmi sem að ég gagnrýndi alla mína setu á þingi og ég gerði það bæði í ræðustól Alþingis, ég gerði það sem varaforseti inn í forsætisnefnd og inn í mínum þingflokki að það er fullkomlega óeðlilegt þegar verið er að raða í upphafi kjörtímabils á garðan og það er verið að tilnefna formenn fastanefnda. Fastanefndir eru tannhjól þingsins. Það er þangað sem að málin koma, það er þar sem að þau eru unnin, það er þangað sem að gestir koma sem að hafa skrifað umsagnir og það er þar sem að vinnan eitthvert mál sem að hugsanlega og oftast nær er að verða að lögum sem að allir þegnar landsins þurfa að lúta. Og þá fáum við eitthvað formann sem er úr einhverjum stjórnarflokki og það er bara yfirleitt öndvegis fólk sem að sinnir sínum hlutverkum vel en samhliða eru þessum sömu einstaklingum ítrekað og mjög oft úthlutað hlutverkum í utanríkis þætti Alþingis. Við erum með alþjóðanefndir og þessu alþjóðastarfi þar vissulega sinna en hversu galið er það þegar þú ert til dæmis segjum bara með allsherjar- og menntamálanefnd, þú ert með formann sem er með stórt hlutverk í alþjóðastarfinu og kemst ekki hjá því að mæta á fundi erlendis ég vil að stýra þar einhverju starfi og á meðan viðkomandi er fjarri, þá mallar nefndin, við erum að taka ákvörðun, við erum að afgreiða mál út úr nefndum, við erum að taka inn gríðarlega mikilvæga gesti og formaður nefndarinnar er bara ekki á staðan. Þetta er eitt af því sem að ég skil ekki og sem að kemur til af þessu hierarkíi, af þessu bitlinga, samninga, rugli sem er ekki lýðræðinu eða málefnunum til nokkurs brautagengis. Getur nefnt einhver nöfn í þessu samhengi? Ég veit ekki hvort það skilar neinu, af því ég er fyrst og fremst að gagnrýna kerfið, en ég get alveg nefnt mín góða vinkonu og ég er ekki að gagnrýna einstaklingana, af því að ég er að gagnrýna kerfið, að þetta sló mig mjög illa þegar ég var í allsherjar- og menntamálanefnd. Bryndís Haraldsdóttir Sjálfstæðisflokki var formaður, en hún var að sama tíma að taka við einhverju stóru
embætti í alþjóðastarfi sem ég man ekki akkurat núna hvað var en það þýddi það að hún var fjarverandi, við vorum með stór mál vörðuðu lögregluna, við vorum með útlendingamálin, mál sem að kljúfa þjóðina og mér finnst bara þetta finnst mér vanvirðing við okkar lýðræði í rauninni og þetta nú kannski bara svona eitt dæmi af mörgum en þegar það kemur að þessu þá finnst mér líka mjög óeðlilegt innan flokka að þú ert með eitthvert óskrifað reglukerfi hvernig þetta gengur fyrir sig þannig að bara sá sem búinn að sitja lengi hann á þá bara rétt á einhverju sæti eða einhverju embætti eða eitthvað algjörlega óháð því hvar hans áhugasvið liggur, hvar reynsla hans liggur eða geta. Já, sko, hugsaði það. Og hve oft hefur maður ekki spurt sig út í það hvernig einstaklingar fá úthlutað ráðherra embætti stundum algjörlega þvert á þeirra sérsvið. Og maður veltir í fyrir sér sko, þarf ekki sérhæfða þekkingu eru bæði þingmenn í embættum og ráðherrar þetta bara svona getur hver sem verið í þessari stöðu þekkingalaust þetta bara spurningum það nefnilega, þá komum við inn á næsta stig þess sem að algjörlega gerði mig sko ég var bara hálf miður mín þegar ég fór að einhvern veginn að skilja þetta betur og ef svarið við spurningunni þinni virðist vera já, það getur hver sem verið á þeirra. Reynsla, þekking, menntun getur ekki skipt þar neinum máli. Þetta eitur í beinum almennings. Að sjálfsögðu, en þá komum við aftur að því, við höfum auðvitað ráðuneytin sem eru öflug, fjöldi manns, löglærðir, þar eru við með sérfræðingarna, þar eru við með allt, en býtu nú við. Hverjir í ráðuneytunum? Hverjir hafa komist þar á garðan eftir áratuga setu valdaflokkana að þú tekur þá eitthvað náttúruvendarsinna og setur hann í umhverfisráðuneyti, þú tekur eitthvað og setur hann í eitthvað ráðuneyti. Ég ætla að fá að hrósa Guðmundi Inga fyrir setu hans í umhverfisráðuneytinu því að þar lét hann svo sannarlega til sín taka og ég var mjög stolt af okkar ráðherrum á fyrra kjörtímabili að sko friðlýsingar og bara baráttan fyrir hálendisþjóðgarði sem að sko Framsóknarflokkur og Sjálfstæðisflokkur algjörlega stungu okkur í bakið og það var nóg til þess að það hefði aldrei átt að íhuga að fara í samstarf á seinna tímabili en var hann í stjórnarsáttmála fyrir ríkisstjórn? Já. Það var bara þannig? Það var bara þannig. Algjör svik? Fullkomin svik og mér er svolítið fyndið að því að nú er svolítið auglýst af stórútgerðinni, nú er náttúrulega mikið umtalum nýtt frumvarp matvælaráðherra auðlindagjald og annað og nú er stórútgerðin hætt að flytja inn fræga alheimsleikara og bara sjálf farin að gera þetta. Já, og Heiðrún er bara með mjög einlæga tölu í auglýsingum og Grátkórinn hinn nýi. Heiðarlega sagt þá fellur mér þessi aðferðafræði, ég er algjörlega ósammála henni og ég óska þess af öllu hjarta að þetta frumvarp ná fram að ganga. Ég er þar, ég hefði stutta ef ég sæti á þingi en ég kann að meta það að hún kemur þó bara til dyrana eins og hún er klædd og segir bara heiðarlega og að berjast fyrir sínum hagsmunum og það auðvitað miklu heiðarlegra heldur en þetta fíblalega útspil með þessa leikara, þetta var náttúrulega bara alveg galið. Þetta verður svona að sundraði með eitthvað inn á frá. Já, ég held að það hljóta að vera en ég misti aðeins stráðinn. Við vorum að tala um þetta frumvarp. Já, þú varst að tala um að það var eitthvað sem hefði leyst annað af. Já. En ég veit ekki hvað það ætlaði að segja. Nei, ég veit ekki en við vorum allavega að ræða um ráðuneytin og þessa fagmennsku eitur í beinum almennings þegar það kemur fram á síðara kjörtímabil. Þá eru fyrstu
sem að fór mjög fyrir brjóstið á mjög mörgum í okkar hreyfingu var það, og það var sagt, að við gáfum eftir umhverfisráðuneytið sem eru auðvitað okkar hjarta og okkar kjarni. Já. Og ekki bara það, sko, Gulli tekur við bæði sem umhverfis og orkumála. Já, ég meina þetta var... Ég er ekki ennþá búin að koma því inn í... Heim og saman? Nei. Þetta er einhver barbabrella að reyna að selja þjóðinu, þetta sé bara fínt. Já, og barbabrellan snýst auðvitað stöðuga umræðu orkuskort og að það þurfa að virkja, sko. Og eftir spurn og annað, en það var erfitt fyrir þig að vera að veita. Já, það var það, en ég studdi Katrínu og ég treysti Katrínu. Í blindni? Kannski. Ég vil ekki segja blindni. Ég til dæmis keypti þau rök sem að voru borin fram fyrir félagana á fundi að við vorum auðvitað búin að gera mjög góða hluti í umhverfisráðuneytinu og tækifæri til náttúruverndar og umbyltingar í umhverfismálum fælust í öðrum ráðuneytum. Eins og til dæmis matvælaráðuneytinu, að þar eru við að horfa á orkuskipti í það eru hafnirnar og skipin og þar er fiskeldið og þú veist, botn, hvað sem þetta allt saman heitir, ég er nú ekki sérfræðingur og alveg upp á Egilsstöðum, aldrei mig í Saltansjó, en en þar væru mörg og mikilvæg tækifæri fyrir VG að hafa áhrif og vinna að umhverfis- og náttúruvernd. Verða svo algjör vatnaskil til hins verra daginn sem að Katrín segir bless og stimplar sig út og reynir að verða forseti? Ég á erfitt með að meta og ég hef ekkert allar upplýsingar. Ég veit ekki hvað fór í gegnum huga Katrínar, ég veit ekki hvað hafði gengið á í samstarfi hennar og Bjarna og Sigurðar Inga. Ég hef ekki forsendur til að dæma hana. Það sem ég veit er það að hún tekur þessa ákvörðun og Katrín Jakobsdóttir er ekki manneskja sem að tekur bara einhverja ákvörðun af því að hún sé einhvern veginn góð hugmynd í mómentinu. Katrín er þannig kona, hún er greindasta manneskja sem ég hef hitt. Ég ætla bara að segja það. Og hún er alltaf 15 leiki fram í tíman, sko. Og þess vegna held ég að hún hafi verið mjög farsæll leiðtogi ríkisstjórnar. En þetta er niðurstaðan og hvort sem það er af persónulegum ástæðum, hún var búin að vera gríðarlega lengi, hún var búin að vera frá því hún var unglingur að berjast í hreyfingunni, hún var búin að vera ráðherra frá því hún var kornung, hún var búin að fæða og ala sín börn inni bara í þessu ati. Ég er alveg dauðþreytt eftir 3 ár, sko, þannig ég get alveg ímyndað mér hvernig hún og hennar nánustu voru orðin dálítið þreytt á þessu, sko, en ég gef mér ekki til því. En þetta er niðurstaðan og mér fannst það erfitt persónlega, ég sá mjög eftir henni, en ég virti hennar ákvörðun og ég studdi hana sem forsetaframbjóðanda. Og að öðrum ólöstuðum þá held ég að Katrín hefði alla tíð skila því embætti af miklum sóma ef hún hefði hlotið það. En það verða einhverju vatnaskil stemningslega minnst að kosti. Já, það verða það og það eru margir mjög reiðir og fólk var auðvitað búin að upplifa og það er það sem að hefur komið fram í máli margra bæði fyrrverandi ráðherra og annara að þarna var samstarfið komið í þrot. Já. Og að mínu mati þá fórum við á stað í einhverju algjörlegu þroti, sko. Já. En það gekk þetta tímabil, það gekk erfiðlega og það fór mikill tími í það að reyna að láta líta út af við. Að allt gengi vel og allt væri góðu en svo ég vísi nú aftur í bara nefndarstörf og annað að það hreyfiðist ekki mikið. Nei. Við erum, þegar við komum að
heimildum lögreglu til að hlera fólk og rannsaka það án þess að það sé ásakað glæpi, þá það bara algjörlega ljóst að þessir tveir flokkar eru á fullkomlega öndverðu meiði og það ekki einhver miðja þar sem allir eru sáttir. Það verður aldrei öðru heldur en allir verða ósáttir. Já. Og þarna hafið eitthvað svona limbo tímabil þar sem öll pólitísku umræða rauninni fer að ganga út á það að þessi verklítil ríkisstjórn hún sé ósamstæð og þið haldið flokksþing eða hvað það kallast, þú bauðst þig fram annarkvort til formanns eða varaformanns, hvort var það? Já, það var nú alveg bara hérna í lokin, það var bara síðasta haust. Ég bauð mig fram til varaformanns. Já. Og fullkomlega meðutum að ég ætti nú ekki mikinn möguleika. Varstu svona bara að veifa einhverjum flaggi? Já, ég var búin að gagnrýna það bæði held ég opinberlega en ekki síst inn í hreyfingunni að mér þætti það algjörlega ótækt að bæði þau sem buðu sig fram, Svandís til formanns og sitjandi formaður sem var með mig til varaformanns, að þau dróu það bara mánuðum saman að lýsa því yfir. Það var sem óheiðarlegt. Og ég vissi af fólki inn í hreyfingunni og fólki sem var svona, eins og maður segir að pissa utan í hreyfinguna sem að hafði eld í hjarta og áhuga en sagði bara heiðarlega, ég ætla þess að sjá til, ég aldrei að fara að bjóða mig fram gegn sitjandi formann, ég aldrei að fara að bjóða mig fram gegn, þú veist, það rétt að ef að þessi býður sig fram, þá hann rétti formann, þá ætla ég ekki að gera neitt. Og síðan býður sig bara enginn fram og mér fannst þetta vond ásýnd, mér fannst þetta óheppilegt fyrir hreyfingu sem að ber sér á brjóst fyrir að vera lýðræðisleg og í rauninni tók ég ákvörðun að bjóða mig fram. Bæði auðvitað hefði ég treyst mér í það hlutverk ef að svo hefði farið. Ég vissi nú auðvitað að þetta væri mikil brekka að fara gegn sitjandi formanni og ætti í rauninni engan séns. En mér fannst bara við getum ekki setið fund og klappað upp eitthvað fólk sem að bara á einhver sæti. Og þú sagði þetta beinlínis var það ekki einhverju ræður? Jú, ég gerði það og ég opin og ég heiðarleg. Ég ekki alltaf vinsæl. Það ekki allir sammála mér, hvort sem þeir í VG eða einhvers staðar annar staðar, að þá fólki sem finnst ég vera óþægileg, finnst ég oft vera, ég veit ekki, dramatísk og kannski að búa til vesen þegar það þarf ekki að vera vesen. En ég segi hlutina og ég geri það upp átt. Og ég spyrja það gerir þetta kerfi nánast ráð fyrir því að þú sért í klappstýru hópnum, að þú sért aldrei að gagnrýna neitt, hvorki inn á viðni út á við? Já, og ég held að það gangi ákaflega vel að langmestu leyti innan flestra ef ekki allra flokka, en svo sjáum við líka bæði á hægri og vinstri væng, að þegar þú ert ekki besti vinur aðal við notum það, ef að þú ert ekki í flokkseigenda línunni þá verður núningur og úr því verða klofningsframboð, það verða, við sjáum það nú að fólk sem að situr nú í stólunum, að þetta fólk hefur sumt hvert komið úr öðrum flokkum og það held ég. En því miður held ég að ég verð að segja að þetta miklu flóknara á vinstri vægnum. Og við horfum yfir sviði núna, við horfum á algjört hrunfylgis og við horfum á mjög mikið ósætti og núning. Ég held að sé engin núningur eða ósættin í VG núna, eða ég verð ekki vör við það, en þú veist hvað VG núna? Það ekki á þingi, það hækkar ekki í skoðanakönnunum, rokkar kannski 0,1%, ég reyndar ekki alveg sé nýjustu tölur en ég get ekki séð að það sé eitthvað comeback síðast þegar ég hafði sambandi Svandísi Svavarsdóttur og bað hann að koma í viðtal við mig þá ansaði á því engu, þannig að hún ekkert að berjast eins og ljóninni að fara á móti kvölds því að reiðja sér braut í fjölmiðlum. Það annað hvað var það Svandísi sem ég langar að spyrja þig, þegar VG ákveður taka ekki þátt í þessari starfstjórn á lokametrunum áður en kosið,
þá einhvern veginn hvarf rödd VG bara alveg af sviðinu. Kannski var þetta í prinsipplegu tilliti rétt ákvörðun, en sko ég held að VG hafi, mín sýn svo að VG einhvern veginn bara með því skrefi jók VG ekki líkurnar á viðunandi útkomu í næstu kosningum. Voru þetta mistök? Sko, mistökin liggja miklu fyrr og ég segi það held ég í þessum pistli, ég man nú reyndar ekkert hvað ég skrifaði í þessum pistli, en að því þú varst að spurja hvort það hafi orðið algjört rof þegar Katrín fór. Ef við gerum einhverja tímalínu, þá held ég núna, þó að ég hafi stutt þá minn formann og tekið þeim rökum sem að lögð voru á borð fyrir þingflokk og félaga, þá held ég að það hafi verið mistök að fara í samstarfi Sjálfstæðisflokkin á síðara tímabili. Ég held að það þegar að Katrín fór, þá stígur varaformaður upp og verður formaður og þá losnar ráðherra stóll. Ef að ég hefði einhverju ráðið sem ég gerði ekki, þá sá ég tækifæri í því. Við vorum í mjög vondri stöðu. Fylgið flysjaðist af okkur og við vorum að missa eina öflugustu kanónu stjórnmálanna á okkar öld frá okkur. Þó var ekkert að fara úr kannski ekki hjartanu eitthvað að fara úr VG, þá var hún að stíga af sviðinu og eftir situr þingflokkur sem að er ekki vinsæll, er ekki með traust náttúruverndarhreyfingarinnar, ekki með traust margra sem höfðu mjög mikið stólað á. Við fórum öll inn í þetta samstarf með opin augun og ég er engin undantekning. Ég er ekki hér til að fegra mig, ég er hluti af vandamálinu. Ég sat þarna. Þarna lagði ég mikla áherslu á það við mína félaga. Við höfðum flott fólk í þingflokknum. Orri Páll, ofboðslega flottur náungi með mikla reynslu, hefur unnið inn í stjórnsýslunni, verið aðstofamaður ráðherra, hann hefur reynslu, hann hefur þekkingu. Við höfum Bjarna Jónsson sem er sérfræðingur og hefur unnið alla tíð í sjávarútvegi og landbúnaði. Auðvitað er hann mjög valit einstaklingur inn í ráðuneyti matvæla. Við höfum Bjarkey Olsen sem hefur af okkur lengsta og besta reynslu af þinginu. Við hinn fyrir utan Steinunni og svo ráðherrana erum að setjast í fyrsta sinn. Þannig að vissulega áttu við svo sem innviði, en við vorum þarna komin í lífróðurinn. Hvað varðaði ásýnd, hvað varðaði fylgi, hvað varðaði málefni. Og ég ráðlagði af heilum hug að við myndum taka utanþings ráðherra, eitthvað sem væri mjög öflugur, jafnvel að reyna að fá mannesku sem væri sérfróð í þeim málefnum og bæði til þess að setja pressu inn í ráðuneytin til að berjast af hörku fyrir okkar stefnumálum þar, en eins til að fá ferska, nýja og heilbrigða ásýnd inn í andlitin okkar sem voru orðin þreytt, sem voru orðin umræðan var neikvæð. Auðvitað er fólk sem stóð og stendur ennþá með sínu fólki. Og taka óeigingjarna ákvörðun. Sýna almenningi að erindið væri stærra heldur en þeir sem einstaklingar. Bara stefnan er númer 1. Ekki einstaklingarnir, ekki samstarfið, ekki stólarnir. Stefnan er númer 1. Við erum í ríkisstjórn, við erum með völd, við erum að missa forsætisráðuneytið, völd okkar munu dragast gríðarlega saman. Við þurfum ferskt, faglegt og ábyrgt
andlit sem að vinnur að okkar stefnu og ég veit að ég verð sjálfsagt gagnrýndur, hver átti það að vera? Hver vildi koma inn í lok kjörtímabils fyrir... Varstu ekki með ákveðna kandidata í huga? Ég hafði ákveðna nöfn í huga en ég vil ekki nefna þau hér að því að svo voru bara aðrir flokkar fljótari til og sumt að því fólki á þingi í dag en hérna... Var þetta cirka í júlí fyrra eftir forstakostningarnar sem að þú kemur með þessa hugmynd, þessa tilhug? Ég man það nú ekki alveg. Ég fer að tala um það strax, og Katrín fer, við verðum að boða til fyrra vor. Við verðum að boða til auka landsfundar, við verðum að halda fund strax. Það var líka annað sem að ég ráðlaði af heilum hug. Hefurðu sagt frá þessu áður? Ég veit það ekki. Opinberlega? Ég held ekki. Og þetta hefur verið tilagaðinn. En var hún kolfelld? Fekk hún engan stuðning? Hún fekk engan stuðning, nei. Og ég spurði líka ítrekað, af hverju erum við ekki að boða til fundar strax? Fylgið hrynur hratt og eitt af þeim svörum sem ég fekk innan hreyfingunum var, já, við þurfum bara tíma, við þurfum að fara yfir okkar stefnu, eitthvað svona, og ég sagði bara mjög heiðarlega, og það bara mín skoðun, og fólk þarf ekki að vera sammála henni, það ekki að stefnu VG. Það eitthvað að okkur sem eigum að framfylgjenni og fylgið mun ekki rísa, fylgið mun ekki hætta að hrynja meðan að fólk veit ekki hver ætlar að sitja í brúnni. Mummi núna formaður, ætlar hann að bjóða sig áfram til formans, fólk veit það ekki, fólk ekki tilbúið að segja, ég ætla að styðja VG, ég ætla að kjósa VG í næstu kosningum þegar það veit ekki. Hverjir verða þar áfram. Þess vegna lagði ég mikla áherslu á það að við myndum funda strax, en það var ekki gert. Það var beðið mjög lengi og enginn bauð sig fram í neina embætti fyrir en bara rétt fyrir þennan fund, sko. Hérna, get ég ályktað út frá því sem þú hefur sagt að þú berir ekki fullkomið traust til Svandísar sem formanns VG í dag? Hún ekki réttamanneskjan til að leiða VG aftur til? Já, ég segi það í þessum pistli, það man ég, að það erfitt að gagnrýna fólk sem að maður hefur ekki bara unnið, náið með árum saman, heldur á líka vina tengsli við. Mér þykir innilega vænt allt mitt samstarfsfólk í VG, alveg frá grassrót og skrifstofu og ráðherrum og hvað sem það Ég held ekki að Svandís hafi verið réttur kostur. Ég hafði þá skoðun fyrst og ég hringdi í Svandísi daginn sem að Katrín tilkynnti sitt brotthvarf og einlæglega og heiðarlega sagði Svandís, þú ert okkar næsti formaður og ég meinti það. En síðan bara gerast hlutir. Alls konar hlutir, erfiðir hlutir, flóknir hlutir og í mínu tilfelli það sem að fékk mig til að skipta skoðun var í fyrsta lagi, öðru lagi og þriðja lagi frumvarp lagareldi sem að 3 ráðherrar VG komu að og að mínum mati var þetta vont frumvarp, sérfræðingar ráðuneytanna sem koma innan úr FSS eða hvað það heita, já, FSS hann var nú áður í þá eitthvað annað LIU eða eitthvað inn í ráðuneytunum ekki vont fólk þetta ekki vondar manneskjur og það var mikil umræða það og ég veit að einn af okkar ráðherrum skrifaði einhverja grein það hvað starfsfólk ráðuneyta ætti erfitt uppdráttar og eitthvað slíkt. Þetta snýst ekkert það. Það snýst ekki það að Jón eða Gunna hann í lögfræðideildinni eða á kafstofunni séu vondar manneskjur. Þetta snýst það að það verið að fylgja eftir stefnu af fólki sem að langflestu leyti ráðið inn af þessum valdaöflum sem ástæða þess að við erum í þeirri stöðu sem við erum í að við lítum til þessa frumvarp sem nú til umræðu stórútgerðin og annað ég treysti ekki að stefnu VG væri fylgt eftir að röddum náttúruverndar sinna að röddum seiðfirðinga sem að berjast fyrir lífi sínu til að vernda fjörðin sinn ég trúi því ekki að þó að það væri
hver upphæðin á hvern sloppin lax að það skipti máli fyrir fyrirtæki út í Noregi sem greiða sér milljarða út. Hvaða máli skiptir það fyrir þá þó þið borgi einhverja, auðvitað munuði mótmæla því. Já, þetta er hræðilegt, við erum að greiða rosa mikið. Það sem að þarf að gerast er að fyrirtæki alveg eins og ef þú ert að reka akstursþjónustu og það kemur í ljós að bílstjórinn er fullur og próflaus, þá fær hann ekki dagsettir og heldur áfram að keyra, skil. Þú veist, það er galin hugmyndafræði. Þannig að, já, nú er ég komin hérna inn í fiskeldið og þá missi ég náttúrulega alveg kúlið og verð mjög æst. En það var ótrúlega sársauka-fullt ferli frá því þetta frumvarp var lagt fram og ég held það innst inni að þar misti ég minn trúverðuleika og ég misti traust minna félaga. Já, einmitt. Ég var alveg skýr frá degi 1, ég mun aldrei styðja þetta frumvarp óbreytt. Ég grátbað að þau myndu kalla það aftur inn í ráðuneytið og vinna það betur, vinna betur út frá okkar stefnu í samráði við náttúruverndarsinna, laxveiðimenn og þá sem að voru þarna að berjast hæl og hnakka. Og ég meiri sér að sagði það mun resta með því að vondi sjálfstæðisflokkurinn mun bjarga náttúruverndarhreyfingunni frá vonda frumvarpi Vinstri grænna og það var raun. Mitt öðru sem að náðu brá. En svo eru þetta aðrir sem að sjá þetta allt öðru. Þetta er bara mín En upplifur það hjá Svandísi þegar þú í rauninni gerðir hennan rebúl innan frá upplifur þá eftir það að þú væri komin út í kuldan? Já, ég gerði það og ekki bara frá Svandísi, heldur bara frá svona þessari, hvað ég var að kalla það, flokkseiganda elitunni, skilurðu? Er það sem þú átt við og nefnir orðið spilling? Já, ég held það. Og að því að við vorum nú að tala þetta frambóð mitt til varaformans, að það kom mér gríðarlega óvart hversu langt var gengið í því að vinna gegn mér sem átti aldrei séns. Það var svo mikill óþarfi, sko. Þau áttu salin, þau eiga hreyfinguna, skilur. Var þetta eins og að fara með fallbissu með svona víður hlaupi upp að höfðinu á kólibrífugli og kveikja í púðrinu? Sjálfsagt, ég veit það ekki. Ég veit að ég á hellingsstuðning. Ég á mikið bakland í hreyfingunni. Ég á mjög góða félaga sem eru í raun ástæða þess að ég fer í framboð upphaflega bara til sveitarstjórnar og það er sama fólk innan hreyfingarinnar sem að hvetur mig til að bjóða mig fram til þings og hefur alla tíð staðið mjög þétt að baki mér og fólk sem að deilir mínum skoðunum, fólk sem að er ekki til í að gefa afslátt af sínum grunngildum til þess að halda einhverju ríkisstjórn saman sem að allir og sérstaklega kjósendur til landsins eru búin að sjá að tíminn er liðinn, þú veist. Við erum ekki að berjast fyrir neinu, sko. Þannig að valdsækni þeirra sem voru þarna framalega á fæti, að hún hafi í rauninni að einhverju leyti gert út af við Ég ætla að fá að segja það því þú spyrð Svandísi sérstaklega. Þá ætla ég að segja hér og nú að því ég hef nú mært Katrínu mikið í þessu viðtali og held mikið upp á hana. Við Katrín tókumst á. Við Katrín erum ekki mjög samtaka í pólitík. Að mínum að þetta er Katrín hægri sinnaðri en ég. Ég er lengra til vinstri og við höfum ólíkar skoðanir og ólíka sýn á ákveðnum hlutum og ákveðnum málum sem að voru til meðferðar og við tókumst á. Í miklu nær Svandísi Svavarsdóttur í pólitík og það er áhugavert. Og ég ætla að segja það að Svandís er ein af stóru númerunum í íslenskri pólitík núna áratuga skeið og hún auðvitað byrjar og er í borginni og hún er svona reffilegur stjórnmálamaður og ég hef oft setið það sem að Svandís fer með eldræður og ég tengi við hvert einasta orð og bara stjörnur í augunum. Með stjörnur í augunum af því að Svandís er auðvitað virkilega flott stjórnmálakona.
En ég hef bara ekki sömu trú á Svandísi sem formanni og ég hafði á Katrínu. Og ég held að... Og hefur hún alltaf brugðist verfið þinn í gagnrýni heldur en Katrín? Nei, alls ekki. Katrín gat orðið alveg brjáluð. Já, hún gat ekki orðið það. Það var ekki það. En Katrín kannski bara klókari í samskiptum. Já. Katrín var í mjög góðum og öflugum samskiptum við nánast alla. Já. Hvort sem það voru hennar andstæðingar, hennar félagar. Katrín þekkir börn félaga einhvers staðar norður í landi með nafni. Já. Skilurðu, og Katrín tekur símtölun og hún mætir og svarar og það mikilvægt. Kannski var það samt enni að falli sko þegar hún sagði að hérna, það var í leitun að manni sem væri eins gott að vinna með eins og Bjarna Benediktsson. Já, en svo það nú líka eitt. Ég ekki í aðal hatursflokki Bjarna Ben. Nei, svo voru það líka bara sjálfstæðismenn sem báru uppi hennar á kosningabaráttu. Þegar ég fór norður til Akureyrar þá bara Kristján Þór Júlíusson. Að grilla pilsur og allt í standi. Hann tók á móti stuðningsfólki. Talandi óheppilegt. Já, það hefur margt verið óheppilegt. En svo ég ljúki þessu með Svandís. Ég held að Svandís hafi átt gríðarlegt erindi, hún hefur haft gríðarlega áhrif til hins betra, bæði innan hreyfingarinnar, VFG, hún var auðvitað og mjög náin eða vinkona Katrínar og ég veit að þær áttu mjög gott samstarf og allt þetta hluti af einhverri vegferð og heild þar sem að miklum árangri var náð, en ég held að þessi tími sé liðin. Og ég vona að ég særi ekki Svandísi með því að segja það. Ég held bara að það sé ekki eftirspurn. Ég held að sé ekki eftirspurn eftir henni. Ég held að sé ekki eftirspurn eftir Mumma. Ég held að sé engin eftirspurn eftir Árna Þór, Steingrímur þetta allt gott fólk. Steingrímur Sigfússon ástæða þess að ég verð flokksbundin í VFG. Það í kringur hrunið sem hann heldur einhverja eldræðu suður-amerískan raunveruleika sem svo mikið rugl og eitthvað og ég bara, hann talaði svo gjörsamlega inn í mitt hjarta og Steingrímur J yndislegu maður. Það fátt skemmtilegra en að fara í kosninga ferðalög og stoppa á hverjum bæ þar sem að hann hefur farið á hrútasýningar með öllum bændum. Það ótrúlega skemmtilegt og ég betri manneskja eftir að hafa unnið með öllu þessu fólki. En ég verð bara að vera heiðarleg og af samtölum mínum við fólk út allt land og hér í Reykjavík og úr öllum stéttum og öllum stöðum, það ekkert meiri eftirspurn eftir Steingrími heldur en Davíð eða einhverjum þessum köllum sem voru flottir og voru einhverjar kanónur síns tíma. Horfið á unga fólkið, horfið á samskiptin, horfið á samfélagsmiðlana, horfið á kröfur unglinga, fyrir hvað standa þau. Ég veit að allt þetta fólk á fullu að reyna að halda í við. Ég móðir 4 barna frá aldrinum rúmlega 30 niður í 8 ára. Ég skil ekki helmingin af samskiptunum sem þau eiga á þessum miðlum og ég nú ekkert á grafabakkanum. En ég held bara að við sem að erum búin að vera þarna og þar kemur nú kannski stærsta gagnrýni mín á forystu VFG undanfarna ára. Og það hef ég sagt opinskátt við þau að mér finnst í orðunum hver á að taka við, hver getur orðið formaður, hver á að fara í stjórn ef að þess og þess ekki sko. Þetta finnst mér lýsa yfirgengilegum hroka, alveg yfirgengilegum hroka að halda það að við einhverjir mannapar sem á einhverju tímabili situm í einhverju pínulitlu landi í einhverjum pínulitlum stólum og erum sandkorn í samhengi heimsins og aldana séum þess bær að gera eitthvað að gagni. Það finnst mér hrókafullt og ég tek ekki undir það sko. Þannig að ég hefði
óskaði eftir því að við hefðum haldið strax auka landsfund, fólk hefði haft tækifæri til að kynna sig og sín málefni. Við myndum skipta fólk í brúnni að því að ég veit það og það hefur verið sagt um mig, þú getur ekki sagt að Svandís sé eitthvað alveg búin á því, hún er búin að vera í örfáa mánuði. Ég vissulega hún er búin að vera formaður í örfáa mánuði en hún er búin að vera gríðarlega lengi við völd og hún kemur af kynslóðum. Það er bara einhver Einar Olgeirsson og Svavar Gesson og Svandís Svavars og þú veist, og það er líka þetta. Við megum ekki verða innbrýt í okkar pólitík. Það hefur líka vond áhrif á framgang okkar stefnu. Við þurfum ferskt blóð, við þurfum ólíkt fólk. Við þurfum ekki gagnrýnislaust að einhver sé að segja okkur, jú, þú ert víst flott, þú ert víst að gera allt rétt og allir þarna sem að hafa farið úr fylgi sem var skyrocking niður í 3%, þau hafa öll rangt fyrir sér og allir sem eru búin að segja sig úr hreyfingunni eru bara ómögulegt fólk sem er bara gott að þau fóra, þau eru eitthvað sem er svo leiðileg. Þú veist, ég held að VG eigi ekki framtíð í því umhverfi. Nei. Þú hefur náða að samfara með það. En þakka þér kærlega, Jódís, fyrir að koma og svona skýra aðeins betur hvað lá að baki þinnar hugsunar sem birtist í yfirlýsingunum daginn. Ég veit allavega að finnst mér miklu meira þinn hug og ég vona það sé eins með hlustendur og áhorfendur og kannski fæið þið hérna síðar að rauðaborðinu. Það er margar spurningar sem er gaman að geta borið upp við fyrrum alþingis fólk. Alltaf gaman að ræða pólitíkina. Já, ein til dæmis hvort sósíalistar og VG ættu að halla sér undir sömu reglíf. Já, og ég hef verið mikið spurð að því að ég hafi hætt í VG að því ég ætlaði að ganga til liðs við sósíalista. Það er ekki svo. Og ég segi það mjög skýrt í minni þessu erindi að hugur minn slær með stefnu VG. Ég hef bara ekki trú á verkefninu eins og það lítur út í dag. Einmitt. Nú svo þegar þið hafa lokið þingstörfum þá kannski getum við aðeins tekið út vinnustöðamenningu núna síðustu viku í öðru spjalli. Þannig ég vona við hér á samstöðinu höldum áfram að geta gengið í þína reynslu og hugsjónir og hreinskilni og þakka þér fyrir að koma og takk fyrir hugrekki og takk fyrir að þora að segja það sem þér í brjósti býr. Já, takk fyrir að bjóða mér. Og ekki fara langt, kæru hlustendur og áhorfendur, við höldum áfram hér við rauðaborðið eftir andartak. Bókvistun býður upp á alhliða bókhaldsþjónustu fyrir einstaklinga og fyrirtæki. Við byggjum á reynslu, faglegum og traustum vinnubrögðum. Bókvistun, alhliða bókhaldsþjónusta, Bæjarhrauni 2, Hafnarfirði. Þannig erum við Jódísi Skúladóttur fyrrverandi þingmanni VG, ræða við Björn Þorláks. Við vindum kvæð okkur í kross, förum yfir í skólamál úr pólitíkinni. Þú rættir við Jón Torfa Jónasson, prófessor á Emeritus skólakerfið. Þú hefur nú talað við hann áður og þetta var og meiri þá talaður við hann mann í síðast í hlustu að þá var það PISA og hann hefði svolítið svona afgerandi skoðun á því og eða mjög skynsamur, hann einhvern veginn fer yfir málinu og maður skilur þá eiginlega hvað þessi deila snýst því að það fer alltaf á stað einhver svona deila PISA eða ekki PISA en hann setur það í samhengi og þarna fannst mér að það sama gerast þetta samræmdu prófina því náðu einhvern veginn að setja það í samhengi þar sem maður skildi betur hvað þetta snýst. Já, mér finnst Jón Torfi bestur í því að svona skýra út hvað íslenska skólakerfið vildi helst vera af því að hann stofna til þess með einhverjum svona væntingum að geti verið gott skólakerfi en svo er það náttúrulega vanfjármagnað og ýmsir ágallar í því en það er einhver hugmynd það hvernig góður skóli á að vera sem er innbyggt í stefnuna. Hún er vanfjármagnuð og næri ekki fram og þá verður fólk ekki óanægt og ætlar að kenna stefnun það. Þess vegna finnst mér gott að fá hann til þess að því hann er svo klár á stefnunni og finnst hún svo mikilvæg. En ég var bara að leika mér að því að púðra á hann eins og sagt ýmsu
svona andmælum. Sérstaklega fannst mér skemmtilegt þess að þið voru ekki að takast á alls ekki, en þú komst eins og aftur með þetta með úrvalið, þar að segja þessi sem eiga að skara fram úr og einhvern veginn. Þetta var svona eins og nett afbygging á þessari úrvalshugsun skólakerfisins að búa til þá sem að skara fram úr og búa til þessa elítu. Ég held að það sé það sem að drífur áfram gagnrýni á skólakerfið fólk sem heldur að skólakerfið sé að eyðileggja elítuna. Þú veist að við fáum ekki það sé verið að berja fólk niður til þess að allir verði eins og við hætta að framleiða fólk eins og mig sem að skara fram úr. Mér finnst það vera eintak í þessu og þess vegna held ég að þessi hitis í skólakerfinu að raunverulega snýst þetta algjör svona grundvallar atriði í því hvernig við horfum á samfélag. Annars fólk sem eru svona elitistar og trúa því að þeir sem að fljóta ofan á helst náttúrulega bara þeir sem eru verða ógeðslega ríkir eigi bara að stýra samfélaginu og við eigum að hafa einhvern veginn kerfi sem að tryggir það að þeir poppi upp þarna korktapparnir og fljóti ofan á. En síðan gömul hugmynd, því miður, að skólinn eigi að ýta undir alla. Að það sé ekki bara gott fyrir okkur sem einstaklinga heldur bara nauðsynlegt fyrir samfélagið. En ég veist Jón Torfi, þú engdir nokkra svona gildrur fyrir hann, hann myndi afhjúpa einhvern elitisma, hann raunverulega fjall ekki í þær gildrur fannst mér, því hann raunverulega talar alltaf skóla fyrir alla og þess en vill samt. Ég var ekki egna fyrir hann gildrur, ég var að bara reyna að orða það svona eins og ég upplifi þessa gagnrýni, linnulausu gagnrýni á skólakerfið sem eiginlega haldaði fram að kennararnir séu að eyðileggja börnin okkar. Þú getur farið í heitapátökustæður og þú heyrir fólk næstu að tala þannig. Já, mér finnst þetta að lesa börnin og það sé engin kvattur áfram, skólakerfið sér að draga alla niður. Já, þú nefnir þetta einmitt hvort að það sé það ekki hægt að veita einhver verðlaun fyrir það að vera eða mæla hvort einhver sé framúrskarandi í samkennd, það hefur ekki verið gert í skólakerfinu. En það ég hugsa svona margir eru á því að við þurfum að fara í þá átt. En nei, ég ekki að segja það. Þá segi ég að gagnrýnir, nei, það á að gerast á heimilunum. Skólinn á bara að kenna þær að lesa. Já. En mér finnst svolítið merkileg því að hann að hugsa á meðan þeir eru að spjalla Jón Torfi, skapandi í hugsun. Og hann bæði þekkir kerfið en líka skapandi, þannig að hann að pæla í þessu með hvort það sé ekki samt hægt að halda þessari hugsun að þú eigir að vera góður og skara fram úr, en meira svona eins og gagnvart sjálfum þér eða svoleiðis, meira einhvern veginn ekki, það einhvern veginn ekki elitismi í því held ég, en við skulum bara hlusta á spjallið ykkar. Já, þú nefnir þetta þá hugsaði ég á meðan ég var að tala við hann af því að einhver leiti erum við í samfélagið sem að bara allar hugmyndir bara klofna og þú veit ekki að velta fyrir þér svona stöðunni og reyna að greina og áttaði og heldur eiginlega boðið upp á að velja eitthvað lið. Ertu móti skólakerfinu, ertu með skólakerfinu. Og samfélagið, þegar samtölin þá eitthvað boðið stundum upp á Kastljós og það eitthvað gagg hérna og gagg hérna og gagg hérna. Og ég hugsaði meðan ég var að tala við hana því að ég tók alveg eftir hvað hún fannst gaman að glíma við þessar spurningar sem ég var eiginlega að sækja úr hínu liðinu. Að fólk eiginlega ekkert að tala saman sko. Jáfnvel hann sem bara alla daga að hugsa skólakerfið, búin að hugsa alla ævi það. Að ég tók alveg eftir því að hún fannst eiginlega áhugavert að vera að svara þessar spurningar sem ég taldi að vera kjarna úr hinni gagnrýninni og þá velti maður fyrir sig býtu, þetta fólk bara ekkert að tala saman sko. Þetta bara orðið svo mikið vandamál í samfélaginu. Það líka kannski bara því það ekki hægt þegar að verður svona þessi skautun sem að þú ert eiginlega að lýsa svona, og tvíkjan hefur orðið og stundum sem talað að verði bara líka við til valkosti sem eru bara stirðna einhvern veginn, þannig að það sé ekki að verði bara keppni á milli en sem það kannski pínult að sem gerist í skólakerfum líka, þetta verður svona eins og keppni milli valkostana að vera framúrskarandi eða tossi, þú veist að verði ekkert kristallast líka svolítið. Kóri hópurinn getur snúið betur út úr hinnum sko. Þetta nú svona bara vandamálið í samtalinu í samfélaginu sem bara raunverulegt og náttúrulega ástæðan fyrir að við sittum hérna alltaf daginn og erum að reyna að búa til samtalið. Já, ég hugsa það sé sko, það virkilega þessi áskorun að
búa til samtala sem það er valla mögulegt en við gerum okkar besta með góðri aðstóð. Heyrum Jón Torfa Jónasson, prófessor á eftirlaunum, tala við Gunnar Smára skólakerfið. Gjörðu svo vel. Herðu, við ætlum að tala skólamál og svona mál sem búið að vera mikið í umræðu bara í nokkur ár, samræmd próf og hvort að skólinn eigi að hafa fleiri próf eða færri. Og hann kominn hingað, Jón Torfi Jónasson, prófessor. Ertu emeritus? Já, fyrirverandi. Heitir það að vera fyrirverandi prófessor? Já, alveg eins. Sumir kalla sig emeritus. Jú. Skóla maður, myndur þú segja það? Já, það má segja það. Já. Herðu, þú skrifaðir grein daginn, próf. Já, Mikla þessu tilefni að þetta svona umræða sem að hún bara slaknar ekki? Nei, það var svolítið áhugavert þetta búið að vera í gangi svona af og til nokkuð lengi og mér fannst þetta bara búið en mér langaði samt til að koma svona ákveðinu hugsun á framfæri og sendi þetta inn og svo kemur í ljós að þetta er ekkert alveg búið, þetta kemur og fer. En það er svolítið áhugavert að þú segir að ef þú ætlar að ræða samræmd próf eða próf en pistilin hjá mér gengur einlega út af það að ég ekkert að ræða þau, heldur allt annað en maður ræði menntun. Þannig að eiginlega ætti ég ekki að vera hérna að ræða samræmd próf. Það er kannski tilefnið að þú kannast við umræðina, annars vegar haldið þið fram að skólakerfi geti ekki þroskast nema að hafa samræmd próf vegna þess að það sé bara eins og að sigla í myrkri og þú getur bara strandað. Það er líka mikilvægt fyrir hvert skóla fyrir sig að geta metið hvernig hann stendur í samanburði við aðra. Það er líka mikilvægt fyrir hvern nemanda fyrir sig að það er eina vitið bara að hafa samræmt próf, þannig að við höfum þá allavega mælikvarða, einhverja reglustyku sem við bara setjum okkur á. Hún er kannski ekki fullkomin en við verðum að hafa þessa reglustyku. Já, þetta er rétt og þú nefndir að sigla í svona blindni að Andreas Schleicher, einn af forsvarsmönnum PISA, sagði það daginn. Hann vildi að við værum að sigla svona stefnulaust en þá getur maður svarað því að vill maður endilega hafa skýra stefnu en veit ekkit hver hún er. Það er að segja, veit ekkit hvort það er þess virði að stefna á þennan stað. Þetta er eilíkt vandamál í samfélaginu. Við gerum það sem er mælanlegt. En sleppum kannski ekki því sem er mælanlegt og kannski þróska samfélagið okkar þá kannski bara í þá átt sem er mælanleg, það sem getur mælt árangurinn, en kannski ættu að vera að tegja okkur eitthvað sem er kannski erfiðar að mæla. Jú, en það er kannski svona einn aðalpunkturinn hjá mér að mælikvarðarnir, þeir taka völdin og þá fólk ræðir ekkit hverjir þeir eru, heldur bara þá að taka tillit til þeirra. Og ég velti tölvöld fyrir mér samandi við þessi samræmdu próf sem hvað er það sem fólk vill og þú hefur nefnt það vill raða og það kemur upp til dæmis í þessar umræðum framhaldsskólan þú vilt raða fólki og þannig voru prófin upphaflega hugsuð fyrir öld síðan upp á 1920-30 og þá voru menn reyndar mjög frambærileg menn sem vissu hvað þau voru að tala og þeir sögðu það er mikilvægast af öllu fyrir gott skólastarf að geta raðað fólki. Við röðum saman þeim sem eru álíka góðir í einhverju og þá verður kennslan góð. Þetta er nú á tímabili mannkynbóta og fleira mikil hugsunum að við verðum að ná rjómanum og við verðum að ýta undir rjóman til þess að... Jú, en ekki bara það var bara að segja að við skulum hafa saman fólk sem stendur álíka vel, bæði hvort sem það stendur vel eða illa, höfum það fólk bara saman. Og þetta er ennþá síðan núna í umræðin að raða fólki við lok grunnskóla til þess að framhaldsskólinn geti tekið mið á því sem mér finnst eiginlega akkurat öfugt við það sem ætti að vera og við getum bara, ég veit ekki hvort að samlíkingin gengur alveg en hugsaður ef spítalar segðu við skulum raða sjúklingum eftir veikleikum þeirra eða sjúkleika og tökum inn bara það sem eru minnst sjúkir við skulum raða fólki. En skólakerfið er ekki hafnað að taka hina inn? Nei, en það er sagt, það er ákveðni skólar sem vilja fá að taka inn þá sem þarf lítið að hafa fyrir og ég hef stundum sagt
við vitum ekki alveg hvað þýðir góður skóli eða bestu skólanir en bestu skólanir ættu auðvitað að taka við þeim sem þurfa mesta stuðning og mesta hvatningu en ekki þá sem þurfa minnst af þessu. En þessi röðun, hún ansi ráðandi og það sem það truflar mig þar að það aldrei spurt eftir hverju raðað. Raðað eftir einhverju sem skiptir máli. Og ég held að það sé ekki gert. Nú, hversu góður þú ert að lesa og reikna og hvort þú segir ensku og dönsku? En bara fyrir hvern það gott? Ég meina, hvað það sem skiptir máli í nútíma samfélagi og það einmitt það sem ég finnst að ég að ræða frekar en samræðum prófin, það að segja hvað snýst menntun og hvað það sem skiptir mestu máli að lyfta upp og við getum komið að því á eftir því að menn spyrja mig þá eftir hverju viltu raða og hvað snýst menntunin og ég held því fram að það sem einn galli með umræðan samrænd próf að þau taka þessu umræðu alveg yfir og hún snýst bara þessa tiltekna mælikvarða og svo segir þú líka menn vilja fá stöðuna og þá spyr ég nú hvaða stöðu gefa þessi próf, stöðu á hverju einhverjum mannlegheitum, vellíðan fólks, krafti, eljusemi, frumkvæði, sköpunargáfu. Hvaða stöðu það sem við teljum mikilvægasta? Og þetta ekkert rætt. Ég ætla ekki að segja að ég hafi svarið við því, en þetta ekkert rætt. Stöðuna á hverju, eftir hverju að raða, hvaða staða það sem skiptir mestu máli. Það ekkert samkomulag í samfélaginu það hvað við ættum helst að mæla. Nei. Við myndum enda bara í langdregnu rifrildi það. En það sem satt eftir frá gamla skólakerfinu var að við erum að meta hvað góður í að lesa. Það hefur verið eitthvað lestarskilning, hvort þú kunnir að reikna og hvort þú talir ensku og dönsku. Já, sko. Fyrsta lagi það ekki ljóst að þetta séu atriði sem skiptir mestu máli. Ég held að séu fjölmargt annað sem skiptir meira máli og við getum aðeins rætt það og eftir ef við höfum tíma til þess. En það annað vandamál, það annars vegar hvaða mælikvarðar eru nefndir eins og danskan og enskan og starffræðin og íslenskan. Hitt erum við að mæla það sem mestu skiptir í sambandi við til dæmis íslenskuna. Erum að mæla þau tök á íslenskun skiptir máli. Þetta svona tæknilega atriði en það þarf líka að ræða það. Já, en þið að gera það skólafólkið. Þið hljóta að vera búin að finna aðferð til þess að mæla það sem skiptir máli í íslensku. Nei, við erum ekkert að ræða þetta. Nú? Jó, en það alveg rétt hjá þér, við eigum að vera að ræða það, en þessi umræða ekki uppi hjá okkur. Hún ætti að vera það. Þannig að við erum ekki að ræða, við bara spyrjum, við leggjum fyrir prófin og þetta sama gildur PISA-prófin og það ekkert verið að spyrja, það bara spurt hvernig komum út en það ekki spurt hvort að þau sé að mæla það sem við teljum skipta mestu máli, við ættum auðvitað að ræða. Það kannski út af svona temmilegri, eðlilegri leti að sagt, ég meina ef það samkomlega út alla Evrópu að gera þessi próf svona, þá hlýtur nú að vera eitthvað vit í þessari mælingu. Já, við höfum nú rætt það áður reyndar einhvern tíman það, en það ekki verið að ræða það. Sko PISA-prófin, og ég vil helst ekki fara langt út í að ræða það og ég hafna því áður hjá þér að PISA-prófin, þau eru til dæmis ekki tengd íslensku námskráni eða námskrán einstakra landa. Heldur eru aðilar sem búa til próf og ég ætla ekki að fara að gagnrýna þessi próf en við ræðum það ekki hvort að þau séu að mæla þá þætti sem við viljum leggja mest áherslu á í íslensku menntakerfi og ég geti farið út í svolítla umræðu við þig, veit ég hvort þú vilt gera það en bara skoða lögin skólana, leikskólan grunnskólan og framhaldsskólan og spyrja hvaða markmið eru sett í lögunum það hvað skólinn eigi að gera. Ég er með það hérna, ég geti lesið upp lögin, þau segja ekkert þessa þætti sem eru mældir í þessum prófum og þá spyr ég, hversun það þá ekki rætt? Hvort við viljum helst mæla það eða skoða það sem lögin segja eða það sem OECD segir.
Sko, ert að vísa í það sem að stendur í lögunum að sé verið að svona rækta upp getu fólks til þess að lifa í lýðræðislegu samfélagi og þarframdökutunum. Já. En þá geti ykkur, af því að þú mátt ekki taka eins og ég sé að segja þetta alls saman, ég að safna saman andmælum. Jú. Þá myndi ykkur segja, þetta bara eitthvað svona fróða sem hann í formála ykkur lögum og það vonlaust, þetta bara eitthvað svona óskikja. Það vonlaust að fara að setja eitthvað mælikvarða á það, hvort að þú hefur þroskast til þess að taka þátt í lýðræðislegu samfélagi í skólagönguðinni. Já, og þá viljum við bara mæla eitthvað sem við ráðum við að mæla. Þetta nú bara eins og leitandi ljósinu, þegar menn spyrjum við ekkert hvort að hluturinn sem við erum að leita að þið sé þar. Já, hún nákvæmlega þannig og ég að gagnrýna það. Og ég segi, við skulum bara skoða lögin, sko það sagt að við eigum að læra að lifa í lýðræðis þjóðfélagi. Eitt af því sem við eigum að gera í lýðræðis þjóðfélagi þó að fara eftir lýðræðislega settum lögum. Og við getum bara lesið þau, eins og þú bara segir, að stuðla alhliða þroska allra nemend og þáttöku þeirri lýðræðis þjóðfélagi sem í sífelldri þróun, þá segir þú, heyrðu þetta svo erfitt, ég ætla að gera eitthvað sem ég ræði við. Það áttu ekki að fá að gera í lýðræðis þjóðfélagi, þú áttu að fara eftir þessum reglum og lögum og Má ég skátt inn þá einum andmælum. Þó svo að við sem ekki búin að finna upp mælistíkunum til að mæla þetta, þá ekki þar með sagt að við höfum að hætta að mæla hitt. Nei, og þess vegna hinn punkturinn hjá mér. Annar punkturinn þessi, ræðum hvað við ættum að mæla. Og ég fellst alveg á það að við segjum vegna þess að svo margt sem við viljum mæla en kunnum ekki, að við skulum mæla það sem við ráðum við, þá starffræðina og íslenskuna og jafnvel enskuna. Þá hinn punkturinn hjá mér, og sem ég nefni þessum pistli, þar höfum við notað réttmætar mælikvarða á það, erum að mæla það, segjum að við erum nokkuð sammála það, að valda á íslensku skipti gríðarlega miklu máli. Erum við þá að mæla það valda á íslensku með þessum prófum sem mestu máli skiptir? Til dæmis erum að leggja nægilega áherslu á að mæla skilning, við mælum lestur en þar sem skilningurinn skiptir mestu máli og eins í starffræðinni, hvort við erum að mæla það vald á starffræði sem skiptir mestu máli til að nota hana við ólíkar aðstæður. Þetta tæknilegri umræða heldur en hitt, en við ráðum þó betur við en ekki einu sinni þetta rætt. En ertu að segja að prófin sem við höfum séu ekki að mæla? Ég held ekki, en við skulum bara ekki rætt það. En akkur ætti það ekki að vera þannig, að þeir vera að mæla lestur, að þeir vera að lesa, ég minnst alltaf vera að tala lestrarskilning? Já, það vera að tala lestrarskilning en ekki skilning, en hvað það? En þá viljum við vita að það sé verið að ræða þann skilning og bæði skilningin og beitingu tungumálsins og samskiptin og samtalið sem við eigum að, til dæmis eitt af því sem talaður að skiptimáli að kunna hlusta. Er það mælt? Kunna tjá sig? Er það mælt? Það að segja, verið að mæla örugglega þá hluti sem skipta máli? Vandi minn sá að ég vil ekki verja ómiklum tíma í þetta, en ég viðurkenna þetta þarf umræðu, að því ég vil verja miklu meiri tíma í að skoða alla á þætti sem við teljum skipta máli í nútíma samfélagi og ég get farið von í það með þér hvað það sem ég tel að ég gera, en ég viðurkenna að það erfitt að mæla það og það eina ástæðan fyrir því sem við ítöðum sem til hliðar, en við eigum ekki að gera það. Fyrst þetta skjótaði inn að þeir sem hafa talað hvað harðast fyrir að halda prófum og að auka þau jafnvel að í svona, maður hefur ekki endilega trú að þið séu góðir í að hlusta. Nei. Allavega heyra þið ekki hvað þið skólafólkið er að segja. Jó, nei, en þegar þú ert með þín andmæli og ég vil hlusta á það þetta tölver til í þeim. Ég er að safna bara gagnrýni saman. En ég held samt að þið standist ekki mjög gagnrýna skoðun, en þau þurfa að koma upp og við þurfum líka að hlusta á þessi rök. Svo annað sem kemur upp og þú nefndir það nokkuð beint og það að segja menn vilja ákveðin standard, menn vilja ná ákveðin stöðu og það sé að gera vel og þá enn eitt sem kemur upp að því ég nú verið að gagnrýna það því séu kannski ekki að mæla það en eitt af því sem menn vilja þau eiga að vera leiðbeinandi þá þau eiga, ef við stöndum ekki nægilega vel að þá eigum við að bæta okkur vandinn að þessi próf segja ekkit það hvernig við ættum að bæta okkur það að segja þau eru ekki leiðbeinandi og það líka mjög veikt í prófunum
það sem miðstöð menntunar og skólaþjónustu að gera með sínum prófum, matsferlinum, kemst einna næst því sem ég veit til þess að gera akkurat það. Það að segja að búa til próf sem eru leiðbeinandi fyrir kennara og skóla til umbóta. Já, ég má taka svona dæmi að eitt próf það bara hvað fljótur að hlaupa 100 metrana og það kemur bara, þú veist, 9 sekundur og 63 sekundurbrot. En ef ég myndi mæla hversu fljótur þú varst að komast upp úr, hvað heitir það sem spyrna sig frá, og hversu fljótur þú varst á fyrstu metrónum og seinni metrónum, þá gæti ég fengið leiðbeinandi niðurstöðum það hvernig ég ætti að æfa þig upp til þess að verða fljótari. Er það meira þannig að það þurfa að mæla bara fleiri þætti til þess að út úr ekki bara einhver endanlega niðurstöð? Í grófum dráttum það. Og en þá líka þetta að það geta verið fleiri en ein leið til þess að ná þeim árangri, og mér finnst þú nefna réttilega ef að þú nærð ekki þessum loka árangri, þá gæti verið að við suma að þá sé aðra að flýta þér í startinu, en kannski aðrir ættu hjá öðrum ættu að leggja meira áherslu á lokasprettin. Þannig að það að ef ég ætla að sjá til þess að þú sért fljótari, þá segir, og ég veit hvað þú ert fljótur í heildina, þá segir það mér ekki hvort ég leggja áherslu á því fyrra eða seinna. Og eitt af því sem, og ég man eftir að vera að tala menn sem voru í svona heimsmeta kapplaupi, og þá var ekki það sem vantaði meiri æfing, heldur að slaka á. Þú veist, þannig að það getur vel verið ein leiðsögnin væri, ef þú ætlar að ná betra árangri, þá ættur að fara meira í slökun. Og punkturinn þessi, þegar þú farir niðurstöðu, þá segir hún út af fyrir sig ekki hvað þú átt að gera, og síðan myndi einn þjálfari segja, mér finnst þú að gera þetta, og einhver annar myndi segja eitthvað annað, og hvort tveggja getur verið mjög skynsamlegt. Þannig að þú byrjar að halda þig fram að þeir sem hafa verið ákvæðastir í þessum prófmælingum séu bara með of einfalda heimsmynd og einfalda manngildi. Já, það í raun og veru má segja það sé það sem ég En á móti segja þeir, og þú mátt ekki halda að ég segja halda þessu öllu fram, ég bara tína til aðmælin. Þeir segja, þið viljið ekki að það komi fram að sumir eru bara betri en aðrir, og þess vegna eru það að fela það með ef það mælingi sýni það að þarna eru afburðanemendur þarna, og þá komið þið alltaf með því að það sé raunverulega ekki það sem þetta mæla, og hinir sem ekki ná prófunum að þeir hafi aðra kosti, og þetta bara eitthvað svona jafnaðar manna trú sem að þeir reyna bara með pólitísk skoðanir ykkar sem reyna að þröngva upp á skólan og æskun okkar. Nei, alls ekki. Heldur viljum við að allir séu sem bestir í sem flestu, og þó sérstaklega því sem þeir ráða sæmilega við. Og ef þú ert að þjálfa knattspyrnulið, þá veistu að sumir eru mjög góður í sókn og aðrir í vörn, og þú segir, þessi góður í sókninni og ég ætla að setja hann í þá stöðu og láta hann að vera þar, og annar í vörninni og ég ætla að byggja hann upp þar. Ég ætla ekki að byggja alla upp í sókn, heldur bara þar sem einn annar mjög góður í marki og ég ætla að reyna að byggja hann upp þar. Þannig ég veit það að þessir einstaklingur eru mjög misjafnir, en ég ætla að reyna að sjá til þess að ná allir sem bestum árangri í því sem þeir gætu verið góður í. Þetta ekki svona í fótboltanum. Það komið einhver fótboltaakademía á vegum KSÍ sem verið að sækja krakkana bara 12 ára. Og það sem sagt við Jón Torfa, það bara best að þú komir ekki á æfingar, af því að við ætlum að ná þessum úrvalshópi svo langt að þú bara tefur okkur. Þannig að inn í fótboltanum og inn í allu þessu fótboltastarfi og íþróttastarfi eru ótrúlega áhersla að menn er komin afreksdeildin í ISI til þess að íta undir það. Við með eitthvað svona hugmyndur að við verðum að íta undir þá allra sterkustu til þess að við sem íþróttaþjóður lyftust. Jú, en þarna ég kannski ræði ekki alveg við þessa umræðu vegna sem ég myndi segja, já, það getur vel verið, en ég ætlum ekki að fara út í svona persónulega sögur, en ég menna það var sagt við mig þegar ég var í menntaskóla
og fór í söngtíma og þá var sagt, þú þarft ekki að koma meir sko. og til allra hamingju var það ekki sko, úrslitaatriði til þess að ná stúdentsprófum en þá valdi ég bara að segja við þessa sem að væri ekki kannski tennis henta þeir betur eða kannski píanónám eða eitthvað þvínlíkt þannig að ég hef ekkert við það aðtuga þá sé ekki allir sem eigi erindi inn í fótboltaakademíuna og það sé ekkert óheðalegt við það að segja, heyrðu, kannski ættir þú að vera einhvers annars þar, en ég teki eftir í hvað þú gætir verið, gætir notið þín, ekki endilega vera góður í en notið þín í bara einhver allt öðru og það er það sem ég vil að skólakerfið fá að gera, en ekki að segja, ég ætla að nota 100 metra mælinguna á alla af því að hún skipti öllu máli eins og við gerum með því að nota einhvern einn mælikvarða. Það er það sem ég er að kvart yfir. En ég hef ekkert gera enga athugasemd við það þó sumum sé lyft upp í fótbolta og öðrum í fimleikum og öðrum í tónlist og öðrum í starffræði. Nema sko fótboltið sé bara drottandi þáttur í menningu okkar og krakkarnir sem fá ekki að fara þar inni upplifðu sig bara utangátta og það að fara í tennis í eiginlega sama og fara bara í Tórstabökk. Já, en ef við erum bara með eitt kvarða, það er það sem við höfum verið með og við erum með þannig stöðu, eða vorum með, við erum losnaði sem kerfið og við erum með kerfi sem ræður alveg við það að lyfta öllum. Erum við með það? Já, sem gæti gert það og þess vegna sko þessi próf sem eru þessi einsleitu próf þau trufla það því að ef þú kemur bara inn í skóla flesta skóla bæði grunnskóla, framhaldsskóla að þá finnur bara fullt af fólki eða opna fólkin sem vil lyfta öllum nemendum en svo er einhver sem segir já við ætlum bara að nota eitt kvarða og það er hann sem ræður ferðinni það gerir starfið ekkit auðveldar, það gerir það eiginlega mjög erfitt því að þetta fólk sem ég er að tala hefur metnað, það vil gera kröfur og eitt af því sem við kannski er erfitt í þessari umræðu allri er að við fellum niður svona þessi hefðbundnu samræmdu próf þá vitum við kannski ekki alveg hvernig við eigum að gera stífar kröfur og hvað eiga þær að vera fagmaðurinn hefur alveg burði til þess og hann segir bara við þennan nemanda ætla ég að gera þessa kröfur við henn nemandan verði að gera aðra kröfur en þá kemur auðvitað spurningin þegar nemandi segir ég vil ekki standast neina kröfur og þá segja menn ef við hefðum nú samröndu prófin þá væri nú betra verkfæri í höndunum auka svipu. Já, þá er það svipa, það er eina svipan og það er það sem menn eru stundum að kalla eftir og þegar einhver segir ætlar að taka alla svipur frá okkur að þá segi ég já en viðurkenni að það er ekkit einfalt að skapa stemningu og metnað hjá öllum en það gera samræðuprófin heldur ekki eða PISA-prófin þannig að þau eru ekkit lausn á því heldur en þetta er eitt af því sem stór og dramatísk aðgerð til þess að mæta kannski tiltölulega smáum vanda því að það eru flestir sem að hafa eitthvað svona drift inn í hópnum og vilja og það er auðvitað sko áskorun kennarans er að finna leiðina til þess að hvetja hvern og eitt því að þú auðvitað vilt mér með kerfi sem gerir kröfur, hefur metnað, vill lyfta öllum og það eru ótrúlega, ég held bara langflestir sem eru næmir fyrir því að standast kröfur eitthvað sem þeir vilja ná tökum á. Já. En núna geti ég sagt að þín kynslóð skólafólks hafði draum þennan skóla sem hún að lýsa. Raunveruleikin er bara annar. Ég geti verið að kenna bara segjum í 9. bekk í grunnskóla og þar inni eru margir með greiningar. Það eru komið meiri vandamál sem að ég á einhvern veginn að sinna sem kennari á þess að fá neitt stuðning heldur en var þegar þið voru að sjá fyrir ykkur þessa draumsýn. Það eru fólk sem í bekknum sem að skilur illa íslensku og stundum og sumum er ég bara velta fyrir hvort það skilur nokkuð af því sem ég er að segja. Þannig að það að ég eigi að vera að meta hvernig einstaklingur í sig og finna leiðir sem hvata og lyfta honum upp á mjög fjölbreytilegan hátt bara því miður. Ég bara
Ég get dauðþreyttur heim eftir þetta á hverju einasta kvöldi og ég veit að það mun fara fyrir mér eins og öðrum sem hafa verið að kenna með mér að ég bara gefst upp á endanum fyrir þau og ég mæti bara og reyna að gera bara skikkanlegt eitthvað en ég get ekki, ég bara hef ekki resursana til þess að gera þetta sem að þú ert að fara fram á að ég geri. Nei, en það er þrennt í þessu. Fyrsta lagi hef ég ekki öll svörin. Ég veit bara að samræðum prófun ekki svarið. Sem þýðir ekki að ég viti hvernig á að leysa öll svona mál. En þetta þurfum við einmitt að ræða. Og það að losna við samræðum prófun, þá bara grenkar ekki allt við það. Nei, það er það sem ég er að segja og það sem er kannski aðalmálið þarna er að þessir ólíku einstaklingar sem við talum mundu þrífast með ólíkum ráðum. Það er að segja að það eru ólíka leiðir sem á að fara fyrir þá og sumir sem ekki hafa náð tökum á tungumálinu, þeim er ekki greiði gerður með því að leggja bara fyrir þau fleiri og fleiri samræðupróf í íslensku. Hins vegar er ég alveg sammála því að þeir verða með einhverju móti að ná tökum á íslenskunni, að geta að tjáð sig og nota hana og það eru þá ýmsar leiðir til þess að gera það. Og svo sem ekki gerir það er tilgangslaust að senda hann inn í eðlisfræðitíma sem fer fram á íslensku. Það er bara engin leið á hann það er tilgangslaust en sko sennilega því hún nefnir eðlisfræði það er sennilega betri kostur heldur en flest af því að eðlisfræðin er kannski ekki eins bundin tungumálunu og þá getur það einmitt verið að segja gott að segja, heyrðu þetta er nemandi sem myndi spjara sig vel í eðlisfræði þó hann spjari sig ekki ýmsum öðrum greinum sem reyna meira á tungumálið sko. Nú finnum við kannski eðlisfræði bók á rúmensku fyrir hann. Já, til dæmis og það skiptir sennilega er meiri hluti íbúa heimsins meira en er tvítíndur eða meira og það er ekkit óeðlilegt að gera ráð fyrir því en aðalatrið finnum ekki einhverja eina lausn fyrir alla en við erum kannski með eitt markmið fyrir alla og markmið að búa til eða laða fram sterka einstaklinga og þeir geta styrkur þeirra felst ekki í einhverju einu heldur mörgum, ólíkum hlutum. En þá segja aftur sem kennarinn sem ég þóttist vera áðan, sko, ef að þetta er skólastefnan, þá hún bara vanfjármögnuð, því að ef þetta væri skólastefnan þá væri við kannski 2 kennarar inn í með bekkinn. Því að ég kemst ekki yfir þetta sko. Nei, en sko... Og því að þú ert að segja að margir það er alltaf ég sem kennarinn sem þarf að beina nemendunum hinga og þanga. Ég þarf að vera verkstjórinn í þroska og lærdómi 25 einstaklingar. Jú, en þar kemur að einu vandamáli sem ég ætlaði að koma líka og það er þetta ef þú ert með mjög stífa námskrá sem segir að það verði þó þú eigir að taka tillit til hversu eins en það verður samt að læra þetta og þetta og þetta þá það sem að hluta til gerði lífið erfitt vegna þess að þú segir ég ræð ekki við með þessa ólíku einstaklinga að ná þessu sama marki fyrir þá alla að koma öllum 100 metrana undir 10 sekúndum Já, sem nákvæmlega heldur segður ég ætla þessi að þarf að komast á þessum hraða 10 en aðrir þurfa að ná betri tökum á piano færni sinni þannig ef þér sagt að þú megir fara að ná ólíkum markmiðum ólíka einstaklinga þá verður verkið hugsanlega viðráðanlegra en ekki erfiðara og það ég hef ímyndað mér að hluti vandans sé sá að við erum með of einsleitar kröfur inn í kerfinu og margir kennarar eða kannski flestir kennarar þurfa að ná þessum einsleitu kröfum fyrir mjög ólíka einstaklinga og það gerir málið erfitt Þannig ef þú ert með, við tökum nú íkt dæmi með 25 einstaklingar sem allir hafa mjög ólíka hæfileika og þú getur fundið leiðir til þess að lyfta hverjum öllum bara á hans forsendum, já, þá kannski verður verkið auðveldara þó að virðist það ekki fyrstu. Ef að kennari myndi losna við þessa mælikvarða sem þannig að vera að heimta kennaranum að gera hvort tveggja og það er eiginlega vonast. Já. Nákvæmlega. En skólakerfið okkar er mótað af sögunni og engunum og það við erum með svona elítuskóla
sem að hafa árum saman sópa til sín, alltaf hefur ekki sagt í rjómanum, þar sem eru með þá sem að standa sér best í námi og geta þar leiðandi kannski verið með nemendur sem að skara fram úr í ýmsum hlutum og í háskólanám og eftir og þar með skapast vilji hjá foreldrunum að ég vil koma barninu mínu inn í þennan skóla, bæði til þess að hann fái hærri einkunnir og meiri brautargengi inn í háskólana, líka að hann kynnist fólki af svipuðum toga sem að styrkir hann þegar hann kemur út í atvinnulífið og annað slíkt. Já. Það náttúrulega eitt af því sem sagt að sé einkenni þessar svokallu góðu skóla og það ekki síður háskólastiginu, það netið sem skapast sem örugglega verðmætt og síðan orðsporið það menn halda að þú sért ofsalega góður af því að þú kemur frá þessum skóla, en þessi skólar þurfa ekki að hafa fyrir þessum nemendum sem þeir eru búin að velja úr eiginlega á þeim grundvelli að það þurfa ekki að hafa fyrir þeim. Þeir geta hvað sem og þess vegna halda sumir að mjög góði skólar séu svo góðir af því að séu svo góð kennsla og hún kann að vera ágæt. En þeir eru góðir af því að þeir fá að velja til sín fólki. Það það sem gerir þá fyrst og fremst góða. Og svo það kultúrist eitthvað í kringum það og það ekki tilviljun að Spilaverk þjóðanna kom út úr MH og svo getum við bara haldið áfram að telja hljómsveitunar. Það út af tengslanetti og öðru slíku. Já, og menningunni sem þar og það kannski, menningin í skólanum kannski það sem verðmætast og ég að rifjast alltaf upp fyrir mér þegar kvennaskólinn á sínum tíma og sennilega mjög góður en hafði það orð á sér að vera besti skólinn. Og það kom til vegna þess að hann tók á móti nemendum og lyfti þeim. Og það vissu allir að það voru nemendur sem voru kannski ekki alveg svona stemdir fyrir að leggja á sig og svona, en komu inn í menningu þar sem þetta breyttist. Þeim var sinnt og það voru gerða kröfur, það var líka hlúðað þeim svona í senn. Nemendur sem ekki hefðu lifað MR af. Já, ég skal ekki dæma það, en já, það má orða það kannski þannig, segjum það. En síðan, það sem vandamáli sem kemur upp að síðan var svo mikil aðsókn að skólanum af nemendum sem þurfti ekki á þessu að halda, að hann varð miklu einsleitari. Og það sagði við mig fagmaður þar sem ég held að hafi átt stóran þátt í að byggja upp þetta flotta kerfi, að henni fann skólinn eiginlega ekki eins góður í þessari merkingu að menningin var orðin einsleitari en ekki svo fjölbreyttar sem var þegar þeir hafðu svona margvíslegri hóp. En þarna vartu örugglega með skóla sem var virkilega góður og ég segi þá getur vel verið að hann sé enn jafn góður. Hann þá vinsæll, þessi nummer 1. Hann mjög vinsæll, já, en ég held að sé ég sannfærður og ég get ekki dæmt þetta en að sannfærður samt að þetta sé menningarlegt. Og þá getur að þetta menningarlegt, þá getur gert svona, ef þetta væri hverfi, þá hefur þetta kallað gentrification, þar sem að byrjar fólk svona sem að gerir upp húsin og svona, og svo mætir efna meira fólk og tekur yfir hverfið og verið að sækjast eftir eitthvað sem að var, en með því að koma þangað þá eyðir það út menningunni. Ég seti sér svo drastíst, en einhvern veit þetta sambarilegt sem að geta gerst. Ef það en þarna sem spurningin það hvernig skilgreinur góðan skóla og ég held að það sé skilgreiningin snúist menningu og það hvort sem það er grunnskóli, leikskóli, grunnskóli, framhaldsskóli eða háskóli, þá menntun, hún snýst verulegu leyti menningu en ekki kennslu og þetta finnst mér þetta þurfa að ræða og þessum ég ósáttur við það en ekki við þig svo sem að koma í umræðum samrænd próf þegar við ættum að vera ræða þetta það að segja hvers konar menningu á einkenna menntunina Og við erum að tala það og eitt af þessu sem við, því að þú ætlar að fara lengra í þessu en við erum komin að lýðræðinu og þá það að búa nemendundur undir þáttöku í lýðræðslegu samfélagi. Líklega þeir sem að skrifuðu textan hafa séð fyrir sér að þá sé betra að vera í skóla þar sem fjölbreytilegur hópur með ólíkan bakgrunn og ólíka getu og fleira því það styrkir mig í því að það styrkir mig ekki í þáttöku í lýðræðslegu samfélagi ég í skóla bara með fólki sem meira minna eins og ég. Eitthvað svona yfirstéttaskóla eða elítuskóla, fólk sem kemur þar út.
Einhver getur sagt að það bara mjög hæftið að vinna í lýðræðslegu samfélagi, það mjög hæftið að fljóta ofan á. Það líklega það ekki hugsunin, heldur það að þú hafir getu til þess að eiga samskipti við fólk sem ólíktir, með annars konar viðhorf, með annars konar bakgrunn, aðra svona forsendur fyrir lífsafstöðu sinni og öðru slíku. En það stundum finnst mér eins og að þeir sem að gagnrýna skólan vilja raunverulega ekki hafa skólan svona. Vilja hafa það að þú ert að eyðileggja möguleika þeirra sem að fljóta ofan á með því að neita þeim að vera í elítuskóla. Og þar kemur aftur. Það einhver hugsun sem ég held að ég ná ekki alveg tökum á, sem liggur þannig baki og ég veit ekki hvort þeir hafa það heldur, en það einhver hugsun hugmyndum það að komast í einhver dróma þó að menn veit ekki hvert gildi sé nema þetta net. Eins og hefur verið í samfélaginu og eins og hefur meðal annars komið mér í þá stöðu sem ég í, vegna þess að ég tók þátt í þessum elítuskóla og fleira, en þú vilt skemma það með því að brjóta niður þannan hluta af menningunni okkar, sem það að flokka fólk og leyfa þeim sem að skara fram úr. Já, sko, en skara fram úr, ég menna í hvað, sko, það fullt af fólki sem hefur ekki náð góðum árangri í samkvæmt þessum mælikvörðum sem skarar alveg sérstaklega fram úr. Og það í samfélaginu, í pólitík, í fótbolta eða ýmsu öðru. Það fólk að skara fram úr á alla mögulega vegu og það ekki bara þessi mælikvarði sem ákvarðar það. En svo þegar þú talar lýðræði, sko, það eitt af því sem mér finnst að þurfa að ræða og þeir hafa gert það félaga mínir á Háskólanum Akureyri, sko, hvað átt við með lýðræðislegri þáttöku og ég hlusta á fyrirlestur dagi sem ég varst alveg brilljant og það var samstarfsmaður minn fyrirvændi Ólafur Páll Jónsson og hann var að tala munin, sko, á þegnum og borgurum. Og þegar við erum að tala að gera fólk svona þátttakendur í lýðræðisþjóðfélagi þá viljum við ekki bara gera það á þegnum, við viljum gera það á borgurum. Því að borgarinn þáttakandi, hann ekki bara, hann hefur frumkvæði og virkur í því samfélagi sem hann inn í. Hann ekki bara tannjólað mótorvélina. Já, og það kannski það sem við viljum gera, að við viljum gera alla borgurum í samfélaginu sem þeir búa í. Og mér fannst þessi greinamunur kannski ekki flókin, mér fannst hann frábær og að það það sem við viljum gera, sjá til þess að allir verði borgarar í samfélaginu og ekki bara skólasamfélaginu, heldur samfélaginu sem þeir alltaf taka þátt í. Og þá þarftu að þá þarf skólinn að beina sjónum sínum að því að tryggja það að allir hafi sterka sjálfsmynd, fái viðurkenningu, fólki sé undirbúið undir að tilheyra það, og að þú talar innflytjendur, það sé ljóst að þeim sé gert kleift að tilheyra samfélaginu og þetta hvoru tveggja verkefni skólans. Þeir verða að geta tengt við aðra fólk, bæði félagslega og svo í tungumálinu. Þeir verða að geta tjáð sig, þeir verða að geta átt samskipti við aðra, þeir verða að fást við merkingabæri viðfangsefni. Þeir verða að fá þjálfun í lýðræðislegum vinnubröðum þar sem þeir eru borgarar en ekki bara þegnar og þeir verða náttúrulega öðlast mikilvæga þekkingu sem oft á tíðum allt önnur en svo þekking sem skólakerfið hefur svona rammað inn með sínum prófum sem eru mjög íhaldsam. Það sko þekking nú orðið á sálfræði og tölvunafræði og mannfræði sem allt skiptir mjög miklu máli til dæmis í því sem að gerast til dæmis í Bandaríkjónum og annars staðar, svona alls konar félagslu öfl sem ráðar ferðin, erum við að kenna fólki þetta og þá segir já, það kemur að háskólastígi, það þarf ekki að bíða þangað til. Siðfræði sem Páll Skúlason samstarfsmaður minn var mjög upptekinn af, þetta allt mál, þetta allt efnisþættir sem skipta miklu máli fyrir alla í grunnskóla, í framhaldsskóla. Það svo margt sem skiptir máli og það sem verið að kenna í þessum skólum mikilvægt. Vandinn
að það annað sem jafnvel mikilvægara, sem ekki verið að kenna. En þá ekki skólakerfið bara ekki nógu dýnamíst til þess að taka þetta inn? Það fær ekki að vera það. Af því við erum með úreltan ramma og eitt af því sem rammar það inn eru kröfur samræmdar kröfur, samræmdar hluti sem eru að mörguleit úreltir, þó þessi ekkert ónauðsynlegir. Og þess vegna ætti þetta að vera miklu meiri dýnamík og ég held að og ég nefni það nú í þessum pistli sem þú nefndir í upphafi að kannski þjónar það samfélaginu best að vera ekki með samræmingu, hið gagnstæða, vera með fjölbreytni, leifum ólíkum blómum að dafna. Og það kannski erfitt, en akkur það endilega verra heldur en að vera með samræmingu þar sem einhverjir koma sér saman það allir skulu læra eitthvað. En við eigum að koma okkur saman það, held ég, að allir skulu læra góða og merkilega hluti, það þurfi ekki bara alltaf að vera sami hluturinn. En svona deilurnar skólakerfið, má ekki vera að þær séu bara mjög djúpstæðar ólík afstæða til samfélagsins. Ég upplifi þessa byltingu sem að þú og þín kynslóð svolítið stóðu fyrir. Bara persónulega, það var bara þegar Ingvar Sigurgeirsson mætti í 11 ára bekk hjá mér og í aflýsingar og kom bara með nýja hugmyndir í skólakerfinu 1972. Og þetta eitthvað leiti var þetta svona hluti af svona lýðræðisbyltingu sem að maður getur tengt 68 við þekkjum það fjölmiðlamenn að það verður lýðræðisbylting á þessum árum það hvert sjónarhorn fjölmiðla að þannig vera sjónarhorn fjölmiðla að vera hjá almenningi en ekki hjá yfirvöldum þannig að það gríðarleg svona samfélagsleg bylting sem á sér stað í tengslu við kvennahreyfinguna bara út svartra í Bandaríkjunum og svona sem bara okkar heimsluti gekk í gegnum og það skólakerfið sem að þú ert að tala fyrir sem allir eru allir hafa skona, það ekki hýrakía. Þetta verður við að passa okkur á því að vera ekki að beygja fólk undir eitthvað. En síðan eru aðrir hópar í samfélaginu sem eru ósammála þessu. Þeir eru bara ósammála því að það sé gott samfélag sem allir eru borgarar og allir láta í sér heyra. Það bara þannig, Jón, að bara sumir eru bara skara fram úr og eru betri og okkur farnast betur á því að vera undir leiðsögnum fárra. Því þannig ekki bara þeir sem eru valdamiklir og auðugir, það er bara betra og betra skólakerfi okkar þjóna slíku. Má ekki vera deilurnar í skólakerfið séu bara ótrúlega djúpstæð menningarleg ólík afstæð til samfélagsins. Já, en ég sennilega það nú bara eins og í öllum málum, en ég ekki að segja að það megi ekki einhverju skara fram úr. Ég held að sé bara aðalatriði sé að sem flestir skari fram úr en á ólíkum sviðum. Þannig að ég vil einmitt gera mikla kröfur til allra en ekki sömu kröfuna til allra. Vegna þess að þú lítur á mikil verðmæti í öllum. Ef við hættum kúun, hvort sem að gagnvart konum eða minnihluta gefum öllum færi, að þá munu viðkomandi stórgræða því og samfélagi allt græði. Þetta ekki sjónarmið sem eru endilega ríkjandi. Nei, jú, ég held að málið að eina sem ég að gera að tala fyrir að sem flestir geti blómstra af því það hagstætt fyrir samfélagið og að þú nefndir konur það var bara átti ég samtal við kollega fyrir í dag sem var að tala samskipti við heilbrigðiskerfið og var að hrósa því og hvaða væri faglegt og fengi góða úrlausn og svo framvegis og það voru allt konur og þá hugsaði ég hvaða kraftar voru leystir úr læðingi fyrir svona 50 árum þegar það byrjaði að það var verið að gefa konum að þær tóku sömu tækifærin og kallarhöfðu hvílík auðæfi voru leyst úr læðingi með því og það það sem ég að tala ekki bara konur og karlar heldur alla og þetta ekki ég ekki að tala fyrir það skuli allir vera eins, heldur þvert á móti það skuli allir fá að vera ólíkir og það skuli vera að gera kröfur til allra og það skuli allir vera hvattir til þess að ná sem bestum árangri þar sem þeir geta best og það eina sem ég að tala ég ekki að gera neina athugasemd við það að einhverji skari fram úr í píanóleik eins og við eigum eða í tónlist eða í fótbolta eða í starffræði eða íslensku eða neinu
Ég vil bara að við opnum sem flesta möguleika til þess að allir geti, eða sem flestir geti blómstra. Til þess að sem flestir geti blómstra þá verður að búa til skóla sem að ítir undir það sem flestir blómstri, en við erum ekki í því að grípa afreksfólkið á réttum tíma og íta undir það eins og eru kannski andmælendur þessa skólakerfis. Já, ég finnst alltaf að grípa þá sem eru geta skara fram úr hvenar sem og ef einhver, sko, þú talar knattspyrnu akademíu hvar sem hún KSÍ eða hvar sem hún akkur má ekki finna út einhverju sem eru góðir í fótbolta eða í fimleikum eða í tónlist eða píanuleik Samkennd? Já. Eða einhverju af þessu sem verið skólinn á íta undir? Já. Samkennd með, þá samkenndin felst í að lyfta fólki upp, sko, öllum. Þannig það ekkert í þessu hjá mér en að þvert á móti sem krefst einhvers jafnaðar. Það raun og veru jöfnuður í að nema það að allir fá tækifæri til að blómstra og við séum með kerfi sem hvetur alla til þess, lyftir öllum og finnur út að ef þú getur ekki blómstrað í starffræði eða einhverjum öðrum greinum að þá eigir ekkert að fá að blómstra. Þegar það kemur í ljós að þú hefur, það er fullt af tækifærum fyrir þig. Þú ætlar að vera afburða smiður eða kokkur eða tónlistarmaður eða hvað sem íþróttamaður í hverju. Og þú ert bara að fá tækifæri til þess og við eigum að reyna að rækta það þannig að sá auður, mannauður eins og ég nefni nú Jón Sigurðsson sagði, sko, engin kraftur mistist, þar sem við virkjum alla krafta sem við höfum og við getum alveg við höfum forsendur til þess í okkar kerfi að gera það. Þannig að samræmingin er ekki lausnin, heldur hún tefur fyrir þessu. Já, ég var eiginlega bara að reyna að átta mig á því af hverju svona mikill hít í umræðinu skólamál og var að varpa því upp hvort það gæti verið þarna væri einfallega svo afgerandi munur á því bara hvernig samfélagið og mannfélagið virkar. Jú, það má vera og mér finnst hitin ekki vera nógu mikill, sko, en ég vildi að það sé meiri alvöru umræða og átök þessi sjónarmið og ég finn það oft þegar ég ræði við fólk að það er ákveðin veikleikar í mínum málflutningi og ég hef gott að ég heyra þá og mér finnst þú svolítið svona brýna mig í því efni. Ég er að reyna að rifja upp hvað svona gagnrýnendur en mér finnst þessi gagnrýni og ég er að biðja það í þessari grein minni að menn komi rökin fyrir samræmdum prófum, það eru til rök eða fyrir samræmingu eða fyrir því að allir fái tiltekinn grunn og ákveðnu tagi. Við skulum hlusta á þau og takast á þau frekar en bara ræða það hvort einhverju próf eru góð eða slæm annað já eða nei. Það er ekki umræða sem er gagnleg fyrir okkur. En varðandi svona kröfur, af því að þú nefndir það svona dæmi að fólk hefði skara fram úr hér og þar á þess að kannski að blómstra í samræmdu prófum. Ég veit ekki hvort að maður megi taka frá dæmi og ekki bara segja Bubi Mortens sem hefur mikið talað gengi illa í skóla og verið les og ritblindur og annað slíkt. Sko, ef að ekki hefði verið þessi krafa og sem að skara fram úr og svona þú útilokun sem að fólst í því að þú getur endað í tossabekk og öðru slíku, þá hefði Bubbi ekki harnað svo mikið að hann náði að fara í gegnum þetta allt saman og verða sá sem hann sem nú kannski svona toppurinn af svona self-made men sem við höfum á Íslandi sem hefur orðið bara hann næstu hluti af skjaldarmerkinu, hann svo stór í slíkri menningu. Það var einmitt það sem að hertan, þannig að sá sem að væri haldaði fram að við ættum að hafa prófun og öðru slíku, hann getur líka bent á þá sem að kerfið hafnaði að það sé líka gott fyrir það. Já, en sko þá verður að fara út í bara einhverja mikla tölfræði hve margir sem sko ekki sem var hafnað af kerfinu sko lippuðis niður. En myndið þú geti ekki þitt kerfið skemmt Bubba að vera á góðu við hann? Nei, en sko það eru tvö svör því. Annað er að við skulum skoða það hve margir lippast bara niður og þeir eru ansi margir og við viljum það ekki og síðan er hinn hliðin að ég er ekki að tala um kerfi sem einhvern veginn klappar öllum á kollin og segir ekki vera of góðu við alla. Nei, sko
ég vil einmitt gera kröfur og ég vil metnað og það að hérna vil ég ekki tala ekki fyrir tilteknu prófum þýðir ekki að ég vil ekki gera mikla kröfur. Ég held að hafi allir gott af því að séu gera til þeirra kröfur, en það verður að gera kröfur til einhver sem hægt að þeir geta svarað og það er dálítið kunst að finna út hvað það ætti að vera. Þannig að ég er ekkert að segja, ég er alls ekki að segja að það að fella niður tiltekin próf eða tiltekna mælingar þýði það ekki að gera neinar kröfur til neins, alveg þvert á móti. Þá segja gagnrýnendur þínir að þá bara slaknar á öllu. Já, en allir verður kennari sem tók dæmi af, hann verður bara enn áhugaðlausari. Já, ég nefndi það áðan að það er vandi kerfis sem ekki er samræmt og þannig að sennilega væri einfaldar að vera bara með 100 metra hlaupið og gera bara kröfu til allra það væri svona einfaldar fyrir flesta og segja bara allir þurfi að fara í gegnum það. Þeir sem fara undir 10 sekúndur fara í háskóla? Þeir sem ná því, ná 12 sekúndum segjum eða segjum 14, þeir fara í háskóla 13 sekúndur þeir fara í innskóla. En ég bara viðurkenni það, fyrir mér er þetta vandamál og ég er ekki viss að ég hafi lausnina á því. Nei. Herðu, Jón Torfi, mjög gaman að tala við skólamál og ég var nú svolítið að taka upp svona það sem ég var að tína upp, ég var að reyna að hugsa eins og helstu gagnrýnendur skólans. Já, mér finnst það þurfa að gera það. Nei, veistu það er ekki hægri, nei. Þessi gagnrýni sem þú ert talsmaður fyrir, hún þarf að koma upp, hún þarf að vera rædd. Það er svo gaman að heyra því svarinu, sko. Já, mér finnst ég er ekkert mjög ánægð með svörin, en með það að fá hana, þá fer ég að slípa mín svör og það er það sem þarf að gerast líka í skólakerfinu, gagnvart öllum nemendum, að þeir þurfa að fá að taka þátt í svona umræðu, þeir þurfa að slípa slíka, þeir þurfa að fá andmæli, það þurfa allir að fá andmæli og það skuli vera hluti af uppeldinu að gerast borgarar í þeim skilningi en ekki þegnar að segja, byrju hvaða próf kemur næst, heldur mér langar til að takast á við þessi verkefni og ég veit ég ræð við þau, það er fullt af fólki sem er ræðu við alls konar verkefni sem er ekki inn í kerfinu, sem er ótrúleg. En að þú segir þetta að brýna röksýn og þetta, er það kannski svolítið þannig í skólaumræðinni að sjónarmiðin bara hittast ekki, það kemur svona einhver gagnrýni og svo ertu kannski með hóp svona skólafólk sem að kannski tekur ekki mark á þessu að því að finnst þetta að vera rangt og er bara að efla sjálft sig í því að svara er raunverulega ekki gagnrýninni. Nei, það getur verið þannig. Tvent í þessu, skólafólk hefur mjög ólíkar skoðanir. Það eru margir í skólunni sem er ekkert sammála mér. Alls ekki. Og þannig, en það er hinn hliðin á málinu. Ég hef gagnrýnt kennarasamtökin og fleiri fyrir það að vera ekki nógu dugleg að hvetja til umræðu innan skólana ólík sjónarmið. Þú finnur alveg gríðarlega margvísleg sjónarmið, oft hörð andmæli við mig eða öfgakendari en mín sjónarmið eru. Þannig að sú umræða þarf að vera þar. Þú ert með 10.000 fagmenn, leikskólum, grunnskólum, framhaldsskólum og svo háskólum. Og akkur virkjum við ekki þetta lið? Og ætlum að vera með einhverja 1 eða 2 eða örfáa fagmenn sem búa til einhver reglur eða köllum þar yfir okkur frá París. Staðan fyrir að segja, heyrðu, virkjum nú þetta lið, það eru ólíka skoðanir, ólík sjónarmið, gríðarlega sterka faglega þekking af ólíku tagi, einsetjum okkur að virkja það. Og þar geti ferðin verið eiginlega tilgangurinn eða ekki endilega ekki niðurstaður af því að það myndi bæta skólastarfið. Herðu, Jón Torfi, takk fyrir að koma hingað og tala um skóla. Takk fyrir. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Já, við heyrðum Gunnar Smára ræða við Jón Torfa Jónasson, professor, og heyrum næst annan professor spjalla pólitíkina, það er Ólafur Þ. Harðarsson, allar að tala traust til Alþingis sem hefur verið að aukast. Hann ræði við Björn Þorláks það mál. Finnst þér það spennandi mál, traust til stjórnvalda? Já, þetta er svona hluti af
þeirri stöðu sem við erum í að við hrunið þá fjall traust almennings á stjórnmálunum og stofnunum samfélagsins og þetta svona þá raunveruleiki sem við búum við. Þannig það alltaf áhugavert. Þannig ég heldur að það líka svona minkandi traust á stjórnmálamanna á Ólafi Þ. Harðarsyni. Nú, já. Það voru einhverjir í stjórnarandstöðunum að finna því að hann hafi verið að benda á hvernig mætti slökkva á málþófinu. Og þessu móðgunargjörn hann í stjórnarandstöðunni að þau móðguðust yfir þessu. Og vildi bara afskrifa Ólaf? Hann væri bara, hefði ekkert með það að vera að tala svona. Þetta er voðaskildi stemming alltaf í kringum þetta. Já, það kemur kannski reyna ástæðan fyrir því að traust á Alþingi þótt að sé að skána þá það ekki mikið. Ég skoða þetta fyrir einhverjum árum síðan og þá sýndist mér að svona traust Íslendinga á þjóðþinginu væri bara helmingurinn af því sem á Norðurlöndunum. Og sömulega þessi innbyggt hjá okkur að það ríkara á Norðurlöndunum að fólk upplifir að ríkið það eru við. Þessi ríkjandi viðhorf á Íslandi að ríkið það eru hinir einhvern veginn. En svo kom hrunið og það kom verið meira áfall á Íslandi heldur en að víðast hvar annars þar. Og þá féll þetta niður. Traustið á borgarstjórn eiginlega ekki bara hlægilegt sko. Þannig að við erum með stjórnmála menningu og stjórnmálaflokka sem að almenningur hefur bara lært að treysta ekki. Ég ætla að segja að þegar að vera ákveða vantreysta síðan stjórnmála skýrandanum sko, að þá vantreysti orðin, já, þá er það svona orðið dálítið víðfemt og sem minnir mann á það að þessi cancelkultúr sem kallaðist og tengist vókinu, hann náttúrulega hefur alltaf tíðkast mjög mikið í hægri og svona tala ekki öfgahægri hreyfingum þar sem að bara einhverjir eru settir út í kuldan sko. Það hefur bara heitið eitthvað öðru nafni. Það hefur ekki heitið svona cancelkultúr. Það hefur bara ekki fengið framgang í starfi og ekki fengið lán og ekki fengið lóð og svo sérðu þetta líka bara eins og í Staksteinum. Það eru svona send skilaboð út í hópinn hverjir eru ómerkingar. Og svo heyrir þetta líka í svona þessi hægra podcast eins og þjóðmálum ef að fólk vil vita hvernig bakherbyrgi Valhallar hafa virkað þá getur hlusta á hvernig hægri menn tala pólitíska andstæðinga sína eins og þetta séu sko algjör erkifíbl ekki til vitlausari maður heldur þessi sem að gagnrýna. Það var svolítið áhugaverð prógram að fá svona frá vinstri eða þeir sem eru svona sem kallaðist kynjafræðingarnir eða þeir sem eru svona mjög vók og eru að setja ofan í við fólk hvernig það talar og svo og svo þennan skóla heyra mismunandi tveir slöfunarskóla svona hvernig orðulega en sko ég held að traust mjög margir treystu til dæmis Ólafi Þ. Harðarsyni vildu sjá hann sko sem forseta mann ég fyrir nokkrum árum hann held ég hefur bara svona náttúrulegt autoritet þannig að ég held að hann býti þetta af sér eitthvað vantraust og ef ekki að hlusta á hann hann er alltaf svona eins og viðkunnanlegu frendi Já, og bara hann komin í stuttbuxuna núna, hann held hann klæði sig eftir dagatalinu í stuttbuxur á sumardaginn fyrsta og síðbuxur og fyrsta vetrardag. Mér finnst eiga við hann þetta koncept tímalaus töffari þannig að hann býtur þetta af sér. Það er Ólafur Þ. Harðarson, prófessor emeritus í stjórnmálafræði ræði við Björn Þorláks, gjörðu þessu vel. Gerist áskrifendur á Samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Já, við ætlum að ræða aðeins pólitík því hafur ekki farið fram hjá ykkur að sjónarhornið á það sem hefur verið að gerast á Alþingi undanfarið mjög mismunandi eftir því hver mælir. Lýðræði bannað ef Sjálfstæðisflokkurinn ekki í ríkisstjórn? Spurði Þórður Snær Júlíusson framkvæmdastjóri Samfylkingarinnar og fyrrum blaðamaður í pistli á Vísi í morgun og við vitum öll til hvers hann að vísa. Hann að vísa til þess hvernig stjórnarandstaðan hefur reynt að tefja framgang mála og tala þau niður af sumpart meira offorsi heldur en svona gengur og gerist síðustu vikur.
En á sama tíma og þetta sjónarhorn Þórðar Snæs, þá segir systir Sigmundur Davíðs, Nanna Margrét þingkona, að Miðflokkurinn hafi lofað að berjast gegn bókun 35, svo við sérstaklega nefnum það, og henni finnst að barátta Miðflokksins hafi skilað áfangasigri með því að það mál hafi nú verið tekið á dagskrá á Alþingi eftir að þingmenn Miðflokksins höfðu flutt hátt í 300 ræður málið. Það munar Miðflokkinn, segir Nanna Margrét, og við erum kannski ekki alveg viss það hvar við eigum að standa í mati okkar eða skoðun eða áliti á þeim þingdögum sem hafa verið undanfarið. Og þá nú ágætt að fá hann Óla Harðar, prófessor emeritus í stjórnmálafræði, til þess að reyna að greiða úr flækjunum. Vertu velkomin til okkar. Takk. Getum við sagt að bæði Þórður Snær og Nanna Margrét hafi rétt fyrir sér í einhverjum skilningi? Já, það má kannski segja það. Við höfum náttúrulega verið að upplifa augljóslega málþóf það er nú oft erfitt að vita nákvæmlega hvenær komið út í málþóf og hvenær ekki, en mér sýnist algjörlega augljóst að varðandi umræðurnar bókun 35 sem hún Nanna að tala að það er svona dæmigert málþóf, þar sem að menn tala klukkutímum saman, segja meir og minna það sama, öll sjónarmið eru löngu komin fram, og ef ég hef tekið rétt eftir þá var heitin nótt eitt í það að ræða fundarstjórn forseta. Já. Nú auðvitað eðlilegt að þingmenn geti gert athugasemdir við fundarstjórn forseta, en þetta ber öll einkenni málþófs, alveg eins og umræðurnar 2019 þriðja orkupakkan voru augljóslega málþóf af hálfu Miðflokksins. Þá var talað í 150 klukkustundir. Ja. Og hins vegar á endanum fór sá pakki nú í gegn, og mér þykir nú líklegt að bókun 35 fari líka í gegn, enda virðist vera fyrir henni mikill þingmeirihluti, þannig að það eina sem að hefst þá upp úr málþófinu að tefja framgang málsins og í rauninni koma í veg fyrir að önnur mál, mörg brýn mál, komist á dagskrá þingsins. Þannig að þetta málþóf, það er hins vegar til dæmis varðandi veiðigjaldafrumvarpið, þá svona fljótt á litið sýnist mér að það sé ekki enn komið í verulegt málþóf. Ég sá að í Morgunblaðinu var verið að nefna að stjórnarmeirihlutin hefði fallist á að breyta einhverjum tæknilegum útfærslum í veiðigjaldafrumvarpinu eftir gagnrýni sem hafði komið frá stjórnarandstöðunni, og ég held að það hafi verið út af einhverjum útreikningum frá skattinum, og ef að þetta er rétt eftir haft, þá er þetta hins vegar ánægjulegt dæmi málefnarlega stjórnarandstöðu, þar sem að í rauninni er verið að benda á einhverja hnökra eða álitamál, og stjórnin og stjórnarandstaðan ræða málið, og það er komist að sameiginlegri niðurstöðu og frumvarpinu breytt. Þetta er mjög jákvætt, og þetta er eiginlega dæmi góða og málefnarlega stjórnarandstöðu, og það er auðvitað rétt, af því að ég hef nú verið að tala gegn málþófinu, að undirstrika að lýðræðislegt hlutverk stjórnarandstöðunar er auðvitað mjög mikið. Hins vegar held ég að málþófið sé ekki partur af því, og það gagnist engum. Og í rauninni ég sá líka í dag að það var grein í Morgun eftir Dag B. Eggertsson, og ég hjó nú ekkert sérstaklega eftir því sem Dagur var sjálfur að segja, en hann vitnar þar í Helga Bernódusson, sem að áratugum saman var einn æðsti embættismaður Alþingis, og 2019 flutti Helgi Bernódusson ræðu þar sem að hann gerði málþófið að umtalsefni, og að þessi grandvari embættismaður
kveði jafn fast að orði það hversu mikil meinsemd fyrir þingræðið í landinu málþófið sé eftirtektarvert. Ég þekkti að vísu þessi skrif Helga, ég hafði notað þau við eigin skrif eins og þú rætir hér daginn eins og ég ræti hér daginn og ég hef líka lesið álíka hluti frá Þorsteini Magnúsinni. Þannig að þeir sem að telja að andóf gegn málþófi komi bara frá einhverjum öfgamönnum sem að sé á móti lýðræði og sé á móti því að stjórnarandstaðan geti veitt eðlilegt aðhald. Ég held að þeir ættu að lesa Þorstein Magnússon og Helga Bernódusson með áratuga reynslu úr þinginu og þeirra viðhorf á málþófinu sem að stór skaðlegt fyrir Alþingi, eyðileggur vinnubrögð og í rauninni óþekkt hér í nágrannalöndunum. Til að mynda á Norðurlöndunum þá mönnum bara, fyrirfram ákveðið gjarnan, minnst að kosti í einhverjum þingunum, bara fyrirfram ákveðið hversu langan tíma hver flokkur hefur til að koma sínum sjónarmiðum á framfæri og þau eru náttúrulega höfð þannig að tíminn sé nægur til þess að flokkurinn komi öllum sínum helstu sjónarmiðum á framfæri. Það auðvitað mjög mikilvægt en menn þurfa enga 150 klukkutíma til þess að gera grein fyrir sjónarmiðum sínum í tilteknu máli eins og reyndin varðum 3. orkupakkan. Og síðan má reyndar bæta því við að mikilvægasta starfið á Alþingi, sennilega mikilvægasta löggjafarstarfið, það fer ekki fram í þingsalnum. Það fer fram í nefndunum. Þar umræðan málefnalegri, þar eru gerðar breytingar á frumvörpum, þá það í rauninni gert í nefndunum. Þannig að leikritið sem að settir upp í þingsalnum, það breytir í rauninni sára litlu eða engu þá niðurstöðu sem fæst á endanum þegar að þingið afgreiðir málin. Að vísu vil ég ekki gera lítið úr þingsalnum því það mjög mikilvægt að það sé opinber vettvangur þar sem flokkarnir geta svona gert grein fyrir sínum megin áherslum og geti komið á framfæri sínum sjónarmiðum. En það ekki þannig í þingsalnum að allar þessar umræður, þær sannfæri nokkurn mann. Það að segja, ef að stjórn fellst á einhverjar tillögur stjórnarandstöðu, það ekki vegna þess að stjórnarandstöðingarnir hafi verið svona ofboðslega góðir og málefnulegir í einhverju umræði í þingsalnum. Það vegna þess þá að menn hafa rætt málin í rólegheitunum í þingnefnd og breytingar hafa verið gerðar þar. Það að góðri ástæðu sem að þau lýðræðisríki sem við horfum til hér í kringum okkur eru ekki með þetta sama kerfi að þínum mati. Þú sérð ekkert viti í þessu og þeir eru margir aðrir sem að í rauninni eru sömu skoðunar. Ég hef tekið eftir því að Þórunn Sveinbjarnardóttir þingforseti sjálf farin að í rauninni armæðulega farin að kvarta yfir þessu þegar verið að gera athugasemdir við fundarstjórn forseta að annar staðar liggi fyrir hve miklum tíma skuli varið í tiltekið mál. En hér sé þetta bara eins og það og maður svona veltir í fyrir sér telur einhverja líkur á að upp úr þessari lotu núna að við sjáum meiri pólitískan vilja til þess að breyta lögum. Ég held nú reyndar að það hljóti að vera við sjáum það að það náttúrulega eðlilegt að stjórnarandstaðan segja að það sé við að takmarka hennar málfrelsi og þar fram eftir götum, það bara eins og menn tala. En ég geri mér að minnsta kosti vonir að menn muni núna í framhaldinu og í framhaldi af þessari almennu umræðu þingsköpun og málþófið að menn taki sér saman og geri eitthvað til þess að breyta þessu. Ég nefndi hérna síðast að í rauninni eru ákvæði í þingsköpum þar sem að meirihlutinn
getur stöðvað umræður mál ef að málþófið gengur úr hófi. Það hefur hins vegar það hefur ekki verið notað síðan 1959. Og ég sé í umræðu að sumir hafa undanfarið þetta, kalla þetta kjarnorku ákvæði og virðast gera ráð fyrir að ef því yrði beitt þá myndi svona einhvers konar kjarnorku vetur fylgja í kjölfarið og auðvitað þetta ákvæði sem ekki í sjálfu sér heppilegt að beita en það heimild til að beita því og ég sé til dæmis ekki að það hefði nú verið mikil goðgá eða mikið gengið á rétt stjórnarandstöðunar þó að þessu ákvæði hefði verið beitt í málþófinu þriðja orkupakkan 2019. En auðvitað miklu heppilegra að tala sér niður á samkomulag, breyta þingsköpunum eða ná samkomulagi milli þingflokkarna það að færa umræðuhefðina á Íslandi og sem sé í svipað horf og við höfum hér á hinum Norðurlöndunum. Það held ég að myndi bæta öll þingstörfin og vera Alþingi til meiri sóma heldur en það nú varla hægt að kalla þetta málþóf annað heldur en bara skrípaleik. Nei, þetta skrípaleikur. Þetta bara skrípaleikur og það sjá allir sem á annað borð nenna að horfa á Alþingisrásina. Og þetta eitur í beinum duglegra Íslendinga. Við erum vön skilvirkni, vinnuframlagi, vinnusiðferðið okkar einhvern veginn þannig að ef eitthvað þá finnst okkur eins og að starfstími Alþingis sé of stuttur og þegar hann fer svona mikið dag eftir dag í þessa vitleysu þá eiginlega það gatið á milli þings og þjóðar það kannski það ekkert að fyllast upp í þessa daga. Þetta held ég að hjálpi ekki til þess að fylla upp í það og það nú reyndar þingi gæti auðvitað starfa lengur hins vegar þá ef að það næst ekkert samkomulag nú eru menn að svona í að því að kannski geti náðst eitthvað samkomulag þinglok en ef að það næst ekki þá það í rauninni bara þrennt sem ríkisstjórnin getur gert. Í fyrsta lagi gefist upp við það að koma sínum stóru frumvörpum í gegn og það augljóslega ekki góður kostur fyrir hana. Í öðru lagi getur hún bara haldið áfram að funda og leyft málþófin að ganga og verið þá fram í júní, ég veit ekki, og júlí, ég veit ekki hvort að það þarf að taka sumafrí það eða hvernig það og síðan geta menn líka verið í ágúst. Það auðvitað ekki góður kostur en það skárri kostur heldur en að gera ekki neitt. Og í þriðja lagi hugsanlegt að beita þessu ákvæði að stöðva umræður þegar að mál eru augljóslega komin í hreint á ómálefnilegt málþóf því auðvitað verður að ef menn vilja beita þessu þá verður auðvitað að gera það sem sé af hófsemd en þetta eru möguleikarnir sem að ríkisstjórnin hefur nú þannig að það verður mjög fróðlegt að sjá hvort að eitthvað einhver sátt næst eða hvort að menn ætla að áfram bara að vera í svona hefðbundnum skotgröfum stjórnar og stjórnarandstöðu því að það rétt að undirstrika að þetta málþóf náttúrulega ekkert nýtt. Þetta ósiður sem hefur fylgt íslenska þinginu í áratugi og eins og þeir Helgi og Þorsteinn Magnússon hafa bent á að þetta stórspillir störfum Alþingis og í rauninni þá vegna þess að þetta verður innantómt gaspur málþófið þá spillir þetta líka fyrir því að það verði raunverulega málefnarlegar tiltölulega stuttar og snarpar
skapar umræður milli stjórnar og stjórnarandstöðu þar sem að stjórnarandstaðan einbeitir sér að því að leggja áherslu á helstu gagnrýnispunkta sína þannig að stjórnarliðarnir verði að svara á málefnulegan hátt í einhverjum alvöru umræðum. Í málþófinu gerist það hins vegar að stjórnarandstaðan bara talar og það dettur engum í hug að ætlast til þess að ráðherrar eða stjórnin samþykki, taki til máls í og lengi þar með málþófið. Og það kannski rétt, ég sá líka einhver staðar að menn voru með dálítinn hugtakarugling varðandi hugsanlega beitingu þessa ákvæði sem var stöðva umræður. Það var einhver sem orðaði það þannig að það væri gengi gegn eðlilegum vinnubrögðum að framkvæmdavaldið gæti stoppað umræður í þinginu. Og það auðvitað alveg rétt. En á beiting þessa ákvæðis fæli það auðvitað ekki formlega í sér að framkvæmdavaldið stoppaði umræður í þinginu. Eini aðilinn sem getur stoppað umræðu í þinginu þegar ef málþóf gengur úr hófi meiri hluti þingsins. Og auðvitað náin tengsl milli framkvæmdavaldsins og meiri hluta þingsins, en formlega séð það auðvitað þing meiri hlutin en ekki framkvæmdavaldið sem að ræður framgangi mála í þinginu. Já. Ég ætla að víkja talinu frá þessum hluta stjórnmálana yfir í könnun sem birtist í viðskiptablaðinu í morgun. Gallup vann könnun fyrir viðskiptablaðið og stærsta fréttin í því að Framsókn þurrkast út. 4 menn sem þeir höfðu eru horfnir. Já, þetta borgarstjórnin? Já, þetta borgarstjórnin. Og Samfylkingin bætir við sig 2 mönnum. Sanna og sósíalistar, þeir halda, maður var svona kannski aðeins spenntur eftir að hún sagði á sér í rauninni pólitísku trúnaðarembættum, pólitísku trúnaði fyrir sósíalistaflokkin í kjölfar illindana fyrir nokkrum vikum. En sem sagt meirihlutin heldur velli og þökk sé því að Samfylkingin að rísa þarna eins og á fleiri vígstöðum. Það gengur mjög vel hjá Kristrúnu Frostadóttur og hennar fólki. En þessi fylgiskrísa Framsóknarflokksins, við erum náttúrulega með mikinn vanda Framsóknarflokksins inn á Alþingi líka, augljóslega. Og flokkurinn ekki samstíga, þingmenn ekki sammála, heyri maður glögglega. Hvort Sigurður Ingi hefði bara átt að stíga til hliðar og nú má kannski segja að Einar Þorsteinsson traust til hans sé líka svolítið veikt samanber þessar kannanir. Hvernig sérðu fyrir þér að Framsóknarflokkurinn nái vopnum sínum, ef hann bara nær vopnum sínum? Ég var nú ekki búin að sjá þessa könnun í Viðskiptablaðinu, en þú segir að núverandi meirihluti haldi velli. Já. En hvernig kemur Sjálfstæðisflokkurinn út? Bætir við sig 2 frá kosningunum. Já, frá kosningunum. Það sem að hefur verið reyndar athyglisverðast ef við skoðum tilbaka kannanir á fylgi til borgarstjórnarinnar á þessu kjörtímabili í rauninni það að meirihlutarnir sem hafa í rauninni staðið sér tiltölulega vel og við sáum tiltölulega litlar hreyfingar nema núna í allra síðustu könnunum þá hafði Sjálfstæðisflokkurinn verið að bæta ágætlega við sig. Þannig að ef að nýji meirihlutin, þetta var væntanlega fyrsta könnunin eftir að kvennameirihlutin vinstri, kvennameirihlutin tók við, ef að þær halda sem sé meirihluta í þessari könnun, þá það auðvitað nokkur tíðindi. Varðandi Framsóknarflokkin, þá hann augljóslega í krísu og það þarf að vísa að hafa í huga að kosningasigur hans í borgarstjórninni í síðustu borgarstjórnarkosningum var óvenju glæsilegur. Þeir fengu 4 fulltrúa en á undanförnum árum hafa þeir venjulega verið með engan eða einn. Þannig að það að þeir detti niður í engan eða einn í Reykjavík
í sjálfu sér ekkert nýtt. Í landstjórninni þá vann Framsóknarflokkurinn líka mjög glæsilegan sigur 2021 og fekk 17-18% sem var miklu meira heldur en hann hafði verið að mælast árin þar á undan. Núna í síðustu Gallup-mælingu var hann á landsvísu að mælast með 5,5% eitthvað svoleiðis. Þannig að flokkurinn greinilega í krísu og það verður, og þau viðurkenna það auðvitað sjálf, en það verður mjög fróðlegt bæði að fylgjast með því hvernig þau reyna að snúa vörn í sókn og hvort það tekst eitthvað á næstu mánuðum. Heldur að Sigurður Inga sé sætt í rauninni eins og þessar mælingar að koma út núna? Já, ég held að í augnablikinu minnstu hvort það sé honum sætt, en hins vegar það náttúrulega þannig að þegar að flokki gengur illa og sérstaklega ef að það heldur áfram í einhver tölverðan tíma að þá fer mjög ofta hitna undir formanninum. Já. Það engin merki að hann verði settur af núna á næstunni. En þegar að kemur að næsta flokksþingi þá veit maður ekki hvað gerist. Það náttúrulega menn munu skoða þróunina fram að því og síðan náttúrulega líka spurning hvað Sigurður Ingi sjálfur gerir, hvort að hann telur að kannski að ef þetta skánar ekki mikið á næstunni að það sé kannski komið nóg fyrir hann. En hann hefur náttúrulega verið öflugur forystumaður Sigurður Ingi og þolað ýmsa stórsjói og haft sig upp úr þeim. Sko, það eiginlega flestir sammála það að Kristrún Frostadóttir sé glæsilegur og trúverðugur forsætisráðherra. Við höfum séð mjög góða útkomu Samfylkingarinnar og margir með það sem svo að það sé mesta furða hvernig þetta ríkisstjórnarsamstarf hefur gengið, hve vel það hefur gengið miðað við óreynda flokka sem kannski vantar tengingar inn í ráðuneytum og embættum sem að valdaflokkarnir hafa frekar notið. Það forvitnilegt að svona velta því fyrir sér, en sko ekki alveg augljóst að ein ástæða hveitibrauðsdaga stjórnarflokkana hver stjórnarandstaðan ósamstilt og á í rauninni bágt. Við vorum hér að ræða málþóf Miðflokksins sem að okkur finnst ekki þeim til sóma. Við erum með Framsóknarflokkinn sem niður í nánast engu fylgi og þar augljóslega einhver kurr undir niðri. Við sjáum greinar fyrir forystumanna Framsóknarflokksins í blöðum eins og voru Guðna Ágústsson og fleirum, þannig að það einhver hreyfing þar. Þetta ekki mjög samstæður flokkur. Og það talað að sjálfstæðisflokkurinn sé margklofinn og það talað að Guðrún Hafsteinsdóttir sé rebound formaður. Það orðalag sem að ég heyri innan úr sjálfstæðisflokknum sjálfum og ég ætla bara að ganga svo langt að segja að ég hef þetta orðalag beint frá einum þingmanni sjálfstæðisflokksins en ég ætla ekki að ég bundi trúnaði með nafn þessa þingmanns. En sko, þetta ekki bara svona? Stjórnarflokkunum gengur ágætlega en stjórnarandstöðuflokkunum gengur hins vegar það illa að ríkisstjórn Kristrún Frostadóttir hún nýtur þess í hugum almennings þegar spurt hvern viltu kjósa? Já, það nú kannski erfitt að vita nákvæmlega hvers vegna stjórninni gengur vel í konunum og hvers vegna stjórninni gengur illa í konunum. Þannig að það sem í rauninni höfum varðandi gengi stjórnarinnar og stjórnarandstöðunar þær mælingar sem við höfum í skoðanakönnunum. Og það kannski ágætt að reyna að draga það aðeins saman. Stjórnarandstöðuflokkarnir bæði Framsóknarflokkurinn og Miðflokkurinn hafa tapað fylgi í könnunum frá kosningum. Sjálfstæðisflokkurinn hefur frá kosningum verið að bæta við sig svona 2% undir nýrri forystu Guðrúnar Hafsteinsdóttur. Það náttúrulega bara komið ljós þessa dagana hvernig Guðrúnu mun ganga sem formaður og hvort að hún nær því eitthvað að sameina ólíka öfl innan flokksins.
menn spá mér sérlega fyrir það en hún öflugur stjórnmálamaður og engin ástæða til að afskrifa hana á þessu punkti en í rauninni hreyfingarnar sem við sjáum innan stjórnarandstöðunar þá bara það að það bil 2% kjósenda hafa fært sig frá Miðflokknum yfir á Sjálfstæðisflokkin. Samanlagt eru þessi 3 stjórnarflokkar sem eru inn á þinginu í síðustu könnuninni í maí voru þeir með 37%. Þeir eru með ríflega þriðjung atkvæðana. Svona svipaður voru með eða minna heldur en í kosningunum. Stjórnarflokkarnir samanlagt eftir 5 eða 6 mánaða stjórn eru að mælast með 53% samanlagt fylgi flokkanna. Þar hefur Samfylkingin bætt við sig, Viðreisn verið á svipuðum slóðum, en flokkur fólksins mist svona helmingin af fylginu. Og það kann með flokk fólksins, það kann að stafa að því að þeir hafa lent í ýmsum svona vandræðamálum með Ásthildur Lóa þurfti að segja af sér og það eru fleiri mál sem að voru svona óþægileg fyrir flokk fólksins. Það hefur hins vegar ekki haft nein áhrif virðist vera á fylgi stjórnarflokkan í heild vegna þess að líklega hefur mestur parturinn af þeim kjósendum sem að hafa farið frá flokki fólksins að þeir hafa bara farið yfir á Samfylkinguna. Og það líka rétt að hafa alltaf í huga með flokk fólksins að alveg frá því að fyrst var byrjað að mæla hann 2016-17 og þetta höfum við fjallað á fræðilegan hátt í bókinni Logmála í Ólgusjó sem kom núna út fyrir síðustu áramót þar sem við fjöllum skoðanakannanir að það hefur verið algjör regla síðasta áratuginn að flokkur fólksins hann hefur mælst mun lægri í skoðanakönnunum milli kosninga heldur en hann hefur síðan fengið upp úr kössunum í kosningum og við vitum ekki alveg af hverju þetta gerist en partur af því að fylgi flokks fólksins helmingast í könnunum mjög líklega út af þessari kerfislægu skekkju. Við vitum ekki nákvæmlega hversu stór en í heildina náttúrulega bara þetta auðvitað mjög góð niðurstaða fyrir stjórnina. Nú annar mælikvarði á gengistjórnar spurningin sem Gallup alltaf með mánaðarlega hvort að menn séu stuðningsmenn ríkisstjórnarinnar eða andstæðingar. Og ríkisstjórnin byrjaði í janúar með 69% stuðning. Það auðvitað mjög hátt en flestar ríkisstjórnir eftir hrun hafa byrjað með svipaðar tölur. Núna í maí, 5. mánuðinum, þá er þessi tala komin úr 69% í 67%. Það í rauninni sára lítið og það minna, flestar aðrar stjórnir, ekki allar, en flestar stjórnir eftir hrun hafa verið fljótari að lækka á þessum mælikvarða heldur en núverandi stjórn. Þannig að þessar tölur, það að segja bæði samanlagt fylgi ríkisstjórnarflokkana og stuðning landsmanna við ríkisstjórnina, þær eru hingað til mjög jákvæðar fyrir ríkisstjórnina og að sama skapi ekki góðar fyrir stjórnarandstöðuna. Síðan geta menn velt fyrir sér af hverju þetta til dæmis stjórnarandstaðan ekki að skora meira stjórnarandstaðan í þinginu vegna þess að mörgum líkar ekki málflutningur hennar, kannski málflutningur hennar þannig að hann beinist fyrst og fremst í þann hóp sem að studdi flokkana fyrir en ekki þann hóp sem að Miðflokkur og Sjálfstæðisflokkur þurfa að bæta við sig ef þeir ætla að stækka. Þetta svona miklu meira spekulatíft og við vitum það í rauninni ekkert nákvæmlega um þetta en í sporum stjórnarandstöðunnar
stjórnarandstöðu flokkana, þá myndi ég velta þessu vandlega fyrir mér. Já. Það er enda líka rétt að bæta við með þetta góða gengi ríkisstjórnarinnar að í alla ríkisstjórnarhrunið, eins og ég sagði, þær hafa byrjað með svona mjög gott fylgi. Það hefur eins og að fjarað mjög hratt undan því og eftir ekkert mjög langan tíma hefur innan við helmingur kjósenda sagst vera stuðningsmaður ríkisstjórnarinnar og á tiltölulega fljótlega hefur samanlagt fylgi ríkisstjórnarflokkanna farið undir 50% og allar þessar stjórnir hafa síðan tapað kosningum nema fyrri ríkisstjórn Katrínar Jakobsdóttur sem að vann kosningarnar 2021 en það eins og við höfum sýnt fram á í þessari bók Lognmolla í Ólgusjó að það stafaði nokkuð örugglega fyrst og fremst af því að landsmenn voru gríðarlega ánægðir með viðbrögð þeirra ríkisstjórnar við COVID-faraldrinum. Þannig ef við miðum við reynsluna þá ætti fylgi ríkisstjórnarinnar á næstu mánuðum að fara niður fyrir 50%. Samanlagt fylgi ríkisstjórnarflokkana ætti líka að falla og fara niður í kannski 45-40%. Þannig að ef það gerist ekki, þá væri það stórtíðindi því það væri annað mynstur heldur við höfum séð og það er auðvitað ekkert útilokað að við fáum nýtt mynstur en reynslan sýnir okkur nú að það er miklu algengara að gömlu mynstrin haldi sér frekar heldur en að nýtt mynstur myndist. En þá aldrei að segja aldrei en þetta verður allavega mjög forvitnilegt að fylgjast með þessu á næstu mánuðum. Já, sumir segja að Kristrún Frostadóttir nálgist vald með meiri auðmýkt heldur en formenn valdaflokkana á umliðnum árum. Það var enda Guðni sem að stakka upp á því í fyrra á 7. júní að það geti kannski verið góð hugmynd að framvegis á þjóðhátíðardegi þá er það forseti sem flytti ræðuna á Austurvelli en ekki forsætisráðherra en hún færði mjög góð rök fyrir því hún Kristrún af hverju henni finnst þetta góð hugmynd og hún afsala sér þessu tækifæri að ræða við eigin þjóð og flytur það til Höllu. Maður heyriði það bara í gær að þetta var svona eitt af því sem að ég tók nú virkan þátt í þjóðhátíðargleðinni og þetta var eitt af því sem að fólk á götuhornum sem var hitti, bara vinur og kunningar og ræða, að fólki fannst þetta gott. Já, var það, já. Þannig að kannski er það einhverju svona, kannski er þetta spurning hvernig til dæmis forsætisráðherra kemur fram hvernig og auðmýkt gagnvart valdi kannski snýr það þessu ferli sem þú ert að tala en nú er ég bara að tala spekulatíft frá eigin brjósti en ef við þetta er reyndar athyglisvert að hún skuli færa þetta yfir til forsetans. Já, mér finnst það eiginlega það sem að vekur mesta furðu gamalinn stjórnmálafræðings er að nokkur stjórnmálamaður skuli afsala sér tækifæri til að fá að ávarpa þjóð sína. Kristrún hefur reyndar nóg tækifæri til þess og ég er ekki viss að þetta skipti neinu máli hvort að það er forsetin eða forsætisráðherrann sem talar þarna á Austurvelli en rökin voru þau að það væri eðlilegt að þetta ætti að vera sameiningardagur þjóðarinnar og forsetin væri meira sameiningartákn heldur en forsætisráðherrann og þess vegna væri ekki óeðlilegt að halla tala því og ég hef nú engar mælingar á því hvernig þetta hefur mælist fyrir en það kann vel að vera að mörgum líki þetta vel, finnst þetta að vera vel til fundið hjá Kristrúnu en hún hefur náttúrulega hún var nú líka í þætti hjá Eggert Skúlasyni í dagmálum Morgunblaðsins bara í gær held ég og ég horfði á það og maður sér náttúrulega að hún er óvenjulega góð í því að koma sínum málflutningi eða sínum sjónarmiðum á framfæri með svona glöggum hætti og á mannamáli. Á mannamáli, þannig að hún er sko, þó það sé náttúrulega alltaf matsatriði sko, hún er með allra flinkustu pólitíkursum sem að ég hef séð á þeim tíma sem ég hef fylgst með íslenskum stjórnmálum. Já, ég tek undir það.
Í því samhengi langar mig Ólafur aðeins að ræða við þig þá gagnrýni sem að kannski þú hefur mátt þola frá til dæmis Mogganum og Viðskiptablaðinu að maður spyr sig hvort það sé tilviljun að það eru fjölmiðlar og sumir blaðamenn, þeir eru svona svolítið að rakka þig niður og telja að þú sért bara einhver snati eða hvolpur hjá Kristrúnu eða Samfylkingunni síðast í Viðskiptablaðinu í dag þá er einhver svona pilla þig, ég netti nú ekki að lesa hana, þetta er einhver þráhyggja finnst mér en sko skildi það vera tilviljun hve mikið er hamast í þér eða ætlaði að hangi saman við það hvaða flokkar stjórna núna landinu eins og við nefndum áðan þá eru það ekki þessir hefðbundu valdaflokkar heldur þetta eru nýjir flokkar hvað viltu sjálfur segja okkur þær pælingar? Já, sem minnst eiginlega það er ég hef nú oft verið skammaður áður. Er það ekki óvinnu mikið skammaður? Og skammaður úr öllum áttum þannig að það kemur svo sem ekki óvart. Varðandi þessa síðustu gagnrýni þá það sem ég hef séð af því hefur nú að menn hafa aðalega verið að skamma mig út af því að ég hafi tekið harkalega til máls málþófið og vakið athygli á því að það sé hægt að stöðva málþóf. Það hefur verið lagt þannig út að ég vilji bara banna alla umræður ríkisstjórnarinnar á þinginu sem er auðvitað fjarri sanni, auðvitað verður stjórnarandstaðan að hafa góð tækifæri og það verður reyndar hægt að gera ýmsa aðra hluti til að styrkja stöðu stjórnarandstöðunar. Því að ég held reyndar að staða stjórnarandstöðunar styrkist alls ekki með því að beita málþófinu. Það virkar held ég bara öfugt. En síðan hafa þessir moggamenn einhverjir og Viðskiptablaðið sagði nú á dögunum að ég væri í innsta hring Kristrúnar Þorvaldsdóttur með nafna mínum og fyrrum kennara og samkennara Ólafur Ragnari Grímssyni. Ég sá nú ástæðu til að leiðrétta það því að því fer fjarri lagi og ég að vísu rétt málkunnugur inn í Kristrúnu en ég nú ekki daglegur gestur og tala mjög sjaldan við hana og ég hef ekki veitt henni nein ráð og ég hef ekki veitt neinum flokki nein ráð frekar heldur en ég hef eins og að talað í gegnum tíðina á fundum allra eða flestra stjórnmálaflokkarna og stundum sagt þeim svo sem hvað ég teldi hyggilegast að þeir gerðu. Ég sjálfur óflokksbundinn, búinn að vera það í áratugi og kýstu mismunandi flokka? Já, ég hef kosið mismunandi flokka en það kemur í rauninni engum við og það skiptir engum máli en þetta er svona plagsiður í íslenskri umræðu að fara í mannin en ekki boltan og það skilur ef að þú átt erfitt með að svara efnislegum rökum að þá fara menn bara í það að setja merkimiða. Þessi íhaldsmaður, þessi kommunisti, þessi krati. Þeir eru náttúrulega að reyna að taka trúverðuleikaðinn niður. Að sjálfsögður eru að reyna það og við því ekkert að gera. Það er ekkert að gera. Ég hef nú verið að sinna það sem ég kýs nú í ellinni að kalla alþýðufræðslu í nokkra áratugi. Með því að koma í viðtal eins og þetta? Með því að koma í viðtal eins og þetta og með því að vera í fjölmiðlum fyrir utan beinstörf á vísindum sem hefur náttúrulega verið mitt aðalstarf en ég hef verið frekar duglegur við að koma og að reyna að tala svona á mannamáli pólitíkina og ég hef reynt að vera óhlutdrægur og eins og ég hef nú oft sagt, það nú svo komið fyrir mér að ég held ekki með nokkrum stjórnmálaflokki þykir vænt þá alla. Það eina sem kemur mér úr jafnvægi eru töp og sigrar Fimleikafélags Hafnarfjarðar. Það það eina sem ég æsi mig yfir. En
sko þegar menn voru til að mynda sá ég það að vegna ummæla minna málþófið og það að ríkisstjórninni hefði gengið vel að þá var ég ásakaður það að vera stuðningsmaður ríkisstjórnarinnar. Já. Sú ályktun var væntanlega dregin af því að ég hafði sagt að stjórninni gengi vel. Já. Ég var auðvitað bara að vísa í skoðanakannir og ég veit ekki hvað ég hefði átt að segja til þess að þeir yrðu ánægðir og teldu það óhlutdræga frásögn. Sú frásögn hefði kannski getað orðið, stjórnarflokkur allt í upplaust hjá stjórnarflokkunum, allt í tómum rifrildi og vitleysu og furðulegt að þeir skuli halda þessu fylgi. En stjórnarandstaðan algjörlega brillera og það algjörlega ótrúlegt að hún skuli bara fara niður en ekki upp. Svona nú lífið skrítið. Ég meina, verið að biðja svona bull? Nei, það enginn að biðja það. Það enginn eftirspurn eftir að hlusta þar. Ég tek ekki þátt í neinu skæklatógi, sko. Ég heyri nú, það mjög margir sem að hafa í gegnum árin þakkað mér fyrir mínar skýringar. Já. Og ég gerði þetta enga athugasemd við það þó menn séu ósammála skýringum mínum. Nei. Það bara fullkomlega eðlilegt. Já. En að væna mig óheilindi, það að segja Ólafur að segja þetta af því hann heldur með einhverjum. Það veit ég að rangt, það veit ég að ósannindi og það bara, ég líti á það bara sem skítkast. Ég greini mál bara eins og mér finnst eðlilegast og heiðarlegast. Þær greiningar kunna auðvitað ofta vera rangar og við því ekkert að segja og ég fagna því bara ef menn gagnrýna það málefnilega. Þegar ég segi til dæmis að málþóf sé mikil meinsemd í íslenska þinginu og fyrir íslensk lýðræði, þá fagna ég því ef að menn koma með málefnaleg rök gegn því og útskýra af hverju málþófið eins og það núna sé mikil blessun fyrir íslensk lýðræði og af hverju það sé óhjákvæmilegt eina vopn stjórnarandstöðunnar. Þetta eru hlutir sem við getum rætt, en skítkast og merkimiðar sem eru reyndar mjög algengir í íslensku stjórnmála umræðu líka, að þeir skila á endanum ekki neinu. Og ég ekkert viðkvæmur fyrir því að það rökkvi á mig einhver skítur allra síst núna í ellinni. Ég sá að einn vinur minn á Viðskiptablaðinu sem að ég held nú reyndar að sé gamall nemandi minn var eitthvað að hnýta í mig. Hann orðaði það svo fallega að nú væri þessi aldni fræða þölur komin á þennan vondastað. Já, en það gott þú tekur þessu svona og ég get nú alveg tekið undir það, Óli minn, að þegar ég vann á Fréttablaðinu og vann í pólitískum fréttum, þá fannst mér bara alveg einstakt hvað þú tókst vel í erindi okkar blaðamanna á ritstjórn Fréttablaðsins. Og ég held að ég hef aldrei lent í því að það var messufall. Alltaf þegar við náðum í þig, þá varstu til í að segja eitthvað. Og það náttúrulega draumur gangverks, lýðræðis og fjölmiðla að álitsgjafar og sérfræðingar séu til í að gefa fórna klukkutíma eða lengri tíma til þess að ræða við almenningi gegnum fjölmiðla. Og ég hef nú ekki fundið í neinum ákveðnum flokki, svo það sé sagt líka. En það nú, ég hef nú betri tíma núna seinni árin, sérstaklega eftir að ég komur í pensjón. Já. Því að ég gerði það mjög oft hér áður fyrir að neita viðtölum, af því að þó að mér þetta sé örstugt viðtal, þá býr maður sér venjulega undir og það getur tekið einhverja klukkutíma. Og áður var ég í mjög tímafrekum störfum, sérstaklega þessi ár sem ég var í 12 ár sem ég var forseti félagsvísindadeildar og forseti félagsvísindasviðs og þá hafði maður bara ekki tíma til þess að sinna þessu öllu. En þegar maður komið í pensjón og bara að hugsa og skrifa og er í bílskúrnum með pípuna að njóta lífsins,
þá náttúrulega bara gaman að skjótast í viðtali eða svara blaðamönnum og taka sér svolítið tíma í það. Já. Eins og ég segi, ég kalla það alþýðufræðslu. Alþýðufræðsla, mér finnst það bara mjög gott. En Ólafur, ég held við komast ekki yfir lengra, ég ætlaði nú aðeins að ræða við í fleiri máli en við skulum bara segja við höfum þá frekar rætt betur þau mál sem að þurfti að ræða og ítarlegar. En það örugglega ekkert langt þangað til ég mun. Já, ég vildi kannski bæta það við klárum aðeins, ég var búin að skoða aðeins trausti til Alþingis. Já, einmitt. Og svona stutt þá var trausti til Alþingis hér á árunum 95 til fram að hruni, að það var að mælast yfirleitt milli 30 og 45%. Síðan gerist það eftir hrunið að það hrynur, það fer úr 42% 2008 í 13% 2009 og niður í 10% 2012. Síðan hefur það verið að rokka hægt upp, það erfitt að byggja upp traust, en núna síðasta mælingin í maí var með traust, þá var traustið komið upp í 34%. Það nefnilega. Og hækkaði verulega, það hafði farið upp í 38% í COVID-22, dotti síðan niður í rúm 30%, það var nú út af Íslandsbankamálinu eða óvinsældur ríkisstjórnarinnar, en núna eftir áramótin þá var það komið aftur í 34%. Og það í rauninni mjög ánægjuleg þróun, og af því að þar erum við svona nálgast að vera á þeim stað sem að ég held að við viljum vera á varðandi traust til þjóðþingsins, að vera á svona svipuðum nótum og hinn Norðurlöndin, ekki á svipuðum nótum og til dæmis Miðjarðarhafslöndin. Þannig að það svona ljós í myrkrinu. Það ljós í myrkrinu. Þetta eru góða fréttir fyrir þá sem að fara í sumarfrí. Og reyndar og ég á ekki verið að tala myrkur vegna þess að í rauninni þrátt fyrir að við séum að gagnrýna ýmsa hluti og það sé bara heilbrigt, að þá lifum við náttúrulega í einhverju besta samfélagi veraldarinnar. Já. Og það engin, mér hafa nú verið að rifja það upp núna 17. júní, en það bara þannig að það í fáum löndum betra að búa heldur en hér. Og maður sér þetta náttúrulega enn betur þegar að við fáum, þegar að það geysir óáran í veröldinni, til dæmis það þeir skelfilegu hlutir sem að gerast núna hjá vinum okkar í Bandaríkjunum. Þar sem að lýðræðinu beinlínis ógnað. Akkurat. Ég fann líka fyrir þessu þakklæti í eigin brjósti hvað í rauninni margt gengur vel hjá okkur í gær á þjóðhátíðardeginum. Þá verður maður stundum svolítið meir og maður svona hefur sig upp úr þessu dægur og argaþrasi, en ég komast einmitt að sömu niðurstöðu. Það ótrúlega gott að vera Íslendingur á Íslandi þegar allt kemur til alls. Þakka þér fyrir, Ólafur Þ. Harðarson, og ég vona að þú stundir frekar í alþýðufræðslu hjá okkur hér bara innan skamms. Þakka þér fyrir. Það skyldi þó aldrei vera. Nú kæru hlustendur og áhorfendur, við höldum áfram með rauðaborðið eftir andartak, ekki fara langt. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt-brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Þarna heyrðum við Ólaf Þ. Harðarson ræða við Björn Þorláks og förum núna niður í bæ. Við María Lilja fórum hérna á svona skröld og ætluðum að reyna að finna fólk til að tala svona eiginlega kannski hörmungarfregnir dálítið, svona hvernig þessi fréttaflutningur og hefði áhrif á fólk og okkur fannst svolítið vera þungbúið og sáum að Þorgeir og Katrín var í einhver akút viðtali og fórum henni á fréttamiðla og sáum að Trump var að bladra þar eitthvað og það var aðeins svona heimsendastemning og það var erfitt að finna fólk því það var mjög mikið af ferðamönnum sem sagt. Þannig að það voru ekki margir Íslendingar. Það við þá sem eru með hunda sko, ferðamenn geta ekki verið með hunda. Það eru Íslendingar. Já. Það eiginlega eina leiðin sem eftir að við ætlum að finna Íslendingar niður í bæ. Það fara til hundafólksins, já. En það höfum nú stundum kallað okkur hundíkjana. Ég býð þarna í hverjunu og stundum sér maður bara engan Íslending. En við fórum fyrir frá Bónus og í Skipholti og þar var og gengur svo þar svona aðeins upp úr miðbænum. Það er mjög gott fólk og það kynni sig sjálft í spjallinu. Ég láðist að taka niður nöfnin og skráðu en hérna fóru líka inn á bifvélaverkstæði
og vorum að tala líka svona hvort þessi hugmyndum að loka landamærunum sé einhver lausn og spjalli fór við það. Heyrum þetta spjall núna. Gjörðu svo vel. Allir þættir Samstæðuverinnar eru á YouTube. Fréttirnar í dag svona, hvernig líður þér þegar kjarnorku váin er? Já, þetta veldur manni áhyggjum, staðan í Íran og já, þetta er bara, stefnir bara í getur stefnt í bara stóra heimsstyrjöld, sko. Og ert þú eitthvað búin að ákveða hvað þú ætlar að gera svona ef það kemur til heimsstyrjöldar, eða ertu með forgangslistan? Ég er alltaf með nóga klósettpappír heima og svona, dósamatt, já. Maður er alltaf tilbúin í allt, sko. En svo er það líka, fylgist þú eitthvað með jarðhræringum og svona almennt hamförum? Ertu hamfara svona meðvitaður? Ég held ég sé frekar hamfara meðvitaður. Já, maður fylgist með svona jarðhræringum og svona, já. Fylgist þú alveg hverjum degi og tjekkar hvernig jarðskjálfti virkar? Ég er ekki, já, svona þegar það er einhver kvikkuvirkni svona, þá fylgist maður með vefmyndavélinni og svona, já. En fylgistu almennt líka vel með fréttum, svona er það eitthvað í fréttum í dag og gær og svona þessar dagana sem þér finnst vera svona áhugavert og svona þess verið að fylgjast með því núna sem er í þinginu, þú veist, öll svona þjóðþrifamálin? Já, á Íslandi, já, maður fylgjast nú með fréttunum, sko, en ég kannski full miklu tíma að fylgjast með bandarísku stjórnmálunum og svona, það er svona ákveðið skemmtanagildi og spennandi og svona stressandi, en já. Maður vonar bara að repúblikanar missi meirihlutann og þá er kannski á mannkynið smá meiri von. Ert þú eitthvað í tengslu við að morgun er sko þarna 19. júní, þú veist, svona kvenréttindadagurinn? Já, ég er nú ekki búin að gera einu plön fyrir okkur daginn, en já, það er stendur með konum og já. En svo eru sólstöðunar og Jónsmessan, ertu með einhver svoleiðis plön? Já, ég hef litið veltið mér upp úr morgundögginni á Jónsmessu, já. Eða er ekki of kalt, sko, já. Hvað er að spyrja meira? Við vorum að tala, við vorum með svo langa lista af fréttum með stýrivextina og eitt sem er viðbútt með, hvað finnst þér með svona ótta sem er svona stigvaxandi magnandi ótti, sko, ekki við stríð, heldur líka bara eitthvað við að innviðirnir séu að bresta undan hælisleitendum og slíkur ótti, hvað finnst þér hann? Já, það er alltaf gott að fylgjast með og mynda sér skoðanir og svona, en við mögum ekki láta óttan stýra okkur, það getur oft leitt manni í ógöngur, sko. En ég held að hælisleitendur eru nú fáir, er ekki að valda einhverjum straumhvörfum í íslensku samfélagi, held ég, sko. Sem full mikil fókus stundum á það, sko. En hvað eigum að gera í þessu? Þú veist, að það séu svona kannski svolítið margir, jafnvel ungmenni sem á Íslandi sem eru svona, þú veist, óttast bara, er komin í svona dálítið hnífa á sér og eru bara orðin svona hræddir og einmitt sumir segja bara loka landamærunum og það sé lausnin þá. Hvað finnst þér það vera góð lausn? Já, þetta þurfum ekki alltaf að loka landið, ég held að, sko, íslenskir innfæddir unglingar séu alveg líklegir til að ganga með hnífa á sér eða lemja að stinga hvern annan eins og einhverjir útlenskir, sko. Ég veit ekki hvað lausnin væri bara að tala saman og, þú veist, bara hugsa betur um hvort annað. Já, það er ekki einhver svona skyndilausn einmitt, bara loka. Má ég spyrja hvað þú heitir? Ég heiti Haukur Valdimar Pálsson. Kæra þakki fyrir spjallið. Hvað finnst þér fréttina? Núna er sko dálítið fréttir að geti verið að fara að koma svona kjarnorkusprengingar og svona. Ég horfi ekki á fréttir. Fréttir eru bara kvíðavaldandi og óþægilegar. Mér finnst bara eins og bara, í hvers skipti sem ég horf á fréttina finnst mér eins og bara heimurinn sem bara við það að fara að springa. Þannig að ég reyna að horfa bara ekki á þar. Ég neyði stundum til þessi vinnunni og þá er ég líka alltaf bara, oh my god, hvað er þessi gaur að gera núna, maður? En svona af þessu sem að þú hefur horft eða fréttir það utanfrá þig, svona, hvað er það sem hefur svona mest einmitt svona vond tilfinningalega áhrif á þig? Það sem er að gerast í Bandaríkjunum. Þú veist, og bara það sem hefur verið að gerast í Bandaríkjunum bara seinustu árin. Mér finnst bara eins og við séum að fara bara tilbaka aftur bara á 17. öld, bara þú veist, konur eru að missa kvenréttindi sín, þú veist, transfólk má ekki vera til, samkynhneigðir megi ekki vera til, þetta er bara rugl.
Finnst þér eitthvað svona, þér finnst þú ekki hjálpa til með því að vera að fylgjast með fréttum svona, því það bara eyðir svo sem þinnu bara spænir upp þitt tilfinningarlíf, en eitthvað annað svona sem þú getur ímyndað þér að sagt að við getum gert? Sem að við getum gert? Já, til að veita viðnámið þetta. Gagvart fréttunum? Nei, gagvart við atburðar, bara þannig að við förum ekki aftur til miðalda? Nei, ekki á meðan við höfum ekki stjórnaði hvað að gerast, þú veist, í öllum þessum stóru þjóðum, þú veist, við erum bara litla Ísland, við höfum rosalega lítið að segja með allt sem að gerast í kringum okkur, því miður. Hvað finnst þér svona það sem að gerast á Íslandi og fólk að hafa áhyggjur af, til dæmis þeir að tala útlendingavandan og innflytjandavandan og svo eru sumir að tala bara stýrivextina og það eru jarðhræringar og klofningur í NATO og þetta svona, bara svo ég segi það svona kannski sem aðeins í fréttum. Jú, auðvitað hefur maður líka verið að hafa áhyggjur því, þú veist, maður alltaf að sjá hærri og svona verri lýsingar, þú veist, af ungmennum til dæmis við, þú veist, að vera ráðast á fólk og þú veist, og eins hefur maður líka verið að heyra hérna, þú veist, eins og með þessu samkynhneigðu og með transfólki að fái bara ekki frið, þú veist, og ég held einhvern veginn alltaf að við Íslendingar værum bara ótrúlega fordómalaus. Og sen það bara að koma meira og meira í ljós og við erum það ekki og ég skil ekki hvernig það getur verið að ungfólkið okkar sé það ekki. Og einmitt þegar það var leigubílstjóri sem segist ekki geta bara þorið varla að stunda sitt starf vegna rasisma og bara rasismi orðin svona vist. Finnir þú fyrir rasisma og svona auknum rasisma á Íslandi? Sko, nei, þú veist, ég persónulega finn ekki fyrir honum mikið, þú veist, þú veist, í vinnunni, ég vinn í heilbrigðisþjónustu, þú veist, að þá heyrir maður stundum svona eitthvað út undan sér sem að manni finnst náttúrulega ekki í lagi og sérstaklega gagvart, þú veist, eins og lituðum starfsmönnum og svona, en það hefur samt ekki verið þannig að það sé eitthvað brjálað áhyggefni, maður einhvern veginn sér það fyrir sér að það sé frekar bara svona þú veist, óryggi og ótti, þú veist, eins og eldra fólksins bara út af því að það veit ekki betur, þú veist, út af því að það bara sá ekki svartamanneski fyrir 1950 eitthvað, þú veist, og bara vissi ekki að þetta fólk væri til. En svo virðist vera að einmitt ungt fólk segja sumir lifa í svo mikil upplýsing og óreiðu þannig að það auðvelt að koma svona skilaboðum einmitt eins og blórabögglarnir og þú veist að innviðir og Íslandi þol ekki hælisleitendur og svoleiðis sem að manni finnst að ungt fólk ætti að sjá í gegnum en gera það ekki kannski. Nei, þú veist, ég held líka bara við fólkin við vorum ekkert búin til þess að sitja alltaf bara með eitthvað drasl í hendinni og hafa aðgang á öllum heiminum. Þú veist, við mennirnir erum búin að hlaupandi í 1000 ár að gera hitt og þetta og mann í raun og veru finnst ekkert skrítið, þú veist, að það sé að verða alltaf meira og meiri og hærri prósenta af ungu fólki sem að bara, þú veist, með kvíða og óryggi og svona, því að þetta er bara alltaf mikið upplýsingaflæði, þú veist, og ekki bara nóga mikið það að bara krakkar sig að hreyfa sig Og hvað með einmannaleika líka og einmitt vöntun á svona samræði og finnur þú það í þínum hjúkrunarstörfum að fólk er svona bara einmanna og vantar kannski bara að tala saman fréttir en líka bara sína tilfinningar? Já, það er alveg rosalega mikið af því miður. Það er bara sérstaklega, þú veist, eins og með eldra fólk sem að, þú veist, það kann ekkert á þetta, allt þetta social media dót, sko, þú veist, það ákvæðski iPad og svona, þú veist, en í hver skýr sem það reynir að kveikja á því, þá bara gerist eitthvað sem það skilur ekki neitt, sko, og það gefst bara upp. En allir hinir, þú veist, vilja bara nota þetta sem eitthvað svona tæki til þess að vera í sambandi, þú veist, en mér finnst alveg æðislegt til þess að vera í vinnunni minni, ég fælt að Costco á nótt, mér finnst það geggjað. Við erum bara á milli herbyggja að kissa allan, mér finnst það alveg æði. Þú veist, og ég held að það sé einmitt líka bara það, þú veist, og fólk einmitt vantar þetta, það vantar bara að vera í nánd við aðra. Þú veist, maður færi enga nánd í gegnum einhvern skjá, sko. Þetta á við þá eldra fólki að líka kannski með börn, heldur það, á Íslandi? Þessi líka bara, þú veist, krakkar að tapa þessari tengingu, þú veist, ég veit ekki hversu oft maður séð eitthvað sem þú veist, að gefa barninu svona að drekka en þá horfir fram hjá hausnum á því og skjáin fyrir aftan það. Þú veist, svona börn eru bara að fara að alast upp með bara eitthvað svona tengslaróf, sko. Þannig við erum einmitt voða mikið að vanda okkur að horfa á fréttir því það er alltaf fara til fjandans en kannski horfum ekki bara í kringum okkur. Nei, því miður, við erum bara först í skjáin að fylgjast með heiminum brenna. Takk fyrir gott spjall, má ég spyrja hvað heitir? Já, ég heiti Elli Sif. Þakki fyrir spjalli, fyrir samstöðina.
truflaði hérna vinnandi mann. Það er allt í lagi, það er rólegt í augnablikinu. Sko, sem að minnum á það, við hittum hérna 2 konur á leiðinni sem eru efnahagsflóttamenn frá Íslandi, búa í Noregi og geta bara borgað upp húsnæðisskuldum. Það segði bara, við ætlum aldrei að koma aftur til Íslands, það er bara hræðilegt að vera hérna. Finnst þér svona eins og á þínu kurm, er eitthvað lítið að gera, er bara skella á svakaleg kreppa? Nei, þetta er bara svona tímabil hjá okkur sem kemur rólegt inn á milli. Það er búið að vera mikið að gera, sitta sumardæk undir í apríl og maí. Svo kemur svona smá lagði í þetta núna og svo fara menn að ferðast eitthvað innanlands og þá byrja þær aftur að koma. Það er ekkert svona fólk hefur ekki efna á dekkjónum? Já, stundum er það eitthvað smá en ekkert alvarlegt sko. Menn láta sig hafa að kaupa dekk, spara kannski í annað þá frekar. En finnur þú fyrir einhverju svona bara líka sjálfuðu fyrir svona að það sé aðeins erfiðara að búa í Íslandi? Já, mér finnst það dýrt að kaupa matinn. Það er svona sem ég hef ekkert oft spáð í það hvað það kostar en svona stundum þegar maður er í búð og það kostar 10 skall og það er ekkert í pókanum. En strákarnir sem ég er með hérna frá Lítáen og Póllandi sem koma hérna voru á haust að vinna, þeir eru fannir að tala að matur séu mjög dýr hérna. Finnst dýrt að koma hérna, ég er búin að koma hérna í nokkur ár. En annars er þetta svona bara, þetta rúllar alltaf eins hjá mér í þessi business. En hvað finnst þér svona fréttirnar, sko, nú erum við eiginlega bara í einhverju svona svolítið kvíðvælegu eins og til dæmis þarna að Trump og með kjarnorkusprengjurnar og það allt? Maður skilur ekkert í þessu hvað er að skjóta okkur annan þarna. Trump og Putin og allt þarna Ísrael. Þetta er hörmung bara ömurlegt ástand held ég. Nú er svona sagt að sumir séu það sé kannski bara komið meiri svona óöryggi gagnvart öllu þessu og bara kvíði þegar fólk er að fylgjast með fréttum og svona. Fylgist þú vel með fréttum? Já, svona en ekkert þannig. Þú hlustar á eitthvað og svo pælir maður ekkert í því meir kannski. Það er svona kannski of rólegur yfir þessu, ég veit það ekki. En nú eru sumir svona, nei það er nú vist bara gott að vera rólegur sko, því sumir eru komnir í svolítinn ótta og halda þurfa að loka landamærunum að þetta sé svona hælisleitendum að kenna og svoleiðis, finnst þér það vera svona góð skýring? Já, mér finnst kannski komið mikið af eitthvað af þessu fólki sem við verðum að tala ég veit það ekki, maður veit ekki hvað maður má segja það, þá er maður kannski honum rasisti en ég held að sé svolítið aðeins svo mikið af svona einhverju komið. En er það ekki eitthvað fólk sem Við þurfum á fólkinu frá Póllandi og Lítáen að halda. Ég get ekki haldið þessu rekstri gangandi en ég fá þessu strákartinni. Og allir byggingar einn ára annað og þetta er allt hörkudúlegt fólk og þeir eru komin til þess að vinna. En það er kannski einhverjir sem eru komin sem ætla ekki að vinna. Það kannski er vandamáli. Já, en það segja menna sko þeir sem þekkja til og segja að það sé ekki á hælisleitendur sko, heldur sé það kannski þá bara einhver glæpa, það eru bara svona sem koma sem ferðafólk sko. Þegar maður heyri að sko eins og þessi dyravarsla, þar eru einhverjir, hvað er það, armennar eða eitthvað, ég man það ekki hvað var sagt og þeir eru að stjórna einhverju systemi víst og svo sagði einn við með að Rúmenar var að koma og þeir var bara komin til að stela, ég veit það ekki, maður veit ekki hvað er satt í þessu. En finnst þér ekki svona skipta máli að maður fái svona einhvern veginn réttar upplýsingar eða þannig núna Jó, ég held það, en það verður kannski að setja eitthvað að stoppa á þetta og ég held að við höfum ekki efna að halda upp í öllu þessu fólki. Ég held að það sé orðið á dýrt fyrir okkur. Við erum svo fámenn hérna. En er ekki líka svona ýmislegt sem við höfum ekki dýrt á eins og að reka þá sem er alltaf að, þú veist, svíkjunda skatti og eitthvað svoleiðis? Jó, ég held að þeir sem svíkjunda skatti, ég held að eyði peningunum í eitthvað annað bara líka. Það fyrir allt í neyslu held ég veit það ekki. En skattaskjólin, það kemur ekki aftur inn í hringrásina eða? Ég veit það ekki, ég skil ekkert í því. En hvað svona, ef það verður að koma bara, þú veist, kjarnorkustyrjöld sko á morgun eða þannig, hvað myndir þú svona gera persónlega, þú veist? Ég veit það ekki, skriða hún í einhverju hólegstar, ég veit ekki. Nei, ég vona að það komi nú ekki maður, ég ætla að vona að það verði ekki svo slæmt. Nei, en ef þú vissir að það væri bara stutt eftir og Ísland myndi bara springa í loft upp eins og þarna utakar sem er sungum, hvað myndir þú gera eitthvað þér til skemmtunar eða þannig? Ég veit ekki, bara fara til tenni eins og allir hinnir, flýja þangað, Má ég spyrja hvað, já tenni myndi kannski verða undir sömu bombu Allt undir mig, getur maður nokkuð farið, verður ekki bara, fer það ekki bara all Evrópu í tætlur að þeir fara að sprengja með kjarnorku, ég veit það ekki. En má ég spyrja hérna, en finnst þér vera lausn að loka landamærunum, gagnvart þessu, því það er ekki hægt að loka landamærunum gagnvart svona kjarnorku
Já, ég held að megi lokus eitthvað svona, passa hverjir að koma, en við þurfum að útlendingum að halda, það ekki spurning. Og við meðum náttúrulega ekki lokast inni, sko, ef við ætlum að flýja til tenni. Nei, við þurfum líka að fá ferðamenn til að halda landinu gangandi. Það einhver smá peningar sem koma frá ferðamannin til dæmis. Má ég spyrja hvað þú heitir? Sturla heit ég. Hjartans þakkir fyrir að spjalla við okkur hérna í samstöðinu og förnum vegi. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt súrdegsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Þarna heyrðum við fólkið á götum úti ræða bara málin við okkur Maríu Lilju af miklu viti og næst hún svolítið vit líka. Það eru þú og Pétur Tyrfingsson að tala vinstrið. Við höfum svolítið verið að ræða vinstrið hérna við Rauðaborðið. Já. Það er ekkit búið að tala vinstrið, er það? Þið náðu ekki, þóttið hefði talað lengi og afgreitt mörg mál, það hefði samt ekki alveg afgreitt þetta með vinstrið og framtíð vinstriðsins eða hvað? Nei, sjálf getur við talað það bara búið að vera að tala vinstrið síðan ekkert tíman á 19. öld og Pétur svo getur vísað langt aftur í tíman í yfirferð sinni. Ég ætla að fá svona næstunni nokkra til að koma og ræða kannski út frá sömu spurningu ég byrjaði að spyrja Pétur út í þegar að vinstrið tapaði fyrir nýfrjálsökinni, má segja það svona og upp úr, fyrir og eftir 1980 og svo þegar nýfrjálsökin hrynur svona sem hugmyndastefna afhjúpast sem leið til heljar í hruninu og þá myndum maður kannski ætla að vinstri myndi rísa upp, en það gerist ekki. Það frekar að það sem að rísa upp í okkar heimsluta svona nýfasismi ykkur, svona sem hefur haft afgerandi áhrif í kosningum síðustu ár. Ég veit nú ekki hvernig evrópsku kosningarna verða svona. Ég hef svona grunum að áhrifin á Trump verði jafnvel öfug, það sem að menn myndu ætla. Það drægi kannski úr uppsveiflunni. En það eftir að koma ljós. Uppsveiflu fasismans þá, ekki uppsveiflu vinstrið. Það vonandi að verði uppsveiflu vinstriðsins þá. Ég veit ekki, þá þarf vinstrið að finna hvar það ætlar að standa og við reyndum aðeins að fara yfir það, ég og Pétur svona hvaða merkingu hafði hérna Bylgja, Corbins og ég vildi nú tengja Sanders inn í það og við tölum aðeins svona leið Söru Wegenknecht og svo vorum við líka bara að tala stöðu stéttabaráttunnar, hvernig hún væri, hvort að við getum hér á Íslandi tekið mið af svona stéttabaráttunni eins og hún í riðbeltum í Bandaríkjunum og Bretlandi og víðar, eða hvort við ættum að reyna að greina stöðuna hér og hvers konar samstöðu þarf á meðal verkalýðs og launafólks til þess að ná fram einhverju samfélagsbreytingum þetta. Hvort að sé snjallt að vera með svona þrönga skilgreiningu, að það séu bara verkalýðurinn kannski eins og var í 19. aldar skilgreiningu, þeir sem vinna í verksmiðunum og vinna ráustu störfin, hvort að þessu reiðalpsögunar eða hvort að kennarar og fleiri geti verið í því. Þannig að við erum að ræða ýmislegt. Já, mér finnst þetta mjög mikið svona grundvallar og mikilvægt spjall, svona, eins og vinstri fólk talar á, það getur líka verið mjög, það alltaf sagt að vinstri fólk sé alltaf bara rífa hvert annað í sig, en þetta einmitt svona þessi málefnalega góða samræða og mjög gaman að heyra alltaf í Pétri Tyrfingsinni, sálfræðingi og marxista, ræðir við Gunnar Smára, gjörðu svo vel. Við erum í útvarpinu á FM 89,1. Já, heyrðu, nú ætlum við að tala vinstrið og það eiginlega, hægt að segja vanda vinstrisins og það sé fröðlegt, þá það bara þannig. Hingað kominn Pétur Tyrfingsson, gamall baráttumaður úr villta vinstrinu. Er þið illa við það þegar maður segir villta vinstrið? Nei. Þetta er ekki nafngift sem að þið byggu til. Nei, maður ekki. Ég hef verið að stundum að gæla við hugtaki bara ítur vinstri.
Þess að vinstri í aðverið þá. Já, far left það ekki, það þeir sem eru lengst til. Já, ég meina að... Þú hefur lengst að vera þar. Ég gengstu öllu nöfnum, hvort sem það skammarir eða ekki. Herðu, það svona þraut í þessu. Það að mörguleiti vann nýfrjálsíkjan, meðal annars vinstri þegar þú varst ungur. Já. Og náði eiginlega, má kalla þetta svona gaggbyltingu innan ríku og náðu eiginlega öllum tökum á umræðunni og við getum farið niður í þing eða farið í svona venjulega spjallþætti á ríkisútvarpinu og það meir og minna talað út frá sjónarmiðum nýfrjálsíkjunnar. Það eru unnu umræðuna. Síðan hrynur hún 2008, kemur í ljós að þetta bara meir og minna dellukenningar. Það náttúrulega sjokk þar sem þetta var ríkjandi samfélagssáttmáli. Það var kannski ekki allir sem að bara vaknaði þann daginn og átt að sjá því að samfélagssáttmálinn hruninn. En ég held að þegar horftir aftur þá gerir sér eiginlega allir grein fyrir því að hann hrundi þar og hefur síðan verið að hrynja. Nú myndum maður ætla að vinstrið, sósíalistanir, þetta væri óskastaða fyrir þá. Þeirra lögmæti stjórnvalda fellur sem höfðu stutt nýfrjálsíkjuna, stutt auðvaldið í sínum kennisetningum. Þeirra lögmæti fellur að þá skapast rými. En það gerist ekki, heldur skapast frekar rými fyrir nýja hægrið, íturhægrið, sem að spilar æ meira á, svona... Þú veist, framan af var fólk svona veigrað sig við að kalla þetta svona fasisma og svona, það er bara orðið meira og meira merki þess að það er eiginlega að sömuleyti væri maður að ljúga ef maður myndi ekki segja svona ný fasíska tendensa og þá var ég bæði við niðurbrot svona valddreifðari lýðræðiskerfa í Tyrklandi eða Ungverjalandi og núna undir Trump og svo þessi svona hugmyndir sem eru í populismannum að svona lýðræðislegi ferlar og svona virkni í samfélaginu leiða ekki til góðra niðurstöðu, heldur við að velja okkur frekar eitthvað forystumann sem að geti drukkið í sig raunverulega vilja þjóðarinnar. Og þetta heyrir maður náttúrulega Trump tala og marga hægrinu í Evrópu, en þetta heyrir maður svo sem líka bara inn á þingi, að þar eru menn sem standi við pontu og þykjast eitthvað einn skilja betur en þjóðin, hvað þjóðin vill. Þannig að við erum komin inn á svona sérstaklega tíma og þá er eiginlega spurningin. Ég endur þetta ekki hana. Á hverju reis vinstrið ekki upp við fall nýfrjálsíkjunnar? Já, spurningin nú í fyrsta lagi hvort að nýfrjálsíkjan hafi eitthvað fallið, sko. Við veldum því aðeins fyrir okkur, ég held að hún hafi ekkert fallið nema sem sagt, já, það er að segja það að nýfrjálsíkja sem svona einhver viðtekin hugmyndafræði eitthvað þýrlíkt, hún er kannski ekki eins stöndug eða sjálfsögð í huga svona stjórnmálafræðingana og álitsgjafa og svo framvegis, en takt eftir því sem að ekki, sko, hvað var kannski nýfrjálsíkja, þetta er náttúrulega vandræða hugtak. Hún fólst fyrst og næst í því, ekki satt, að vera með markaðslausnir og taki burtu sem flestar girðingar í vegi fyrir bara frjálsum kapitalisma. Og flytja ákvarðanir frá lýðræðisvettvangnum yfir á markaðinn. Já, akkurat. Ok, og í öðru lagi að reyna að skerða réttindi, áunnin réttindi, samningsrétt, félagarétt og svo framvegis verkalýðsfélaga og annara slíkra almanna samtaka. Og í þriðja lagi að koma á einkavæðingu og skera niður ríkisútgjöld sem allra mest. Og lækka skatta á stórfyrirtæki og fjármagn. Á þá ríku og svo framvegis. Með loforðum að það myndi skila meiri tekjum, vegna þess að það myndi leysa úr læðingi svo mikla orku. Akkurat. Ríkislæði betur eftir. Akkurat, það var hugmyndafræði. Það gekk ekkert að þessu eftir. En grundvallaratriðin eru þetta. Það eru sem minnst regluverk í fyrsta lagi, í öðru lagi sparnaður og samdráttur í ríkisútgjöldum, vel að merkja til almannaþjónustu og velferðarkerfisins og síðan að reyna að skerða lýðréttindi verkalagsfólks sem allra mest. Þetta hefur ekkert breyst, sko. Þú veist, ég meina, þetta hefur ekkert fallið, þetta hefur ekki gerst
af því. Það vegna þess að nýja hægrið og fasisminn tekur þetta yfir. Hann með mörguleiti sömu. En þeir sem tóku þetta líka yfir voru sósíaldemókratar. Já, en ég var þetta svona þeir sem að auðguðust á tímum nýfrjálsvíkinnar munu verja auðsinn með fasisma. Já, og svo erum við komin að því að það sem við sjáum sem, eða fólk sér sem, fasískar tilhneigingar, þetta að það verið að reyna að skerða réttindi alþýðu samtaka. Það til dæmis barist alveg hataramlega gegn því að það sé kjarasamningur og verkalýðsfélög, til dæmis hjá stórfyrirtæki eins og Amazon til dæmis og fleiri fyrirtækjum. Musk vill ekki hafa félag í verkalýðsfélögum, verkamennir hans með ekki verið í verkalýðsfélögum, þú veist til dæmis, og þannig að þessi tilhneiging, hún semst í gangi að reyna semst að leysa upp eða brjóta niður verkalýðssamtökin, skilurðu, og þetta komið svona mislangt eftir löndum, skilurðu. En þessi tilhneiging sem þetta í gangi, sem að nýfrjálshyggja náttúrulega byrjar á, og þetta náttúrulega svona alfa og omega fasismans, hann snýst fyrst og fremst það að berja niður, leysa upp og brjóta á bak aftur öll verkalýðssamtök, fyrst og fremst. Og taktikinn getur síðan verið svo að finna einhver útlendinga, blóraböggla eða eitthvað þýðinlíkt, finna einhver ákveðna hópa sem byrjar að ráðast á, hvort sem að það nú samkynhneigðir eða einhver þjóðernisminnihlutar eða hvað svo sem það nú. Það svona byrjar þannig. Það eins og að varasamt að halda það, skiluru, að fasismi sé núna í einhvern veginn í svona full swing, þó við sjáum þessar tilhneigingar. Við erum ekki með, hvað ég má segja, skipulagðar fjölda sveitir, skiluru, svona hálfvopnaðra manna sem eru til dæmis að ráðast á verkfallsverði eða eitthvað þess áttar. Við erum ekki alveg að sjá þetta. Það er nú helst í Bandaríkjunum sem að MAGA eiginlega vopnaðu sveit. Þar eru verkalýðshreyfingin svo veik að þeir eru að ráðast bara eitthvað annað. Þeir ráðast á heilbrigðisstofnanir og þing. Já, og þá ertu komin að því hvað það sem beina sér að. Ég meina, ef þú tekur til dæmis samtök bílaverkamanna, þá styðja þeir stefnu Trumps í í tollamálunum og öllu því. Þeir halda að þeir sé að bjarga ykkur með því, skiluru. Og þannig að ég veit ekki, ef við hins vegar vendum okkar kvæði aðeins í kross og spurjum að okkur svona almennt að því hvernig fjárhunum stendur á því að þetta allt saman gat gerst, og við sem sagt erum kannski ekkert þá þurfum við að fara alveg aftur á, hvað ég segja, 7., 7., 8. áratuginn, hvað að gerast þar, að það sem að opna leiðina fyrir þetta allt saman auðvitað það að sósíaldemókratar eða hinir hefðbundum verkalýðsflokkar, bæði sósíaldemókratar sem þeir voru sterkastir og leiðandi, og svo kommunistaflokkar í örfáum löndum sem voru leiðandi í verkalýðshreyfingunni, að þeir taka sem sagt upp bara reyna og klára stéttasamvinnu stefnu sem þeir reyndar aðhylltust alla tíð, en sem sagt, og þeir fara að reka erindi borgarastéttarinn í raun og veru. Og hvers vegna getum við spurt? Jú, það vegna þess að heimsefnahagurinn og kapitalismin hafði þróast í þá átt að það var ekki rými lengur fyrir umbætur og tilslakanir við verkalýðin í hinum þróaðri innvættu ríkjum. Og kratarnir verða þessana, sósíaldemókratarnir verða í raun og veru, hvað ég á að segja, taka upp alveg hreina borgaralega stefnu og bara nýfrjálshyggju stefnuna. Þetta sjáum við náttúrulega mjög skýrt í Þýskalandi og Bretlandi hjá Blair og semst í Frakklandi og svo framvegis. Og þegar verkalýðurinn horfur upp á þetta og sér þetta, þeirra eigin flokkar eru bara komnir gengnir í björg auðvaldsins og eru ekki flokkarnir sem að geta varið okkur. Hvert á þá verkalýðurinn að snúa sér? Það var náttúrulega í sjálfu sér ekkert alternatív eða engin valkostur. Skilur mig? Það er svolítið langt á milli orsaka og afleiðinga, því að stéttasamvinnan sem að þú ert að tala á Íslandi getur við
kannski bara bent á, var ekki hagfræðingaskýrslan 56, þar sem að svona alþýðuflokkurinn fellst inn á það að til þess að eiga fyrir aukinni velsæld verkafólks, að þá þurfi að liðka fyrir viðskiptum á milli landa til þess að auka hagnað fyrirtækja og það megi ekki vera of mikið aðhald í uppbyggingu þeirra því að það þaðan sem að auðurinn kemur. Og það sama á við í öðrum löndum að þessi tónn slegin þar og orðin kannski þegar það kemur að gaggbyltingu nýfrjálshyggjunnar þá eiginlega vörnin engin og hún bara tekur yfir. En hrun sósíaldemókrata flokkarna ekki fyrir aldamótin og upp úr aldamótunum. Já, akkurat. Það þegar að stéttasamvinna þeirra 40 ár. Já, en stéttasamvinna þeirra að ganga beina erinda borgarastéttarinnar án þess að geta skilað einhvers konar umbótum eða málamiðlunum eða tilslökunum til verkafólksins. Það þá sem að, sósíaldemókratían hrynur af því að hún hefur sjálfsér ekkert að bjóða. Ef þú ferð til 56 og þú þarf ekki að fara svo langt aftur, ég meina bara 70 og eitthvað, ég meina vinstri stjórnin þá til dæmis, ég meina þá var staðan ennþá þannig á Íslandi að þegar að sú stjórn mynduð að það alveg fullt af tilslökunum og málamiðlunum sem verkafólk naut góðs af, skilur við, það af því að það var rými fyrir umbætur. Það sem hefur gerst það að kapitalið hefur ekkert rými fyrir umbætur, það hefur ekki rými fyrir það. Þú meinar að það sé ekki nógu mikill hagnaður í okkar einhvern? Nei, já, og sem að þýði það að marxísku hagfræðingarnir okkur að segja að gróða hlutfallið hafi lækkað, skilurðu, á undanförnum, áratugum, skilurðu, þannig að það svo komið að þeir eru ekki, og þetta kemur meðal annars fram í hvað fjárfestingar eru bara lélegar, það er ekki ósalega líflegar fjárfestingar í Evrópu til dæmis. Þetta eru rök sem voru notuð í Evrópulöndum, það sem var til auðvald að einhverju ráði. Þá er ég að tala sem átti auð. Ég ætla nú ekki að vera að vitna í Sigurð Inga en það erfitt að eiga pening á Íslandi, segir hann, og það var hann að endróma vegna þess að hér var mikil verðbólga á okkur tíma og mikil eignabruni linnulaus og þótt að við höfum átt kapitalista sem voru ráðandi í fyrirtækjarekstri að þá höfðu þeir ekki sama svona auðmagnið og valdið sem var víða í Evrópu. Þegar var komið fram á 8. áratugum þá segja þeir í Evrópu að það svo lítill hagnaður af fyrirtækjunum að það bara kónar niður öll fjárfesting. Það því að launafólki bara að taka of mikinn skerf og við erum bara að fá meira til okkar ef þið ætla að halda áfram að þróa þetta. Þetta sögður. Já, einhverjum möldu í móun og sögðu, þá bara tökum við yfir fyrirtækjareksturinn eða þið treysti ekki til þess. Það voru stefnur sem voru til. Já, og þetta var að gerast hér og þar í litlum mæli. En á Íslandi þá var ekki þessi auðstétt með sama mæli og annars þar. Uppbygging sjávarútvegs hafði meira og minna farið fram í gegnum samvinnufyrirtæki og bæjarútgerðir. Uppbygging orkuiðnar hafði farið í gegnum ríkið og þar fram til götunum. Þannig að þessi rök að almenningum ætti ekki fá meira því að þá væri svo lítið fyrir auðvaldið að fjárfesta fyrir. Þau hafa aldrei almennilega átt við á Íslandi fyrr en að auðurum að búin til með því að leyfa mönnum að veðsetja kvóta sinn og allt í einu urðu til á þeim tíma kannski 400 milljarðar á einni nóttu. Já, svona er rökræð, svona var rökræð, alveg rétt, já, og náttúrulega Ísland svo lítið land að við fengum ekki svona kapitalista stétt sem að þýði það að kapitalistar á Íslandi ekki fyrir seinna já, ekki fyrir seinna, þannig við sjáum til þess að kapitalistar og líka til þess bara hugmyndafræði sjálfstæðisflokksins ef þú fyrir að skoða það, þegar menn eru horfa svona nostalgískum augum á fortíð sjálfstæðisflokksins svona stétt með stétt og samfélagslega flokkur og svo framvegis og þetta náttúrulega lá allt í því að kapitalista stéttin var svo lítill að hún hafði ekkert bólmagn til þess að fjárfesta til þessi orkuverum, þú þurftir að láta ríki gera þetta. Þeir gátt ekki byggt flugvelli, það er engin flugvellir í einkaeigu á Íslandi og því sem kannski er á Spáni og víðar og hafnir og öll vegagerðin og öll innviðnar, þetta þurfti alltaf að vera
samfélagsverkefni, það var ekki eins og hægt að bjóða þetta út almennilega, það er ekki farið að, afnema vegagerðina og breyta öllu í verktöku í vegagerð fyrir bara mjög seint. Já, og sömu sögur að segja til dæmis Vélamiðstöðin í Reykjavík, ég meina hún ruddi hér snjó og ég meina ég vann á hitavitunni og þá héldum við allir í hitavitunni og við, það var bara að byrja á 9. áratugnum þar sem að verktakar voru fengnir í það að leggja stórar hitavitulagnir í ný hverfi og svo framvegis. Hitavitan sjálf gerði þetta áður, skilurðu. Og þetta er náttúrulega bara út af því að kapitalististéttin á Íslandi var lítil, já, en hún bjóði vissa forréttindastöðu, ég meina hún hafði náttúrulega naut miklar svona markaðsvelvildar bæði í Sovétríkjunum og í Ameríku fyrir allan fiskinn sinn og síldina og jafnvel svona málninguna, ég var að vinna í Hörpu einu sinni og þá urðu eitthvað mistök og svona djöfullin, þetta er ónýt lögun og hvað á að gera við þetta verður þessu og maður spurði þarna sem saklaus verkamaður, býtu og hvað er gert við þetta? Ég var svo hissa á því, menn hæstu sig ekki yfir þessu, því að þetta var alltaf mikið svo, þá svo þetta er ekkert vandamál vegna svo rússarnir kaupa þetta, skilur, akkur með þess að harpa gat, tekið einhverja misefnaða málningu og selt rússunum hana. Þannig að og þetta voru svona ákveðin forrendi og sem að kapitalistastéttin hafði, en alveg rétt sem þú segir, svo breytist samfélagið. Það má alveg taka Sjálfstæðisflokkinn því að þegar það verður almennu kosningaréttur þá hafði áður verið hér stjórnmál borgarstéttarinnar. En hún tapar í kosningunum 27 og þá held ég að menn átti sig á því að til þess að eiga erindi í kosningar ef menn vil ekki bara vera 10% flokkur auðvasta fólksins þá verða þær að nota tungutak fasistana til þess að búa til breiðfylkingu hægra megin sem Sjálfstæðisflokknum tókst. Á bakvið voru náttúrulega útgerðaraðallinn og svo heilsalarnir, þetta voru svona öflin, peningaöflin sem voru í Sjálfstæðisflokknum, en svo mikið af svona smáatvinnurekendum og þeim sem að vildu samsömuðu sig frekar við þá heldur en sósíalistana sem voru að berjast fyrir. Að þeir vildi ekki vera verkaliður, dreymdu að verða kannski eiga leigubíl eða sjoppu eða eitthvað. Og þeim tókst að búa til mjög öfluga almannarhreyfingu, það var mikil tök í samfélaginu, það var mikil svona innvíður og innmúraðir, það skipti máli fyrir þau og fórst þarna inn, þannig að þá gastu fengið frama í starfi og í lán í banka og lóð til þess að byggja. Já, eða bara vinnu í bæjum, vera á einhverju gröfu, það var ekki stór markmið, skilur við. En síðan, því ég sagði hana með á 10. áratugnum þá verður til raunverulegt auðvaldi í fyrsta skipti kannski á Íslandi, sem hefur gríðarlegt afl með heimild til að veðsetta kvótan og allir verður þessi peningur til, að þá breytir Sjálfstæðisflokkurinn karakter. Það er að tala núna gamli góði Sjálfstæðisflokkurinn, þá verða þessi flokkur sem við vorum að lýsa áðan sem er svona á fasískum grunni, svona alþýðustjórnmála. En auðvaldi verður svo sterkt að flokkurinn bara sogast að því og byrjar að þjóna því og verður kannski líkari í háttum og bara klassísku íhaldsflokkar á Norðurlöndunum sem voru oft bara 10-15% flokkar sem að stöddu gamla auðvaldið en höfðu aldrei neitt sérstakt alþýðufylgi. Já, ég held að það er margt sem að kemur til þegar þú ferð að reyna að útskýra svona stöðu Sjálfstæðisflokksins hér áður fyrir og svo framvegis að til dæmis þá þurfum við að átta okkur á því hvenær verkalýðsstétt á Íslandi verður til og hvernig. Að þetta er náttúrulega fólk sem að, ef þú sér bara íbúðatölurnar, hvernig fólk hópast í þéttbýlið. Þetta er náttúrulega þekkt víða heim að þeir sem að fara í þéttbýlið flosna upp af landsbyggðinu og svo framvegis, þeir eru með drauma ekki það að verða fabrikuverkafólk heldur eins og þú segir eitthvað annað og sumir náttúrulega vildu vera leigubílstjórar eða vera einhverjir sjálfstæðir einyrkjar eða eitthvað þess aftar eða jafnvel bara fá jörð og komast upp í sveit aftur. Ég meina fólk að flýja ánuð sveitana og dreymdum að vera sjálfsins hærra. Nákvæmlega og þá er annað sem við þurfum líka að hafa í huga sem að fylgdi þessu að það var mikið að verkalýðum að sér þetta svolítið þegar maður fyrir að lesa svona ævisögur eða svona í sögun og svo framvegis að eitt í árdögum verkalýðshreyfingarinnar fyrstu, hvað maður segja
4 áratugina eftir aldamótin eitthvað svoleiðis, sko, þá ertu með fólk sem að hafði með sér svona í hugmyndaheimur þeirra úr sveitinni svolítið svona, hvað ég var að segja, húsbónda hollusta, ef þú getur, ef við megum nota það orð. Og þegar þú ert með svona lítil fyrirtækin á Íslandi alltaf voðalega lítil, það nánd við kapitalistan og milliliðurinn kannski verkstjórinn eða eitthvað sem frændi kapitalistans og jafnvel sko frændi þinn líka og sem sagt þannig að það komin húsbóndahóllusta þarna inn í þetta, svo þegar þú ferð náttúrulega til sjós og svo framvegis að þá ertu með hlutaskiptaregluna og þar ertu komið með svona ákveðna húsbóndahóllustu líka gagnvart útgerðarmanninum og svo framvegis og þetta stóð náttúrulega verkalýðshreyfingunni lengi svona fyrir þrifum. Þú eigið sameiginlega hagsmuni með kúarðeinum. Það stutt í það að sem sagt að við erum öll í sama bátnum og við Íslendingar og þennan móral svona fékkst upp þegar að landhelgisdeilurnar voru og þar hundi göttunum og þá vorum við öll í sama báti, við erum öll ein fjölskylda og svo framvegis og þetta náttúrulega svona blekking kapitalismans auðvitað og vöru samfélagsins, þú ert frjáls, þú ert ekki bundin í jörðina og svo framvegis og þetta er bara viðskipta okkar á milli, ég ræði í vinnu og kaupi af þér þessa vöru sem vinnuaflíkt og borgaði fyrir það, þetta er frjáls viðskipti, ég ekkert að kúa þig og svo framvegis, þannig að það ákveðin tálsýn sem að fylgir bara kapitalismanum þarna og vöru samfélaginu og þess vegna það þegar við förum að hugsa að þegar maður fyrir að velta þessu fyrir sér þá það algjör undur og stórmerki að íslensk verkalýðshreyfing hafi náð því að verða svona skipulögð, verða svona sterk að það náist á 1-2 áratugum, svona í 2 hollum að það sem kallað að unionisera, það að segja að það bara allt verkafólki, allt launafólki komið í verkalýðsfélög og vinnur á kjarasamningi, þetta tekur svona 2,5 áratug að koma þessi í gang. Þetta algjör undur og stórmerki og áttaði á því að sko ólíkt í öðrum löndum þá var þetta ekki að kosta einhver mannslíf. Það líka mjög merkilegt sko, þú veist, sem að segir okkur líka það sko hvað nálegaðin mikil að sko kapitalistarnir þeir vorum ákveða mörg þó þeir var að lemja á Hannibal eitthvað fyrir vestana því að hann var kennari eða skólastjóri og tók að sér að vera formaður í verkalýðsfélagi, þá drápu mennan ekki sko, en ef þú fer til Svíþjóðar þegar menn voru að berast fyrir þessu, ég menna þá voru menn bara drepnir skilur í þessu velferðarsamfélagi sem við öldum að sé svona friðsælt eða eitthvað þess aftar. Þannig að þetta merkileg saga líka og þetta setur margt líka á okkur. Við erum svona friðelskandi þjóð og jari og þess vegna erum við öll svona í sama bátnum og allt það. Þannig að svona hugmyndafræði svona stemning að við séum eitt þjóðfélag, við séum ekki stéttskipt þjóðfélag og svo framvegis. Það svo margt sem að hefur stuðlað því að fólk hefur ánýttist þessari villukenningu, skilur þess vegna þetta náttúrulega mikið sjokk þegar að, hvað ég var að segja, þegar nýfrjálshyggjan vinnur, verkalýðsflokkarnir á Íslandi rjúfa öll tengsl við öll almannasamtök og stjórnmálamenn það allt í einu farið að tala stjórnmál og stjórnmálamenn eins og þetta sé eitthvað fag, skilur og verkalýðsforingjar, já, þeir með ekki vera á þingi og eiga helst ekki vera í pólitískum flokkum og eitthvað svona, sko, og þannig að þetta svona, hvað ég var að segja, tvistrast allt saman á sem sagt áratögnum fyrir aldamótin og svo ég tala nú ekki og eftir og svo sérðu hrunið 2008 og það sem að manni fannst einkennilegt, það sem gerðist þá þessi svo kallaða búsáhaldabylting ef við erum að horfa á hana að það sem vekur athygli við það sko, það var ekki þannig að verkalýðurinn hópaðist niður í bæ og síður hinn skipulögðu verkalýðshreyfing sem var eiginlega í andstöðu Akkurat, nákvæmlega og púað á Já, það var ekki það og þá svona púað á verkalýðsforustan á 1. maí og þá getur þú sagt, já, kannski áttu þeir það skilið en þetta segir svolítið hreyfinguna sem þarna var í gangi hversu tvístruðum var, stefnulausum var menn voru bara með kröfur sem að hljóðu upp á bónapartisma
Við viljum bara ráða fagmenn í ráðherrastóla og við viljum bara kjósa forsætisráðherrann beint og svo bara handpikkar hann ráðherra og jari og við þurfum að bara aðskilja framkvæmdavald og löggjavald og jari leggja meira áherslu á þetta sem bara ávís og svo voru menn með Evrópufón heldur að svona Evran og Evrópusambandi væri sko lausnin. Þetta bara var eitthvað svona skringileg krafa eitthvað svona bónupartisma. En þarna 2008 þá, svo ég noti aftur þetta hugtak fellur lögmættið og það náttúrulega gerðist í Evrópu í stríðinu og sem var til þess að víða lönd að náðu sósíaldemókratar völdum í samfélaginu af auðvaldsflokkunum og auðvaldið var þá veikt, búið að vera mikið legnabrunni og hafði ekki það afl til þess að berjast og gátu náði í gegn mikið mörgum af kröfum verkefnishreyfingarinnar, styttingu vinnuvikunar, frí aðgangur að heilbrigðisþjónustu og menntun og ódýrara húsnæði og þarfendur göttunum. Í hruninu 2008 þá fellur lögmæti stjórnvalda og það bara hægt að sjá það í mælingum að traust í Íslandi á alþingi eða ríkisstjórn bara dunkar. En það á við eiginlega allar stofnanir samfélagsins eða langflestar fyrir utan bara landhelgisgæslu og lögreglu og eitthvað slíkt. Og það sem að dunkar líka sko traust almennings á verkalýðshreyfinguna og með flokkakerfinu sem að fellur að þá traust fólks á alþýðuflokkana. Þannig að fólki sem úti á Austurvelli að það búið að missa trú á eiginlega öllum stofnunum samfélagsins eftir stríðsárana. Já. Og það engin valkostur, það engin viti, það engin áttaviti og þá komu upp svona alls konar hlutir eins og til dæmis þetta sem var enda komið áður að til að mynda stjórnmálaflokkar eru af hinu illa persónukjör en ekki flokkar. Já, við þurfum að skipuleggja hreyfinguna öðruvísi, við þurfum að hafa flatan strúktúr og enga formann og enga stjórnir og jari og eitthvað þvílíkt skiluru og þetta ákveðin bylgja sem að gekk sér auðvitað til húðar og hátoppurinn á henni svona fyrirbæri eins og Podemos sem að bara endaði auðvitað inn í bara björgum auðvarsins á Spáni, hvað sem var, þannig að við sjáum hvert það fór, skilur mig. Það nú leifar að þeim flokki inn í svona endurskipulögðu til vinstri við sósíaldemókratana. Og það kannski óvíst hvað verður Já, en Syriza heldur menn að væri líka til vinstri við eitthvað, hvað gerði svo þegar reyndi á, sko, veist, hvar voru þeir þá? Já, en búsáttarbyltingin, hún hefur svona einkenni, kannski ekki bylting, frekar, þessi leiðilegt að segja það, uppþótt eða mótmæli, sem eru þau, við viljum ekki þetta sem en hópurinn ekkert sammála hvað það kom í staðinn og þá verður svona glundróð ástand við erum svona á svona núllpunkti eitthvað segir, við erum bara að byrja á því að búa til nýja stjórnarskrá og við erum bara að byrja að reisa samfélagið frá grunni. Já, en sko það ekki þar með sagt að sko all launafólk fóru ekkert á hreyfingu, það voru ekki þúsundir manna mótmælandi út allt land, ég meina þú ert með eitthvað hávað en mótmæli nutu mikil stuðnings alveg rétt það alveg klart en svo skulum við gáa því hins vegar og ekki gleyma því að eftir hrun að þá náttúrulega kosin voru gömlu verkalýðsflokkandi kosnir og náðu meira hluta og mynduðu ríkisstjórn. Og það sem gerðist var auðvitað það að þessi ríkisstjórn, hvað gerði hún? Af hverju var til stjórnarandstaðan svona slöpp? Þú veist, Sjálfstæðisflokkur á vængbrotinn og verið stjórnarandstuð alla þennan tíma. Það var allt vitlaust inn í stjórnin og milli flokkana og Jóhanna talaði að smala köttum og eitthvað. Og ég man eftir því að menn voru að tala vel þessa stjórn, sko. Og ég var spurði einhvern mann sem ég hitti sem var svona innvíður í samfélkingu og svona, viltu nefna mér bara eitt mál þessarar ríkisstjórnar, eitt mál þessar ríkisstjórnar sem þess eðlis að ef að Sjálfstæðisflokkurinn hefði verið inn í stjórninni þá hefði það sprengt stjórnina
á þessu máli. Nefndu mér eitt svona mál og það var ekki hægt að nefna eitt einasta mál. En það fylgdi þessi ríkisstjórn bara stefnu Alþjóðagjaldeyrissjóðsins algjörlega út í hörgul sem að þýði það að við erum hér í innviðaskuld og ýmsu og akkur hafði Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn svona mikla trú á Íslandi og svona. Það var að því að sá það, ég menna, heyrðu, þeir eiga svo mikið eignum sem þeir geta selt, við getum alveg treyst þeim, það á eftir að selja Landsvirkjun og það á eftir að selja allar hafnirnar og það að selja flugvöllin, alþjóðaflugvöllin þarna og svo alls konar vassréttindi sem þeir geta selt. En Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn gekk ekki eins langt gagnvart Íslandi og til dæmis gagnvart Grikklandi. Nei, alveg rétt. Meðal annars út af því að hér höfðu sko hann meira þess að fjellst á það sem hann hafði aldrei fallist á áður að hækka skatta á fjármagn, setja á auðlegðarskatt af því að það var nýbúið að leggja eignarskatt og hækka fjármagnstekjuskatt og hækka tekjuskatt fyrirtækja. Ástæðan var náttúrulega svo að Íslendingar höfðu farið svo langt í því að fara með þetta niður að jafnvel sko Alþjóðagjaldeyrissjóðnum hún blöskraði ekki þótt þetta hækkað upp. Já, það er eina ástæðan, en svo er bara annað, þetta er náttúrulega bara lítið samfélag og bankarnir voru bara látnir fara á hausinn, skilur við? Og fallar á útlendinga. Já, og voru bara látnir fara á hausinn og þá er spurningi, sko, þetta er ekkert annað, hjá Alþjóðagjaldeyrissjóðnum var þetta ekkert annað en bara ákveðið svona raunsæi, þú færði ekki að þjarma þannig að þessari litlu ökonomi að þetta verði bara einhver auðun. Ég meina að þú þarft að greiða fyrir því að þetta verði gróðavænlegt svæði, þetta verði eitthvað markaður og eitthvað slíkt, sko. Þú veist, og þess vegna gengur ekki nógu langt, gengur ekki eins langt, það er bara vegna þess að það var ekki út af því að þeir væri eitthvað svona líknafélag eða eitthvað góðmennska, heldur bara alveg kalt mat, sko. Stefna þessar ríkisstjórnar var að mörguleyti bara að reisa við það sem áður var og það sem er kannski athyglisvert í þessu er að það voru engin sem að maður geti kannski kallað vinstri sjónarmið. Þannig var fólk, við vorum með inn í hrunin okkar sem var bankarhrun, var svona subprime krísa, það sem að hafi verið ofþaninn húsnæðismarkaður og fólk sem að kannski undir venjulegum kringumstæðum hefði ekki átt efni á að kaupa hús og ekki eins stort og það gerði. Gat gert það vegna þess að vextir voru bara með enga, voru engir, þú gast ekki erlend lán og eitthvað fleira. Þannig að þegar hruni verður, að þá missa margar fjölskyldur húsnæði sitt. Þannig að ennþá verið að deila hvað þetta er, en ég held að það sé svona 10.000 fjölskyldur sem að verða fyrir gríðarlegu fjárhagslegu áfalli. Það voru eiginlega engar tilhneigingar hjá ríkisstjórninni að verja þennan hóp sem að gæti verið þá sjónarmið svona stéttarleg sjónarmið fyrir þá sem að standa veikast, né þann sem að í eftirleik hrunsins, það sem að fólki misti húsnæði sitt og fór yfir á leigumarkað sem að ofstandist bara strax 2010-2011 skaust upp húsnæði. Það var engin tilhneiging, þannig að það voru engin svona stéttarleg sjónarmið í því hvernig hún brást við hrunum. Absolutt engin, nákvæmlega engin. En það er náttúrulega samfélkingin á þessum tíma alveg svona komin inn í svartólblerismars í raun og veru, bara alveg eins og breski verkamannaflokkurinn, að bara taka að sér hlutverk íhaldsflokksins í raun og veru með svona bara einhverju vinstri frösum eða ekki einu sinni vinstri frösum. Verðum að láta lögmál markarins ná fram, svo að 10.000 manns missi heimili sitt. Já, og þannig að samfélkingin komin þangað og var komin þangað. Nú, vinstri grænir eru náttúrulega, þú veist, það er ekki sósíalismi eða ekki verkalýður eða eitthvað, heldur er þetta svona einhver svona kosningabandalag, skilur við, það sem að er búin til svona einhver hugmyndafræði, já, við erum svona kvenréttindaflokkur og við erum svona umhverfisflokkur. Þetta var svona til þess að höfða til þeirra sem eru á höfuðborgarsvæðinu, en svo erum við náttúrulega þessi landsbyggðarflokkur, þar sem við kölluðum í gamla daga þjóðlegu sósíalistarnir sem voru svona framsóknar alþýðubandalagsmenn. Holdgerfingur þess eru þetta Steingrímur, skilur mig. Og einhver hefði viljað sett fríðarmálaðna, en þau voru bara ekki á dagskrá stjórnmálanna. Nei, þau voru ekki á þau voru ekki á neinni dagskrá og þú veist, ekkert slíkt í gangi. Þannig að vinstri græn eða gamla alþýðubandalagi tapar
allri sinni ímynd og öllu sínu, ef ég má nota þetta ljóta orð, identitet sko, að þetta identitet bara hverfur. Sem róttakari hluti í verkalýðshreyfingarinnar. Já, og það er raddir sko, við slum bara, ekki það að þetta hafi verið einhver liðsmenn, þetta er bara þessar raddir bara hverfa. Ja, það er hægt að stilla því upp þannig að þetta er raunverulega þessi grein, það má rekja hann aftur til átaka í Dagsbrún á 7. og 7. áratugnum þar sem að allaballarnir sem að seinna urðu voru raunverulega berjast við sameiginlega lista sjálfstæðismanna á Grata. Já. Til þess að átta sig á því hvað VG í sögunni ætti að vera svona róttækari armur við hliðina á krötunum. Já, ætti að vera það og við getum farið enn lengra aftur og menn alltaf að reyna að finna skýningun á því hvernig stendur að við vorum með alþýðuflokk og svo vorum við með svona helviti sterkan kommunistaflokk, helviti sterkan stalinistaflokk, hvernig í djöflinu stóð á þessu, segja menn sko, sakfræðingarnir og ofta veltaðis fyrir hvernig skýringin á þessu og náttúrulega íhaldi útskýrir þetta með rússagullinu. En rússagullið er ekki skýringin. Þegar þú ferð að skoða þetta nánar og þá er ákveðin staða komin upp á 3. áratugnum í baráttunni til þess að festa verkalýðsfélög í sessi og tryggja samningsrétt alls launafólks. Það var ákveðið hlé í þessu og alþýðuflokkurinn og alþýðusambandsforustan var svona að byrja á því að reyna að halda aftur af hreyfingunni svolítið af því hún þurfti að gera svona málamiðlanir við Framsókn og svona til þess að komast í ríkisstjórn eða eitthvað þess áttar. Ungu kommunistarnir á þessum tíma höfðu töluvert verkalýðsfylgi og voru tengdir verkalýðnum og í raun og veru vex kommunistaflokkurinn langt umfram í raun og veru það sem hann átt að gera vegna þess að hann tekur að sér þeir taka að sér þessir ungu menn að ljúka þessu verkefni út allt land að unionisera eða setja fólki í verkalýðsfélögin og tryggja samningsréttin. Þetta er skýringin á því, en engin hugmyndafræði, þetta er skýringin á því hvers svona stalinistaflokkurinn verður svona sterkur á Íslandi og hvers vegna honum er sýnd þessi mikla hollusta í gegnum þykkt og þunnt, sem sagt kommunistaflokkurinn, sósíalistaflokkurinn og alþýðubandalagið seinna. Það liggur í þessum arfi og við getum sagt það að leiðtogarnir þarna, ég meina þeir áttu þetta fylgi skilið, þú getur orðað þessi svo, af því að þeir leystu þarna ákveði verkefni stéttabaráttunar, skilur, en þetta var ekki þannig að eins og bara helmingu verkalýðsstéttarinnar á Íslandi væri svona stalinísk eða eitthvað þess áttar, það var náttúrulega ekki það og svo megum við auðvitað ekki gleyma sko menningarframlaginu sko, sem að með hjálp rússagullsins og allt það skilur að þá var menningarframlagi býsna stórt að þessari hreyfingu og það getum við til dæmis lært af henni ef þú ætlar að byggja upp flokka þá er þetta ekki bara að byggja upp eitthvað liðsafla sem safnar atkvæðum og svo framvegis heldur ertu líka að búa til menningarlegt umhverfi. Það er að vera að búa til heim fyrir verkalýð til þess að ganga inn í því hann getur ekki lifað í heimi þú ert með öll áhuga leikfélögin, þú ert með alla kórana, þú ert með sko íþróttafélög, þú ert með leshópa eða lesringi eða eitthvað þess að. Svo ertu með Halldór Laxness og Þórberg og Steinar og Jónas og Göllum. Alla þessa góðra skilur og sem að er líka býsna merkilegt sko. En hvað gerir svo eftir hrunið þegar við erum komið með þessa flokka og það er engin tengslu verkalýðshreyfinguna, þá hún er orðin svona eitthvað alveg trénað bírókrati sem að kom svo vel í ljós til dæmis í framboðinu til Eflingar þegar Sólveig Anna og kompani bjóða fram gegn forystunni þar að sko þá er það alveg stórkostlega fáránleg staðreind skilur að þú veist það getur einhver staði bara upp það er engin sko það er ekkit fólk á einhverju saklegri hreyfingu þú stendur upp og ákveður bara að bjóða fram sko og þú nærð því að fella þessa stjórn og hún fær alla atkvæði þeirra sem að sko skipuðu allt trúnaðaráðið að sko þann fjölda þetta var ekki neitt þessi greitu atkvæði með forystunni sem var felld það er bara starfsfólk félagsins og þeir sem voru þegar í einhverjum embættum á vegum félagsins eða eigðu það að komast í einhverja slíka þægilega stöðu örfáa mannisk sem að sýnir það að félagið var náttúrulega algjörlega steindautt sko
og ég er hræddur það að mörg önnur félög sko út allt land og eftir greinum og svo framvegis séu eða hafi verið bara stödd á svipaðan hátt sem sagt fyrir 10-15 ára síðan og séu jafnvel enn. Nálægð baráttunnar við verkalýðin ekki svo sama og var þegar kommunistandi voru að byggja upp. Nei. Það sem það var eiginlega upp á líf og dauða að það verði skipulögð hreyfing til þess að tryggja mér eitthvað því að tókum dæmi að því að þetta væri vinnufólk sem var að koma í bæinn. Það kom náttúrulega eignarlaust og réttindalaust í bæinn. Og allt sem að það fekk að það var byggt upp á sósíalískri verkalýðsbaráttu. Já, en svo sérðu líka að ef þú berður þetta saman bara 1980 eitthvað þegar menn stóði í verkföllum eins og BSIB verkfall og svo framvegis þá getur þú lesið bara hvað menn voru að segja í mokanum og hvernig menn töluðu í fjölumennum og svo framvegis þá var staðan ennþá þannig að það var svo sem ekki tiltökum mál, það var ekki eins og þjóðin væri að fara bara fram af heljar þrömið eitthvað þó það væri verkfall og jafnvel mikill fjöldi manna í verkfalli sko, þú veist, það var ekki þannig en sjáðu hvað gerðist þegar að Efling vogar sér bara að fara í verkfall á sínum tíma fyrsta skipt sem þau gera það bara trillist allt og krafið þess að það verið sett lög sem auka völd ríkissáttasemjara til að stoppa þetta. Það var bara eins og bara einhver terrorista aðgerð hefði verið sko heppnast eitthvað sko. Þú veist, þannig létu menn bara fréttablaðið, allir leiðara höfundar og menn í spjallþáttum í útvarpi og ég veit ekki hvað og hvað. Og haldið fram að verkfallið var ekki til þess að bæta kjör félagsmanna, heldur til að riðla þjóðskipulaginu, ég held að það hafi verið í mokkanum skrifað það, sem er bara bylting. Já, til þess og svo þeir sem að verkafólkið í félaginu kaus til forustu að þetta var bara litið á þetta sem eitthvað trillt fólk sem ekki væri heilt á geði og það væri með einhverjar svakalegar hugmyndir sem að væru stórkostlega hættulegar og nálguðust að vera landaráð eða eitthvað þess áttar sko. Og þá séu hvernig var hægt að tala svona? Það þýðir það þetta árin og undan eru bara algjör eyðimörk, svona hugmyndafræðileg, hvað ég að segja, eyðimörk. Þannig að sko málstaður og bara orðfæri sem að snýst bara lífskjör almennings. Ég ætla ekki að taka sterkari orða en það. Lífskjör almennings í staðin fyrir að segja stéttalega hagsmuni verkalýðsins. Bara lífskjör almennings, bara orðfæri sem á heima í umræðum það. Og hún var bara tabú í rauninni. Það var búið að gangast inn á... Og þá þurfum við ekki að vera hissa á því hversuna svona vinstrið þegar að sósíalistaflokkurinn er stofnaður 2017, skilur við, þegar að það er gert að sko hvað einhvern veginn 10 ár frá hruni að það hefur hrunið og ólgan eftir það skilaði sér ekki í einhverju svona skipulögðu vinstri félagshyggja stéttalegt eitthvað skilaði sér ekki í einhverju skipulagsformi eftir þetta. En stofnun Sósíalistaflokksins líka með því að tala endurreisn verkalýðshreyfingarinnar þann sama dag var náttúrulega vísun í þessa grein sem að má rekja úr uppbyggingu verkalýðshreyfingarinnar fyrir miðja síðustu öld og síðan svona verkalýðsbaráttu á vettvangi stjórnmálana sem að nær alveg fram á 8. áratuginn við til dæmis sigur A-flokkana 78 kemur í kjölfarið á miklum óróleika á vinnumarkaði, mikið af verkvöllum og annað slíkt. Þannig að stofnun Sósíalistaflokksins vísa svolítið í þá grein með svona að halda því fram að sá armur sem að kannski var inn í Alþýðubandalaginu, það hefur verið þar, það hefur verið kommunistar og sósíalistar og Alþýðubandalagið, að þegar það kemur að uppstokkuninni á vinstrivægnum 99, þá fer hluti inn í samfélkinguna bara og gengst inn í hægri kratismann. En hinn hlutin, hann fer inn í og er raunverulega ekki með nægt afl til þess að koma fram sem svona sósíalískur flokkur, heldur birtist eins og þú ert að segja sem kosningabandalag feminista, friðarsinna, umhverfissinna og svo jafnaðarmanna eða ég veit ekki hvernig félagshyggju fólks það var þeir mikla orða og þá er það að því að sá grunnur sem að var í flokknum var þá frekar það sem var kallað framsóknarkommar eins og Steingrímur Jóð
frekar heldur en Ögmundur Jónasson sem að kannski kemur innan úr róttækari hluti af verkfallshreyfingarna sem að þá var, sem að þá hafði eiginlega fundið sér farveg meðal opinberra starfsmanna. Af því að það var bara styttra sig að þeir fengu verkfallsréttinn og þeir voru bara á því tímaskeiði uppbyggingar verkfallshreyfingar sem að gata af sér bara meiri róttækni og meira starf og hvassari orðræðu. Já, ég held að þetta sé alveg rétt greining hjá þér og þess vegna þetta líka þannig þegar þú fer að hugsa að sko Ögmundur svona ljóti andarvangin allan tíman. Hann rúmast alla í VG. Já, hann það og leið og eru bara komin í ríkisstjórn og eitthvað sko þá bara sverfi bara til stáls og honum ekkert líft þarna vegna þess að það eru bara einhver önnur sjónarmið sem eru ofan á og allt það sem að sýnir. Þannig þegar hann loksins verður vinstristjórn á Íslandi 2009 að þá allt vinstri dautt úr þessu báðum. Akkurat. Það skal enginn undra að þessi flokkar hafi gert annað heldur en að taka bara við. Þess að þeir réttlæti sig við að ef að sjálfstæða, þú nefndir að ef eitthvað sem að sjálfstæðarflokkurinn hefði sko stigið frá borði, ef eitthvað svona það róttækabreitingar að hann hefði ekki látið sig hafa það í samningu við annars flokks, að það má líka orða það þannig að þannig eiginlega enginn, það ekkert gert sem að raskar því samfélagi sem hafi verið byggt upp á ríkisstjórnum Davíðs Oddssonar frá 1990. Nei, bara kraftahlut, það ekki hreyft við kraftahlutvöldum stéttana ef við getum orðað þessu svo. En þeir segja líklega að ef að sjálfstæðarflokkurinn hefði verið þarna, ég tala ekki einn eða með Framsóknarflokknum, þá hefði verið gengið miklu harðar gagnvart öryrkjum og þá hefði verið ennþá meira skorið niður í heilbrigðiskerfinu og þá hefði innviðirnir fengið farið enn verð og þá hefði farið grískaleið. Sem hins vegar ekkert víst að hefði gerst sko. Það, þú veist. En svo getum við velt fyrir okkur sko að hvernig stendur á því sko að það myndast ekki svona einhver hreyfing til vinstri eða eitthvað, skilur við, á þessum tíma eftir hrunið, eftir þessa stjórn eða eitthvað slíkt sko. Og þá þarf maður auðvitað að hyggja að því að við erum auðvitað að tala hvað ég á að segja, fjölda hreyfingar. Ég meina ef það kom upp vinstri samtök, annar vinstri flokkur eða eitthvað, að þá byggist það auðvitað á því að einhvern fólk sé á hreyfingu. Þú veist, breiði fjöldi sé á hreyfingu, ekki bara einhverjir, fáir lepjandi reykvíkingar sem eru voðalega róttækir eða eitthvað þess áttar, sko, það er ekki þetta byggist ekki á því. Og hér þá þurfum við að hafa það í huga sem við erum meðal annars að sjá núna að mínu mati að sko launafólkið, þeim breiði fjöldi, skilur við, hann leitar ekki til, hvað ég var að segja, við höfum bara reynsla af þessu, gömlu vinstri samtökin og allt það, ítur vinstri hérna í gamla dag og svo framvegis, sko verkalýðurinn lappar ekkert sko þangað af því að þeir eru róttækastir og með bestu stefnuna og svo framvegis. Þeir verða að hafa náttúrulega afl til þess að breyta kjörum mínum, segir verkalýðurinn. Ringdu bara í mig, Pétur, þegar þú ert búin að gera eitthvað, þannig ég geti haft trú á þér. Nákvæmlega. Ég meina, ég hef nógu með mitt líf að ég hefur ekki fórnað mér og fara að selja neistan fyrir út að ríki með þér. Akkurat. Mér vantar kjötfars í kvöld. Já, og þetta var það sem að Ted gamli Grant, trotskíist í Bretlandi, var að reyna að segja mönnum þegar að þeir voru eftir síðari heimsstyrjöldina, þá heldur menn bara að það var að koma að kreppa eins og eftir fyrir heimsstyrjöldina, voru lengi átt að segja á því að það var bara þensla að fara í gang og Ted Grant var fyrstur átt að segja á því, byrju, það er engin krísa, hvaða vitleys er þetta? Ég menn það er aukin atvinna og það hafa skapast meiri fjárfestingamöguleika fyrir kapitalið og svo framvegis og þá er það að menn fara út í það, alltaf að fara að stofna svona litla klíku til þess að undirbúa einmitt það var að koma einhver svakaleg krísa og bara einhvern byltingar ástand og menn eruðu að vera með skipulega og tilbúinir til að grípa inn í það. Það sem Ted Grant sagði, hann var það, þetta gerist ekki svona. Þegar að verkalýðurinn fer á hreyfingu, þá gerir hann hvað? Hann sækir inn í sín hefðbundnu samtök, hann sækir inn í samtökin sem hann á. Verkalýðsfélögin sín, verkalýðsflokkin sín, fyrir að kjósa hann og svo framvegis. Hversu afbaka sem þetta er? En hann raunverulega í dagsins sá að verkalýðurinn upplifði ekki að eigi þessi samtök. Nei, akkurat. Hann er bara gestur og fundi í verkalýðsfélaginu sínu þar sem að forustan er upp á sviði með eitthvað pródúsur og fund og tiltekið erindi. Hvernig stendur á því að
verkalýðurinn, hluti hans, býtur á þetta agna kjósa jafnvel popúlista, hvernig stendur á því og þá sérðu það, eða þá sjáum við það í hend okkar. Það sem útskýrir þetta þetta heimilisleysi launafólksins, skilur við. Þá ekki lengur verkalýðssamtökin, þetta einhverja bírakuratísk apparat, flokkarnir þeirra í bullandi stéttasamvinnu og taka þátt í útvistun og einkavæðingu og niðurskurði og núna að kaupa vopn og annað í þessum túr. Og sko það ekki hægt að bæta eitthvað lífskjör og svo framvegis en þú getur fundið sko 70, þú getur fundið marga milljarðar til að kaupa vopn fyrir og þá spyr miðflokkurinn ekki hvernig það ætlaði að fjármagna þetta. En ef þú ætlar að bæta kjör öryrkja þá ertu alltaf spurður að því hvernig þú ætlar að fjármagna þetta. Skilur við? Ok, þannig að skýringin á því hversana fullt af launafólki eða verkafólki fyrir að styðja sko populíska flokka að það náttúrulega aðal skýringin vanmáttur verkalýðssamtakana og hvernig þau eru orðin, skilur við. Hversu varanleg þessi stuðningur og hversu hotlusta þessara kjósenda eða þessa fólks við Nigel Farage og Trump og svo framvegis það, við eigum eftir að sjá það. Ég meina, Trump þarf að skila vörunum, hann þarf að standa við loforðin og hann ekki farin að gera neitt af því ennþá, sko. Það enginn farin að finna fyrir því. Nei. Þannig að það spurning hvað verður það? Það líka nýverið byrt kosningaransóknin sem ágætis rannsókn á svona hegðun kjósenda og ýmsu öðru að það eru 50% kjósenda sem skiptu flokk á Íslandi. Þannig að í einu populíska ástandi að þá náttúrulega kjósendurnir bara hlaupa eins og hausleysrænur. Já, þetta alveg svakalega mikill fjöldi af kjósendum. Þetta held ég og þú sért ekki að finna í öðrum löndum. Nei, en ég held að samt að tilnýgin geti verið sko svipuð. Það sé meira svona flögt á milli valkosta. Eins og að þú nefndir sko Nigel Farage og Boris Johnson og Corbyn náði 40% hann á tímabili, Boris Johnson fór yfir það, Nigel Farage núna með meira fylgi heldur en íhaldsmenn. Það augljóslega rosaleg svona sveifla. En Starmer sko getur mynda ríkisstjórn að hann fekk ekkert meira fylgi hann er ekki með kjörþátt. Nei, en hann fekk ekkert meira fylgi heldur en Corbyn fekk á sínum tíma. Miklu minna sko. Fyrri kosningarna 2017 ekki á Corbyn, þá fór hann yfir 40 en svo galt hann afhróð í seinni kosningunum sem eru ýmsar ástæður fyrir því. En þá vorum við komin að spurningunum það sko, hvað eiga ítur vinstri? Má ég aðeins spyrja því ég nefndi Corbyn að það kom hann í kringum hans kjör og það var verkamannaflokkurinn ákveð að gera hann að formanni sem bendi nú til eitthvað svona endurmats innan verkamannaflokks við erum að yfirgefa nýfrjálshyggjuna, Tony Blair og Gordon Brown og þeim sem eftirfylgdu. Nú ætlum við að velja Corbyn sem nú alltaf staðið á sínu sko undan 40-50 ár. Þannig þetta ekki flautuþyrill. Þannig að þeir vissu nákvæmlega hvað þau voru að velja. Kannski töldu þeir að það væri betra að hafa róttakamann í fórustunni sem að hægri menninni myndu halda aftur að, ég veit ekki hvort það var eitthvað svona hugsun, en líklega var það bara þrá eftir eitthvað svona endurnýjun. Hún birtist líka þótt að sé alltaf erfitt að taka sko demokrataflokkin í umræðum vinstrið, að þá það bara einfallega vinstrið sem boðið upp á í Bandaríkjunum. Að þar kemur Bernie Sanders með svipað erindi og alkurat sama típan. Hann búinn að segja það sama í 40 ár. Ég held að þú getur hlusta á sko ræður sem hann hélt fyrir 50 árum og hann síðan nákvæmlega sama í dag. Það bara engin munur. Að þeir ná okkur svona bylgju og það virðist vera að vinstri síðan ná áttum einhvern veginn að leiðin út náttúrulega að hafna nýfrjálshyggjunni. Fara að tala aukna misskiptingu í samfélaginu, við erum að laga aftur skattkerfið, ef við ætlum að laga hrörnun innviða og við ætlum að ná, ef við ætlum ekki að missa sko velferðarkerfið, þá verðum við að bakka aftur fyrir nýfrjálshyggjuna og laga samfélagið okkar til þess tíma að þeirra var svona meira og minna samkomulag í samfélaginu, við værum á leiðinni til aukins jafnvægis og þetta voru þeirni ríku sem að vildu það ekki. Þeir eru bara að beygja sig undir þann samfélagssáttmála. En síðan reiði þessu þessir menn til hátt
smá stund, kannski 3-4 ár. Og svo kemur bara í ljós að það sem þeir voru að reyna að gera í gegnum stofnanir sínar, eins og verkamannaflokkin, Corbyn gat það ekki. Og honum var bara hent. Og sama með Bernie Sanders, hann var eiginlega neyddur til þess að semja sig frá framboði. Vegna þess að í stofnununum sem þeir voru að reyna að breyta, þær voru bara svo langt genglar að það var ekki hægt að endurnýta. Ok, sko, Bernie Sanders náttúrulega, í fyrsta lagi náttúrulega er ekki sósíalisti, þó hann hafi verið að segja marga tók hennar fyrirvara með en hann ennþá í dag, er hann sá sem er að reyna að búa til í samfylkingu gegn fasisma í Bandaríkjunum. Hann er að reyna að búa til orðræðuna sem getur verið raunveruleg andstaða við Trump að meðan aðrir í demokrataflokknum eru bara ekki vinnunni. Hans ferill er, þetta er bara mjög einfalt. Ég meina, hann er bara toppur á því og talsmaður þessa venjulega sem við höfum séð í demokrataflokknum bara í áratugi sem bara eins langt aftur eins og lengra aftur en elstu menn muna og það er aftur það eins og menn segja eins og sagt hefur verið demokrataflokkin. Demokrataflokkurinn er kirkjugarður allara framsækina hreyfinga í Bandaríkjunum. Það er alltaf leiddar inn í demokrataflokkin. Það er bara spurning hvaða leiðtogi sem að rís upp og reynir að fá fólk til þess að kjósa mig eða eitthvað stendur fyrir það og Bernie Sanders stendur bara fyrir það. Okay? Og þetta er bara hinn armurinn af þessum eina stjórnmálaflokki sem er í Bandaríkjunum. Þetta held ég sé ekki sambarlegt. Ef við tókum Corbyn sko, þá held ég að við séum með pinkulítið annað. Þú lýsir þessu svolítið, ég held að það sem þú þarf að taka tillit til í sambandi við þá hreyfingu er það, í fyrsta lagi, það er náttúrulega hefur alltaf verið vinstri armur í verkamannaflokknum, skilur við. Svo er hægri armurinn sko, stýrir öllu og svo fræðins og er í ákveðinni kreppu þegar hann kemur fram á sjónarmiði. Þannig að það er ekki samstaða hjá hægri arminum í verkamannaflokknum. Annað sem er í gangi er það er ákveðin róttækni hreyfing í gangi þó hún sé ekki út allt þjóðfélagið eða sé ekki svona á gríðarlegu massaskala en þó róttækni hreyfing sem þýðir það að fólk sko hópaðist inn í verkamannaflokkin. Við þurfum átt okkur á því þegar Corbyn fyrir að stefna að því að bjóða sig fram sem formaður og þeir sem er í kringum hann að sko það laðar fólk inn í flokkin þannig að það er að koma nýtt fólk inn í flokkin sérstaklega sérst ungt fólk og svona hópurinn sem að ég styð í Breitlandi sem heitir núna Revolutionary Communist Party sem að héta áður International Marxist Tendency og var kent við blaði Socialista Píl sem heitir núna Kommunist og þeir ákvaða það, nú köllum við okkur bara kommunista, við ætlum ekki að fara að breyta, við ætlum ekki að fara í felum með það að þessi vinstri samtök sem eru svona ítur vinstri samtök, þau gera annað en það sem að til dæmis Socialist Workers Party gerðu, ég tala nú ekki sko mínir gamlu sko félagar sko sem er ekki neitt sko, ekki neitt, þeir geta ekki einu sinni gefið út blað sko, hvað þá verið með ykkur á bókavislun, Socialist Workers Party getur það þó, en sko þessi hreyfing í kringum Corbyn fer alveg fram hjá þessum tveimur samtökum. En ekki fram hjá International Marxist Tendency. Hvernig stendur á því? Jú, það er vegna þess að þau fylgdu náttúrulega stefnu Ted Grant. Þú átt að vera það sem að fólkið skilur þannig að þau eru starfandi innan verkamannaflokksins, hafa aldrei gefið það eftir og í gamla daga til dæmis þá voru þeir fulltrúar verkamannaflokksins í ríkisstjórninni í Liverpool og voru í forustu fyrir því að fella Thatcher sem að snerist þarna heimilisskattin, nefskattin á hvert heimili og það verður bara heil borgarstjórn að berjast gegn þessu og svo framvegis. Að þessi samtök að þau eru þáttakendur í Corbyn-hreyfingunni á hvaða forsendum? Jú, á þeim forsendum að menn sögðu eða þeir sem að þarna fóru fyrir, þeir sögðu, býtu, svona þróast hreyfingin. Já, býtu ekki, jú, Corbyn er vinstri sósíaldemokrat, ég meina hann er engin byltingar sem að marxisti, hann er það ekkert en það nú munur á honum hins vegar ég held að hann hafi ekki haldið því fram sko
Nei, það hins vegar munur á honum og mörgum öðrum sko vinstri krötum að þetta strangheiðalegu maður og það ákveðin prinsip sem hann hefur aldrei gefið eftir. Hann hefur alltaf verið á móti öllum heimsvalda stríðum og aldrei gefið neitt eftir í því til dæmis. Hann hefur alltaf stutt alla verkalýðsbaráttu og svo framvegis. Hann hefur aldrei klikkað þar, allt í lagi. Þannig að þessi samtök fara með í þessa hreyfingu án þess endilega að vera að ýta undir svona tálsýnir það að þetta muni bjarga öllu eða eitthvað því. Þetta er alveg þáttakendur í þessu. Það er alls konar baráttumál sem að voru þá sameiginleg í þessari hreyfingu sem hún vildi berjast fyrir, passa upp á samningsréttin, gegn rasisma og svo framvegis. Skrúfa ofan af allri vestu einkavæðingunni, ná járnbrautunum aftur og vatninu. Akkurat. Sem að voru vinsæl kosningalofur þjóðanum í fyrir kosningunum. Nú, hægri ármennin í verkamannaflokkun nær vopnum sínum, getum við sagt, og hvað nota þeir fara að nota fara að saka Corbyn og fleiri antisemitisma eða einhverja sem styðja hann byrja þar og svo strúktúr verkamannaflokksins svolítið skrítinn að það þetta svona reka fólk einhvern veginn og taka í burtu stjórnir í einhverjum æskulýðssamtökum og afnema þær bara og ef þú ert þingmaður þá bara þetta fristaði úti, þú ert ekki í flokknum lengur og svo framvegis. Þannig að þeir geta beitt alls konar svona bolabröðum og fara að gera það. Og fólk náttúrulega sem að studdi Corbyn, að hann fer að reyna að bjarga sér og kannski stendur ekki nógu fast á sínu og fer að gera málamiðlanir við þetta fólk. Kannski ekki beint hægra liðið, heldur gera málamiðlanir við þá sem vildu gera málamiðlanir við hægra liðið. Og þetta náttúrulega kannski skýringin á því af hverju hann fellur á endanum. Kannski það sérstakt af því að þetta á svona eftir Brexit árunum og flokkurinn eiginlega ófærum að vera með skýra stefnu. Akkurat. Það ekki hægt að búa til samkomulag. Akkurat. Kannski vegna þess að stemmingin var bara þannig að forseta voru ekki þannig, en það bara var ekki hægt held ég. En hvernig komu þessi litlu samtök sem voru bara pínulítil, hvernig komu þau út úr þessu öllu, hvernig komu þau undan þessu öllu? Þetta einu samtökin, svona ídur vinstri samtökin sem á Bretlandseyjum sem í raun og veru hafa vaxið og þar sem þegar sé myndir á fundum og svona, þegar ég sé myndir af gömlu flokkonum sem að maður leit til hérna í gamla daga og svo framvegis og Social Workers Party í Bandaríkjunum, sko, það enginn á fundi þar sem að yngri en ég, sko. Þetta allt fólk bara einhvern veginn 60-70 ára, skilur við, og þetta að sjá líka hjá mörgum af þessu flokkum. Þegar sér myndir af fundum á þessu, þá þetta allt svona ungt fólk, þetta fólk svona 25, 30, 35, þetta allt fólk undir 40, sko, skilur, meir og minna og þeir ákveða það að skipta nafn og eitthvað svona og kalla sér bara flokk þegar þeir sáu fram á það, heyrðu, við erum bara orðin 1000 við erum komin með 1000 félagsmenn og býttu við, sko, aðildarskilirinn að þessum flokki þannig, skilur, að 1000 helviti margir og þá erum við komin að þessu, sko. 1000 ekki margir, sko, nei, það bara krækibæri helviti. Nei, það bara krækibæri helviti. Það svona svipað og bara, það verður að koma fyrir á einum sófa, talandi sófakoma á Íslandi. Alveg hárrétt. Og svo fyrir til Bandaríkjunum og tekur Democratic Socialist of America, það eru 30.000 manns, það þýðir það samanbæri við Ísland, það eru bara eins og það var 30 manna flokkur hér. Já, við þurfum að hafa þessi stærðarhlutvöld alveg á hreinu. En það sé ég bara að segja að það sko mannaflinn, 1000 mann sem absolutt stærð af virkum félagsmönnum sem eru bara virkir ósfæðist. Þeir geta staðið undir bókaútgáfu, þeir geta staðið undir áróri og svo framvegis. Fjórir sófakomar í íbúð og grettisgötu geta ekki. Svo buðu þeir fram í síðustu kosningu og buðu þeir frambærilega unga konu, þeirra Sönnu Magdalenu að mínu viti, Fiona Lali, sem að fór þar í einu kjördæmi og stóð sér bara afbúra vel og fekk bara fullt af atkvæðum. Það náttúrulega ekki, þessi kjördæmi voðalega lítil. Þannig að, sko, og þá þetta fær mann til að hugsa hvað á ídur vinstri að gera á Íslandi, skiljum, hvernig á það að skipulega sig, í hvað formi getur það verið? Já, áður fyrir þangað, það var aðeins þessum einkendi bæði Corbyn og Sanders sem að mér finnst alveg óvægt að taka saman, þó svo að með öllum fyrirvörum að það ekkert vinstri í Bandaríkjunum. Að það var hérna svona í kringum Bernie var svona
bylgja frá Occupy Wall Street og mótmælunum gegn hérna G7 og eitthvað fleira sem að einhver leyti fylgir honum. Þannig það hérna svona sveifla yngra fólks sem í kringum hann og hann verður svona hálfgerð popstjarna gamli maðurinn og enn frekar Corbyn sem með momentum. En þetta þá hreyfingar sem eru sprottnar innan úr borgunum og það sem svona velmegandi efnahagslíf innan úr London og innan úr austur og vesturströnd Bandaríkjanna sem býr kannski við allt annan raunveruleika heldur en miðja Bandaríkjanna eða riðbeltin í norðri og þannig að sko svo trú á því að það væri einhvern veginn svona breyting sem að var kannski svona myndi á 68 eða eitthvað, það væri svona hugmyndaleg breyting sem að væri eða lífsafstöðu breyting sem að væri undir með merkjum sko róttæks sósíalisma eða bara sósíalisma, eða máttum orða sósíalisma í Bandaríkjunum. Einhver leyti að þá fjara þetta út. Já, sko, ég vil koma með eitt komment á þetta sem þú ert að segja, vegna þess að ég held að þetta sé, þú veist, jú, þú ert að lýsa bara ákveðinni bylgju og hún fjarar út af einhverju hluta vegna. Sko, ég held við þurfum að hafa það í huga þegar við horfum þannig til Bandaríkjanna og þú minnist einmitt á borgurna við betur megandi og svo framins. Sko, þegar við sjáum það, við hefum sjáð þetta bara í gegnum áratugina og bara alveg aftur á sko 19. öldina að þegar að sko verkalýðshreyfing rís eða róttæk sósíalistisk hreyfing rís eða eitthvað slíkt sko, getur farið í rússneska keisaradæmið undir lok 19. aldar, þú getur farið í Þýskaland bara á seinni part 19. aldar eftir miðöldina og þú getur farið til Frakklands og svo framins. Það sem þú sérð það að fyrstu sprotarnir af slíkri vakningu sem að tekur á sig eitthvað pólitískt form, það eru mjög gjarnan stúdentar, skilur, það eru stúdentar. Og svo kemur verkalýðurinn á eftir. Þarna erum við að tala eða ekki, stundu kemur það bara ekki. Akkurat, það var það sem ég ætla að bæta við. Með öðrum orðum það sem við erum að tala hérna þarna erum við ekki að tala hérna breiðu hreyfingu í öllu samfélaginu, vegna þess að stúdentar hafa þannig stöðu í efnahagslífinu og strúktúrnum að þeir stoppa ekki neitt og breyta engu, þannig. En sko, í hennum pólitísku samtökum að þá eru oft stúdentarnir sprotarnir, skilur við og þetta held ég að sé alveg rétt hjá þér, þetta það sem var að gera hérna hjá Bernie Sanders hreyfingunni svokölluðu, en ég held við þurfum líka að hafa það í huga að mörg vinstri samtökin í Bandaríkjunum til dæmis eins og International Socialists og margir aðrir sko, gömul maóista samtök og ýmsir að sko þeir fara að sko sogast að Democratic Socialists in America og fara að segja já við þurfum að fá einhverja fulltrúa á þingi og þetta rétt hjá þeir sem stofnuðuna flokka, við myndum aldrei ná árangri sósíalista nema einhvern veginn að við kæmum fulltrúum okkar á þing og það ekki hægt að gera það nema í gegnum demokrataflokkin og þaðan getum við síðan byggt upp einhverja hreyfingu ef við höfum fulltrúa í slíkun lykilstöðum. Þetta svona hugmyndafræðin á bakvið þetta og ég held sko að áður en að Sanders kemur að upp og þá þessi bylgja út af frustrasjónum vinstarhreyfingarinnar að hún í vanmætti sínum fer að sækja þarna inn í Democratic Socialists of America og þeir eru komnir með blaðið sitt þarna Jakobín og hitt og þetta og alls konar starfsemi, þú veist, vinstri kratíska starfsemi og búin að safna þessari fullta liði og ég held að svona þetta hafi verið svona fótgöngu liðar sem að hafi hjálpað mjög til að sko, hvað ég má segja, forma þessa hreyfingu á svo miklu leyti sem hún var formuð sem að hópaðist til stuðnings Bernie Sanders sko. En þegar að hann gefur frá sér framboðið og já, nú styðjum við bara Hillary Clinton og svo framvegis og það getur ímyndaði demoraliseringuna sem átti sér stað í þessari hreyfingu. Hún var náttúrulega býsna mikil. Það er sérstakt vandamál þeirra sem eru í þessu einmenningskjördæma kerfum. Það er öll málamiðlun á sér stað fyrir kosningar og meðan hjá okkur gæti að vera öfugt en auðvitað hellingamálamilun fyrir kosningar. En
Þetta svona hluti af sögu eftirstríðsárana. Það hérna hreyfing í kringum Corbyn og Sanders. Corbyn, Sanders, Podemos, Syriza. Það mér það vera svolítið annað. Já, það miklu líkara Pírötunum og þú getur líka tekið 5 stjörnurhreyfinguna á Ítalíu. Já. Það ekkert að þessum hreyfingum vísar til svona uppbyggingu, vísaði ekki til sögunar uppbyggingu verkefnishreyfingarinnar. Nei, eru einmitt að yfirgefana. Það eru aðrir hópar sem eiga að bera þetta upp í eldra verkalýð. Kannski Syriza náttúrulega tengd inn í alls konar verkalýðsflokkar og kommunistaflokkar þar. En Podemos og 5 stjörnurhreyfingi bara, þó að hún hafi sérumverulega vinstra aflið á tímabili á Ítalíu, að þá hún eiginlega valla hægt að skilgreina sem vinstri flokk eða Podemos Það bara, mann getur skilgreina sem vinstri flokk vegna þess að hún ekki hægri flokkur. Ok, það sem ég átti þess að við með því að líka þessu öllu saman bara það að það þessi trend að fólk sem til vinstri og eru mögulegir stuðningsmenn einhvers konar raunverulegs sósíaldaflokks eða raunverulegs, stéttabarátuflokks, að þetta fólk hefur enga valkosti og þessi hreyfing heimilislaus og þannig að hún sækir í svona valkosti sem í raun og veru ber dauðan í sér. Það að segja að þessir valkostir báru ekki með sér einhvers konar uppbyggingu á pólitísku afli til framtíðar, skilur og gat þess að ekki alveg lifað af, og það er það sem ég var að benda á, ekki það að þetta væri svona hugmyndalega eitthvað mjög líkt, Í Frakklandi höfum við svona soldið aðra sögu, þar Mélenchon sem á svona rætur í svona bara klassísku stjórnmálum 20. aldarinnar, sósíalista og kommunista og þar náttúrulega annars konar tengsl við verkalýðshreyfinguna og það hefur verið að tjasla og ég held að hann hafi reynt það og fólk í kringum hann að nota þetta tækifæri til þess að róttakari hlutin væri meira ráðandi í einhver svona bandalagi vinstrimanna og það leiddi til kosningabandalag sem að margir höfðu ágætið svona væntinga til en ég held að sé nú svona að fjara út og kannski eru bara fransk stjórnmál þannig að við skulum ekki eyða of miklu tíma í það. Það varðandi þessar bylgjur sem að ég að tengja Sanders og Corbyn, að einhver leiti var lærdómurinn af því að þær skiluðu ekki einhvern veginn á þá veru að þetta til dæmis í kringum Corbyn, það var þetta momentum og hvað var momentum? Það voru bara stúdentar og ungt fólk í borginni frá London og svona sem að komu með grænt hár og ætlaði að fara að segja verkalýðnum í norðurhéruðunum á hverju að þau ættu að fylgja sér í einhverju svona vókstefnu eitthvað svona nýtt samfélag sem að verkalýður bara nefndi ekki að hlusta og hann kaus bara Boris Johnson. Ég er ekki að segja þetta sé svona en þetta var svolítið notað og þá fáum við svona enn eina tegundina flokkum sem til dæmis Sarah Wagenknecht sem að klífu sig út úr Die Linke í Þýskalandi og segir það að við verðum bara að horfast á augu að kjósendur okkar sem þá ófaglæri verkalýður það er aflið í samfélaginu ég meina Marx segir það er það sem að mun breyta samfélaginu og við erum að missa það yfir til hægri og þetta fólk íhaldsamt í svona persónulegum málum, það er á móti útlendingum og það er á móti raunverulega svona réttindum samkynhneigðra í tala við, sérstaklega trans og öðru slíku, þannig að við skulum bara taka upp þeirra sjónarmið, við verum að tala svolítið í anda þess sem þú varst að segja á það sem að almenningur og hann í einhverju svona populískri byltingu, við verum að fara þangað og vera þar því að þarna fólkið sem að mun Já, spurningin hvað hún hefði gert í munn hér til dæmis 1924-5 í rúrkrísunni hefði hún ekki þá sagt atvinnuleysingjarnir, þeir eru bara hópast í nasistana, við verum bara elda þá þangað. Það voru mennin í nasistaflokknum sem voru andkapitalískir eins og Ernström sem eru hvetja til annara byltingar, hann var andkapitalisti en hann var ekki mannúðar sinni. Nei. En ég held að það sé mikill munur á því að fara það sem fólkið og hins vegar það að fara að elda
Sko þarna sérðu þessa konu þannig Linke, hún fór nú ekki vel út úr þessari stefnu sinni, að sko þarna hún að laga sig í raun og veru bara að hverju hún að laga sig að, hún að laga sig óbeint bara að hægri flokkunum, auðvitað, populísku flokkunum. Og kannski svona umræðin í samfélaginu, hún náttúrulega fekk svolítið svona sess þegar hún mætir með þetta, og við höfum kannski sér dæmið þessu Íslandi, að þegar kemur ykkur handa vinstra megin og tekur undir með hægrinu og við lifum í sko pressu sem meira og minna drifin áfram að hægrinu og auðfólkinu, að þú færð allt í einu sko svolítið svona frí rætt inn á stjórnmálasviðið því að taka undir sjónarmið hægrisins. Já, borgaraflinn áttar sig alveg á því þegar þau sjá liðhlaupana, þá áttar þau sig mjög vel á því og lyfta liðhlaupunum og standa með þeim sko. En forvitnilega spurningin eða svona spurningin okkar til dæmis hér á Íslandi er svo að við erum til dæmis, það eru alls konar hreyfingar í gangi, til dæmis að þú veist að þú ferð að ef maður les fréttir frá Bretland og svo framvegis að þá eru læknar að rísa upp, einhverju unglæknar að rísa upp gegn sparnaði NHS og svona hitt og þetta skilur. Við erum ekki með neitt svona á Íslandi, við erum ekki með svona, hvað ég má segja, fólk ekki endilega á hreyfingu og svo það mjög uggvænlegt til dæmis bara skilningur fólst og þegar við erum að tala verkalýðsstéttina, þegar við erum að tala launafólk og svo framvegis, að þá það nú bara þannig að það eins og í allri umræðu undir forystu Sigmundar Davíðs að þá 80% af launafólki allt í einu orðið millistétt og jafnvel efri millistétt og það eru ýmsir svona samherjar okkar sem að taka undir þetta og eru, hvað ég má segja, búin að mér liggur við að segja svona aumingjavæða verkalýðin, að verkalýðsstéttin bara þeir sem eru á allra lægstu töxtum etc. og eitthvað svona gömul hugmynd það að verkafólki, það eru þessi skítu sem eru með sorgarrendur og eitthvað svoleiðis. Sem eiginlega stéttagreining bara Trump og Vance. Akkurat, þetta stéttagreining þeirra og þarna eru menn ekkert að horfa. En þetta hefur haft mikil áhrif vegna þess að þar sérðu sveiflu á milli sem að hópar fara allt í einu sem að kusu vanalega verkamannaflokkin eða demokrataflokkin allt í einu sveiflast yfir til Trump eða Boris Johnson. Og þá vilja menn draga stóra ályktanir á því og segja að ef við ætlum ekki láta þetta bara gerast, ef við ætlum að missa sko verkaliðin úr riðbeltónum sem kannski sá hópu sem við ættum helst að þjóna og ef hann treystir okkur ekki þá verðum við bara að endur meta okkar erindi og tala eins og Boris Johnson og Trump í tilteknum málum í vonum að við getum bara náð völdum í byltingunni seinna mér og beintin inn á einhverja sósíalíska arma. Og sumuleitt þetta svona. Og það var því að þú ert að tala svona stéttabaráttu sem svona grundvöllundir að þegar ég að tala við verkalýðin á Íslandi að þá var ég mjög varð við það í langan tíma hvað var mikil vilji innan kennarastéttarinnar til einhverja aðgerða og að bæta kjörsín. Og ég hafði orð á við þegar ég var að tala við forystuna að maður heyrði eiginlega í næsta herbergi væri verið að krafsa í gólfið, að það væri ólmir hestar á bakvið, að því maður finnur þetta alltaf þegar maður tala við verkalýðsfólk, hvort það sé raunverulegt sko afl á bakvið það. Og ég meina að það var langsterkast með að kenna það. Og ég sagði þegar síðustu kjarasamningar voru gerðir tiltölulega litlar launahækkanir, sérstaklega þegar þú ferð ofar í stiganum og þú ættir að fá þá ávinningin bara á lækkun vaxta ef þú varst sem með millitekjur. Og ég sagði, þú veist, þetta mun aldrei halda sko. Ég bara kennarandi mun ekki láta bjóða þessu. Það er bara dream on. Já, akkurat. Þá þetta hugmyndin að horfa svo þröngt að þú varst að tala um það, skítu í verkalýðurinn sem kannski svona ekki gott hugtak, en það kannski verkalýðurinn eins og hann var skilgreindur á tíma Marx, það frumbýlis árum kapitalismans, að verkalýðurinn í dag náttúrulega allt annað. Já, þú skilgreinir verkafólk sem að geta, sko eina lifibrauð þeirra að selja vinnuafl sitt og þeir selja vinnuafl sitt kapítali og þeir framleiða síðan gildi, skilur við, meira gildi heldur en þeir fá greitt fyrir og svo framvegis og þá það náttúrulega komin með allt aðra skilgreiningu á því hvað verkalýðsstéttin skilur við mig.
En kennari sem að selur ríkinu vinnu sína, hann verklegur? Sko, þá ertu komin í það, sko, að það sem skrítið, það þetta. Ég man ekki hver það var, hvort það var bara Mars sjálfur sem að sagði það. Ef að þú sem sagt tekin af óperusöngvara, óperusöngvari sem að syngur í einkarekinni óperu, skilur þá þjónusta hans vara, skilur ok, ef hann hins vegar syngur í, sko, þú veist, óperu sveitarfélagsins Stadóper sem ekki að selja þetta sem vöru, nú þá hann ekki, þá vinnan hans ekki gildiskapandi í þessum skilningi. Sama til dæmis með þá sem vinna í heilbrigðiskerfinu í Bandaríkjunum, einhverjum stofnunum, þetta fólk sem í gildiskapandi vinnu og það að búa til vörur og þarfum til göttunum, en hins vegar á Íslandi þá læknir sem að vinna þar, hann ekki að búa til vörur á Landspítalanum og þetta kom ansi skýrt fram hjá færslu á Facebook hjá amerískri konu sem að var veik hérna á Íslandi, ég veit ekki hvort það fór fram hjá þér og var að lýsa íslensku heilbrigðiskerfi samanborið við Bandaríkin og bara eins og hún var að segja, bara viðmótið hjá starfsfólkinu. Þarna hitt hún allt í einu lækna sem hún hafði aldrei hitt fyrr, sko, að þarna var hún að tala um fólk sem var ekki að hitta hana til þess að græða á henni, sko. Þú veist, heldur var fólk sem var að lína hennar þrautir og vildi lækna hana. Ok, þannig að þetta náttúrulega flókið mál og er svona, hvað ég að segja, deila kannski keisarans gegn, þannig að málið það að þú tekur kennara, þá segjum við það að sjálfsögðu myndum við telja kennara til verkafólksins í landinu og launafólksins í landinu í fyrsta lagi. Þetta eru launamenn í fyrsta lagi. Í öðru lagi, þeir eru náttúrulega, í raun og veru, eru þeir að skapa vinnuafl. Þeir eru að kenna krökkum að lesa og annað því líkt. Þeir eru að búa til framtíðar vinnuafl fyrir kapitalistana, skilur. Það það sem þeir eru að gera. Ég menn allt þetta fólk verður vinnuafl og ef það misheppnast og fólk ekki læst og það ekki undirbúið í grunnskóla til þess að geta tilenga sér alls konar tæki og tækni og lesi manjúala og annað því líkt, skilur. Þá getur alveg átt að því að kennarar eru ómissandi fyrir nútíma kapitalisma, ef þú bara tekur í burtu skólaskilduna, þá myndi þetta bara þrynja. Það engin fabrika í dag sem að gæti gengið nema verkamaðurinn í fyrsta lagi kunna lesa, hann kunni grundvallaratriði í reikningi og hann kunni jafnvel svona hrafli ensku. En verkfallsvopn kennarana nógu beitt til þetta að treysta? Nei, auðvitað það ekki. Það höfum við... Þeir geta lama samfélagið með því að senda börnin heim? Ég veit það, og það náttúrulega, þess vegna skiptir það svo miklu máli að þegar að kennarar fara í kjarabaráttu þá þarf öll hin verkalýðshreyfingin að átta sig á tvennu. Annað þetta. Ef að kennarar fara í gang og það breið fylking meðal þeirra og svo framvegis, þá það sá hópur núna sem að brjótast í gegn til þess að reyna að riðla tekjuskiptingunni, sem hagur allra. Það alltaf einhver ákveðin hópur sem brýst í gegn. Í gamla daga var það mjög gjarnan dagsbrún sem brjóst í gegn, en það liðin tíð. Þetta sjónamið sem að maður geti sagt að verkeflega getur bæði tóða þessu upp á hárin og reimunum einhvern veginn, þetta nýtur ekki alltaf vinsælda. Ég man bara, síðan ég man eftir mér, að þá voru formenn í einu verkefnisfélagi að tuða yfir kröfum næsta og það ekki gefið að verkefnisfélagin hafi svona rausnaskap að segja, ég vona bara að Pétri gangi sem allra best í sínu því að hans sigrar mun á endanum vera mínir sigrar. Þetta böl verkalýðshreyfingarinnar, skilur. Og hitt sem að menn þurfa átt að segja, öll hinn verkalýðshreyfingin þarf átt að segja, það auðvitað það að ef að kennararnir býða ósigur, þá hefur verkalýðshreyfingin í heild beðið ósigur. Þá bara, já, ok, fjöldabarátta, það þýðir ekkert að vera í henni, akkur ef að fara í hana og svo framvegis. Þess vegna er hin verkalýðshreyfingin að styðja kennara og efla sína félagsmenn í því að vera umburðarlyndir og þolinmóðir, þó að börnir þeirra komist ekki í skólan út af einhverju verkföllum og svo framvegis. Og býðum við, fjandskapur kannski við kennara eða einhverja stétt, einhvern hóp, launafólk sem að brjótast í gegn eða eitthvað því, hvort sem að það nú flugvirkjar eða kennarar eða ljósmæður eða whoever, trésmiður eða vélsmiður eða eitthvað. Allum að flugumferðarstjórar. Já, þetta byggist allt. Maður man svo vel eftir þessari umræðu, þú veist að þetta var kallað höfrungahlaup seinna. Ok, þetta byggist á ákveðinni kenningu sem svolítið varasum
Og kenningin felst í því, skilurðu, að í efnahagslífinu þá sé bara svona ákveðin launakaka. Það bara svona til ákveðin launakaka. Það sem sagt eitthvað sem afgangur frá okkur kapitalistunum sem við getum borgað í laun. Það svona bara ákveðin kaka og það ekki hægt að taka meira af henni en í kökunni. Þannig ef þú tekur mikið þá fæ ég minna. Já, nákvæmlega þetta. Þetta áróður atvinnurekanda. Þetta bara stefna SA. Síðan já, nákvæmlega. Og svo hitt að segja, já, sem sagt verðbólga stafar af launahækkun. Og þegar verkalýðsforingi farin að saka aðra hópa í verkalýðshreyfingunni einhver svona svik við einhvern samning eða einhverja sátt við ríkisstjórnina eitthvað þvíumlíkt það að halda aftur á verðbólgu eitthvað þvíumlíku með því að já, þið fenguðu hærri launahækkanir, þá hafið þið tekið á launakökunni eitthvað sem að við fáum þá ekki, þið eru að taka eitthvað frá öðrum og þið eru að hækka launin sem að kyndir undir verðbólguna. Þetta hagkenning sko atvinnurekanda, fyrst og fremst. Og þetta stór hættulegu málflutningur, en hann ekki nýr. Svona talaði Gvendur Jaki sko þegar hann þurfti að verja sig. Svona talar í raun og veru bírókrat í verkalýðshreyfingunni. Fulltrúi skrifstofuvaldsins sem að þarf að halda stuðningi sinna félagsmanna. Vegna þess að kjara ávinningur einhver annara hópa ógnar honum. Þeim verkalýðsforingja. Af því að þá geta félagsmennir hans sagt við hann, heyrðu, býtu, hinn að fá meira en við og eitthvað slíkt, skilurðu. Og þetta ógnar þeirri stöðu að hans samningur var þá ekki nógu góður eitthvað svona. Þetta náttúrulega rugl hugmyndur, auðvitað þetta ekkert svona. En þetta kannski það sem verkalýðsforingjarnir í gamla daga svolítið óttuðust og allt það. Þess vegna var þeim hálf illa við BSRB og þeim var illa við BHM og jafnvel ófælærðu félögin, þeim var illa og verkamannasambandið, þeim var illa við iðnaðarmannafélögin og þetta var allt einhvern veginn svona og þegar maður var svona á þingum með þessum mönnum í verkamannasambandsþingi eða eitthvað slíku, þá fann maður þennan anda sko. Þá get ég talaði núna innan úr verkalínum, innsta kjarna hans. Þá get ég sagt sér svo. Sko, ef að við eigum að vera með samkomulag við á allri leiðinni, fyrst við iðnaðarmennina og svo opinbera starfsmenn og svo kennaranna og allt þetta, þá, sko, við erum með hópinn sem að verður verst fyrir barðinu og óréttlæti samfélagsins, sem að þarf langmest á einhverjum aðgerðum að halda til þess að bæta stöðu sína. Og helst, og við vitum það kannski og gruna það, að eiginlega eina leiðin til þess að þessi hópur fái eitthvað við sitt hæfi að við bara röskum sko þjóðskipulaginu. En með því að þurfa að labba fyrst til iðnaðarmannanna og svo til BSRB og svo til háskólamannanna og svo til kennarana, þá verða kröfur okkar svo útþynntar að þetta fólk upplifir ekki sama háska og mitt fólk. Og þess vegna verður innbyggð sko stéttasamvinnan verður alla leiðina og þess vegna best fyrir okkur að vera bara skilgreina okkur þröngt. Hreyfiafli í samfélaginu bara okkar fólk sem getur slögt á hótelánum og getur slögt á þessu. Með við núverandi ástand, stöðun eina verkalýðshreyfingar óeininguna þar, skrifstofuvaldið þar og svo framins þá verð ég nú bara að segja að þetta bara réttmætt rök. Ef þú setur því í spor þessara foringja og allt það, skilur já, þá þetta bara réttmætt rök. En takt eftir því, þetta eru rök sem byggjast á óbreyttri það sem við getum kallað markaðsstöðu, þú veist. Þessi hópur stendur... Það er það ég segir að það gæti verið betri kostur fyrir þennan hóp að gera samstöðu með breiðari hóp, til dæmis að ná fram afgerandi breytingu í húsnæðismálum sem að þú gerir ekki innan úr þröngu hópnum, heldur verður helst að ná einhverju samkomuna allt upp í kennara og BHM jáfnvel. Þarna hittur þú naglan á höfuðið. Sko málið það sem getur breytt þessu ástandi, það að segja það að félögin sem eru fulltrúar, þeir sem fara vest út úr þessu, skilur mig, að við þurfum að átta okkur á því einmitt að sko kjara, tökum bara til dæmis leigu, leiga orðin svo algeng og svo framvegis að ég menna að þú getur ekki breytt neinu á leigumarkaðanum en eitt tvíunlít nema með einhvers konar stjórnvaldsaðgerðum. Þú semur það ekki við SA, skilur við.
Og þess vegna það að þú þarft að ná breiðri samstöðu í allri verkalýðshreyfingunni til að breyta þessari stöðu, gera eitthvað fyrir leigjendur. Og þetta stór hluti af félagsmönnum í þessum, félögum ófaglærs verkafólks sem að fer verst úti. Þannig að þarna þarftu eitthvað. Sama að segja bara húsnæðismál, hvort að fólk vil eiga húsnæði, komast inn í húsnæði, bara leigu sem sagt fyrirkomulagið eða reglur húsaleigu og svo framvegis bara partur af heildarpakkanum í sambandi við húsnæðismál og þú getur ekki breytt neinu þar nema með svona víðtækari samstöðu og þetta einmitt það sem að þarf að gera, þetta það sem að þarf að stefna og þetta ástæða meðal annars fyrir því að verkalýðshreyfingin þarf að hafa pólitískan arm, þarf að hafa fulltrúa á þingi til þess að geta fylgt eftir því sem að hreyfingin út í samfélaginu úthlutar sínum þingfulltrúum sem verkefni að berjast fyrir inn á þingi, þó það væri bara ein manneskja þar, skilur við. En þú segir inn í borgarstjórn og sveitastjórnum. Þú segir breiða samstöðu innan verkalýðshreyfingarinnar og að sú verkalýðshreyfing þurfi pólitískan arm, þá ertu að tala gríðarlegan fjöldaflokk. Þú getur ekki verið með annars vegar krafist breiðara samstöðu í verkalýðshreyfingunni, svo kemur þú bara með eitthvað svona örmjóa grein sem á að vera pólitíski armur. Já, nei, það gengur ekki upp, augljóslega. Og þá áttum við okkur á því að þetta allt háð svolítið þungum öflum í samfélaginu. Eins og ég hef alltaf sagt og sagði alltaf í gamla daga þegar maður var að fást við svona einhverja hvað, þarf að fara inn í alþýðubandalagið og eitthvað svona alls konar stælar, skilur akkur viljið ekki bjóða fram í dagsbrún og eitthvað þínlít og þá var ég stundum að segja ég fer ekki að bjóða fram í dagsbrún, jú, ég geti unnið þessar kostningar orðið formaða dagsbrúnar þess vegna, skilur það gæti gerst, en byrju ég verð bara orðin eins og hver annar skrifstofumæður eftir 2-3-4 ár, skilur vegna þess að ef þú býður þig fram í þetta þá þarf það að vera fulltrúa einhverjar hreyfingar, byrju af hverju til dæmis Ögmundur Jónasson, af hverju hann eitt svona glæsilegasti verkalýðsforingi sem við höfum átt, það vegna þess að hann reis á öldur hreyfingar, hann varð til hreyfingin bjóðan til, skilur við, alveg eins og það Gvendur Jaki sem að, hann þróaðist eins og hann þróaðist, en akkur var hann þar sem hann var þegar hann var upp á sitt besta, það var af því að það var hreyfing sem bjóðan til, skilur við mig, og eins og ég hef alltaf sagt, einhverjir hópar eða íturvinstri flokkar eða whatever, einhverjir marxistar eða whoever, geta ekki haga sem eins og maður geti kveikt og slögt á stéttabaráttunni. Þess vegna það algjörlega misráðið þegar menn horfa til dæmis á litla sósíalistaflokkinn og svona sem á við mikil veikinda að stríða núna þessar mundir og allt það, að fara að horfa til þess á síðustu kosningar og vera fyrir ólegu vonbrigðum með þær og eitthvað slíkt eins og það að árangurinn hafi ekki orðið meiri, að það hafi eitthvað með innviði flokksins að gera. Þannig er fólk bara ímynda sér það að kjörfylgi byggist bara á því hvað þú góður að tala eða hvað heyrist hátt í gjallarhorninu þínu. Ég meistar að tala í gjallarhorn, skilur þú? En þetta ekki með góða kostningasögu? Nei, akkurat, og akkur ekki. Það var vegna þess að það voru ekki þær hræringar í samfélaginu sem skila sér í kjörfylgi til þeirra sem eru lengst til vinstri. Og markmiðið að byggja upp stéttabaráttuna? Frekar heldur en hópana og flokkana? Já, og svo bara spurningin hvernig þú gerir þessa hluti, og ég held að þú veist að það önnur umræða. Hörðu Pétur, því að tala um sitt mælskur með Kjallarhorn. Við erum að stefna því núna helgina að fara út í svona söfnunarþátt. Við ætlum að setja met í lengd samfélags þjóðmálaþátts. Þannig að ég vona að setja í bænum helgina, kannski ég fæði þið í spjall hvort við getum ekki slátrað eins og einni nóttu þegar við varum að setja met í marathon málþófi til varnar fullveldis samstöðunar. Ég verði í sambandi. Takk fyrir að koma núna og tala um vinstrið, það var mjög gaman að tala við eins og vanlega. Takk. En við ætlum að halda hérna áfram við Rauðaborðið, við erum alltaf að skilja heiminn. Næsti kafli eftir augnablik. Þarftan að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkjum við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Þarna heyrðum við í Pétri Tyrfingsinni ræða við Gunnar Smára vinstrið og svo umræða heldur áfram, en við
skelltum okkur við Marja Lilja á Víkingahátíð í Hafnarfirði. Það er svona árlegt festival og hvað merkilegt að bara vita hvað þar var í gangi, kíkja inn í tjöldin og urðum náttúrulega að spyrja svolítið tengsl, sko myndtengsl víkinga við einmitt svona uppgang fasisma og þannig bara hvort að þurfa að vera bláeygur aríi til þess að vera í þessum félagskap en það var alveg af og frá sko, þetta er miklu meira svona Ég leitaði þarna við og ég sá nú engan svona blakkan mann. Nei. Það var nú norrænt fólk, meira og minna. Já, en það var allavega... Sem að laðast að þessu, ég held að sé ekki margir svona frá Mið-Austurlöndum sem að falla fyrir norrænni góðafræði og víkingaheiminum. Nei. Og það er mjög fáir sko því að eiginlega fyrir utan okkar heimsluta þá eru víkingar bara eins og pláa. Já, ég fór einmitt að spyrja það því að það er aðeins ímyndi sem maður hefur auðvitað fengið eða sko víkingar, mann er ekki sérstaklega vel við þetta orð víkingar sem er búið að efla upp svona þessi ýkta kallmennska sem að fer svona bara glæpamenn hálgerðir og síðan koma útrása víkingarnir þú veist sem eru ribbaldar, já. En þarna finnst mér nú vera við veitum eins og með mörg hugtök og mörg orð að það er hægt að skilgræna þau á ólíka vegu og það er ekkert eignarhald útrás og víkingandi geta ekkert eyrnamert sér og eignað sér víkingahugmyndina. Það var friðsamur víkingar hann að jána verið ekki. Mér varst að vera mjög friðsamur og þetta var áhersla á handverk og einmitt þetta fullnýta sauðkindina og bara rifja upp gömul handtök og svona hugsunarhátt það var mikil áhersla hérna á samfélag og áhersla á að allir væri velkomnir og þetta væri alls ekkert eitthvað svona En kannski gerðu þeir árás á klaustrið á Jófríðarstöðum þegar þeir voru farnar og reyndu þar og röfluðu. Nú var það í fréttum? Nei, ég veit ekki, það gæti verið. Það var náttúrulega allt í friði heima hjá víkingunum. Það var samstæða þeirra meðal. Já. Þeir voru... Já, við hefum bara fengið að sjá þessa svona ljúfu, bláeygu ásjónu og síðan hafi nóttin skollið á. Það getur vel verið. En við allavega, við fáum að ræða við friðsamt og gott fólk hérna við Marja Lilja á Víkingaháttíðinni. Gjörðu svo vel. Við erum hérna stödd á Víkingaháttíðinni staddar á Víkingaháttíðinni í Hafnarfirði og hún er nú búin að vera í sko bara mörg ára ef ekki 10 ára og ég er að koma hérna nú bara fyrsta skipti í ár oft búin að ætla mér að koma og ég bara alveg hlessa hvað þetta er svona magna mikið af áhugaverðu handverki og fallegum klæðum og skemmtileg dagskrá þannig að við ætlum að reyna að taka nokkra tali hérna. Birkir heiti Örvarsson. Og hvað og berð þú eitthvað svona víkinganafn líka eða? Nei, ég ger það nú ekki. En þú ert alveg í fullum svona skrúða í tilefni þessar hátíðar og ert bara búin að vera hérna virkur allan tíman? Já, ég er búin að vera í þessu alveg inn 20 ár sko. Þannig að þetta er ég er búin að vera lengi í þessu sporti sko. Og er þetta sport, út á hvað gengur þetta? Getur þú sagt okkur það svona? Já, þetta er náttúrulega bara fólk sem hefur áhuga á menningu og bardagslist víkinga svona í grunninn og lifnaðarháttum og við njótum þess að koma saman hérna á sumrin og slá upp tjaldbúð og eiga góða daga saman sko og Og eru þið ekkert að vandræðast svona, þú veist að sumir segja víkingar hafa verið hálfgerðir villimenn og svo eru útrása víkingarnir og svona sem tók upp þetta nafn. Þið ekki láta það eitthvað, þú ert búin að vera í þessu 20 ár og þú bara heldur þið við þína merkingu? Já. Nei, það er ekki neitt. Ég held að þetta sé einhver þjóðsaga sem er bara byggð á einhverju rugli sko að víkingar hafi verið grimmir fantar sko, held ég sko. En náttúrulega veist, fólk á þessum tíma náttúrulega veist, það væri svolítið bagalegt
að segja að allir séu einhvern veginn sko. Allir frá Vopnafirði séu bara skarvar sko, út af einhverju sko. Ég veit ekki sko. Allir með Vopnafirði beri vopn, til dæmis, já. En hérna hátíðin það, hvað á eftir, ert þú að berjast sjálfur? Ég hef gert það, en ég hef nú ekki verið í ár sko. Við erum með ansi metnaðarfullt starf sko á veturnar og það eru bardagaæfingar sko og bogfimæfingar líka og svo erum við líka með svona handverksdaga sko. Þannig að það mikið starfsemi í félaginu og til að fá að berjast á hátíðum þá þarf maður að ljúka svona held ég 12 eða 14 æfingum yfir árið sko til þess að fá að vera með sko. Þetta einhvers konar svona víkingaskóli þá? Nei, bara félag sko, félag sko. Og hvað heitir félagið? Rimmugjúfur og Rimmugjúfur nafni Rimmugjúfur hérna úr Njálssögu og var öxi Skarphéðins Njálssonar og ég held að merking orðsins sé í raun sko einhvers konar bardagatröll eða þess konar sko. Og þú ert með það merkir ekki hálsinn? Jú, við erum með svona hérna þetta merki félagsins sko og allir sem hafa verið teknir inn í félagið fá þetta að lokinni smá svona reynslutíma sko. Þetta hálfgerð svona innvígsla eða svoleiðis, þú vígist sem Rimmugjúfur? Já. Vígast inn í félagið og þeir sem að gera það þurfa að sverja dýran eið hérna gildi og bræðralag félagsins sko. Og við spyrjum einnar spurningar að lokum sko, núna þegar það er svona svolítið aukin þjóðernisvakning sko í kannski svolítið öðrum skilningi, það er kannski svolítið svona vondum pólitískum skilningi, kannski verið að loka landamærum og svoleiðis að hugsa Ísland fyrir Íslendinga þannig, hvað finnst þér það svona? Ég tek ekki afstöðu til þess sko, ekki verið hönd félagsins sko. Nei, ég meina að þú sem einstaklingur, finnst þér það eitthvað svona kasta skugga á ykkar sko félagsskap? Já, nei, ekki beint sko, en við erum almennt séð ekki hérna við erum svona frekar frjálslynd fólk sko og tökum ekki afstöðu með einhverjum rasistum og nasistum og slíku sko, það er ekki allavega vil ég ekki standa þar sko. Og hérna er einmitt fólk svona, hvaðan úr heiminum sá ég þegar ég kom hérna síðast? Við eigum hérna vini sem að koma hingað sko frá öllum heimshornum sko. Þetta er alþjóðlegt áhugamál og hérna eru víkingar frá Norðurlöndunum og Evrópu og meira sem veit ég víkingar frá Ástralíu. Þannig að þessi áhugi á víkingamenningu teygir sig allan heim sko. Það er bara mjög skemmtilegt. Það er þörf á því að finnst þér að minna á þessa arfleifð? Já, sjálfsögðu. En þetta er náttúrulega bara eins og annað, bara fólk hefur áhuga á svona lifnaðarháttum og það er náttúrulega að gera að ekki bara láta sér dreyma eitthvað, heldur bara framkoma það. Bara klæða sig í búningi, þetta er alveg glæsilegu búningur, pingi, já föt, já fyrir ekki, föt, bara klæði, svona klæði, þetta er hör og ull og leður og hérna. Gerum okkar föt sjálf og allt þarf að vera svona handgert og ekta. Og silfrið líka. Hjartans þakkir fyrir að spjalla við okkur á Samstöðinni. Takk fyrir. Góða skemmtun. Áfram. Óskar Yngling Birgisson. Og ert þú í fyrsta skipti hérna á þessari víkingahátíð?
Nei, fyrsta hátíðin sem ég mætti var 1995, akkurat hérna á Víðistæðutúni, 30 ár síðan. En þá var ég nú bara aðalega svona að skoða og vera með. Og er þetta núna er þetta svona fjölskyldan öll komin í vikingabransan? Já, ég er nú verið kynnt í konunni minni í þessum félagskap og við erum búin að vera saman núna í 14 ár. Við erum með 4 börn og barnabarn og fleira, þannig að þetta það er allir í þessu. Er þetta svona bara, þetta er ekki bara sport, er þetta bara lífstíll? Í raun og veru, já. Það eru margir í þessu bara fyrir bardagan, bara fyrir handverk, bófemi og svo er bara flestir fyrir félagskapin. En hvað er svona, út á hvað snýst, sko, þetta er einmitt þetta sem hún nefnir og svo er það þessi fallegu klæði og minnast þessar arfleifðar. En lífstílinn, út á hvað gengur það, ef þú getur eitthvað svona lýst í? Sko náttúrulega fyrir utan félagskapin, þá er þetta aðalega að við erum að reyna að fara eftir sögulegum heimildum og það sem hefur fundist í fornleifa uppgröftrum. En svo flestir af þessum hlutum sem við erum að selja hérna eru hlutir sem eru á söfnum og eru þá endurgerðir af okkur og mikið af handverksfólki hér hefur í raun og veru rannsakað og fleira, margir úr fornleifa félaginu eru hér og þetta er svona, eiginlega við ferðumst erlendis og við erum svona félagskapur saman að gera þetta sem að gera þetta skemmtilegt. Og hver er svona trúin finnst þér, sko, hvert er mikilvægið, þú veist, að setja þessa gömlu hefð í tengsl við einhvern veginn okkar tíma? Sko, okkur finnst mikilvægt að sagan og þekkingin, kunnáttan við það sem þetta gamla handverk og hvernig þetta var sé viðhaldi. Og það er hluti af áhugamálunni í þessu hjá okkur. Og maður sér að hérna er ákveðin svona gömul hugsun sem að einmitt nýtist okkur kannski í dag. Það er svona pínulítið sjálfbærni eða svona fullnýting og nýtni. Akkurat. Og það eru einhverjir veit ég sem eru með bóndabæi og við höfum verið með mikið af vöru frá bíli og reyna að gera svona sjálfnýting af leggjónum. Eins og úr lömpum og gerum flautur og það er hægt að nota skinninn og við erum að reyna að sýna fram á það þarf ekki alltaf, þetta er sérstaklega eins og fyrir börnin hjá mér, yndislegt að geta sleppt símanum og tölvum og sjónvarpi í viku. Svona endurnýja finnst mér það þægilegra alveg í 2 mánuði eftir hátíð þegar það er svoleiðis. Það er mikil svona tengsl við náttúruna finnum maður hérna bara í jurtalitunni og er það í einhverju og kannski matvælaframleiðslunni, er það almenn svona náttúruverndar hyggja einhver finnst þér, tengjast þessu? Já, að miklu leyti. Við reynum alltaf að nota, við erum aldrei með til dæmis, við erum að reyna að passa að vera ekki með neitt plast, engan svona þannig mat, við reynum að gera þetta sjálf á kvöldin erum við elda öll saman, sérstaklega þegar við förum að hátíðir erlendis þá erum við að elda öll saman, reyna að gera þetta svona eins og þetta var og reyna að minnka svona, allt þetta rusl og neyslu sem að er alltaf að viðhaldast. En það er líka greinilega bara þessi svona samfélagshugsjón samveruna eða hvað, að gera samvinnuna. Já, samveru, samvinnu, eða meiri tíma með fjölskyldunni, með vinnunum, ekki alltaf bara vinna, fara heim, hvíla sig og fara svo aftur að vinna. Þetta er svona reyna að vera í kringum fólk og margir sem hafa komið hérna inn eru svona einfarar en er ekkert miklu einfarar hér sem manni finnst alltaf rosalega gaman að sjá. Okay. Kæra þakki fyrir spjallið. Já, ég heiti Salka Jóhannsdóttir og ég er sem sagt hátíðarhersir og er skipuleggjandi hátíðarinnar á samt Jönu Arnarsdóttur og hér er Jökull Tandri Ámundarsson í Jarl Reymugíjar og í öðrum störfum dalveragóði hjá Ásatrúarfélaginu en það er ekki hér. Ég var einmitt að spyrja áðan hvort það væri alveg svona beint tengsl á milli Ásatrúarinnar og ykkar. Þetta eru í sjálfu sér algjörlega aðskilin félög. Reymugíjar hefur alltaf haldið sig fyrir utan trú og pólitík svo að byrja að skilja og en við höfum hins vegar átt mjög gott samstarf við Ásatrúarfélagið. Við til dæmis mætum á Sigurblót hjá þeim á sumardeginum fyrsta og höfum verið þar með skemmtun bæði handverk og handverk, leiki, dans og söng og svo hefur verið elda matverðu líka. Þetta er náttúrulega skarast þessi menningarheimar og við erum að fletta í sömu ritum og þau þannig að það er alveg gott samstarf þarna á milli en bara almenn virðing. En okkur var sagt þetta væri svona, ef við hefum áhuga allir að gangi í þennan félagskap þá þurftum við að vera samþyktar og er það þá af ykkur?
Já, það getur rauninni hver sem gengið í félagið og tekið þátt í handverki og bardagaæfingum og bogfimæfingum og borgað nýlega gjald sem þá fyrir sem við notum þá til að borga aðstöður eins og til dæmis leigu á brautum í bogfimusetrinu og núna til dæmis aðstöðu innandyra fyrir bardagaæfingar í Björk íþróttahúsi og svoleiðis og bara svona annars slíkur kostnaður. En svo annað ef þú ert búin að vera ákveðið lengi í félaginu og búin að taka ákveðið mikið þátt, sýnir virkilegan áhuga og vilja til þess að taka þátt í stjórnun félagsins til dæmis og bara svona vilt vera í rauninni, vilt mæta á aðalfundi og kjósa stýringu félagsins að þá samþykkjum við fólk inn í rauninni svona þann innri hóp sem að tekur stýringuna á félaginu og það eru Það í rauninni stungið upp á fólki á þessum þingum og þeir eru svo teknir fyrir á aðalfundi félagsins og ef að þeir eru samþykktir af stórum meirihluta félaga þá erum við með inntökuathöfn þar sem að þeir sverja eið við félagið og í skiptum þá fá þeir þetta hálsmenn sem er merki félagsins, það er breið öxi með útgröfnum Þórshamri í blaði og giltum þríhyrningum og svo eru líka til vinaaxir fyrir þá sem að hafa verið okkur góðir yfir þessi 28 ár sem að félagið hefur verið að störfum og bronsaxir fyrir vinafélög og fleira Ég spurði svona í gríni eiginlega áðan eða svona gríni og fúlustu alvöru hvort það væri nokkuð inntöku skilir að vera með blá augu því að vill svo til að allir sem ég teki við til veru með blá augu er það ekki? Nei, alls ekki og hvort sem að þú ert bláeygður, brúneygður með skollitað, hvítt, svart eða rautt hár þá ertu alveg velkominn og það sama gildur þá sem að taka þátt í þessari hátíð. Við til dæmis erum með eina frá Ástralíu sem er dökk á hörund og er alveg velkominn og hver annar. Þið viljið nú ekki tengja ykkur við neina pólitík svona núna í þjóðernishyggjunni og... Alls ekki og við erum eins og áður nefndi bara þvert á móti því að taka pólitík inn í þetta yndislega samfélag okkar og höfum stundum lent fyrir barði á svona hægri sinnuðum áhuga mönnum ef við köllum það og reynum bara að passa okkur að vera alveg þar fyrir utan. Þetta er ekki vettfangur til þess að koma með einhverja réttlætishyggju eða vera í einhvers konar holier than thou framgangi. Við erum, einu skilyrðin til að vera tekin inn að bara vilja vera í félaginu, taka þátt í starfinu, hafa áhuga á víkingatímanum, hafa áhuga á handverki eða bardaga eða bogfimi og það er bara það eina sem skiptir máli. Ef þú vilt vera með og taka þátt í því sem við erum að gera, þá ertu bara velkominn. Þessi lífstíll, þetta er svona mikil samvera, þetta eru svona kynslóðirnar saman og bara er það svona helst lífstíllinn, svona þessi samvera? Þetta er mikið fjölskylda áhugamál, það er náttúrulega alls konar útilegur í þessu, við ferðumst landið, ferðumst milli landa, gistum í tjöldum og það er eldað yfir eldi og það er við erum með alveg bara kokka sem er að finna upp hvernig maður eldar dýrindis máltíðir yfir varðeldi í gömlum stálpottum og þetta er alls konar rosalega áhugaverðir hlutir sem er að finna upp og gera. Ég er spennt á Tondra því að hann er einmitt. Ert þú kokkur? Ég er mataríslu og framreiðslu meistari eða mennt þannig að ég hef verið aðeins í þessum göflum en er enda búin að delegera það frá mér þar sem ég sitt nú í stjórn félagsins. En forvörður minn orðaði nú á sínum tíma að þetta var athvarf fyrir brotna sálir fólk sem hefur ekki haft samastað annar staðar, ekki fundið sig í öðrum áhugamálum hefur oft komið til okkar og við lítum svolítið á þetta sem svona valda fjölskyldu ef það mætti orða það þannig. Aldursbilið er allt frá nýfæddu upp í nýrætt og það eru bara öllum tekið jafn velkomið og ef einhver sést ekki í 5 ár og kemur aftur þá eru bara fagnaða fundir og þessi hátíð vill nú svona vera kölluð ættarmótið á íslenskum víkingaskala Er þessar hátíðir bara, víkingahátíðirnar, er það alltaf hérna í Hafnarfirði eða er það líka út land? Setið upp þorpið svona annar staðar? Þessi stóra víkingahátíð er bara hérna í Hafnarfirði. Þetta er víkingahátíðin í Hafnarfirði, þetta er heimili Rimugjar. En svo eru aðrar víkingahátíðir landið, til dæmis á Þingeyri og svo eru Gásir í Akureyri sem eru miðaldahátíð. Svo förum við ofta á aðrar hátíðir eins og Galdrafár á Ströndum og það sem við erum smá svona með lítið auka horn
og bara ýmsar aðrar svoleiðis og svona viðburður og við höfum verið á bæjarhátíðum all land í bland, ekki alltaf kannski reglulega en svona hingað og þangað á og til. Það er helst að nefna írska daga á Akranesi sem voru vinsælt stoff fyrir okkur hér á árum áður. Nú Akureyrar að vaka orðin vinsæl staðsending fyrir okkur þar sem að Veðurfölnir nýtt vikingafélag á Akureyri hefur hafið störf og eru hérna með okkur í ár. Svo já, höfum við verið hérna kannski svona mest á suðvestur horninu en það hefur alveg frest af okkur á Egilsstöðum og viðsvegar landið sko. Og við fórum núna aftur til Vestmannaeyja í svokallað upphitunnarhátíð hérna fyrir í sumar og okkur var tekið með fagnaðarlátum bara 10 árum síðan sko. Og finnst ykkur verið dálítið svona vakning núna fyrir eða svona meira einmitt þegar það svona áhersla á kannski náttúruna og vera nýtnina og sjálfbærnina og svona nýta það sem í umhverfinu þá kannski meiri stemning fyrir ykkar starfi? Já, það alveg, það má alveg segja það sko, fólk farið að svona vilja kannski mæta á Jarðtengi sig aðeins meira og ganga hérna berfætt á túninu og njóta sín bara í náttúrunni og þegar við erum með svona okkar serimóníur hérna á milli þá það bara voðalega kyrrðarstund og mikil virðing fyrir mannfólkinu og náttúrunni sko. Og náttúrulega mikið af svona handverkshefðunum að fara svolítið svona aftur í grunninn að leita að hvernig hlutir voru gerðir í gamla dag, hvað gat fólk gert með járni og beini og steini og þú veist, alls konar hlutum og það eru margar tæknir sem hafa fundist leifar af frá víkingatímanum sem ennþá verið að nota í dag því það var einfaldlega besta leiðin til að gera hluti eins og að vefa efni og ýmislegt sem hefur bara verið gert eins í árna raðir og það svona að finna þetta það sem var hægt að upplifa bara á einfaldan hátt og nota náttúrulega efni og við erum alveg mjög svona reyna að vera mjög strönga því að vera ekki með plast og polyester og notum ull og hör og þess konar, náttúrulega efni og annað slíkt þannig að það mikið tengist alveg þarna milli. Tala nú ekki þegar við hittum á einhverja víkinga sem eru með einhverja sérkunnáttu eins og tvær sem við kynntumst út í Færeyjum í fyrra, ég man nú ekki hvort að það hafi verið danskar samt en það kennt okkur sem sagt seglasaum sem við erum svo búin að nota til þess að búa til 3 yfirsegl hjá okkur sem má til dæmis sjá seinna og það var bara gert á einni helgi í tvígang og þá vorum við komið með 2 ný yfirsegl og fólk bara furða sig á því hvernig þetta allt saman hægt svona. Svo eldsmiðin, það heilmikið eldsmiði, stóri físibölgir. Við getum nú mest takkað Akurnesingunum og Þingeyringunum fyrir sína kunnáttu í því, þeir eru búin að kenna yngri kynslóðunum hérna sko og búin að mæta hérna náttúrulega bara frá upphafi víkingahátíðar svo gott sem að ég veit sko. Þegar ef allt fyrir til fjanda sem sagt og bara svona heimur þessi tækni þá ágætt að sé einhver með grunnþekkinguna. Já, fólk búið að vera að grafa upp þessu gamlu tækni og við getum gert ýmislegt til að koma okkur af. Þetta alveg ágætis staður til að vera á og fólk að þekkja. Eigum allavega góða líkur á því að lifa af Ragnarök ef að svo til kæmi sko. Kæra þakkir fyrir. Sjá hvort að Oddný fá ekki að pröfa. Eitthvað í því. Takk. Herðu, já, þú ætlar að skjóta. Ertu örfend eða réttend? Örfend, sko. Örfend? Já. Það ekkert mál. Þá stendur þú hér, snýr beint að mér, og gerir aðeins meira bil á milli fótanna. Þú verður að vera stöðug. Þarna hvað. Herðu, þetta boginn. Vá. Er ég með hann í þessari? Já. Vinstri, já. Það er flottur. Ég hægri. Vá, hann fallegur. Býðum með þennan. Höndin þarf að vera svolítið sterk og svo færðu ör á strenginn. Svo vil ég fá 3 putta hérna undir og ekki snerta örina neitt. Hún veit alveg hvað hún er að gera. Hún veit hvað hún er að gera. Svo vil ég fá olnbogann upp og aftur og svo máttu bara sleppa. Okkar kona er aldeilis að standa sig. Þetta hér á samstöðinni rætast draumarnir. Hér Oddný að skjóta ör undir dyggri leiðsögn. Sjáu þið okkar konu. Sko, þetta var beint í mark. Hér sjáu þið, þið sjáu þið nú ekki öll en hér hún Oddný að skjóta úr boga og hún sigurreif. Rosalega langar í svona boga. Og þá ger ég bara eins og með alla krakkarna sem koma að skjóta. Vel gert. Þakka þér fyrir. Oddný, hvernig er tilfinningin að hafa? Þetta er rosalega skemmtilegt. Ég bara alveg húgt sko núna einhvern veginn.
og þetta er svo fallegir bogar, handgerðir og sko sjúklega skemmtilegt verð ég bara að segja. Þannig að þá er mann loksins búin að finna sitt sport. Hvað heitir bandið? Bandið heitir Krauka og ég heiti Guðjón Rúdolf og Jens Vilji Petersson og Axel Strím eru félagar minnir í þessu tríói sem við erum hérna á Víkingahátíð Hafnarfirði. Þeir eru með gíur, lýrur? Já, þetta eru sko gömul hljóðfæri eða eftirlíkingar af gömlu hljóðfærum og beinflautur og allt sem við gátum hugsanlega fundið sem geti verið frá þessum tíma og sínum tíma. Og við erum búin að vera svona hangandi í hérna Rimmugíu síðan í 2000 þar sem við vorum á Grænlandi saman. Þeir hafa fundið ykkur í fjöru á Grænlandi? Já, þetta var mjög skemmtilegur túr til Grænland sko. Og við fengum styrki úr drottningastóði, hún Margrét mín gaf mér þetta hempu hérna. Og við fengum föt og styrki og svo fórum við áfram í nokkra bæi og flugum í helikopter, þetta var voða ævintýri sko. En hvenær getur maður heyrt svona tónlistina? Eru þið með hérna tónleika? Við spilum hérna tvisvar á dag, restin af hátíðinni og svo er náttúrulega bara þetta Spotify og hvað þetta heitir nú allt saman. Við bara minnum að þetta er Krauka, K-R-A-U-K-A. Já. Krauka með augi. Takk fyrir í bili. Þetta að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kikið við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Þannig heyrðum við í nokkrum hressum víkingum í skínandi sól og þá bara svona mikil gleði í spjalli. Við heyrum næst í honum Ögmundi Jónasinni. Hann kom hingað til að eiginlega í tilefni dagsins. Ég fekk hann til þess að ræða kvenréttindabaráttuna á Íslandi. Hvar voru konurnar, ekki? Var vanið að kalla til konur? Jú, það var nú, þær voru uppteknar, verður að segjast, en Ögmundur var til í að koma og ræða þessa kvenréttindabaráttu í ljósi frelsisbaráttu Kúrda. Sem hann er hans hjartasmál. Já, og ég hef áður rætt við hann Kúrda og mér finnst þetta að vera alveg stórmerkilegt að alltaf að heyra hann ræða þetta. Þetta er eitthvað svona sem maður gleymir svolítið, svona tilvist Kúrda. 50 miljón manns þarna og hann, þetta er svolítið... Grændur á milli 3 landa. Já. Og með mjög sérstakar stöður núna. Þeir hafa svo sem eiginlega yfiráði við sínu svæði í Sýrlandi sem að mun líklega hafa áhrif á hvernig eftir hverju þeir eru að sækjast innan Tyrklands, til dæmis. Þetta Rósjava svæði þarna, já. En þetta var nú líka í tilum því að á mánudagi núna er fundur sem hann skipulegur í hádeginu á mánudaginn þar sem að koma 2 merkir mannréttinda lögmenn til þess að tala réttarhöld yfir vegna þessara, þetta er tilraun til þjóðarmorðs á Kúrdum og þar verður eiginlega rætt þessi, það er vist mjög svört niðurstaða sem kemur úr þeirri rannsókn og þannig að hann ræður líka bara mátt svona réttarhalda, heyrum í Ögmundi. Og kvennabaráttuna meðal Kúrda, þar sem að er mun betri staða kvenna hjá Kúrdum heldur en í Tyrklandi almennt eða í Sýrlandi almennt. Já. Og þeirra hérna svona pólitíski leiðtogi sem er í fangilsi, Abdullah Öcalan, hann ítrekar alltaf mikilvægi kvenréttindabaráttunar í allri frelsisbaráttu og kjarabaráttu. Kvennabaráttan er frelsisbaráttu Kúrda. Já. Og konurnar ég hef lesið ansi magnaða bækur eftir kúrdískar konur, sko. Þær eru mjög framarlega í baráttuna á öllum sviðum. Heyrum í Ögmundi Jónasinni ræðum kvenréttindabaráttuna á Íslandi í ljósi kvenréttindabaráttuna Kúrda. Gjörðu svo vel. Komið sæl og verið velkomin að Rauðaborðinu. Ég heiti Oddný Eir og til minni komin mjög góðu gestur. Það er engin annar en Ögmundur Jónasson. Ég kynni því svona eins og bara eiginlega rokkstjörnu. Þú ert, ég veit ekki hvernig ég á að titla þig, fyrrverandi ráðherra, fyrrverandi pólitíkus, núverandi svona, lýðræðisvirkjandi og aktivisti. Já, eitthvað svoleiðis. Já.
Og þú skrifaðir hansi magnaða grein inn á vefinn þinn í dag þar sem að í tilefni dagsins, að í dag nú 19. júní, baráttudagur kvenna. Þar sem hún tengir svona kvenréttindabaráttu íslenska kvenréttindabaráttu við hvað það bara tilveru réttarbaráttu, mannréttindabaráttu Kúrda. Já, talur rétt, þetta kvenréttindadagurinn íslenski til að minnast þess að íslenska konur fengu kosningarétt árið 1915. Já. Það hefði verið reyndar samþykkt á Alþingi nokkrum árum áður, 1911, en danski kóngurinn vildi ekki staðfesta lögin fyrir á þessu ári. En það voru konur sem voru eldri en 40 sem áttu kjósa og þær fengu síðan kosningarétt að borðu til jafns við kalla 1918. En þetta verður manni tilefni til að hugsa hvernig á því geti staðið að þessi staða hafi verið uppi, að kynjónum hafi verið mismunað með þessum hætti og annað sem að kemur upp í hugan og leitar á hugan hvað þetta kostaði mikla baráttu. Og að því tilefni hugsa ég suður á bóginn og út í heim þar sem að konur að berjast fyrir sínum réttindum og á brattan að sækja. Og það alveg rétt, ég skrifaði grein þar sem ég tengi þessa baráttu kvenna í Tyrklandi og síðan í Rósjava, Norður Sýrlandi. En þar hafa konur, kúrdískar konur, og ég sé að þú ert með kúrdískan klút hálsins, að það fyrir vel á því. Tilefni dagsins. Að þær hafa staðið mjög framalega í þessari baráttu. Og nú náttúrulega ekki hægt að alhæfa alla Kúrda. Þeir eru 50 miljón talsins og búa í 4 ríkjum að minnstakosti á þessum slóðum. En það hægt hins vegar að vísa í ákveðnar hefðir sem að þeir eru að reyna að festa í sessi, Kúrdarnir sérstaklega í Tyrklandi og þeir framfara sinnaðri í þeirra hópi í Tyrklandi og í Norður Sýrlandi, í Rósjava. Það að stuðlað jafnrétti kynjana og leiðtogi Kúrdana sem að með svo hættulega skoðanir að það hefur þurft að loka hann inn í aldarfjórðung rúman. Hann hefur lagt áherslu á í sinni baráttu allri, þetta gamall marxisti Abdullah Öcalan. Hann segir það verður engin sósíalismi án jafnréttis kynjana og það verður engin sósíalismi heldur án lýðræðis. Þetta eru svona 2 forsendur sem hann leggur til grundvallar. En svo ég haldi áfram með Rósjava og Kúrdana þar og þessa tengingu alla, að þá eru konurnar í Rósjava, þær hafa vakið athygli, bara heimsathygli, fyrir framgöngu sinna í varnarbaráttu sinni gagnvart aðsteðjandi vanda, árásum frá tyrkneska hernum og ISIS, svona öfgahópum íslamista sem ekkit mikið gefið kvenréttindabaráttu og þær hafa vakið athygli fyrir hve einarðarlega þær hafa staðið saman og hve framarlega þær hafa staðið í þessari baráttu og ég efna til fundar, boða til fundar eða bjóða til fundar í hádeginu á mánudag 23. júní Safnahúsinu Hverfisgötu. Þar sem ég fæ höfuð saksóknarana í sem sagt í ákærum sem settar eru fram á hendur tyrkneska hernum og tyrkneskum stjórnvöldum annars vegar og þessum hópum þessum islamísku hópum í Norður Sýrlandi sem hafa reyndar lotið leiðsagnar og stjórnar frá Tyrklandi. Og þessir aðilar, tyrkneski herinn og þessir hópar hafa framið gríðarlega hryllileg voðaverk þarna og framið mannréttindabrót og það var Permanent People's Tribunal heitir það sem að þessi saksóknarar fóru fyrir
og koma í safnahúsi núna hjá okkur til að greina frá niðurstöðum sínum. Og aðeins þennan Permanent People's Tribunal, þetta dómstóllinn sem að Bertrand Russell, Jean-Paul Sartre og fleiri sett á laggirnar á 7. áratugnum til að taka á Víetnamstríðinu og mannréttindabrotum og glæpum sem framinn voru í Víetnam á sínum tíma, og þessi dómstóll var síðan endurvækin á 8. áratugnum til að taka á einræðisstjórnum í Suður-Ameríku, í Rómörsku Ameríku, og hefur síðan verið að taka til hendinni á ýmsum svæðum þar sem að mannréttindabrot hafa átt í stað og staðnæmdu síðast þarna í Rojava. Það svona tilraun til þjóðarmorðs, sko. Það það að þurrka þá bara út og dreifa þeim alla byggðir, og Tyrkirnir þegar þeir réðust á Afrín fyrir nokkrum árum, þar sem að Kúrdabyggðir voru miklar. Þá var það gert undir merkjunum Olive Branch, Operation Olive Branch, svona friðargreinin. Og þar tóku þeir með Kúrdana og ráku þá á brott, kristna reyndar líka og gyðinga sem þarna bjúgu. Þannig að þetta svona óhæfuverk sem að þarna hafa verið framinn, og ég vil vekja athygli á. Ég sótti ákvað að sækja þessi réttarhöld í Permanent People's Tribunal, sem eins konar dómstól til varnar alþýðunni. Þetta ekki formlegu dómstól en hefur mjög mikið vægi sem slíkur vegna vegna vandara vinnubragða. En sko hefur hann eitthvað vægi, nú náttúrulega gagnvart þjóðarmorði í Palestínu, og þá eru menn dálítið uppgjafalegir bara varðandi svona þessa alþjóðarstofnanir sem eitthvað mega sín lítils og Jú, en það einmitt svolítið merkilegt að átökin í heiminum eins og ég sé það eru á milli þeirra sem að vilja byggja samskipti ríkja á lögum, law-based order, eins og stundum við talaðum á ensku, og hinna sem að tala rule-based order, það er að segja reglur sem ákveðnar eru, og það það sem að Trump og félagar vilja. Við setjum reglurnar og við ráðum. Og þeir vilja ekki þessar stofnanir á borð við Sameinuðu þjóðirnar, alþjóða glæpadómstólinn og annað slíkt. Þeir vilja þær bara burtu og setja reglurnar og ráða þeim sjálfur. En jafnvel þessar alþjóðlegu stofnanir á borð við Sameinuðu þjóðirnar og aðrar ámóta, þær hafa ekki staðið sér sem skildi í seinni tíð, og þess vegna hafa komið til sögunar stofnanir, dómstólar, dómstóll, þetta er sá frægasti, þess vegna hafa þau komið til skjalana, þessir dómstólar, til þess að tala máli alþýðu manna og fórnarlamba glæpa samtakana allra. Og þótt að sé kannski ekki násamlega hlusta á það núna, þá eru þessar heimildir til allavega, og það þessi vinna fyrir fram. Já, það mjög mikilvægt, og þetta svo ég tala af eigin reynslu að þá var þessi dómstól starfandi fyrir 2018 í París, tók þá fyrir málefni Kúrda innan landamæra Tyrklands, og ég ákvað að sækja þau réttarhöld og satt þarna alveg eins og límdur við stólminn í 2-3 daga og bauð nokkrum vitnana til Íslands í kjölfarið, og við héldum fund í safnahúsinu. Og ég að gera það sama. Ég fór aftur 5., 7. og til 7. febrúar núna í ár til þess að bara sitja og hlusta á þetta. Ég var á þessum fundi að þetta var mjög eftirminnilegur. Já, þú manst eftir þessu, já. Opaslega eiginlega vakti mann til vitundar eitthvað samhengi svona sem að maður hefði ekki átt, eitthvað svona undir samhengi í heimspolítikinni út frá sjónarhorni þessara réttindabaráttu Kúrda. Akkurat. Þannig að ég kallaði nú til, og við vorum gott spjall í fyrra í mótmæla þætti, en hins vegar fann maður að þetta kallaði, og þú ert búin að vera mjög ötull að rannsaka þetta samhengi allt, en það kallar eiginlega á meira grúsk, sko. Já, alveg rétt, og þetta grúsk leiði mann áfram síðan, en aðeins þetta að hvort þetta hafi áhrif, nú hefur komið fram í okkar spjalli að þetta hafi mikil áhrif á mig og þetta hefur haft mikil áhrif á þig og vonandi á einhverja sem að hlusta á þetta og koma til með að sækja þennan fund.
stuttan, snarpan en upplýsandi frund klukkan 12 í Safnahúsinu á mánudaginn. En getur þú sagt okkur það er ein kona og... Já, hún heitir Seren Usial og tyrkneskur mannréttindalögmaður í forsvari fyrir European Association of Lawyers for Democracy, en hann, Jan Fermon, hann belgískur mannréttindalögmaður, aðalritari International Association of Democratic Lawyers, svo ég segi þetta á ensku, ég kann ekki að þýða þetta aðmjölega. Og þetta voru höfuð saksóknarar í þessum máli gegn Tyrkjum og þeirra sem sagt handbendum þarna í Norður Sýrlandi. En svo ég aðeins botni þetta með þennan febrúarfund sem síðan var niðurstöðurnar voru kynntar nokkrum vikum síðar í Brussel og ég var aftur mættur þar bara til að hlusta á það og fylgjast með framvindunni. Að þá var svolítið athyglisvert að þarna töluðu á þeim fundi eða fundi sem var haldið í tengslum við þessa kynningu, þá töluðu fulltrúar margar Evrópuríkja og það stóð upp á hverjum manni málflutningur fyrir það sem farið voru rök fyrir eða reynda að færa rök fyrir aukinni vígbúnaði. Við þurfum meiri vopn og meiri varnir og svo framvegis. Þá stóð upp kona, Nilüfer Koch heitir hún og er kurdi í Evrópu, sem býr í Evrópu. Og hún sagði, heyrðu, hvað er ég að hlusta á? Ég er að hlusta á fólk hér, hvernig einstaklingin á fætur öðrum, það voru reyndar aðalega konur, og það eru konur sem tala þannig saman, að þær vilji meiri vopn og meiri manndráp og meiri vígaferli. Við erum að reyna að komast út úr þessum heimi. Við erum að reyna að ljúka stríði og óeiningu og misklíð, hvað þá ofbeldi sverkum sem við höfum búið við. Við erum að reyna að stíga út úr þessum heimi. En þið eru alltaf að tala hér vígbúnað og vígvæðingu. Er heimurum bara að verða galinn og mér fannst þetta svo gott að heyra þennan tón og þegar maður heyri það síðan frá Abdul Öcalan sem við rættum hér áðan, situr í fangelsi, búin að vera þar í... Er það ekki Imrali, jú, rétt. Sem er Marmarahafinu, rétt undan strönd Istanbul, mikla garðs, að hann lagði til, hefur lagt til að PKK sem er tyrkneski, kurdíski verkamannaflokkurinn sem hefur staðið í stríði innan landamæra Tyrklands að myndur leggja niður vopn og nú ættu menn að semja. Og þá hafa menn sagt, vilt þú semja við kúaraðina, viltu semja við Erdogan, viltu semja við stjórnvöld í Tyrklandi sem að halda upp í árásum á okkur dag hvert innan landamæra Tyrklands og í Rojava. Já, segir hann, við skulum ekki horfa fram hjá því að kúrdar og tyrkir hafa lifað í sátt og samlyndi á þessu svæði í 1000 ár. Í 1000 ár. Gleymum því ekki, sagðan. Jú, við höfum verið að berjast í síðustu ár og áratugi. Nú skulum ljúka því. Þetta á að vera liðin tíð. Við höfum að stíga inn í aðra og bjartari og lýðræðislegri framtíð þar sem að ríkir meira jafnrétti en við búum við nú. Þetta eru bara tónar sem eru allt aðrir en við heyrum nokkur staðar annar staðar í þessum heimi sem að er stýrt af friðarviðræður eru ekki hátt skrifar. Nei, það er ekki hátt skrifar. Nei. Og ég man að fundurinn þarna var akkurat á sama tíma og það var stór NATO-fundur eða allavega voru einhverja samningaviðræður NATO hérna. Já. En hvað myndi Öcalan segja eða hvað segja kúrdar varðandi þessar friðarviðræður þegar það er bara svona mikil vígbúnaður? Það breytir ekki því. Þeir hafa sagt við treystum engum. Við eigum, einu viniti sem við eigum eru fjöllin og þá er verið að vísa til skæru hernaðar og sjálfsvarnar baráttu. En það er haft eftir Öcalan og hefur verið haft eftir honum í Míneyru að þeir hafi séð 3 kosti í stöðunni.
Þeir gætu reynda ná einhverju samstarfi við Íran og Íranir sem hafa verið raktir frá Sýrlandi, þeir hafa haft sveitir þar, þetta allt með útsendara og sveitir og vígamenn út allar trissur. Við gætum reynda ná sambandi við þá. Við gætum í öðru lagi reynda ná samkomulagi við nýlenduveldi gömul og ný, Bandaríkin, Breta, Ísrael, sem í sameiningu stóðu að stjórnarskiptunum í Sýrlandi nýlega. Við getum reynda að semja við þá. Það er vitað mál að Ísrael vil sundra Sýrlandi og við getum hagnast á því eða við getum saman við Tyrki. Og þá kom upp þessi umræðum, býtu Tyrki, viltu semja við þá? Jú, við höfum lifað í sátt og samlyndi í 1000 ár. Og þetta vilja Kúrdarnir þrátt fyrir það að í Damaskus sitja núna kúarar þeirra. Sá sem að fer fyrir stjórninni, hann var í forustu fyrir Al-Nusra, sem eru svona afsprengi út úr Al-Qaeda og voru í þessum ofsóknum á hendur Kúrdum í Róshafa. Og ég man eftir því að í þessum réttarhöldum það var sýnt myndbrot þar sem að sást hvar konan okkur, einna svona sem stóð framalega þessari kúrdísku baráttu var skotin til bana. Og mér er sagt að sá sem hélt byssuna að hann sé núna dómsmálaráðherra Sýrlands eða öllu heldur réttlætismálaráðherra Sýrlands, við á ensku heitir þetta Minister of Justice. En við þessa menn og alla menn vilja þeir semja. Og þá hafa Kúrdarnir nálgast þetta þannig, og það hefur verið línan frá Abdul Öcalan, að segja sem svo, við vildum á sinni tíð fá sjálfstætt ríki og viljum það en gleymum því sinn. Skiljum það að Tyrkland vill halda upp á sín landamæri, Sýrland vill halda upp á sín landamæri, við viljum halda upp á okkar menningu og mannréttindu okkar. Og ef við nálgumst málin þannig að viðurkenna þeirra yfirráð, svona þeirra landamæri, þeir viðurkenni okkar réttlætisbaráttu, að við viljum lýðræði og okkar menningu, þá náum við saman. Og þetta er svo vitiborið og svo þroskað, finnst mér, og þetta er nokkuð sem að heimurinn allur þyrfti að læra af. Mannréttindin eru eiginlega ofar landamærum, eða svoleiðis landamæra deilum. En við höfum nú eiginlega stuttan tíma til þess að tala um þennan spennandi fund, var réttilega kynnan, en má ég bara spyrja, í þessari bók, þessu plaggi sem er þar niðurstaða sem sagt? Er það svo spennu, á maður að koma mánudaginn til að vita hver er niðurstaðan? Það er bara, að því að við erum alls svo uppstekinn og megum ekki að lesa margar og stóra bækur, þá fáum við þetta bara beint í æð. Þessir fundir sem að ég hef verið að boða til róttækra skoðunar heita þeir og hafa verið orðnir allmargir, þeir eiga það sammerkt að vera allir stuttir og svona saman þjappaðir til að fólk fái fróðleik á konsentreraðan hátt í stuttu formi og það verður á mánudaginn. Mannréttindi á mánudagi í hádeginu, geta menn jafnvel farið úr vinnu og komið hérna. Ef við svindla aðeins á tímanum þetta er klukkutíma fundur, kannski rúmlega í allra lengsta lagi 1,5 sennilega ekki svo langur. En má ég nokkuð spyrja á því nokkuð verið að spyrja þig núna hver er niðurstöðan úr? Hún er svakaleg. Hún er bara alveg svakaleg? Já, hún er svakaleg og hún er svo svört. Já, hún er svört og að þessi mannréttindabrót að þau eiga sér stað fram á þennan dag á hverjum einasta degi og það sem er óhugulegt við þetta og er kannski að breytast, það má vera að það sé að breytast núna að þessir stríðshópar þarna að þeir hafa stært sig af voðaverkum sínum og þeir svona sendt út myndbönd þar sem að sína undir mikilli hátíðamúsík og baráttumúsík þar sem þeir eru að drepa fólk tónlist. Það er nú bara þannig. Einhvern veginn í pressunni er það svona búið að réttlæta að það er einhvern veginn búið að koma því þannig fyrir er það að Kúrdar séu réttræpir. Já, þannig á þessum slóðum en svo hafa þeir verið að vinna
virðingu hjá öðrum, hjá mér og hjá þér og það ber klúturinn góði vitni, er það ekki? Sem að maður setur það upp hér eftir þangað til á 19. júní sem sagt. Hver er þetta? Þú mæti kannski í safnahúsin með klútin? Já, er það ekki? Og hérna, það er mjög gaman að lesa líka bækur eftir Hafing Búneser og alveg stórkostleg bók einmitt það sem er tengt saman sko, lýðræðispælingarnar og hvernig þetta Þú hefur nefnilega komið á nokkra svona fundi. Ég mani til því. Á nokkra svona fundi, já. Þannig að við mælum með þessum fundi og kynnum að hér með á mánudaginn í hádeginu klukkan 12 í Safnahúsinu þar sem að verða 2 mjög merkir mannréttindar lögfræðingar að kynna niðurstöður þessa dómstól sem heitir nú aftur hvað? Permanent People's Tribunal. Já, sem ég hef þýtt sem dómstól til varnar alþýðumanna. Flott. Ögmundur Jónasson, hjartans þakkir fyrir að koma að rauðaborðinu og segja okkur frá þessum viðburði. Ég þakka hlustendum áhörundum fyrir að vera með okkur, hendast inn á slóðir Kúrda og yfir öll landamæri í mannréttindabaráttunni. Ég þakka Pétri Fjellsteð fyrir að varpa spjallunni yfir til ykkar og förum í smá fríminútur og höldum áfram hérna við rauðaborðið að ræða málin. Bókvistun býður upp á alhliða bókhaldsþjónustu fyrir einstaklinga og fyrirtæki. Við byggjum á reynslu, faglegum og traustum vinnubrögðum. Bókvistun, alhliða bókhaldsþjónusta, Bæjarhrauni 2, Hafnarfirði. Já, þetta heyrðum við í Ögmundi Jónasinni. Við heyrum næst í Kristjáni Kristjánsinni, heimspekiprófessor í Birmingham. Hann er í spjalli við þig að þið eru það bara afgreiða eiginlega bókið sem hann er búin að gefa nafnið eða búin að þýða Vetni. Já. Það tekur smá tíma að venjast í maður svona hugsa Vetni, sko Vetnis en Vetni. Því Árvetni var eitthvað meira kannski svona eins og sálfræðilegt. Já, mjög skemmtilegur. Hann fór og rakti þetta aftur til David Hume sem hann sagði að hefði verið langt á undan sinni samtíð svona skilgreiningu á hver við erum héldi fram að við værum raunverulega ekki neitt og getur bara valið það sjálf og þá kemur það náttúrulega inn það að maður getur skilgreint sig sjálfur að hann rakti hugmyndina þangað og svo svona í gegnum Nietzsche og hann hefur fóruð mjög skemmtilega leið og svo rakti hann svona 3 tegundir af Vetni fólk hlusta bara á þetta eftir en það er svona marxísk Vetni sem að hann tengir svona við 68 og 1970 kannski og svo postmóderníska Vetni sem að byggir á svona meðal annars síður nýlendu skilgreiningu á heiminum að vera að reyna að brjótast út úr svona svona hierarkíi vestræna menningar og karllægrar menningar og öðru slíku en svo fer hann og er ekki hrifinn af Vetninni sem að teilir í svona sjálfsmyndastjórnmálum sem að segir að sé eiginlega eitruð blanda það sem að eiginlega upphafin einstaklingshyggja hittir svona svona dómhörku og fleira, hann segir þetta sem bara eitur sjálfsmyndar Vetnin. Já. Þetta er bara nauðsynlegt að labba svona í gegnum þetta því þú kannast við þetta þegar fólk er að tala Vogue þá er einn að tala þetta og hinn að tala hitt en svo fór hann og sagði með frá könnun sem að hann tekur þátt í að gera það sem að voru að tala við 400 manns og reynda svona að reyna átta sig á því hvernig fólk beitir í dómgrind og hvernig það tekur ákvarðanir og hann tegndi þetta svolítið samskiptamíðunum þar sem þeir annarkvort er fólki sem er þar mest áberandi, veður þar með blamringar og leiðindi. Það er ekki mikil dómgrind þar. Annarkvort er þetta bara vettvangur sem hentar því fólki eða þessi samskipta vettvangur ítir undir það. Og svona óljóst hvert það fara. Þetta var eiginlega svo mikilvæg umræða, þetta er svona eiginlega skilduhlustun, þetta viðtal. Já, það var mjög skemmtilegur. Já, en þetta var svo þétt
oft og ég menntaði mig nú í heimspeki og ég held því ég væri svona alveg vön en maður þarf helst að vera með glósubók svona eða ég vil hlusta tvisvar þannig að við allavega hlustum. Það hægt á YouTube að hlusta á þetta á svona kannski 75% hraða. Já, það verður svolítið drafandi röddir kannski en við áttum okkur á þessu að því að það er svona, þú þekkir það þegar maður að tala í gennum Zoom að það er svona, það hefur minna þol lengdin á því. En við áttum okkur á þessu að við vorum bara varla byrjaðir, þannig að við ákveðum að bara tala þessu fyrst saman aftur. Þannig að þetta er bara heilt kúrs sem er að byrja hérna. Þannig að fyrsti tíminn hjá heimspekiprófessornum Kristjáni Kristjánsinni í Birmingham á Zoomi, hérna við Rauðaborðið, ræða við Gunnar Smára Vekni. Gjörðu svo vel. Við ætlum að ræða það sem að stundum er haldið fram hérna við Rauðaborðið að enginn vilji ræða, allir búin á hundleið og því það er að ræða Vogue og ég ætla meira að hringja til Birmingham í Englandi og þannig að það er við Kristján Kristjánsson sem er prófessor í heimspeki sem var að skrifa daginn Vogue og að gera það sem að margir hafa verið að kalla eftir að skilgreina hvað í veröldunum þetta er. Þetta velkomin Kristján. Takk að þið fyrir. Herðu, þú varst að greina, þú varst að ættrekja Vogue, raktir að það væri til svona 3 tegundir af því sem ætti rekja til 3 tímabila í, við getum ekki sagt hugmyndasögunni. Ertu til í að útskýra fyrir mér? Já, þú að leyfa mér að taka smá klikk aftur á 18. og 19. öldina því að allt sem skiptir máli fyrir það sem ég kalla vekni eða vóknars í nútímanum á sér rætur í upplýsingunni og hugmyndum á 19. öld líka. Þannig að ef við bara byrjum með svona 2 mínútna forsögu á David Hume. David Hume var skoskur heimspekingur, upplýsingamaður, liberalisti og raunverulega miklu áhrifaríkari í pólitík og siðfræði heldur en nokkuð tíman Locke og Mill og Kant og þessi frægari. Og Hume hann hafnaði tilvist sjálfsins eða manngjarðarinnar, það er að segja, þetta er náttúrulega grundvöllurinn að ákveðinni tegund af vekni í nútímanum sem ég kem að seinna. Það er að segja hann hafnaði því að það væri eitthvað svona kjarni í okkur, við værum eitthvað inn við beinið. Hugsum okkur bara að þú sett með í settinu hjá þér hérna mannersku sem að skilgreinir sig sem íslenska 30 ára heiðarlega konu sem að kýs samfylkinguna og hefur dálæti á klassískri tónlist. Ef þú setur hana í heilaskanna eða MRI, þú finnur ekki Íslendingseðlið eða tónlistargáfuna eða neitt slíkt. Og Hume gekk miklu lengra heldur en þetta, hann sagði, prófaðu bara að skoða inn í hugan á þér hver þú ert, athugaðu hvað er í gangi þar og hann sagði, það sem er í gangi í huganum á þér er bara röð upplifana, endalaus röð af skynjunum og tilfinningum og hugsunum sem að riðlast hver á annari eins og bara hænur í ofullum hænsnakofa og það er ekkert sem ættir að benda á og segja þetta er ég. Getur við þá ekki bara ákveðið hver við erum? Það var niðurstaða Humes að við skilgreinum bara sjálf okkur hver við erum og við hefum sjálfræði til þess, það er liberalismin, það er að segja sjálfræði til að skilgreina nákvæmlega hver maður er. Og Hume var með 2 aðrar mjög magnaða kenningar og það sem merkilegt með kenningar Humes að það er einlega öðlaust ekki fræð fyrir á 20. öldinni en þess að hina 2 kenningarna sem skipta líka máli í sambandi við þróun vekni, það var annars vegar greinamunur hans á gildum og staðreyndum. Það er að segja, það veri grundvallamunur á gildum og staðreyndum og gildi hefðu ekkert hlutlegt gildi, það er bara tilfinningaatriði. Það er að segja hvort að þér er annara að klóra þér í litla puttanum eða komið upp fyrir þjóðamorð í Gaza, það er bara smekksatriði. En má ég samskjótaði inn þá ekki, en gildin er ekki minna virði heldur en staðreyndinnar, hann er ekki haldaði fram, heldur er bara sikkur veröldin og sikkur viðmiðunar skalinn? Algjörlega hefur bara algjörlega annað röklegt gildi, annar aðeins bara tilfinningu einstaklinga og hitt er eitthvað sem hægt er að mæla svona utanfrá eins og gull er frumefnið eitthvað slíkt. Og svo náttúrulega var hann líka með kenninguna munina á gildum og boðum, siðabóðum. Hann sagði, jafnvel þó við séum sammála, ég og þú séum sammála að það sé gott að hjálpa bágstöðum í einhverju landi, að þá getur okkur greint fullkomlega á hvað við höfum að gera til þess að gera það. Þannig að
Hann var með þessar 3 mögnuðu kenningar. Við höfum ekkert sjálf. Það grundvallarmunur á gildum og staðreyndum og grundvallarmunur á gildum og siðabóðum. En það var enginn sem botnaði neitt í þessari kenningu á 19. öldinni nema einn maður sem var Nietzsche. Og þó að Nietzsche reyndar hefði lítið dálæti á þessum bresku raunhyggjumönnum og sagði að heimspeki þeirra væri bara hæg fyrir svín, að þá ekki hægt að hugsa sér valdskenningu Nietzsche nema sem andsvar við þessari svona, hvað maður segja, þessum anarkisma, þessum heimspekilega anarkisma hjá Hume. Og Nietzsche sagði einfaldlega býtu ef að gildi hafa ekki hlutlegt gildi, hlutlega staðreyndir til að byggja þau upp til dæmis í stjórnmálum, og þá snúast bara stjórnmálum völd og valdafíkn og bara hver reynir að óta sínum tóta. Var Nietzsche að andmælunum og hafnaði þessari hugmynd og vildi stilla á móti einhverjum svona hierarkíu hugmyndana sem að Hume var að hafna? Jú, en þessi hierarkía var meira og minna byggð bara aftur á tilfinningum, þannig að aftur sótt hann í smiðju Humes. Þannig að þetta ekki byggt svona á einhverju afturhvarfi til klassískra hugmynda gott og illt. Marxisminn var náttúrulega tilraun til að bjarga nánast heimspekinni, svona skipulegri, skynsamlegri heimsmynd frá þessum heimspekilega anarkisma og líka frá valdskenningu Nietzsche. Og marxistarnir töldu þessa kenningu Humes bara að vera kapitalíska siðfræði, það að segja auðvitað það gott fyrir kapitalisman að hver einstaklingur bara skilgreinir sig sjálfur og hafi ekkert fastmótað eðli, því þá kemur fólk með alls konar sjálfsmyndir og þá skapast möguleiki fyrir kapitalistana að framleiða vörur sem að henta fólki með sem að skilgreinir sig á ólíkan hátt. Þannig að þetta er allt saman fjall eins og stafur á hurð. Þannig að þetta gerir marxisminn, og marxisminn náttúrulega setur fram sína kenningu þrenns konar heimspeki, dialektíska hughyggju og dialektíska efnishyggju, og skilgreindi bara kenningu Hume sem ódialektíska hughyggju. Samkvæmt dialektísku efnishyggjunni þá skiptir öllu máli að við höfum rétta vitund heiminn eins og hann og heimurinn skipulegur, skynsamlegur, skýran, byggist á baráttu hugmynda, baráttu stétta. Og staða okkar skilgreinist á stöðu okkar í þjóðskipulaginu hver við erum. Já, en ekki skilgreiningu okkur getur skjátlast það. Það er að segja, við getum talið okkur vera í millistétt og við séum í öreigastétt og svo framvegis, þannig að þetta er ekki eins og hjá Hume að við bara skilgreinum okkur hvert og eitt. Þessi hugtök hjá Marx og Engels, rétt vitund og fölsk vitund, þau voru ekki svona kjarnaatriði í marxismanum lengi vel, þannig að það er ekki fyrir en þessi fyrsta tegund af verkni sem ég kalla, sem kemur svona 1970, þar sem að þessi hugtök fá alveg bara nýja merkingu, svona í hipparhreyfingunum og annar staðar, þá voru allir tala um að það væri meðvitaðir og þetta er fyrsta tegundin af verkni, það er þessi marxíska verkni, og að vera meðvitaður er þá sem sagt að bera skynbragð á þetta stéttareðli tilverunar og sem sagt berjast fyrir félags. Þú væri ekki fyrtur, var líka sagt að þú væri fyrtur ef að þú hefðir ekki rétta skilninga, eða ekki? Já, annarkvort, já, fyrtur eða með falska vitund, það raunverulega merkir það sama. Svo næsta skeið, í svona lok 20. aldar, þá fer fólk að efast að skýring marxista á undirokun í samfélaginu standi alltaf heima, og það sé alls konar önnur undirokun í gangi heldur en bara undirokun stétt á stétt, og það kemur auðvitað feminisminn og fötlunarfræðin og þessi hugmynd að verkni sé næmi gagnvart hvers kyns undirokun eða sniðgöngu minnihlutahópa og félagslegt réttlæti sé þá auki jafnrétti fyrir minnihlutahópa á þeirra eigin forsendum. Og tengist líka uppgjörinu varðandi nýlendutíman og svona nýlendufræði sem að þekki, sem að eiginlega... Jú, einmitt, það er náttúrulega eitt stór, þessi svokallega minnihlutahópur náttúrulega fólk í nýlendunum eða þess sem að urðu fyrir barðin á nýlendustefnunni. Þannig að, en aftur er þetta tiltölulega hlutlægur mælikvarði, það er að segja,
þú ákveður ekki hvaða hópið þú tilheyrir. Þú getur ímyndað þér að þú sért sko maður á uppleið í fyrirtækjunu en það sjá allir að þú ert bara peð og þú hefur ekki rétt litarhaft og ekki kannski rétta kynvitund eða eitthvað, þannig að þú kemst aldrei áfram, þannig að þið getur skjáttlast í hvaða hóp þú ert. Þannig að postmoderniska verkni gekk ekki svona langt eins og Hume. Þetta væri bara sjálfskilgreining einstaklingsins. Og svo kemur náttúrulega þessi sjálfsmyndarverkni sem hefur vaðið upp í síðustu 10-20 árin og hún eiginlega bara sambland af Hume og Nietzsche. Hún gengur náttúrulega miklu lengra, það er að segja að verkni verður þá ofur viðkvæmni gagnvart sérhverri véfengingu á sjálfskilgreiningu einstaklingsins og félagslegt réttlæti þá endurskilgreint, þannig að það sé að hver fá að sníða sér bara þann stakk sem hann vill. Það sem að gerist þarna að þessi sjálfsmyndarverkni, hún vill í raun og veru bæði halda og sleppa. Það er að segja hún vill sleppa náttúrulega nýfrjálshyggju í efnahagsmálum og hún vill sleppa kapítalískum sambúðarháttum, en hún vill halda í þetta sem að Stefán G. Stefánsson kallaði róttækan einstaklingsofvöxt. Þannig að í raun og veru, ef maður kafar dýpt í þetta, þá þetta bara thatcherismi á sterum. Þetta bara nákvæmlega sama kenningu sem Margaret Thatcher hélt fram þegar hún sagði að það væri ekki til neitt samfélag og ekki einu sinni til neitt einstaklingur á einum tilteknum bás. Það bara þú sjálfur sem ákveður og ert bara þín eigin gæfismiður og bara skilgreinið þig og hún vildi helst aldrei tala sinn bakgrunn, hún vildi ekkit vera endilega flagga því að hún gekk ekki í einkaskóla. Það kemur bara málun ekkit við sá. Forsaga mín, hvaðan ég kem, í hvaða samfélagi ég ólst upp í skiptir engu máli, það bara hvernig ég skilgreini mig. Þannig að þetta það sem að kannski, þó ég hafi reyndar sjálfur komið með ýmiss konar gagnrýni á postmodernísku vegni hugmyndina, þá hún alls ekki eins eitruð blanda eins og þessi síðasta tegund. Þessi síðasta tegund alveg eitruð blanda, finnst mér, á milli sem sagt svona róttækrar einstaklingshyggju í anda David Humes og svo einhvers konar andófs gegn ríkjandi kapitalískum efnahagsháttum. Þetta fer ekki voðalega vel saman. Má orða þannig að munurinn í þessari þróun sé meðal annars sá að einhver vildi að við skilgrindum okkur sjálf og það bara sjálfsagt að svo sé, en þegar maður er komin inn á tímabil sjálfsmyndar stjórnmálana að þá það þannig að ég skilgrinni mig sjálfan en tel mig jafnframt hafa raunverulega vald yfir það hvernig aðrir í samfélaginu skilgrinna mig. Þannig að þetta ekki bara það að ég hafi frelsi frá samfélaginu til þess að skilgreina mig hver ég heldur ég líka eiginlega komin með svona, næstu því svo lögregluvald yfir það hvernig þú upplifir mig. Nákvæmlega, og þetta tengist náttúrulega svo útilokunar og slaufunarmenningu nútímans og reynda var Róbert H. Haraldsson heimspekingur að skrifa alveg frábæra grein í Skírni núna sem ég bara sá í dag og þú ættir endilega að spjalla við Róbert hann stúderaði mikið svona útilokunar og slaufunarmenningu út frá lagalegum forsendum líka, mjög spennandi en það sem út að segja alveg hárrétt og þetta grundvallar munur á postmodernísku vegninni og svo þessari nýju sjálfsmyndarvegni að þessi nýja sjálfsmyndarvegni hún sem sagt bara hún viðurkennir enga véfengingu hvorki innan frá né utan frá á því sem bara manni finnst maður vera, maður bara skilgreinir sjálfan sig aftur á móti fyrir postmodernistana þá var tilheyrði fólk ákveðnum tilteknum hópum, til dæmis minnihlutahópum og það var ekkert sjálfsvald þitt, það er að segja hvort að þú varst fyrir barðin á nýlendustefni eða hvort þú varst fatlaður eða samkynhneigður eða kona, það er bara kategóriur sem að samfélagi setur þig inn í og ekkert sjálfsval þitt. Mín gagnrýni á postmodernísku vegnina, þó ég viðurkenni fúslega að hún hafði gríðarlega góð áhrif á mörgum sviðum í sambandi við réttindi fatlaðra og feminista og svo framvegis. Mín gagnrýni á hana var að hún svona lokaði fólk inn í
ógagnsæjum framandleika í sínum hópi þannig að hún vildi ekki viðurkenna einlega sammannleg gildi þannig að þetta endaði svona í mikilli siðferðilegri afstæðishyggju. Má ég aðeins byrja þig að útskýra það betur og ógagnsær hvað sagðirðu? Ógagnsær framandleiki. Já, framandleiki, hvað er það? Ef að þú ert sem sagt, kann maður segja bara íbúi í Nígeríu eða ef þú ert fötluð kona eða ef þú ert samkynhneigður maður að sem sagt að þá skilur annað fólk sem ekki hefur þessa stöðu þig ekki, það er bara skilgreiningaratriði og þú skilur það ekki heldur þannig að og þar að leiðandi þá hljóta annars konar siðaboð og reglur og norma gilda innan allar þessara menningar kima þannig að og samtala á milli þeirra er raunverulega alveg ómögulegt og tilgangslaust eiginlega. Já, ég meina þú getur borið virðingu fyrir menningu segjum heyrnleysingi eða eitthvað svoleiðis en þú skilur aldrei hvernig þeim líður og ef þú ætlar að fara að ganga inn í þeirra menningar heim og segja þeim að fá þér kuðungsígræðslu því að það er miklu betra að heyra sko. Þá ertu bara að ganga á rétt þeirra og sem sagt að þú ert að ganga inn í þennan ógagnsæja framandleika og telur hann vera gagnsæja. En þú ert að tala þetta, þá minnir mig, þetta minnir mig frekar á sko sjálfsmyndarveknina, það sem að meðal annars var fundið af því að leikari væri að leika heyrnarlausa manni, við tökum bara það dæmi, að hann gæti ekki sett sig inn í þá stöðu og þess vegna var eðlilegt að finna bara leikara sem að væri heyrnarlaus að leika þetta. Jú, og vissulega eru þessi skil milli marxískrar vekni og postmodernískra vekni og sjálfsmyndarvekni alls ekki fullkomlega skýr og eins og þú veist að margir á hægri kantinum í pólitík þeir líta á þetta allt saman bara sem einhvern konar nýmarxisma sem að ég held að sé vísu alveg ránt en það er þetta margt skilt með líkum en bara hversu fáránlegt er að tala sko postmodernísku veknina eða sjálfsmyndarveknina sem marxisma, við getum bara að hugsa okkur ef að háskólakennari í Kína eða Norður Kóreu setti fram svona sjálfsmyndarvekni hugmyndir. Ég minni í Kína er það náttúrulega bara rekinn samstundis og í Norður Kóreu er það bara leiddur fyrir aftökusveit. Þannig að marxistar, alvöru marxistar fyrirlíta þessa hjúmísku hughyggju sem þið kalla. Já, og sjálfsmyndarveknina í sinni ýktustu mynd sem er einhverlega bara upphafin einstaklingshyggja þar sem að einstaklingurinn eiginlega komið með sko alræðisvald yfir og getur dæmt og dreigir menn fyrir aftökusveitir sjálfur hver byggður bara sína eigin svona persónulega mætti. Akkurat og þetta líka flækir rosalega mikið flokkun stjórnmálaskoðana þar að segja meina alla 20. öldina þá var þetta að nota þetta kerfi sem að til dæmis Ólafur Þ. Harðarson hefur mikið notað bara tveir ásar, einfaldir ásar efnahagslífið og félagslífið og frjálslyndur og íhaldssamur og svo eru 4 flokkar af fólki en veknin til dæmis sjálfsmyndarveknin að hún flækir þessa skipur mjög mikið og kemur meila nýjan ás inn í þetta vegna þess að eins og einhver var að skrifa í Guardian í gær að meina fólk eins og David Cameron til dæmis í svona neokon fólkið, það er eitt vökulasta fólkið í Bretlandi. Það er David Cameron var helst í baráttumaður til dæmis fyrir alls konar sjálfskilgreiningum sem ætti að leiða í lög þannig að undarlega hefur gert að frjálslynda fólkið á vinstri kantinum og frjálslynda fólkið á hægri kantinum er núna komið í einhvers konar sameiginlegan hóp þarna sem að fellur ekki alveg að þessari tveggja þátta eða tveggja rása greiningu. Já. En svo er það líka að lifa við tíma þar sem að sko miðjan er ekki ein, það er bara heimurinn er splundraður í sko ólíka samræðu vettvanga og ómulegt hvað við eigum að tala og hvar og hvernig skoðanaskipti getur orðið þannig að það er gríðarlega átökur bara vald í umræðunni og það getur birst með ýmsum hætti meðal annars að sósíalistar nota eiginlega svona sjálfsmyndarvekni skilgreiningu á því hvað er réttur sósíalismi og vilja þá dæma aðra sem ekki falla að þeirra hugmyndum yfir að vera eiginlega brjóta gegn tilteknum hugmyndum. Þannig að það er líka gríðarlega svona átök í samfélaginu sem að kannski sjálfsmyndarveknin dregur dám af og en er ekki kannski gerandi að öllu leyti. Ég veit ekki hvort þú náir þessu. Jú, ég næði þessu fullkomlega og ég hef reyndað verið að skrifa pistlum þetta á Facebook, einmitt hvernig ef maður setur fram einhverja svona
hvað maður segja, málamiðlun eða milli hugmynd eða varpa fram einhverjum túlkunarkostum sem maður kannski ekki alveg búin að hugsa til hlítara, þá ráðist á hann bara strax úr báðum áttum. Það er að segja, annars vegar það náttúrulega svona líðhyggjuhægrið, sko, sem að kannski nú miklu eldra og maður kannast bara við úr fermingarveislan að maður var barn, það var alltaf einhver gamall frændi sem að kom með bullum útlendinga og alþjóðlega samsæri, þannig að það kannski ekki nýtt, en núna fær maður sko ágjöf leið úr hinni áttinni líka, það er að segja frá vökulega vinstrinu, þannig að það er eiginlega ómögulegt að vera einhvers þar í miðjunni og þetta er eitt af því sem ég hef haft mjög miklar áhyggjur af þessi þróun umræðu hefðarinnar og einmitt, ef þú hefur áhuga á það geti sagt þig frá sem sagt rannsóknir sem við höfum verið að vinna núna í Birmingham á því hvernig þessi umræðu hefur verið skrafað undan bara dómgreind fólks. Já, það er einmitt það sem væri gaman að heyra vegna þess að sumleyti ástæðið þannig að þeir eru ekki boðið upp á samræðu heldur bara boðið að velja þeir lið. Og ég veit ekki hvort þið voru að rannsaka umræðu eða samskipti á samfélagsmiðlum? Já, við vorum að gera það en við vorum líka bara að gera svona hefðbundna sálfræði stúdíu á 4.000 Bretum og Bandaríkjamönnum þar sem við bara reyndum að skoða hvernig leysa þeir úr svona stórum persónulegum eða pólitískum vandamálum. Og við höfum ekkert áhuga á því hvort að hver lausnin endanlega var vegna þess að í mörgum þessum dæmum sem við gáum þá gáttu verið 2 lausnir jafn góðar eða jafn slæmar. Við höfum áhuga að skoða hvaða skref fer fólk í gegnum þegar þeir eru að velta fyrir sig svona vandamálum og hvernig á að leysa þau. Og hvernig tengist það svona persónueinkennum eins og þessum kölluðu dökku persónueinkennin að vera sjálfhverfur eða sadisti eða siðblindur eða svona makkíaveljanismi, þessi 4 frægu neikvæðu persónueinkenni sem að maður sér mjög oft á samfélagsmiðlum í dag. Fólk sem virðist hafa þessi einkenni og hvernig tengist það þá dómgreind og líka bara dómgreind svona mikilvæg eins og heimspekingar alltaf að básúna, menn skiptir þetta svo voðalega miklu máli að vera svona góður í að taka ákvarðanir og rökræða og velta fyrir sig kostum. Hefur þetta einhver áhrif á farsæld okkar, þannig að það voru ýmsar spurningar sem við vildum velta upp og af því við okkur tókst að fá svona stórt úrtak sem sem sagt endurspeglar allar lífbreytur, þannig að þetta er marktækt úrtak bæði í Bandaríkjunum og Bretlandi, því miður höfðum við ekki kost á að gera þetta á Íslandi líka, en við getum gert það, að þá komumst við að ýmsum býsna merkilegum niðurstöðum og sem að svona, já. Eins og hvaða? Til dæmis það að heimspekingarnir alveg frá Aristótelesi virðast hafa á rétt á standa að það að vera færum að hugleiða mál á rólegan hátt og velta fyrir sig kostum og göllum og reyna að taka skynsamlega ákvörðun. Fólk sem hefur þessi persónueinkenni, það er að skora miklu hærra svona í hefðbundnum farsældarprófum. Það er að segja, maður leggur fyrir það svona Harvard farsældarprófið sem er tiltölulega óumdeilt, mælir bara hamingju og heilsu og góð samskipti og fjárhagslegt sjálfstæði og annað svona hlutlæga þætti. Þá sáum við alveg greinilega að það að hafa sterka dómgreind, það er mjög náið tengt því að skora hátt í bara almennri farsæld og hamingju í lífinu. Eina undantekningin er svo að eini farsældarþátturinn sem að virðist ekki eflast með því að vera góður í dómgreind, það er fjármálaviti. Það virðist ekki hafa áhrif á fjármálaviti en það hefur áhrif á allt annað. Og svo skoðum við þessa samfélags... Þú getur verið vitur en raunverulega rati í fjármálum á saman tíma. Já, þetta virðist vera annar hæfileiki. Það er að segja hæfileikin að taka skynsamlega ákvarðanir í svona erfiðum persónulegum eða pólitískum vandamálum eða dæmin sem við tókum bara þú hjúkrunarkona og skurðlæknirinn er alltaf með vínlykt, hvað átt að gera, menn þetta er vinurðinn og kollegi og átt að fara og bara tilkynna þetta strax eða átt að tala við hann fyrst og við hefum ekkert áhuga á því hvort að viðkomandi sagði já eða nei, heldur við bara áhuga lýstu fyrir okkur nákvæmlega ferlinu sem þú ferði í gegnum þegar þú veltir þessu fyrir. Og þeir sem að skorðu á hæst í þessu, það er að segja í dómgreind, virtust gera þetta á svona skynsamlegan og yfirvegaðan hátt. Þeir voru þeir sem að voru að skora lægst í sjálfhverfu, sadisma, siðblindu og makkíaveljanisma, þessum 4 dökku
persónueinkennum, þannig að sem eru einkennandi á Facebook þessi... Það kemur ekkert á óvart það sem við erum að sjá á Facebook einmitt að fólki með þessi einkenni fólki sem er langt dómharðast og dónalegast og kannski síst fært að taka þátt í skynsamlegum samræðum. Það var að vísu niðurstaða sem að koma okkur á óvart og að flestar svona tilgáttur okkar rættust. Niðurstaða sem kom okkur samt á óvart og það verður gaman bara að heyra frá þér hvaða tilgáttur þú hefur þetta en við áttum frekar vona á því að við spurðum líka pólitíska afstöðu og hvort að fólk raðaði sér til hægri eða vinstri eða í miðjunni á þessum 2 ásum félagslegt frelsi og efnahagslegt frelsi og við áttum frekar vona á því að fólki sem væri svona í miðjunni væri svona hófsamt myndi skora hærra í dómgreind en þvert á móti að komi ljósa þeir sem eru með hæstu heildareinkunnin í dómgreind eru þeir sem eru kannski lengst í vinstri eða lengst í hægri í pólitík ekki miðjufólki. Þú veist það til hugtak sem heitir öfgamiðjan sem hefur orðið til vegna þess að það eitthvað hugmynda þurrð þar á miðjunni, þar sem að fólk meira og minna að gera, þar sem að telur að vera fyrirfram búið að viðurkenna sem rétta niðurstöðu og þar ekki mjög mikil deigla hugmyndina sem á sér stað, þannig að sjálfum sem kemur þetta ekkert svona stórkostlega óvart, ég detti ekki úr stólnum. Nei, það gott að heyra. Nei, annað náttúrulega möguleiki bara að sá að þegar fólk spurt, merktu þið inn á einhvern ás til vinstri eða hægri eða í miðjunni að þeir sem að merkja sig í miðjunni gætu þetta verið fólk sem bara miðjufólk í pólitík og hefur tekið markvissa ákvörðun og það gæti líka bara verið fólk sem hefur ekkert hugsað málið. Þú kannast við það sem að ef að djöfullin kæmi þá myndi að fara í guðfræði þannig að sadistinn siðlausi hann merkir sér náttúrulega hjá ykkur í miðjunni hann vil fara fuldu höfði. Einmitt. Það gæti verið skýringin og svo skoðum við líka starfstéttir og þær virðast vera mjög ólíkar í sambandi við dómgreind og við greindum 10 ólíka þætti dómgreindar svona sem að það myndar svona netkerfi. Ég meina það ekkit við komum staði að það ekkit ein leið sem allir fara. Ég meina þú stendur frammi fyrir vandamáli stóru eða litlu bara eins og ég nefndi áðan eða besta vinkona þín kaupir kjól og spyrir því hvernig þið finnst hann og þið finnst það vera ógeðslega ljótur og þetta viðkvæm kona og hvað átt að segja, þú vilt vera heiðarlegur og góðviljað. Við tókum bara svona dæmi og við komum staði að fólk fer mjög ólíka leiðir að því að komast að einhverju ákvörðunu hvað það á að gera en þetta myndar svona ákveðið netkerfi, þetta ekki eins og fólk hélt áður vegna þess að þetta fyrsta stóra rannsóknin á dómgreind í heiminum sem nokkuð tíma hefur verið gerð sem dálítið merkilegt. Eins og fólk hélt áður þetta væri alltaf bara svona skref sem allir að fara í gegnum í sömu röð en það virðist vera að fólk sem skorar hátt í dómgreind að það byrji ofta á ólíkum endum. Og líka mjög fer eftir starfstéttum að við sáum gríðarlega mun til dæmis á læknum og kennurum varðandi dómgreind. Þannig að læknandi til dæmis voru mjög góður í einum þætti dómgreinda sem að greina vandamál. En það kannski kemur ekkert á óvart meðan þeir eru að greina sjúkdóma alla dagar, eða ekki. Þeir eru ekki skóður í að leysa vandamál eða yfirvega kosti. Kennararnir eru frábærir í tilfinningastjórn að vera ekki of æstir þegar þeir taka ákvörðun. Og það náttúrulega kannski líka eðlilegt að það kæmist engin kennari í gegnum einn dag í skólastofunni án þess að hafa tilfinningastjórn. Þannig að þetta svona styður kannski rannsókn okkar að hún virðist koma heim og saman við svona hversdagslegar hugmyndur hvar styrkleikar tiltekinna starfstétta kunna að liggja. Ég man eftir einni rannsókn sem var gerð í Bandaríkjunum fyrir svona 20-30 árum, eða kannski jafnvel lengra. Og þá var verið að kanna hvernig fólki hafi farnast á hlutabréfamarkaði þar sem að Bandaríkjamenn eru miklu meira sjálfur að taka ákvarðanir. Bæði getur farið inn í einhverja sjóði en líka verið sjálfur að reyna að braska eitthvað. Og þá kom í ljós að það voru svona kallastéttir sem að menn gangast upp í sérfræðiþekkingu sinna, einmitt læknar og verkfræðingar sem að stóðu sér langverst því að þar truflaði það raunverulega færni þeirra á því sviði sem þeir fengu viðurkenningu að þeir töldu sig að hafa vit á öllu og að því varst að tala gamla fermingaveislur að þú eru örgulega hitt svoleiðis menn í fermingaveislur sem að eru standa sig vel í sínu starfinu og hafa einhvern veginn öðlast vit á öllu við það. En það samt eitt í þessu, þetta nú mjög flókið viðfangsefni og ýmiss konar svona blaðbreiði sem að koma í ljós sem að fer að skoða gögnin vandlega og til dæmis á þessum 4 þekktu neikvæðu eða myrku persónueinkennum sem að allavega mér finnst margir sem tröll á Facebook hafa að eins og ég sagði áðan að þau eru sem hafa neikvæða fylgni við dómgreind sem kemur ekki á óvart
En það samt sjálfhverfa virðist samt sem áður koma fram hjá sumu fólki sem með sterka dómgreind. Það býsna sjálfhvert og það gæti verið vegna þess að sumt fólk náttúrulega bara því mjög andum að taka réttar ákvarðanir. Það fólk sem að vill ekki að sé kusk á hvítfilipanum og hugsa mikið sjálft sig kannski, hefur svona kannski ákveðna paranoíu ákveð því að gera mistök sko. Þannig að það fólk var stundum að skora býsna hátt. Það kom okkur svolítið óvart í dómgreind. Svona kannski brottborgarar sem að reyna að gera allt rétt en kannski... Já, akkurat. Vilja vel, vilja taka réttar ákvarðanir en kannski eru uppteknir að því bara að gera eitthvað sem að setur ekki kusk á þeirra eigin hvítflipa frekar heldur en eitthvað sem að bætir í heiminn. Mér langar að bæta við einu, þannig að þetta sé nú ekki of einfældingslegt að ég vil ekki bara segja sem sagt að skortur á dómgreind orsaki það að fólk þessi dökku einkenni eða þessi dökku einkenni orsaki dómgreind. Þegar við sjáum náttúrulega bara, við erum bara að skoða fylgni. Þannig að við vitum ekki hver orsökin. Orsökin fyrir tröllunum á Facebook svo að þetta fólk sem sagt bara í uppvextinum einhvern veginn tilengaði sér þessi persónu einkenni og þau grafa svo undan dómgreindinni eða það skortur á dómgreindinni sem að veldur því að fólkið þróast í þessa átt. Og svo gætir alltaf verið einhver þriðja breyta sem við vitum ekki hver sem að skapa bæði sem sagt þessi myrku persónu einkenni og líka skortin á dómgreind. Þannig að þetta gallið með svona sálfræðirannsóknir að það sýna bara fylgni eða samband á milli einhverja tveggja hluta en ekki hvort að A orsakar B eða B orsakar A. Má ég spyrja þig þá svona sambandi við fylgni að því að þú varst að tala postmodernísku veggnina og nefndi líka Marx á undan. Og því þú ert náttúrulega heimspekingur og leggur mikla áherslu á áhrif heimspekinnar á hugmyndaheim okkar, nefni Nietzsche og fleira og ég náttúrulega hef alltaf korpavita á Nietzsche en ég hef alltaf upplifað að hann hafi bara verið svo læs á eitthvað sem hékk í loftinu sem hann noti nú bara fræga setningu að Guð væri dauður. Hann bara greindi það og orðaði það en Guð dó ekki af því hann sagði þetta. Og sama má kannski segja frönsku heimspekingina sem hafðu mikil áhrif á postmodernismann á sínum tíma svona fyrir 1970 og kannski það leyti. Þetta voru náttúrulega menn sem að voru að greina eitthvað sem að lá bara einfalli í loftinu að gamla hírakían þar sem að miðaldraríki hvíti kallinn var í upphafi og Vesturlönd voru þar og í nýlendu heimsmyndin og allt það hún var raunverulega hrunin og þeir voru að reyna að búa til einhverja heimsmynd sem að passaði breyttum heimi en voru þarlegandi ekki gerendur í þeirri þróun sem að var. Mitt og það merkilega í hugmyndasögun það tekur upp mjög langan tíma fyrir hugmyndir að einhvern veginn að gerjast og síjast út í samfélagið og einmitt dæmi sem ég tók í upphafi með Hume mjög gott að það voru einhvern veginn tveir menn á 19. öldinni sem að skildu Hume og skildu ályktanirnar sem að draga bara af Hume annars var að Dostojevski mann alltaf skrifaði sífellt það ef að Guð væri ekki til þá væri allt leyfilegt og svo náttúrulega Nietzsche að eins og þú segir þeir skynjuðu hvert aldarandinn var að fara og voru á undan sinni samtíð. Já, eru rosalega mikilvægir menn því það virðir stundum vera þannig þegar við erum í upphafi einhverja aldaskila að þá það kannski örfáir, kannski bara örfáir sem að við eigum minjar hugsun frá, en þá eins og menn sjáu svo vel hvað að fæðast. Þeir verða svo skarp sýnir á það hvað að fæðast og ég held að Marx alveg klárlega einn af þessum mönnum sem að einhvern veginn les kapitalismann á hans mótunar árum. Já, og marxismin náttúrulega, ég ber alltaf mjög mikla myrðingu fyrir marxismanna vegna þess að svona kerfisbundin heimspekingar eins og ég, en við berum mikla virðingu fyrir marxismanna því hann svo óbúðslega sjálfum sér samkvæm og skipulegt hugmyndakerfi og með svör við öllum spurningum, það sama hverju þú veldur upp, það alltaf svar í marxismanum, það getur vel verið að svörin séu meira meina röng, en þau alltaf sjálfum sem samkvæm og áhugaverð. En að því að þú nefndir marxíska verkni og svo postmoderníska verkni og við getum tínt til heimspekingina sem búa bak við það, en þú endar í sjálfsmyndarverkni sem kannski tilheyrir okkar tíma, þar sem að miðjannar eru svo splundraðar að það eiginlega ekki hægt að benda á neina sérstaklega hugmyndasmiði eða þá sem að greina þetta heldur þetta eins og það sé þetta bara sprettur upp úr einhverju djúpi
Já, ég held að þetta sé einhvers konar tilraun hjá fólki sem að náttúrulega elst upp í svona líberalísku samfélagi en telur sig samt vera vinstri sinna í einhverjum skilningi allavega í efnahagsmálum að reyna að sameina þetta tvennt, þessa einstaklingshyggju sem að bara hluti af okkar vestrænu líberalísku menningu að sameina það við einhvers konar svona vinstri pólitík í efnahagsmálum allavega en þetta eins og ég sagði áðan, þetta svolítið eitruð blanda og ég bara skil ekki alveg hvernig þetta kemur til með að ganga upp en við náttúrulega erum að ganga í gegnum þetta núna og hann má segja að þetta hafið þegar andof gegn þessari vegni meira að segja á vinstri vængum líka þannig að ég held að séu margir sem átt að segja á því að þetta mjög göróttur drykkur. Já, og svo það erfitt kannski Vók hafði meiri áhrif í Bretlandi heldur en á Íslandi og meiri áhrif í Bandaríkjunum heldur en í Bretlandi þannig að sömuleyti þá verðum við líka hafa það í huga þegar við erum að ræða þetta hversu alvarlega gekk Vókið hér á Íslandi ég held að það sé ekkit í líkingu við það sem að átti sér stað víða í Bandaríkjunum. Nei, og náttúrulega í Bretlandi þá tengdist þessi vegni mjög mikið andófi gegn sem sagt Brexit og svona og þannig að það flakti máli líka og Brexit var þetta mjög gott dæmi sem ég nefndi áðan hvernig vegni og fleiri máli eru að riðla þessum 2 ásum algjörlega að meina þegar maður les fréttir þegar maður les písla á Íslandi þá talar fólk á Íslandi Brexit sem sigur breska íhaldsflokksins og þetta hafi verið íhaldsmenn sem unnu Brexit. Ef við skoðum hverjir unnu Brexit, þeir sem unnu Brexit voru félagslega íhaldssama fólkið í verkamannaflokknum. Það var Rauði múrinn sem vann Brexit. Það var ekki Boris Johnson. Boris Johnson kastaði bara teningi nokkrum dögum áður en að tóka ákvörðunum. Hann hafði enga skoðun á málinu. Hann bara valdi þann kost sem hann taldi að myndi skapa sér meiri frægð og frama. Þannig að Brexit var sem sagt andvekni hugmyndafræði sem var studd bæði af fólki af vinstri kantinum, gamla vinstri kantinum og hægri kantinum. Þannig að þetta orðin rosalega flókin hrærigrautur eða frumskógur. Og kannski hópurinn sem að færði þetta til voru lágstétt og verkalýðsstétt úr norðrinu þar sem eru svona riðbelti í Bretlandi þar sem að fólk hefur orðið fyrir hvað mestum vonbrigðum með samfélagsþróunina. Og gamla frjálslynda neokon fólkið í íhaldsflokknum, það greiddi allt atkvæði gegn Brexit. Það má ekki gleyma því. Og þetta fólk á algjörum berangri núna í Bretlandi. Íhaldsflokkurinn orðin 16% flokkur í samkvæmt nýjustu skoðanakönnunum og hann náttúrulega verið að rífa í hann bæði frá vinstri og hægri, Reform og náttúrulega og svo frjálsir demokratar alveg eins og Miðflokkurinn og Samfylkingin eða Viðreisn að rífa sjálfstæðisflokkinn í sig, þannig að þetta já eins og ég segi, þessi breiðfylking til vinstri og hægri sem var mjög áberandi alla 20. öldina allavega í Bretlandi og Íslandi reyndar á hægri kantinum en ekki á vinstri kantinum af ýmsum ástæðum, hún bara riðlast og það þarf eiginlega nýja ása, þannig að við þurfum að biðja Ólafa Páll Harðarson og kompani að bæta við nokkrum ásum til þess að flækja myndina en frekar ef við ætlum að skilgreina hvar fólk stendur í pólitík. Það ekkert svo einfalt. Það bara erfitt fyrir Ólaf og hans fólk af því að þau eiga svo mikla samfellu í sögunni í þessum kosningaransóknum að nú erfitt að fara að bæta við nýjum ás og þá missur sögulegu sýnina sem að hinir ásarnir gefa þér. Það kannski geta þessar ásar líka miklu betra á Íslandi ennþá heldur en það myndu til skilda í Bretlandi vegna þess að eins og segir að þessi vegni og þessi innflytjanda andúð og fleira sem hann náttúrulega veður upp í pólitískri umræðu í Bretlandi og líka í Bandaríkjunum hún náttúrulega til á Íslandi og maður sér hann á samfélagsmiðlum en hún kannski ræður ekki kosningahegðun ennþá eins mikið á Íslandi eins og hún gerir annars staðar. Og á ekki rætur í svona efnahagslegu umhverfi eins og á við riðbeltin í Bandaríkjunum eða í Bretlandi eða í Frakklandi eða Austur Þýskaland þar sem eru þessi svæði þar sem eru bara fjöldin með inngróin vonbrigði þróun samfélagsins sem að þótt að kvótakerfi hafi þurrkað upp byggðarlög að þá það ekki þannig að það búi ennþá 500 manns á Þingeyri sem að hafi ekki fengið að taka þátt í þróun samfélagsins.
Nei, akkurat. Herðu Kristján, frábært að tala við þig. Við bara tökum upp samtalið aftur. Það kemur listi sem að mér langar að ræða við þig frekar. Ég fæði slá á þráðin til þér aftur og svo er náttúrulega velkomin hingað við Rauðaborðið og all leið til Reykjavíkur. Þakkaði fyrir, ég þykk það. Já, kæra þakkir. En við ætlum að halda áfram við Rauðaborðið, það er margt framundan, við erum alltaf að reyna að skilja heiminn, næsti kafli er eftir augnablik. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Þannig heyrðum við Kristjáni Kristjánssoni, heimspekingi, og heyrum næst í Hildi Margrétardóttur, myndlistakonu og kennara og fyrrverandi skólastjóra. Hún segir okkur frá nýjum námsleiðum og svona áherslu á útinám og svona í tengslu við náttúruna og hvernig megi eiginlega virkja nemendur, alla nemendur en kannski sérstaklega þá sem að þeim sem líður illa inn í skólastofunni eru eirðarlausir og svona og þeir sem eru með einhver lesblindur og alls konar svona einhverjar greiningar að greiningarna bara hrynja af þeim leiðu þeir fá stúdera úti. Þessi sniður að hleypa þeim út heldur en að gefa þeim lyf til þess að þola að vera inn í hjartastofunni. Já, það mætti svona maður sér svolítið þegar hún er að tala hvernig er búið að búa til þetta system og svo eru öll frávikin en þarna er fleiri að tala þetta, að snúa þetta alltaf við, koma á mótsvið, breyta aðeins kerfinu eða náminu þannig að hegðunarvandinn hann byggist á stofnuninni sem er að pína okkur til þess að það er svolítið merkilegt þá að þeim sem hefur liðið illa í skóla, það er eiginlega þeir sem eru þá að vísa leiðina Það er alltaf langsniðast að þeir myndu bara búa til skóla eins og þeir myndu vilja haft hann. Já, en það er oft þannig, þeim sem líður illa innan í einhverjum kerfum, það er auðvitað alltaf reynt að skella skuldinni á þá og bæta þá einmitt með lyfjum og meðferðum eða útskúfun eða einhverju, en svo er það nú oft þannig, er það ekki þegar tíma líða, þá er það þeir sem að rata síðan, getur allavega leitt okkur yfir í annað kerfi. Já, ef við erum tilbúin að breyta kerfin. En hún vildi nú meina það líka að aðalnámskráin og það sé heilmikill sveigjanleiki og þetta spjall kallast svolítið á við spjallið ykkar Jóns Torfa skólakerfið. Já. Þannig að og svo tælum við líka samt svona ilmgerð og annað því hún hefur verið í því líka. Það er nú ekki verra ef maður geti komist í ilmáfanga í skólakerfi framtíðar. Já, það er alltaf frábært útastefni umræðum ilm. Já, það er eins og umræðum myndlist líka. Hildur Margrétardóttir spjalla við mig skapandi nám út í náttúrunni. Gjör þessu vel. Komið sæl og verið velkomin að Rauðaborðinu. Ég heiti Oddný Eir og til minni komin góð gestur Hildur Margrétardóttir sem er myndlistakona, kennari og fyrrum skólastjóri og býður upp á mjög spennandi svona útinám og hefur rannsakað eiginlega gildi útináms, er það ekki? Má ekki segja það svona, útiveru útináms? Jú, það er í rauninni rannsakað svolítið hvaða áhrif það hefur á börn ungmenni þegar þeim er gefið tækifæri til þess að læra úti. Að því að það er svo mikið byggt upp á þessi bóklega, þessi einhliða námsaðferð og vantar svolítið upp á upplifun og námið og með því að beita út í námið þá er þetta samtfinnað og þá gengur miklu betur fyrir barnið að tilengja sér lærdóminn. Ok, en áður nú kannski segir mér aðeins betur frá í hverju það felst eða svona hver er spekina baki, að því þú ert nú með síðu sem heitir Náttúruspeki, þar sem ég sá þessar auglýstar, þessar ferðir. En má ég bara spyrja þig svona kannski á forvitni, hvernig kom til að þú fórst, að því þú ert með reynslu í kennslu, hvernig kom til að þú ákvaðst að þróa þessar eða rannsaka þessar leiðir? Kom það til af því að þú sást að skólakerfi var ekki nógu gott eða? Nei, í rauninni er það ég er í grunninn myndlistakona og ákvaði eftir 15 ára hark að nú komið ég þyrfti að afla tekna og þá var búið að opna í Listaháskólanum listkennsludeildina og ég sótt
og eftir 1 ár þá var ég komið með kennararéttindi og réði mig í Valdórskóla sem í Reykjavík, Sólstafir og í Valdór-kennslufræðinni þá mikil áhersla lögð á reynslumiðanám og upplifunarnám og útinám og nemendur fara alltaf í vettvangsferðir og það bara fast einu sinni í viku, bara allir dagurinn undirlagður í vettvangsferð og ég kendi þar ég var með sama bekkin í 8 ár og við fórum alltaf einu sinni í viku og ég tók bara eftir hvað það var bara allt öðruvísi að kenna þeim úti heldur en inn í skólastofu og það var bara á allan máta félagslega, andlega, þau fengu líkamlega hreyfingu, þau voru afslöppuð, krakkarnir sem áttu erfitt inn í skólastofunni, þau blómstruðu þegar komast út, það voru engin veggir, þú þurftir ekkert annað en bara að vera. Og þarna sá ég einmitt, já, þetta er leiðin. Ok, og sumir kannski myndi hafa ágjör af einhverju námsmati eða samræmdu árangri, þú veist, sumir kannski, maður getur sér fyrir sér bara svona stjórnlausan hóp í slittu einhver staðar, það sem kannski ekki mikil það sem getur ekki miðla miklu, en það er ekki raunin. Nei, þá notar þú tíman til þess að leggja inn hugtök og gera þau lifandi, eins og hvað slitta, hvað munurinn á slittu og snjókomu, hvað gerist þegar maður er blautur, maður verður kaldur og hvað gerist þegar maður er kaldur, já þá byrjar maður að skjálfa og svo getum við fara að tala varma og annað, þetta getur við byrja að leggja inn alveg bara í 6 ára bekk og síðan þegar þau koma síðan upp á unglingastigi og þurfa að fara að læra eðlisfræði til dæmis, að þá eru þau með, þau þekkja það á eigin skinni hvað varmi hvað ofkæling það er ekki nóg að læra það, þú þarft að upplifa það og þá gerir í rauninni hugtökin lifandi og það er svo oft sem að við erum með í kerfinu, sérst í menntakerfinu og líka bara í lífinu, við erum að lesa okkur til gagns en það er ekki merkingabert, það er í rauninni dauð hugtök, við getum alveg tala hvaða hugtök sem og það er ekki fyrir þú hefur upplifað þau sem þú veist, ok, við erum að tala hamingju, við erum að tala þrautsegju, ég veit hvað það að því ég hef þurft að leggja það á mig að labba í blautum skóm í 20 mínútur og það var rosalega vont, þannig ég hafði það af. Þannig að kennarinn þarna svona hlutverki ég veit ekki, svona ömmunar í skóla lífsins eða þessi svona sem að tengir, já, þetta einhvers konar Íslendingar náttúrulega bara sem kannski mentuðust ekki mikið, alþýðu fólk var samt hámentað oft ef það var einhver sem gat einmitt tengt reynsluna eða rætt það eða svoleiðis. Já, einmitt. Og svo bara við þessi áherslu á skólastofuna og allt inn allir lokaðir inn í skólastofu bara stóran hluta lífsins. Nákvæmlega og þetta eru börn og það er svolítið, ég upplifa svolítið sorglegt og þegar maður labba framhjá, ég man eftir ég labba eitthvað tíma framhjá Kvennaskólanum og horfði inn og þar sátu og það eru þá ungmenni, það eru ekki börn en ég vissi að við voru búin að sitja þarna síðan voru 6 ára í röðum, sitjandi og horfandi á töfluna, vinnandi verkefni sín og lífið er ekki svona og við erum að undirbúa þau undir lífið, það er ekki bara það að sitja og vera stiltur og hlusta og leysa verkefni, það er ekki þannig þetta blandast allt saman og það er ekki nóg bara að fara einmitt út svona hugmyndinu frímínútur eða svona skólaferðalag eða svona þetta svona sem af og til eða eftir skóla þvælast garða sem kannski minna af einmitt því að krakkar eru skjánum eftir skóla jafnvel í þessu ferkantur líka en þannig að það heldur kannski ekki nóg frímínúturnar því þetta er annað þannig einhver leiðbeinandi með sko. Já og líka þar sem mikilvægt að þetta sé gert með reglubundum hætti, það þýðir ekki að fara út bara í maí að því að þá þarf það að tikka í bóksið þau eiga að fá lífsleikni á staðnum og þá bara drífa sig allir út af því að það er allt í einu komið 15 stiga hiti þú veist, og þá ertu búin að tikka í bóksið útinám og það er oft þannig og það er kannski það sem að kennara svolítið svona þeir veigra sig við að fara út, það vegna þess að það bara fríka allir út, þú veist, þetta bara eins og beljar og vorum bara, yes, ég er komin út og ég ætla ekki að hlusta neinn, ég ætla bara að laupa og
svo bara, ég þóra að lofa sko, ef þú er búin að gera þetta 3 svar í 3. skiptið, þá færðu kannski eitthvað út úr því. Fyrstu 2 skiptin þetta bara algjört kaos, en það verður að vera. Þau síðan tilenga sér það sem kennarinn ætlast til og í 5. og 7. skipti þá þarf ekki annað en að segja nú ég að skrá í dagbækunar, nú ég að teikna það sem fyrir augum ber, nú ég að koma orða á þær þegar að lýsa, ég meina íslensku kennsla frábær til þess að kenna úti og bara í rauninni allt nám, en þetta svolítið komið undir kennaranum, hann þarf líka að vera viljugur og hann þarf líka að hafa reynslu. Að setja í hendur á kennaranum, hann eigi að fara út og kenna þeim úti án þess að hann hafi fengið reynslu í því og sé örugur, það gengur ekki heldur upp, að því börnum finna þetta ef að kennarinn veit ekkert hvað hann er að gera eða er óörugur, þá þetta missir þau, en það tekur tíma. Man þarf alltaf að hafa það í huga að það tekur nokkur skipti þegar þú ert að breyta kennsluaðferð eða kennsluvettfang. Ég tók viðtal hérna við Sólrúnu sem að var að opna nýjan vef einmitt og koma kannski móts við kennara í almenna skólakerfinu, ekki sem er eins og Waldorf eða svoleiðis og bara þar sér maður einmitt þar samþættast kannski greinarnar, en líka bara var hún að kenna fólki að klæða sig, eða krökkum að klæða sig. Já, ég var að lesa þetta. Ég var einmitt að fylgjast með hvað þau voru að gera í leikskensludeildinni. Já, nei, og talandi um mig aftur, þegar ég var í diplómanáminu og þá voru leikarar, þá voru arkitektar, þá voru dansarar, þá voru við myndlistamennir og annað, og við hugsaum alveg, ef að þú sem kennari sem hefur aldrei skapað myndverk eða aldrei, dansað eða spila á píanó eitthvað, hvernig átt að geta kennt eitthvað skapandi? Þú verður fyrst að geta og farið í gegnum skapandi ferli til þess að geta kenta. Þú getur reynt að lesa þetta gags og fara eftir ykkur, en þú verður að gera þetta fyrst og með reynslunu læriru og það sama með börnin. Við getum lært alveg, ég lærði lagstælu. Ég veit ekki ennþá hvar hún átti sér stað á landinu. Ég hef ekki hugmyndu það. Ég hef ekki hugmynd. En ég fór með Mimbek að borga í Grímsnesi að því við vorum að læra Egilssögu. Og þau vita alveg hvar hvað hann, Skarphéðin eða svona Skallagrímur, ég manna ekki, hann var grafinn þarna, skilur þau, og svo lágu þau á gröfinni eða, þeim fannst það æðislegt, en þarna situr eftir minningin og þau tengja þetta við bókverkið. Þú verður að hafa einhverja tengingu til þess að bara það setjist í líkamann, Bókverkið, Þá er ég að tala um Egilssögu. Já, það bókverk, eða þau gera líka bókverkstundum. Já, þau geta gert það, en svona eins og, ég meina ég bý í Mosó og það er verið að kenna um Halldór Laxness, ég meina skiptir þetta rosalega miklu að geta tengt frásagnirna við staðinn. Og blandast þá líka, þegar þú ferð út, ertu þá, þú ert með bókmenntir og íslensku, en er það þá í leiðinni náttúrufræði eða er í hverri vettvangsferð bara svona ýmis fög sem að tengjast eða svo leiðis? Ég var að klára meistararitgerðina mín og þá er ég með kennsluáætlun þar aftast sem er svona 4 vikna prósess, og þetta er í rauninu svona svolítið eins og þú byggir, þú setur upp stillansa, þú byrja bara í smá skrefum, svo byggjur alltaf á, þannig fyrst þá erum við bara á staðnum, segjum bara hlégarði eitthvað svoleiðis, þau fara yfir svona hvernig við skráum í dagbækur, veðurfar, hvað er hitastigið, hver er áttin, hvað er skýjafarið, allt þetta, en það er gert aftur og aftur og aftur og aftur. Síðan er þá til dæmis innlögn með lesa úr Innansveita króniku eða einhverja sögu sem gerist í Mosesbæ og svo er svona farið að vinna með það og allra máta, svo farið svona styttri göngur, kannski farið upp á Helgafell og kíkt inn í dalinn, já þarna var þetta og þetta, svo er farið aftur tilbaka, síðan er farið að hugsa að fara í göngu og þá þurfum að æfa okkur hvernig getum við haldið okkur úti í 4 sólarhringa, við þurfum að tjalda og hvað þurfum við til, æfa okkur að tjalda, æfa okkur að sofa 1 nótt,
pakka saman og allt þetta og svo í 3. viku að fara í 4 daga vettvangsferð þar sem bara gengið og svo gist og svo leyst verkefni á leiðinni en alltaf gefið svigrúm fyrir svona frjálsan leik og sjálfsuppgötvun og þetta óendalegt sem hægt að gera. Það málið. En þetta er að því að við erum með skólakerfi sem svona eins og það sem svona viðmiðna stundaskrá nú þurfum við að fara í sund þú veist að þá ekki þetta svigrúm fyrir kennara ég þarf 4 tíma til þess að kenna þetta. Já, en þyrfti mikið að breyta sko svona í almenni námskrá og þú veist til þess að svona búa til þetta svigrúm heldur það að vera hægt að koma þessu inn í? Sko aðalnámskrá mjög sveigjanleg. Þú getur alveg, þú mátt gera bara að þú getur rökstutt hvernig þú gerir það og segir við skólastjóra, heyrðu ég ætla að vera hérna í viku og við ætlum að ganga Laugaveginn og ég ætla að fara í þetta fag og og skólastjórinn segir bara frábært, aðeinslegt, þá það alveg hægt en við erum svo föst og þetta auðvitað bara svona samantengt. Við erum svo föst við það sem við þekkjum og það þessar stundarskrár, það 40 mínútur, það 30 mínútur síðan kemur næsti kennarinn, tekur við hópnum og svo kolli og það stýrir okkur rosalega mikið en þú veist, það þarf bara einhver að brjóta þetta og svo bara að sýna árangur og árangurinn hann auðvitað oft bara, það ánægja það betri athygli þau efla þrautsegju félagslega tengst eflast líka við útiveru þú veist, þú situr alltaf með saman bekkjarsystkinin í þínu þarna þau að blandast þannig það rosalega margir möguleikar og þeir eru allir sem hæfnum við með í aðalnámskrá líka hvað sem það þá undir lífsleikni, jafnrétti, lýðræði og mannréttindi eða velíðan og heilsa. Þannig að þeir þetta alveg eflast en hvað með svona venjulega námshæfni einhverja svona eru krakkar sem eru í svona skólum þar sem svona dagskrá eins og Valdorfskólanum eru þeir ekki að standa sig líka vel í framhaldsskólum? Jú, sko það þannig að það ekki það farið svona hægar inn í námi þannig að þau eru svolítið í bara svona reynslumiðu námi fyrstu 4 árin, mjög mikið listrænt, mikið verklegt og það talað að eins og með lestur að þá sko kurvan hjá nú erfitt að lýsa kurvu en ef við horfum bara á skálínu sem fer frá 0 og upp í 90, segjum það bara að þá hún bara jafnhalla frá 1. upp í 10. bekk í almenna kerfinu ef má svo segja og síðan með þessum hætti að þú byrjar hægt þá hún hægar upp en svo verður veldisvöxtur þannig í 5. bekk, 7. bekk þá byrjar svona veldisvöxtur og svo eru þau búin að ná þeim í 10. bekk eru þau bara algjörlega en þau hafa farið hægar inn þau eru orkumeiri, þau hafa meiri áhuga og þau eru meiri með ásetning hvað þau ætla sér að því það ekki svo búið að skilur, það ekki verið að hamra á nei, þú passar ekki inn í kurvuna nei, við þurfum að gera þetta og þetta og sem kvíðavaldandi bæði fyrir barnið og foreldra þannig að þetta þetta margslungið sko. Þú ert búin að vera að stúdera það ekki áhrif eða svona hjálpræði eða hvað áhrif svona námsleiðar á líðan hvað það, unglingsdrengi eða hvað var? Já, ég skoðaði aðeins bara umræðan líka þar sem maður hefur séð sem kennari að það oft það óþolinmóði, það svona kergjastundum og það auðvelt að leysa með því að bara vera sveigjanlegur og og leiður komin út og þú ert ekki með fókus á svona bóklega drifin nám sem að þeir sjá oft ekki tilgangi að þá hægt að efla þennan innri hvata sem gerir það verkum að þegar þeir koma aftur að það bara ég ætla að gera, þetta var verkefnið og
En þetta almennt drengi sem þú ert að tala eða ert að tala einhver drengi sem eiga við eitthvað sérstakann vanda að stríða? Sko þetta ég veit, maður kannski ekki vera flokkaði og mikið, það eru sumi drengir og stúlkur sem eiga við bara vanda með það sem að vera að bjóða þeim í skólakerfinu. Það getur verið dyslexía, það getur verið athyglisbrestur, það getur verið kvíði, en síðan ertu með einstaklinga og það meiri hlutin strákar að mér skilst í þessum rannsóknum sem ég hef skoðað sem að hreyfa sig meira í hærri styrkleika heldur en stúlkur og þeir eru í meiri svona eftirskóla hreyfingu, þeir eru meiri út að leika sér, þá þurfa þeir að eiga vini, það víst alveg þannig, þeir fara ekki mikið einir út en þeir fara út með vinum og þeir sækjast meiri í hærri styrkleika hreyfingu og maður sér þetta bara oft, stundum bara nóg að segja, ég sé það úr það komið pirringur, vilt ekki bara fara út í 3 mínútur og koma svo aftur og það oft dugar sko. Þannig að það er bara mikil hreyfi þörf sko, á hvað ástöðum það er. Þú veist, ég hugsa oft mig sem fullorðinn einstakling, myndi ég láta bjóða mér að ég þurfa að sita í 40 mínútur. Sem fullorðinn einstaklingur er takmarka hvað þú lætur bjóða þér, en bara lætur bjóða sér það að því er sagt að gera. Þú átt að sitja, þú átt að hlusta, ef það er einhver óróleiki, þá bara ert að trufla og ég meina sem betur fyrir komið skilningur og það er í almenna kerfinu alveg eins og annars staðar, við skiljum alveg þetta, en það er bara hvað svigrum gefa skólarnir okkar til þess að leyfa í staðin fyrir að fókusa nei, þá næra hann ekki að klára blaðsíðu 60 og við þurfum að klára þessa reiknisaðferð áður en að barnið fari að hreyfa sig sko. Og þá erum við farin að láta námi stýra líðan barnsins og ef að barnið líður ekki vel, þá getum við ekki lært frekar en við getum ekki setið og hlusta í 40 mínútur með athygli ef okkur líður ekki vel. Ég heyri alveg rödd hérna frá einhverjum hlustanda, ég veit ekki hvað hlustanda heyri í svona að segja, en hvað með sjálfstjórnina og sjálfsagan, er ekki gott að læra það að klára þetta reiknistæmi áður en þú skellir þér út til að laupa Jú, en þú getur líka sko, það getur líka orðið til neikvæð upplifun af námi og það þú veist, ekki galið, en það er ekki gott, þú vilt ekki fara þangað að nemandi upplifir það sem neikvætt að þurfa, þú þarft að gera þetta og þá verður neikvæð upplifun nám verður að vera áhugadrifið eiginlega það er bara grundvöllur og það er fullt af krökkum og fullt af strákum líka sem eru áhugadrifin og geta bara, þeir elska að vera í skóla, elska að læra en svo eru þeir sem eiga í einhverjum vanda með að hlusta, með að skilja með að læra í gegnum lestur og þeirra upplifun verður oft neikvæð og þá minnkar þessi vilji til náms og það er svolítið sem ég hef verið að skoða og vilja vinna með. En kerfið er kannski núna svolítið þannig svona, þetta almenna kerfi og ég ætla nú ekki að segja nú maður að passa sig á alhæfingunum en þú veist það er meira svona að krakkar fá einhvers konar greiningu eða fá einhver úrræði eða svona og hvað er það sérstuðning og sluðis en eins og þú ert að hugsa þetta og þá er eiginlega bara þá er ekki bara verið að leyfa þeim sem eru eitthvað í einhverjum vandræðum að fara út oftar eða svo leiðis eða fara út úr hópnum heldur er bara allt kerfið fyrir alla er raunverulega eins og það er verið að koma móts fyrir nefnundur eða svo leiðis eins og það sé eitthvað að þeim sko, eins og almenna skólakerfið er það ekki? Þetta er þetta bara fyrir alla og en þetta rannsóknir sína þetta hefur jákvæð áhrif á líðan þeirra við það að komast út. Það hefur jákvæð áhrif á athyglisgetu þegar koma inn aftur. Það hefur jákvæð áhrif á félagsleg tengsl og börn sem eru í minni hlutahópum eins og tvítingbörn sem er erlenda foreldra og annað sem að stundum einangrast eru kannski ekki í frístundum eins og íslensku krakkarnir og annað. Þau hagnast mest á því að fá að vera úti með hópnum, af því þá verður þessi blöndun sem á sér ekki stað inn í
í kennslustofunni. Þetta var svo erfið spurningum, ég meinti sko, þú ert raunverulega í þínum rannsóknum og þínir reynslu eða það sem þú trúir, það ekki það að þetta séu sérúrræði fyrir einmitt eins og einhverja drengi sem einhverjum ástæðum eru með hreyfiþörf eða ADHD eða lesblindu eða annað, heldur sé þetta bara raunverulega verða snúa svolítið kerfinu, skólakerfinu og þetta verði leiðin fyrir alla og þar með kannski muni kannski bara þessi vandræði að mestu vera úr sögunni eða hvað? Sko, ég veit ekki hvað gerist í framtíðinu en þetta er bara, þú veist, þurfum að hafa valmöguleika, við verðum að, þú veist, við erum ekki öll eins. Barn sem að, þú veist, er orðið fluglæst 4 ára og síðan systkini þess sem að næri ekki tökum á lestri fyrir það en 18 ára, við getum ekki mætt þeim á sama stað, en við verðum að, þú veist, við verðum að opna þetta bókdrifna nám fyrir það að læra í gegnum skynjun eða hlustun eða reynslu vegna þess og eins og með lesblindu krakkana þau muna þau eru með miklu betri minni, langtíma minni á staðreindur og annað heldur barn sem að getur lesið svo mörg orð á mínútu mann kannski ekki hvaða las eða skilur ekki hvaða las en barn sem með lesblindu er búið að þjálfa upp aðra hæfni og það er að leggja á minnið og það mann. Þannig að þarna verða að koma móts við raunverulega svolítið svona hvernig báða hópana í raunina því að þú þarft líka að efla ýmsa hæfni í sem að ef að barn er sterkt sem bóklegt þá þarftu líka að efla félagslegu eða verklegu og oft man ekki hvort að var hann Ken Robinson sem sagði að það hefði verið mjög kostlegt að horfa á einhverja árshátíð háskólaprófessora þeir voru að dansa við disko og þetta var bara svona eins og styrpusar að færa hausinn þeir höfðu aldrei dansað til dæmi þú veist þetta er allt þetta að vera bara svona alhliðafær ekki einblína á eitthvað eitt en tengslum við bara náttúruna og þú ert að bjóða upp á núna svona vettvangsferðir eða svoleiðis þar sem að þú ert að það er tengslu náttúru, útináms, náttúrunáms skapandi náms við í rauninni við erum 4 sem að stofnum hóp sem að leggur áherslu á svona heildræna meðferð sín og það var í upphafi hugsað svolítið fyrir einmitt þessa krakka sem að eiga við einhvers konar örðuleika að stríða, kannski andfélagslega hegðun eða kvíða eða einangrun að fara með þau út og í gegnum náttúruupplifun og sögumennsku líka með sagnahefðina að þá að valdefla þau og auka félagslega hæfnið þeirra til tengslamyndunar í gegnum þessa göngur og við vorum með eina skráða í gær og svo erum við með Esjuna og Esjan var í gær, svo er Agrafjallið, Helgafjallið í Hafnarfirði og svo loka gangan er á Vörðurskeggja í Hengilsvæðinu. Það verður svona lengri ganga. Er þetta fyrir börn eða mega líka kannski kennar að koma sér langar til þess að kynna sér þessa aðferði eða? Þarna er þetta fyrir ungmenni. Því miður. Því miður, það mátti ekki koma. Nei. En kennarar sem að kannski einhver langar til að víka út sitt svona, sína námsleiðir. Já, ég er með heimasíðu þarna sem heitir Náttúruspeki, við hefum þetta auðlýsinmynda þar inni og ég hef verið að bjóða upp á námskeið fyrir kennara sem er einmitt þetta hvernig þú getur í gegnum náttúruupplifun mætt hæfni viðmiðum sem að eru sett núna í aðalsnámskrá. Þau eru þau voru að koma núna bara 2025 og það er einmitt hjó ég eftir að eins og með útinám og útivist það kemur valla fyrir. Það kemur einu sinni fyrir sem kennslu aðferð, útikensla og útivist er nefnd einu sinni í skólaíþróttum og þá er það til þess að hæfni viðmið er að nemendur þekki hvernig þeir eiga að klæða sig eftir veðri.
svo langt nær það í íslensku aðalnámskráni en eins og til dæmis í sænsku og norsku aðalnámskráni undir íþróttir og heilsu þar þetta 57 atriði og þar læra þau læra umgengni í náttúrunni, hvernig þau eiga að tjalda og dvelja úti og læra að njóta og upplifa náttúruna. Skátarnir hafa nú kannski séð þetta nám fyrir marga en þú ert að setja þetta inn í skólakerfið. Já, af því að það svo mikið sem kennarar þurfa að kenna og ef það ekki nefnt þá er ég ekki að hafa fyrir því. Þá það aukatriði. Þannig að ef, þú veist, eins og almannaréttur ekki kendur. Almannaréttur eins og í Svíþjóð og Noregi þá kendur almannaréttur þannig að fólk veit hvar það má tjalda, hvað það má gera í hinu og þessu vistkerfum og annað þannig að þú þekkir lög og reglur útivist og getur bjargaðir og bjarga öðrum, þú læri kortalæsi, sjókort, landkort, skilur þetta er rosa spennandi fyrir krakka. Já, ég trúi því. Þá kemur þessi áhugi, sko. Og svo getur þau úr stáðan eldri farið að dýfka þig í þekkingu. En þú gerir það ekki ef þú færð aldrei að upplifa það á eigin skinni. Er mín trú. Þú ert svona frumkvöld líka svolítið sem að segja, á öðrum sviðum það ekki verandi að nýta náttúruna til oljugerðar eða sem sagt það ekki ilmsnuslegerðar? Við hjónin við maður minn er frændin á Sonju Bent sem er eina stofnundum Nordiganga og yfirhönnuðu þar. Hún fékk okkur með í rekstur fyrirtækisins fyrir mörgum árum síðan og við útbjuggum svona ilmkjarnaoljuverkstæði og við höfum verið að vinna eins og við samvinnum við Skógræktarfélag Reykjavíkur og við höfum aðeins verið tengt þeim í Vaglaskógi að þá höfum við verið að ná í mismunandi grenitegundir og eimað og það hefur verið útbúnar oljur út frá því en núna er þetta svolítið komið út í svona signature scent hönnun, þetta er mjög fínt að það hefur verið að hanna ilmi fyrir fyrirtæki eins og fyrir Hvammsvík, Kormák og Skjöld og annað þar sem að grunnurinn er íslenskar ilmkjarnaoljur og það er mikil fræði á bak við það og mjög merkilegt hvað í rauninni mikið náttúrulækningar í þessum grenitegundum sem hafa verið plantaðar síðustu 50-60 árin. Það var nú kannski gaman þá, já, þetta var hluti af náminu fyrir öll börn en ekki einmitt að þekkingin fari ekki bara til svona einhverju fyrirtæki eða svo leiðis. Nei, einmitt, akkurat. Ég meina af hverju ættir að hafa áhuga á þessu nema þú hafi upplifað sem krakki að vera út í skógi og það er líka eitt að við verðum að kenna nemendum sem að verða stjórnendur eftir 20 ár, hvort sem það er í stjórnmálum eða í fyrirtækjum að umgangast náttúruna, þekkja náttúruna, byrja virðingu fyrir henni og í rauninni þykja vænt hana. Þau munu taka ákvarðin hana og ef þau hafa aldrei farið í göngur eða aldrei upplifað fegurðina í náttúrunni og eiga svo að fara að taka ákvarðanir þá erum við komið með einstaklingar sem eru að taka ákvarðanir sem eru ekki byggðar á reynslu eða þekkingu á viðfangsefninu. Og þekkingu á þá eins og lækningarmætti náttúrulega byrjunis í kannski ferðum eða eitthvað kemur fyrir að það sé hægt að það sé bara sjúkrakassi þarna kannski í kring. Nákvæmlega, það er nú bara þannig eins og þú sagði mér að þú hefðir eiginlega gripið til trjákvoðu þegar að þú mætir þig. Já, það er bara fjallaþynnur, balsamþynnur, það eru svona blöðrur á trénu sem að maður stingur á ef maður sker sig, smyr því á sárið og það dregur úr bólgum, límir saman sárið og það er ekkert plástur. Hugsa, það var nú gott ef þetta kemist inn í almennt nám. Já, en þetta er kent eins og í Norður-Ameríku, þetta indjánarnir, þeir vissu þetta og þeir halda utan þessa þekkingu. Ég meina við höfum verið að nota fjallaling og
kvönnina, vallhumall, rosalega góðu fyrir magaverk, það er fullt af þessu og ég meina öll lyf eru í grunninn komin úr náttúrunni, svo eru þau bara gerð inn í tilraunastofu, auðvitað átt að bara tína maríustakk og kvönn og drekka það á mótnana og það er ekkert eitthvað bólgueyðandi sko. Og þetta er skemmtilegu skóli sem ég vona verði að veruleika. Já, takk. Hildur Margrétardóttir, kennari og náttúruspekingur og myndlistakona. Já. Og ilmgerðarkona. Já, alkimisti. Hjartans þakkir fyrir að koma að rauðaborðinu og segja okkur frá nýjum námsleiðum út í náttúrunni. Og ég bendi hlustendum og áhorfendum þá á að kynna sér einmitt þessar námsleiðir. Við nefndum þarna vefinn náttúruspeki ekki .is. Jú. Svo þökkum við fyrir hérna í þessum litla skóla og förum í fríminútur. Ég heiti Oddný Eir og Pétur Fjellsteð var með mér að varpa þessu samtali yfir til ykkar. Hjartastækir. Samlokubrauð, maltbrauð, tjekknestbrauð, súrdegsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Já, þarna heyrðum við Hildi Margrétardóttur ræða nýjar námsleiðir út í náttúrunni og skapandi nám og við endum úrvalið á kveðskap og umræðu kveðskap. Marja Lilja fékk til sín Bjarna Karlsson kórstjóra og hann ræðir við hana þjóðlagahefðirnar og kvæðakórin sem hann stjórnar og svo endar hann á því að bresta í ekki söng en kveðskap við heyrum hann kveða kvæði Gísla Ólafssonar lækin sem er svona mjög ljúfsár óður en hann fer yfir einmitt þetta spjall kallast líka á við víkingapælingarnar fyrir í þættinum af því hann er svona að tala þessa hefð okkar og hvað eru þessi íslensku gildi og hvað er það sem heldur okkur saman. Kvæðakórin var þetta ekki hann Línus sem var með hann? Jú, ég held að gott ef hann stofnaði hann ekki en eins og með svona hefðir þá heldur það áfram. Já. Gaman að því. Það er vaxandi áhugi held í ákveðskap. Þú er á Já, mér finnst mjög gaman að kveða. Þinni ætt, ekki kveðið? Já, það var kveða fólk í minni ætt og þetta er svona það er þessi hefð, svo gengur þetta svona mann fram að manni og menn kannski finna sig það eru ákveðin þessi kvæðalög eða stemmur, þau geta eins og það er hægt að kveða þau við ólík kvæði og rímur og svoleiðis að Er það sömum, er það þannig að börn fá svona ekki beint kveð, þau fá svona laglínu sem það tengist viðkomandi. Það er líka svoleiðis, að mamma mín komst að því, ég vissi það ekki en hún einhvern veginn komst í því með að tala við ættmenni að þetta hefði líka tíðkast hjá Íslendingum allavega í sömum fjölskyldum að gefa börnum stemmur eftir þeirra svona karakter. Já. Svo er ég að hlusta á mann sem að hefur verið mann því eftir, ég man ekki hvað hann heitir hann fer og tekur upp þresti í Vesturbænum og svo í Fossvoginum og er að greina að þeir eru að syngja öðruvísi og ég heyrði hann vera að tala hvernig fuglar syngja og þá rifjaðist upp þessi saga af sömunum að þetta er eiginlega nákvæmlega eins og fuglar gera. Þannig hver fugl, hann fær hver ungi, hann fær sitt stef að gjöfa frá foreldrum sínum. Það var fallegt. Og spóin er með allavega 80 það er 80 stef allavega. Ég bara ruglast alltaf þannig að ég komið 50 Já, það var að telja en svo er spóin í útrýmingarhættu, það er eins gott að einhver skráði þetta núna áður en hann deyr og við vonandi að deyra hann ekki. Til hvers að eiga skrána ef að spóin er dáin? Já, ég myndi nú segja að skráin væri engar síður mikil svirði ég myndi ekkit fara hætta bara við skráninguna vegna hugsanlegar útrýmingarhættu en hefur þú semst og sem betur við voru alltaf einhverjir sem héldu við þessum kvæðalögum þótt að þau varu sem sagt afskrifuð og hætt að vera í tísku en hefur þú prófað að kveða?
Ekki bara nema svona í gríni þegar ég að hrella börni mín. Já, en þetta ekki syngja, þá ég meina kveða. Kveða, já. Já. Mér finnst að við ættum að taka þetta upp hérna við Rauðaborðið, svona eitthvað, en látum núna hann það Marja Lilja ræðir við hvað heitir hann? Bjarna Karlsson, kórstjóra. Eins og presturinn. Já, og hann endar á, það kemur ekki fram í þeirra spjalli, en það semst eftir Gísla Ólafsson, kvæðið sem hann kveður í lokin lækin, og við endum úrvalið á þeim ljúfsárum tónum og þökkum fyrir okkur, þakka Gunnari Smára og Laufeyju Líndal fyrir að vera með mér hérna í að framreiða fyrir ykkur hlustendur og áhorfendur brot af dagskrárgerð okkar yfir vikuna, og við höldum áfram helgina í dagskrárgerðinni. Það eru Synir Egils sem að er á morgun, sunnudag, og svo bara höldum við áfram í vikunni, verðum með smá sprell hérna í lokvikunar sem við segjum kannski frá síðar, en ég minn ykkur á að við erum mjög þakklátt fyrir allan stuðning. Ef þið segir frá okkar efni, það er bara mjög mikilvæg líka umræða. Það er svo yndislegt að heyra þegar maður finnur eitthvað spjall hérna með borðið hefur vakið upp umræði og samræðin hefur haldið áfram út borg og bí, og ég komst að því í gær að margir vita ekki að við erum í útvarpinu á Rás 89,1, þannig að mér langaði til að benda ykkur sérstaklega á að segja kannski vinum og vandamönnum frá því. Það er hægt að hlusta í bílnum, og á Rás 5 í sjónvarpi Símas, og svo öllum hlaðvarpsstöðum helstu, og svo YouTube og okkar síðu samstöðum.is, og þar er líka takkið stendur áskriftin okkar síðu samstöðum.is, já, og þar er voða þakklátt að íta á þennan áskriftar takka og styrkja okkur til þess að við getum verið bara enn öflugri í dagskrárgerðinni. En við segjum þetta gott í dag og góð helgi. Komið sæl og velkomin eftir að Rauðaborðinu. Ég heiti Marja Lilja og hjá mér er kórstjórinn Bjarni Karlsson. Kórstjóri kvæðakórsins. Verstu velkomin. Takk fyrir. Kvæðakórinn, hvað er það? Það er svona... Kvæðakórinn er kór, eins og kannski nafni gefið til kynna. Og líka svolítið bara svona, þetta er svolítið svona performatífur kór, þetta er pínu svona art project og svona pínu búið til gjörningarlist eða þannig falið í þessu. Og þetta er hópur af fólki sem er búið að stækka og vaksa jafnt og þétt síðan svona 2021 þegar það voru nokkrir fólki í félagsamtökum með þessa lista samstæpi sem heitir Fúsk, sem voru það upp í Gufunesi, sem að fundu áhuga á íslenskri þjóðlagatónlist og byrjuði eitthvað að kveða og fengu þá einn vinn sem Linus Orra til þess að vera kórstjóri og kenna þeim, og svo út frá því í rauninni verður til kvæðakórinn, og þau voru held ég bara 4 eða 5 í byrjun. Ég kom inn kannski ári rúmu seinna, og síðan þá hefur þetta vaxið jafnt og þétt. Það hefur verið vikulegar æfingar sirka bát síðan 2021, og það eru bara sungin íslensk þjóðlaga tónlist, og ég tók við bara sem kórstjóri núna í haust senasta, og það er mikill vöxtur, mikill gangi. Já, ég sá að þið voru með viðburði í Mengi, með svona þórangurum íburði. Það var svona flott allt í þetta er það kvöldverður og... Já, þetta er svona hugmyndin og konseptið búið að vera að þróast hjá kórnum í, ég held að þetta sé 4. tilraun sem þetta er reynt, 3. eða 4. Það sem að búa til upplifun úr því, að það er stilt upp í langborð og það er reiddur frá matur, og svona svolítið fólkið kannski tengtu við þetta eins og kannski pínu svo þorrablót eða þannig, þó þetta sé ekki þorrablót, sem er þá kvöldstund sem er með svona mat og söng og gleði, og er í rauninni stilt upp og æft þannig að þetta sé svolítið áreynslulaust, þannig að söngurinn og tónlistin og atriðin sé svolítið bara svona
hluti af flæði kvöldsins frekar en það sé svið og við stöndum þar og aðri sitja út í sal og það sé svolítið upplifun og það svolítið kannski það sem við erum að reyna að gera með þessu verkefni. Það þetta sem kallast á ensku folk revival að íslensk þjóðlagatónlist hefðbundin í fyrsta lagi bara mjög lítil almenn þekking hana og eðlennar og hvað þetta á Íslandi og það eru margar frekar langar ástæði fyrir því sem ég get alveg fæði út í að þú vilt. Já, bara endilega, við höfum tíman. Þannig að við erum svona að reyna að gera eitthvað, taka þennan þjóðlaga tónlistararf og gera eitthvað nýtt í hann, gefa hann nýtt líf. Gefa hann nýtt heimili og nýtt samhengi í samtímanum. Af því að þetta í grunninn tónlist sem miðaldatónlist í rauninni. Þetta kannski, má segja, tvíþætt. Stærsti, svona stóri hlutin af því, það sem kalla kvæði, eru ákveðin hefð í þjóðlagatónlist sem veraldlegt og þetta alþýðlegt. Þetta þú veist, Hani krummi hundursvín kvæði, krummi svæfi klettagjá svona eiginlega kvæði og það eru nokkur sem sungum með Svanur Örn, ég veit ekki hvað ég ætti að nefna sem að fólk geti kannski þekkt en þetta svona veraldleg tónlist sem átti í rauninni heima í baðstofunni og verður til fyrst og fremst út frá ljóðum og rituðu bundnu máli þar sem að fólk satt öldum saman á kvöldvökum í baðstofunni að vinna þegar vinnudagurinn út var búinn og þá var fólk í tófinu að vera að spinna og kempa og þæfa og stoppa í og allt það og svo var yfirleitt einhver aðili sem satt einhvers staðar í horni, oft kannski með eina ljósið og var að lesa upp úr biblíunni eða flytja rímur og kvæði og það alveg út frá því sem að þetta sérstakur stíll af söng í þessu sérstök lög eða stemmur eins að kalla verður til út frá því þegar þú situr kannski klukkutíma saman og ert að þylja fram að þér rímu Kjartan og Bolla eða ég veit það ekki, skilur eitthvað og þá verður oft til þessi lög og einhver hafa lifað, einhver voru náttúrulega varðveitt, það voru varðveislu framtak í byrjun 20. aldar Jón Leifs og fleiri kvæðamennar Iðun og fleiri fóru söfnuðu upptökum og þetta rosa mikið byggt á því en þegar baðstofan hvarf aldamóti 1900 þá varð þetta eftir í baðstofunni bæði óvart og viljandi og síðan þá hefur þetta rauninni ekki verið svona hversdagsmatur hjá fólki þetta ekki endilega sungi þetta ekki menningarárið þetta rauninni rofin hefð þetta ekki hefð og arfur sem hefur síðan lifað þó lögin séu til og einhverjir þekki þetta og hafa alls uppið þá þetta ekki menningarlegur þáttur í rauninni lengur og svoleiðis hefur svo sem gerst annar staðar eins og kannski nærtækasta dæmið í Írlandi 60 og eitthvað það sem öll papalögin eru meira og minna írsk þjóðlög með íslensku texta eftir Jónas Árnason Bím Bím Bambaló írsk þjóðlag en þá varð endurnýjun Dubliners og Sweeney's menn og alls konar bönd sem komu fram en þetta einhvern veginn gerðist ekki hér. Nei. Þetta. Hversum heldur að það hafi verið? Sko ég skrifaði ritgerð þetta í fyrra og talaði við fólk að þetta var þjóðlaga sena, það var náttúrulega Ríó Tríó, Savana Tríóið og Þrjú á palli og Lítið eitt og það var eitthvað í gangi en það var þá kannski þú veist það varð ekki þessi menningarlega upplýfting á einhverjum arfið, einhverju arfleifð sem að varð kannski annar staðar í Svíþjóð og Noregi og Bretlandseyjum, Skotlandi, Englandi og ég talaði við sem var meðlumur í hljómsveitinni Lítið eitt og hann sagði hreinlega bara við höfum ekki hugmynd þetta væri til í rauninni af því að
Savana tríóð var kannski duglegast og Rio tríó í því, en það var samt rosa mikið svona Peter, Paul and Mary 60s kassagítar útsetningar sem ekkert verra og bara á fullan rétt á sér, en þetta náði ekki fótfestu sem menningarfyrirbæri. Nei, en það hefur svona kannski lengi verið svona tilfinning margra að Íslendingar hafi verið svolítið að skamma sín svolítið fyrir arfin, svona menningararfin sinn. Já, það er bara til rituð dæmi nákvæmlega það. Ég fann einsenda grein í tímariti Iðunni frá 1930 eða 31, bara þegar Ríkisútvarpið nýbyrjað, þar sem að nafnlaus lesandi eða lesandi sem gefur bara upp upphafstafi sendir inn grein þar sem að þeirri manneski svo gífurlega í nöp við þetta. Hún vil bara ekki halda þessu lofti fram yfir gömlu fötin eða gömlu húsin eða gömlu hættina, og þetta á ekki heima lengur, bara nútíminn kominn, og það hefur verið að spila þetta í útvarpinu og það gætu erlend skip út á miðunum náð þessu og þeir myndu kasta sér fyrir borð. Það er svo svaðalega dramatísk grein og það var bara þannig. Þetta í rauninni af ýmsum ástæðum í huga rosa margra til þeir bara fortíðina, því að nútíminn kom svo fljótt. Bara ára 1880 byggu 95% cirka landsmanna í dreifbíli, og árið 1880 árið 1920 var það komið í 50%, undir 50%. Og það komu bara á 40 árum kom bara rafmagnið og vegir og nýjar húsbyggingar og peningar og bændasamfélagi leið undir lok, og það breyttist allt. Og þetta er bara eitt af því sem eiginlega varð eftir, en það var náttúrulega fólk sem að þekkti þetta og þótti vænt þetta og ólst upp með þessu og vildi halda sér lífi, og þess vegna er kvæðamannafélagið Iðunn stofnað. Þannig að við eigum þeim margt að þakka, að við bara yfirhöfuð vitum hvað þetta er. Já, og svo þá má kannski segja að svona sterkasta framlag okkar til einhvers konar svona renaissance sem endurlífgun eða þannig sé Þursarflokkurinn í rauninni. En það ég og Línus Orri sem ég tók við af, hann kom með þessa kenningu að það hefði verið ómikið progg, það var ómikið rock, það var ekki ómikið þjóðlagatónlist, en Þursarflokkurinn var í rauninni að gera það sama og hefði verið gert 20 árum áður í Írlandi. Það var bara svolítið mikið út í rock áttina, þannig að það var það eiginlega bara það frekar en þjóðlagatónlist. En við finnum þetta byggist á sameiginlegum, þessi kór, þessi hópur byggir á sameiginlegri ást og áhuga á þessu efni. Að þetta eru aldagamlar sögur af bara land og þjóð, af fólki, af ástum og sorgum og einhverja algjöru bulli og drykkjunni og bara nefndu það, skilur við. Og þetta er ólíkt öllu öðru og það á þetta enginn. Það eigið allir, það getur enginn sagt að þetta á að vera svona eða hinsegin eiginlega, því að nú er ég mögulega að fara reynt einhvern veginn reiði ef ég segi þetta, að það eru vissulega til aðferðir og það eru vissulega til nálganir og það er ákveðin raddbeiting og það er ákveðin nálgun hvernig þetta er og hvernig þetta er ekki, en það er líka hluti af því að gefa einhverju nýtt líf. Það er að taka það og setja það í nýtt samhengi, því samhengið heimavöllur þessar tónlistar er ekki til lengur. Samfélagið sem það var til í mörg hundruð ára er bara ekki til lengur. Þannig að hvernig getur það verið til núna? Hvað þarf að gerast? Þannig að það er verið svolítið bara að prófa okkur áfram með það. Já, en hvernig, kannski svolítið leiðileg spurning, en bara svona hópur á ungu fólki, ungu listafólki, hvernig í ósköpunum fær það áhuga á kveðskap? Ég get kannski ekki tala fyrir aðra sem eru nú ekki hér, en ég veit ekki alveg svo sem hvernig þau, Logi og Elsa, þau rákust á þetta eða svona kynntust þessu fyrst, en ég get alveg að þetta er svo, ég veit ekki, þetta er svo ólíkt öllu öðru. Það er bæði mörg sóknarfæri í þessu, að því að þetta er, þú veist, þetta er mjög gamalt og mjög mikið af einmitt, eins og þú segir,
eldra fólk sem stundar þetta, því það er það sem við tengjum við þetta, að þetta sé í eðli sínu gamaldags sem þetta en það þarf ekki að vera neikvætt að þetta eru svo flott lög og þau eru svo angurvær og ljúfsár og náttúrljóð og söknuður og bara svona hugðarefni fólk sér á árum og öldum áður sem eitthvað einstaklega mannlegt við þetta og jarðtengt og jarðbundið. En því vissulega þetta líka fór inn í kirkjuna og kirkjutónlist tengið þessu mjög mikið og sálmarnir og það líka í þjóðlagasafni séra Bjarna Þorsteinssonar sem hann gaf út árið á árunum 1904 til 1909 minni mig, sem svona biblían í þessu, sem ekki án galla en ómetanleg heimild. Það náttúrulega hellingur af því sálmalög sko. En ég kem inn í þetta með svona krókaleiðum eins og með margt í lífinu. Þú fekk áhuga á þjóðlaga tónlist í menntaskóla sem var þá alls konar bönd einmitt írsk þjóðlagar, paparnir, mikið Mumford & Sons og svoleiðis dót og síðan bara þróast smekkur og stíll á löngun og svo kemst ég í kynni við Linus Orra sem algjörlega sem einmitt núna að sigla kringum landið á National Geographic skipi að spila þjóðlagatónlist og tala þjóðlagatónlist og hann í rauninni mín leið inn í þetta í gegnum hann og svo kem ég inn í kórin og þá einhvern veginn varð ekki eftir snúið og já þetta eitthvað sem það gaman að pæla í þessu hvað fólk, þetta allt öðruvísi tungutak maður þarf virkilega að velta fyrir því hvað verið að tala en þú veist, orðunótkun og orðaröð og ljóðunlistin og bragfræðin og það svo margt ótrúlega fallegt og áhugavert við þetta að við erum bara að bera út í góða orð En það oft talað að við þurfum að vernda íslenskuna og við þurfum að vernda íslenska menningu og eitthvað sem talað sem íslensk gildi sem svona eitthvað konsept sem fólk getur ekki alveg sammælst en það kannski svona hliðarsaga þetta, myndirðu telja að þetta væri til dæmis bara hinn fullkomna aðferð til þess að varðveita svona íslensku? Þetta mjög góð aðferð og tónlist almennt mjög góð aðferð og sérstaklega, þú veist að því það ennþá verið að syngja bara við tölum, bara stuðmenn, skiljuru. Stuðmenn sko tónlist sem foreldrar mínir dömuðu við í menntaskóla og það ennþá kunna allir þessi lög, og allir heyrt þetta og það eru ótrúlega kjarnirtir og vel samdir og ortir textar og þetta náttúrulega mun eldra margt af þessu, sumt yngveit misgamalt og sumt engan veginn hægt að segja til hvað hver aldur þessi en þetta ég myndi segja þetta væri mjög góð aðferð, sérstaklega ef fólk vil syngja þetta og fólk hefur gaman að pæla í þessu, fólk lærir þetta og heyrir það og þá það því að það fyrst þú minnist á þetta því það náttúrulega mjög áhugaverður í frekar þörf umræði í kringum allt svona sem kannski minna í gangi hér bara því þetta heldur minna þekkt en allt sem rauninni hefur forskeytið þjóð orðið frekar mikið hitamál í dag og þjóðlaga tónlist víða tengd við svona nínasisma svona nationalisma svona þjóðernishyggju sem náttúrulega alls ekki það sem við erum að gera alls ekki, við gerum til dæmis annar ángi af þessari tónlistum sem getur tvísöngvar, þetta má segja þetta sé í grófum dráttum tvískipt, annars kvæði sem eru svona veraldlegri alþýðlegri söngvar eins og tvísöngur sem kemur úr gregoríska kirkjusöng svona miðaldasöngur sem barst tíðingast landsins einhvern tímann örgulega bara árið 1000 eða upp úr kannski á 12-13 öld kannski 14 öld, ég ekki alveg kláraði nákvæmlega en síðan af því það var tölvöld mikil einangurinn og ekki nærrið jafn mikil samskipti og flutningar og ferðamennska milli héðan og eins og milli Danmerkur og Þýskaland eða eitthvað þá var þetta eiginlega pínu eftir að þannig að þetta hélt áfram að þróast í evrópskri tónlist og varð síðan kirkjutónlist sem við þekkjum í dag en hér var þetta eiginlega sitt eigið aðskilda fyrirbæri og tvísöngvarnir eru sko já man ekki hvort ég var að fara með þetta við varum að tala þjóðernis já þið hefur svona farið já það sem við gerum það sem ég ætla að segja að
var við til dæmis gerðum samstarf með spænskum flamenco söngvara með tvísöng þannig við kveðum eða sem syngjum flytjum tvísöng og hann syngur inn á milli flamenco og spænsku og þetta bara hafa það algjörlega á hreinu að hér ekki verið að berja sér á brjóst og reyna að heilla íslenskum menningararfi sem einhverju fyrirbæri. Þetta snýst listina og tónlistina og þetta samanlega í þessu og það að það áheit enginn og eigið allir og það að við getum leikið okkur með þetta og getum tilenguð okkur þetta og þetta hluti vissulega menningu og það allt í góðu en þetta snýst tenginguna í því. En hvernig finnst þér einmitt þessi umræða að hérna sko þvert á flokka svona hérna þar sem að íslenskur svona þjóðernisrembingur myndi maður segja kannski. Já, það getur engin skilgrein, það veit ekki hvað þetta tala ykkur íslensk gildi og íslenska menningu, getið þið sagt mér hvað það getur einhver bent mér á hvað það hvað meinið af því það því við hefum ekki hundsvit á þessu, ekki hugmyndið það. Nei. Skilur, ég bara sko, já, þetta náttúrulega Þau hafa ekki verið að mæta mikið á sjó? Nei, við hefum ekki verið að mæta á stöðu nýlega ekki nýlega að þú veist hvað að þetta íslensk menning það bara mjög góð spurning af því að ekki hversdagsleg þetta ekkert sungið, það eitthvað sungið á þorrablótum sem meira að segja seinni tímaðurinn uppfinning byrjað 18. lok 19. aldar sko í Kaupmannahöfn þar þetta endurvækið svona eins og svona fyrstum sinn svona í okkar tíma og hvað var sungið þá verður örugglega alls ekki það sama og það var ekki sungið yfir kaldan Eðisand skilur við og svo erum við bara að syngja komdu inn í kofa mín og ég komin heim skilur við, það ekkert verið að kveða á almennu þorrablótunum og þorrablótunni KR skilur við, ekkert verið í kveðskapur bara Hjálmar og Eva Rúsa skilur við partí með vondum mat þjóðlegi maturinn hann gæsalapa, það íslensk menning? Ég held að séu ekki mikill hluti fólk sem að borðar lundabakka skilur við daglega eða síður sér slátur, jú, kannski slátur og eitthvað, en þú veist það ekkert sín fiskur á borðum bara eins og í vika alls þar sem betur fyrr þannig að þú veist þetta ofboðslega þvæld og erfið umræði og ef þú veist eins og hefur gerst bara eins og með víkingadæmið skilur, það íslensk menning? Nei, voru lengi víkingar hér, það var í Danmörku Svíþjóð og Noregi það bara eitthvað stimpil sem búið að setja á Íslendinga af því það ofboðslegt ofboðslega svona nánast út í sko fettistýrkun á Íslandi myndi ég segja, ef ég bara tekið eftir á netinu og eins og hérna sé bara eitthvað víkingar var ekkert með þetta að gera og víkingadæmi hefur verið mjög bara hertekið af þjóðverðnis svona einhverju nationalisma og þú veist, þú gengur ekkert ekkert einhverju víkingadæmi í Þýskalandi að það vera bara einhverjum öfgahóp skilur við fólk með einhver rúnatatú og ægishjálm, þú bara felur þetta ef það gangi í Berlín skilur það svoleiðis þannig að þetta alls ekki það en hins vegar svo fallegt að sjá í Svíþjóð, í Noregi, þú veist, í Pólandi hluta á Spáni hluta og þetta sé erfiðara þar á mörgum stöðum, Írlandi, Skotlandi, Englandi, víða í Bandaríkjunum, hvað þetta mikið sameiningartátt, þetta sameinlegur arfur, fólk sem getur þóða sem ólíka skoðanir og ólíka nálganir getur sest niður og sungið lag, skilur og því það áveit enginn, við eigum þetta öll og þetta þú veist, já. Þannig að þetta svona frekar saminar fólk heldur en að sundra því eða það svona það á að vera, það og ef þetta þú veist, já auðvitað á þetta að vera það og ekkert annað Akkurat. Áttu þér uppáhaldskvæði? Já það alveg það rosa mörg sem koma til greina að ég svo angur væri í hjarta mér að allt sem ljúfsárt vera best þannig tilveran mist stjórnin ekki vera rétt byrtinga með tilveruna, það ekki allt í glansýmynd, þetta allt treyjarblandið einhvern veginn
Þú veist, það kvæði sem heitir Lækurinn sem ég held ofboðslega mikið upp á. Það eru lag sem heitir, kvæði sem heitir Lífs við stjá sem tölvöld yngra en margt af þessu sem ég held mikið upp á. Það er sungið mjög víða. Það er rosa margt sko. Margt sem Kristján Fjallaskáld gerði. Þú veist, það er ofboðslega margt sem að ég veit ekki alveg hvernig ég ætla að nefna eitt. Það verður eftir hvernig stuði ég er. Já, þetta fyrir svona svolítið eftir skapi. Já. En ertu til í að gefa okkur tóndæmi? Já. Ég skal kveða lækinn fyrir þig. Já. Og ykkur sem hlustið. Ég er að horfa hugfangin í hlýjum sumarblænu yfir litla lækinn minn sem líður fram hjá bænum. Ó, hve marga æskustund áður hér ég dvaldi. Saklaust barn með létta lund og leggina mína taldi. Bæ ég lítinn byggði þar og blómum utan skreytti. Yfir tún og engjarnar oft ég læknum veitti. Nú er ekkert eins og fyrr, á öllu sé ég muninn. Löngu týndir leggirnir og litli bærinn hruninn. Meðan æðu milljar blóð og andinn má sig hræra, skal ég syngja lítið ljóð, læknum silfur tæra. Æska hverfur yndi dvín, allt líkt og draumur. Áfram líður ævin mín, eins og lækjar straumur. Þegar ég er uppgefin og eitt hef kröftum mínum, langar mig í síðsta sinn að sofna á bökkum þínum. Þar hefur það. Vá, þetta var mjög fallegt, þakka þér fyrir. Þetta er einmitt eins og þú segir, ljúfsárt lífið. Og ég held að við bara endum á þessum nótum. Þetta var virkilega fallegt. Takk fyrir að koma, Bjarni Karlsson. Takk fyrir mig. Kórstjóri. Og við kannski fáum að fylgjast betur með ykkur og þú tekur með þér kórinn næst. Heldur betur, þið getið fundið okkur á Instagram. Já.
og fylgst grannt með. Eru ykkur viðburðir hjá ykkur? Það er svona kórönnin er svona búin núna, þannig að það er ekki vikulegar æfingar, en jú, við erum að fara við erum til Danmerkur í ágúst að syngja þar á hátíð. Nú man ég ekki meira, hvað? Nei. Og hitta þetta og svo verður fullt að gera í næsta vetur, sko. Þannig að minna kannski á sumrin, kannski meira spontant. Já. En, og ef þið viljið hlusta á þessu tónlist, finna þetta, kynna ykkur þetta, þá er hægt að fara á Ísmús og hlusta á upptökunar gömlu sem að ég skil að geta verið erfiðar í eyrun fyrir nýja hlustendur. Svo er þetta að finna silfurplötur yðinar sem eru í sömu upptökunar, það er Spotify. Þið getur fundið, til dæmis bara leitað Steindór Andersen sem að dónu bara daginn. Já, blessus í minning hans. Blessus í minning hans, eitt fremsti og helsti kvæðamaður Íslands svona í seinni tíð. Mikið eftir hann er bara á Spotify. Og þetta er bækur og rit og heilu kvæðamannafélagi yðin, ég geti haldið áfram með allan dag, bara þið geti byrjað að heyra í okkur. Og svo bara byrja að kveðast á. Byrja að kveða. Já, þakka kærlega fyrir þetta Bjarni og á þessum nótum skulum við setja punkt í þáttinn í kvöld. Ég þakka þeir sem á hlýddu, öllum góðum gestum, samstarfsfólki mínu og Pétri Fjellsteð fyrir útsendinguna og minn ykkur á samstöðum.is er hægt að gerast áskrifandi og styrkja þar með þetta góða verkefni sem að við erum hér með við Rauðaborðið. Kæra þakkir og góða nótt. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.